Komið sæl og blessuð og velkomin í úrval vikunnar. Á laugardögum tökum við saman hluta af því efni sem að okkur finnst þessi virði að endur flytja í einum stórum pakka og með mér í dag til að kynna fyrir ykkur efni Rauðaborðsins María Lilja. Sæl og blessuð. Hæ. Mér langar kannski að það er gott að hafa því hérna vegna þess að þið hafa kannski tekið eftir því að það var einn dagskrárliður hjá okkur í vikunni sem að fekk meira flug en aðrir, hvað var þar útbreiðslu og umfjöllun fjölmiðla. Þetta var viðtal þitt við tvo kalla karlmennsku á krossgötum. Jú, mikið rétt. Og við ætlum að byrja á að endur flytja það. Hvaða menn voru þetta og hvers konar dýnamík var hann í salnum? Herðu, já, þetta voru þjóðþekktir menn, einstaklingar sem að hafa kannski svona í sikru horninu. Frosti Logason, fjölmiðlamaður og Þorsteinn Vaff Einarsson, hann er kynjafræðingur og kennari og einnig með svona podcast og fyrirlestra og svona undir formerkjum karlmennskunar. Og má ég skjóta henni, annar kynnti sig sem feminista og hinn kynnti sig að vísu kannski einhver liti í gríni sem andfeminista. Akkurat. Og það er svona, þessir aðilar hafa svona svolítið staðið í svona opinberum deilum, hártogunum og svona svolítið, þú veist, oft á tíðum bara einhverjum svona leðjupolli. Kaldar kveðjur, já, ekki það fór óbúslega vel á með þeim hérna utan stúdíó sko og hérna við sem sagt erum að leggja upp í þessu spjalli með að hérna við sjáum bara einhvern veginn í samfélaginu okkar þá er vandi drengja töluverður og ég er ekki að segja að stúlkna sé það eitthvað síður en það er bara þetta hérna við sjáum harðara ofbeldi hjá yngri drengjum og sjálfsvíg og annað og það er eitthvað svona sem að virðist vera allavega þannig að körlum líður ekki nógu vel í samfélaginu. Og ef við tökum tvo menn sem komur úr gjörólíkum áttum og mögulega verður úr því einhver niðurstaða eða einhver útkoma sem getur fært okkur nær einhverju lausn. Já, eitthvað svona, þú veist, hvað getur við gert einhvern veginn og hvernig getur við unnið bara öll saman, alveg sama hvaða skoðanir við höfum og á einhverjum kenningum feðraveldi eða hvað það er sko. Já. Og hérna eitraðri karlmennsku einmitt eða bara hérna, þú veist, ég meina og hættum að einblína á hérna leiðirnar og kannski horfum bara beint á vandamælið og göngum í að uppræta það, eitthvað svo les. Við náttúrulega komumst ekki að neinni niðurstöðu en það alltaf ég held að þessi áfram, við ætlum alltaf bara að vera áfram með kallaspjallið eins og það kalla hérna svona stór skemmtilegt og fræðandi líka fyrir mig sem konu og feminista að fá svona innsýn í heim karlmennskunar. Ef við nokkuð orðlengið það þá frekar og bara bjóða áhorfendum upp á þetta og hlustendum upp á þetta efni. Bara gera þessu vel, njótið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og við höldum áfram að ræða karlmennsku á krossgötum. Hingað eru komnir, turnandi tveir og svolítið úr sikkur áttinni. Þorsteinn Einarsson, feministi, kynjafræðingur, kennari og Frosti Logason andfeministi já, andfeministi broadcast maður og fjölmiðlamaður. Verið velkomnir strákar. Takk fyrir. Þetta er ekkert smá topic karlmennskan, þetta er nú eitthvað sem að þið hafið svolítið svona í síkvara horninu gert að ykkar umræðu efni og svolítið svona að ykkar þið hafið tekist á svona opinberlega það fer nú samt ekkert illa á með ykkur hérna allavega, en sem komið er. Ég var mjög glaður að fá tækifæri að hitta Steina aftur í stúdíó eða langt síðan síðast. Já, ég var svolítið brjálaður út í Frosta eftir síðustu samskipti okkar í fjölmiðlum en nei, sko, það er svo skrítið eins mikið og markvisst og Frosti Logason sko hamast í ef að segja fólki eins og mér að þá þetta er svona pínu eins og ég lærði í samninganefnd sko, þú ert mjög góður í því þú ert nefnilega mjög ljúfur á mannin en grjótharður á þínu málefni
þannig að við höfum aldrei einhvern veginn þráttur ég bara fyrirlít margt sem hann segir og svona áhrifin sem hann hefur stundum að ég fyrirlíti það að þá einhvern veginn tekst mér aldrei að fyrirlíta hann sem mannesku. Þú veist, við hittumst kannski bara í ræktinni eða eitthvað. Þú er eitthvað svona aðskilja mannin og málefnið. En svona þegar þú segir fyrirlítur, þá getur útskýrt það þess nánar. Hvað er það sem að segja? Það er að skýra þetta með Já, bara, þú veist, það er svo margt, þú veist, ég man ekkit allt. Fyrsta sem poppar í hausinn á mér og við höfum nú rætt það og það er til dæmis bara í hvert einsta skipti sem ég fór í Harmageddon eða, þú veist, ég fór í Ísland í dag einu sinni, að þá, sko, það var aldrei einhvern veginn samtal og þetta fór alltaf út í eitthvað kjaftaði og ég upplifði, sérstaklega í síðustu samskiptum okkar, að eina markmið hans væri að draga fram einhverja mynd af mér og feministum almennt sem væri einhvern veginn að rökstyðja svona í rauninni svona andfeminísku sjónarmiðin hans og og mér finnst það pirrandi og svo er náttúrulega bara margt alls konar take sem að ég náttúrulega er ekki áskrifandi á broadcasti og er ekkert að hlusta neitt sko á það sem þú ert að segja almennt en stundum leggur það inn í svona mainstreamið, DFF og eitthvað og þá svona sér maður og ég var svona þú veist, hvernig, bara stundum hugsaði, hvernig nennir þessu? Hvernig nennirðu að taka alltaf svona eitthvað kalla hot take og afbaka hlutina? Akkur ekki bara staldra við og sjá, kannski þarf ég ekki að afbaka þetta. Það er svona pínu það sem ég fyrirlít. Já, þú myndir segja það sama? Mér finnst, rosalega áhugavert, sko. Ég byrjaði að segja náttúrulega það sama Steina. Ég hef ekkert á móti honum sem persónu og ég væri reyndar til að við varum að tala saman miklu oftar því að ég er vissulega mjög ósammála Steina og oft og mér finnst hann reyndar vera að hamast miklu meir í mér heldur en hann segir að ég sé að hamast í honum en við upplöfum þetta greinilega á ólíkan hátt og vissulega í þeim samskiptum sem við höfum átt í viðtölum í gamla daga þá við kynum það að ég svona reyna að finna götin í hans málflutningi af því að mér finnst hann vera götóttur og ég reyni að draga það fram þegar við erum að spjalla saman og hann þá upplifir það sem ég sé að reyna að snúa út úr eða mála upp einhverja mynd sem er ósönn og svona en við erum greinilega bara í grundvallaratriðum mjög ósammála og ég held að besta lausnin þegar að menn eru mjög ósammála er að tala meira saman og finna eitthvað svona grundvöll til þess að vera sammála og af því að það er vissulega vandamál í þessari umræðu að því þú nefnir hana karlmennsku og krossgötum sem mér finnst ég reyndar ekkert hafa verið að marka mér neitt stað í þeirri umræðu sérstaklega. Ég held að Steini hafi miklu meira verið í því heldur en ég. En í allir þeirri umræðu finnst manni eins og þessi margumtalaða skautun sé allt og mikil sundrung og bergmálshellar á báða bóga þannig að manni finnst svona hrópandi vöndun á meira samtali á milli þessara ólíku sjónarmiða en ekki bara hvert annað. Nú er talað bara svo við leggjum hérna vandamálinu á borðið. Það er talað að körlum líði illa í samfélaginu. Ungir karlar fremja sjálfsvíg. Þeir meiða hvern annan og alveg í stórum stíl meiða konur og það er eitthvað að og þess vegna finnst mér mjög áhugavert að einmitt bjóða hingað til borðs ólíkum körlum sem að ég veit að vilja bræðrum sínum allt hið besta og búa í góðu samfélagi alla hér upp börn sem eru örugg og glöð þannig að en hvers vegna hefur einhvern veginn ekki fundist þessi sameiginlegu grundvöllur haldið þið? Já, þetta fer alltaf í einhverja svona skotgrafir og ég upplifi sko til dæmis málflutning Þorsteins og svona þessar róttæku feminista sem mjög svona sundrandi málflutning sem að Getur útskýrt svona að hvað leiti? Já, það er náttúrulega bara, þú veist, þessi áhersla á einhvern veginn að karlkynið sé vandamálið. Þú veist, það er þessi umræða núna mikið, við verðum að ræða kynbundið ofbeldi, við verðum að ræða hvað karlkynið er að gera kvenkyninu, þú veist. Og við vitum öll að ofbeldismenn eru náttúrulega bara lítill hluti af menginu, ofbeldisfólk. Það eru alltaf til ofbeldisfólk á báðum kynjum en ofbeldi karla er mun alvarlegra ofbeldi þú veist, og það kemur inn í þetta testosterón og
árásarhneið sem fylgir því og meiri kraftur og afl sem að meiðandi. En aftur þá eru ofbeldiskarlar eða ofbeldisfólk bara lítill hluti af stóra menginu. Lang flest fólk alfarið á móti ofbeldi og tekur aldrei til þess að beita ofbeldi. Og vissulega, eins og ég segi, karlar, ofbeldi karla gegn konum, það náttúrulega rosalega þungt og þú veist, alvarlegt vegna þess að bara eins og okkur öllum finnst, þú veist, og manni finnst það að vera mesti auðmýkjaskapur í heimi þegar karl lemur konu og við fyrirlítum það, sko. En það enga síður til staðar en að þetta sé svona kynbundið endilega, þú veist, vandamálið bara ofbeldi, það ekki endilega, þú veist, hvað karlkynið að gera kvenkynið og þessi umræða, hún verður svolítið til þess, hún hrindir frá og örugglega ekki sko fyrir til dæmis unga drengi sem að alast upp, þá þetta ekki góð skilaboð, einhvern veginn að karlkynið sé vandamálið, karlkynið sé stöðu til vandræða og svo framvegis. Já, þú veist, ég hætti bara að skrifa því að þú veist, það svo margir punktar sem að ég hefði viljað bara staldra við og stöldur maður sér en ég að reyna að vera svona pínu, ekki kalla og ekki grípa fram í og ekki gera þetta einhverju vesinni en það svona ákveðin grundvallar sjónarmið sem að truflar alltaf umræðum karlmennsku. Í fyrsta lagi þá það náttúrulega flestir sem að eru tilbúin til að tjá sig karlmennsku hafa ekki hugmynd hvað karlmennska í fyrsta lagi. Bara láta eins og karlmennska að vita allir hvað karlmennska af því að þeir eru kallar. Það er í fyrsta lagi misskilningur og þegar að það verið að gagnrýna karlmennsku, karllægni, kynbundið, ofbeldi og annað, þá verið að tala um mynstur, það verið að tala um eitthvað sem kerfisbundið, samfélagslegt, sögulegt og svo framvegis. Það ekkert verið að segja þig, Frosti, að þú sért ógeð og viðbjóður og fæstir... Ég var ekki að segja það, ég var bara að segja að þetta væri ekki gott fyrir umræðina. Fæstir strákar, segi ég, taka það til sín að þeir séu ógeðslegir. Ég kaupi það ekki fyrir 5 aura. Strákar séu eitthvað pínu litlir inn í sér, eitthvað svona algjörlega valdlausir, þolendur umræðinar, vondu feministar þeir séu mikið ógeð eins og þeir liggi bara eitthvað alveg kúar. Ég nefndi sérstaklega, Steini, ég nefndi sérstaklega ungir strákar. Það verður óhollt fyrir unga stráka að fá þessi skilaboð. Því að ungir strákar eru eins og ungviðir eru óharnaðir og óþroskaðir. Hvaða skilaboð eru ungu strákarnir að fá? Skilaboðin þessi að karlmenn séu til óþurftar og karlmenn séu hættulegir og karlmennska séu vandamál. Ok, og hvaðan fá allir þessi strákar þau skilaboð? Frá þér. Ok, já. Akkurat, ok. Og svo en ekki, ok, hérna liggur greiðlega eitthvað svona grundvallarmisskilningur ég meina að við, sko, og Þorsteinn, getum við ekki bara kannski til þess að halda umræðunni mitt og halda öllum köllunum inn í menginu ofbeldi, þá gagnvart konum og öðrum köllum og hvernig sem það getum við ekki kannski líka, þú veist, hlustað á að við þurfum ekki að nota ákveðin orð, eitthvað svona, þú veist, ég meina ef við þurfum aðeins að tóna niður samtalið okkar megin til þess að fleiri komi til borðsins, það ekki eitthvað sem gengur upp? Ég byrjaði, þú veist, ok, bara ég ætla aðeins að staðsetja mig. Ég í grunninn típískur forréttindagaur. Og bara ég hef oft sagt það. Ég frétti með ferðaveldi 2014 þegar ég var fullorðinn karlmaður. Fram að þeim tíma var ég örugglega algjörlega sammála Frosta að öllu leyti og ég meina ég gerði í því að drulli yfir feminista og Sólu Tómasdóttur vinkonum mín og eitthvað. Þannig til að ég fór að frétta með ferðaveldi og einhvern veginn auðnaðist að geta hlustað og svo fór ég að læra, þú veist, lærði kynjafræði og lærði meira og meira. Ok, fyrsta sem ég tek eftir er karlmennskan. Og ég fer að átta mig á því bara, þetta eitthvað steikt. Það eitthvað steikt inn í gangi, það eitthvað steikt sem ég verið að gera, það eitthvað steikt viðþorðina og ég fer að stað og bara ég verð að tala við alla vini mína þetta og ég verð að fá alla fótboltasjómlana og forréttindapésana með mér í samtal. Veist, þetta ekki gott fyrir okkur. Hvað það sem þú kallar karlmennsku? Þetta var bara sjálfhvert. Þetta var bara út frá því þetta var ekkert gott fyrir okkur. Þessar hugmyndir sem ég rak með á.
Þannig að svo þegar ég fer einhvern veginn af stað áfram þá þetta alltaf það sem ég að reyna að gera það sem ég að segja núna, tóna mig niður, gera þetta á forsendum þeirra og eitthvað svona, svo læri ég bara, það skiptir engu helvítis máli hvað ég segi, það skiptir engu máli hvað aðferðum feministar beita, ef þeir eru feministar og eru hvað ég segja, taka rými, hafa mikið pláss eins og þú þekkir, þá ert hann, skilur, þá verður þú hann og málefnið, það er enginn að tala um málefni lengur af því að það er að tala um þig og hvað er að þér. Þegar málefni verður að eitthvað svona persónum með leikatum innan samtalsins. Já, þannig að, og má ég bara bæta hérna við, af því að það er alltaf að tala um skautun og þú talar þú veist, þurfum við ekki aðeins að tóna okkur niður. Þóra, sem var með eitthvað svona gerinda meðvirknis þátt einhverju síðan, þar sem hún alltaf einmitt að taka saman pólana þú veist, þessi umræða eftir Me Too, hún var alveg hrikalega vond og eitthvað svona og ég ég held ég mér að hafa farið til þín ekkert tímann þegar ég var í framboði og talaði um polariseringu, hún var svo vond og eitthvað svona, það var að lepja upp þessa orðræði, en polarisering ég myndi segja að það væri þá 2 skaut sem eru algjörlega andstæð og það er einhvern veginn svona, einhver orka þannig að þau fara einhvern veginn svona í sitt hvort, þú veist, bara frá hverju öðru, nema síðan þegar maður rýnir í þetta og hefur lesið söguna og eitthvað svona, þá bara sér maður að bara shit, feministar og barátta, þú veist, eins og Íslandi, við erum föst í 1960, Við erum bara föst ennþá í annarri bylgju feminismans, þar sem við erum að berjast fyrir sömu hlutum, við erum að tala um sömu hluti og við erum að gera 1960 þessar félagslegu haftir eða höft og þú veist, við erum ennþá þar og ég segi almennt að kallar, bara almennt, þeir eru fastir þar í 1960. Ég held alltaf að vera 20 árum á eftir, en við erum 70 árum á eftir. Kallar þá fastir í hverju frá 1960? Í sín sinni á sjálfa sig, í þekkingu og kallmennsku, í viðhorfum sínum til samfélagsins, í viðhorfum til kynhlutverka og til hvers er ætlast að þeim og til hvers þeir ætlast að hverjum öðrum. Við erum bara fastir þarna einhvern veginn, ég var að segja félagslega, menningarlega og jafnvel andlega líka, því að við erum mjög margir bara, andlega ekki alveg komnir með eitthvað þroska sem að við sjáum til dæmis konur gera vegna þess að þær hafa fundið á eigin skinni og reyndar þau sem eru jaðarsett að einhverju leyti, þau hafa fundið þennan viðbjóð á eigin skinni og og það einhvern veginn hefur Er veruleiki kvenna ekki allt annar í dag 2025 heldur en var 1960? Jú, alveg pottið ég er að tala um kalla, ég var að tala um hvernig kallar eru og hvernig viðhorfin þeirra. Við höfum ekki, ef við tölum einfalt, ef við einföldum hlutina og segjum að konur hafa síðustu 100 árin verið bara í baráttu, bara í fyrsta lagi náttúrulega fyrsta bylgja feminismans, við höfum líka að fá að kjósa og mennta okkur, akkur með þið það en ekki við, svo heldur baráttan alltaf áfram og samhliða öllum þessum baráttum málum að þá hafa konur frelsað sig undan höftum kvenleikans, þú veist, þessari eðlishyggju hugmyndum að konur séu nú bara svona, þú veist, þar hafa verið að bara brjóta þessa múra. Reyndar hafa margar þurft að aðlaða sig að karllægni samfélagsins og feðraveldisins, en það er þannig að konur hafa farið í gegnum alls konar og einhvern veginn svona þurft að sanna sig, þú veist, þær kunna keyra bíla og eitthvað svona kjaftaði. Á meðan við erum bara að vakna upp við vondan draum, kannski upp úr MeToo-byltingunni, að bara shit, við höfum ekkert verið að taka þátt í þessari samfélagsþróun. Við höfum bara setið og bara svona hort á og þetta kemur okkur ekki við, þangað til að pressan er orðin það mikil að við erum komin að skautuninni, þeir eru farnir einhvern lengst, við þurftum að halla okkur upp að eins og Íslandi, ég meina ungi strákar og ég veit ekki betur en að þú jafnvel, anti-kristur sjálfur sért komin í þjóðkirkjuna, það er trend hægrisins sem að einhvern veginn, þar er gamla góða feðraveldið og við höllum okkur upp að því, það er ekkert að virka, það er engin svör fyrir okkur, þannig að trúin, Jesú Kristur og Guð, ég ætla að halla mér upp á því, ungi strákar farnir í kirkju Nú hef ég fengið marga kalla hér að borði og ég ræði oft og iðulega einmitt þetta með aukna kirkjusókn drengja. Ég meina, ég fekk hingað til mín mann fulltrúa múslima, þjóðkirkjunar, lífskoðunarfélaga og við vorum að velta þessu fyrir okkur hérna. Og þetta, svona okkar niðurstaða eftir allt þetta spjall var einmitt svo að
að ungi drengir væru ofboðslega leitandi vegna þess að þeir upplifa sig utan gátta og finna engan þeir finna engan stað til þess að tilheyra og þá þetta kirkjan sá staður sem að bara þannig uppbyggður að hann tekur á móti leitandi fólki. Já, ég held reynilega að kirkjan með öllum hennar göllum sé það sé margt sem að þegar kirkju þáttaka, kirkjusókn var meiri áður að þá hafi þetta verið meira samfélag sem að fólk átti meira sameiginlegt og það síðan bara mín skoðun í dag eins og þú segir að ég hef breyst úr róttæku trúleysi ég komin í þjóðkirkjuna, það alveg satt það bara mín persónulega vegferð að því að uppgöta að samkvæmt minni skoðun þá hefur maðurinn mjög hollt af andlegu lífi og verið ekki bara upptekinn af hinu veraldlega heldur að finna einhverja leið og finna sjálfan sig í andlegu lífi og mér finnst mjög sérstakt að það sé talað um það hér við þetta borð eins og það sé einhvers konar neikvæð þróun að fólk leiti meira aftur tilbaka þá í trúarlíf og andlegt líf og síðan þetta svona fólk úr þeim ranni sem að Steini kemur og það fagnar í mjög til dæmis að þú nefndir múslimar sem múst að tala við að þar einhvern veginn miklu meira samþykkt að menn sé að leita í trúna og sem sagt við sem samfélag samþykjum það að þeir séu mjög trúaðir og líf þeirra byggist á trúarlegum gildum en það þykir einhvers konar öfgahægri mennska að fjölskyldan fari til messu einu sinni í viku í íslensku þjóðkirkjuna. Þetta ekki kannski vegna þess að þjóðkirkjan var lengi vel, hélt hún svolítið í þetta gamla fyrirkomulag, ég meina kjarnorku fjölskylduna sem að voru, karlinn fyrir við annan, konan heima, allt þetta, allar þessar hugmyndir, þeim voru svolítið ýtt og þeim var gert hátt undir höfði, samkynhneigð var svona lítinn hornuga og hvað þá, og bara hinsegin leikinn og það spektrum. Hún hefur bara gengið í gegnum mikla sjálfskoðun og þróun kirkjan og hefur slípað af sér mörg af þeim hornum sem að voru að gera hana óaðlaðandi hér áður og ég sannlega, ég tók þátt í því að gagnrýna kirkjuna mjög árum áður. Já, kirkjan einmitt, eins og segir, hefur farið í gegnum svona endurnýjun svolítið, síðustu ár, allavega þjóðkirkjan, það eru auðvitað til alls konar söfnuðir en þessi kirkja sem ræðir virðist vera svona svolítið up to date, ég meina það mjög róttækur biskup og talar fyrir réttindum transbarna og allt þar á milli, en bara svona svo við förum aðeins aftur inn í það sem að Steini var að segja þú talar að karlar hafa orðið eftir einhvern veginn að það hafi einhvern veginn ekki orðið þessi samfélagslega framþróun ég velti fyrir mér þetta eitthvað sem að þú tengir við, Frosti? Ég meina, karlar auðvitað höfðu ákveðin réttindi, sátu þeir þá bara á bekknum og biðu eftir að konur myndu þá ná þeim eða svona alltaf því og bara svona gleymdu sér svolítið eða hvers vegna líður körlum til dæmis bara mjög illa í samfélaginu svona samkvæmt öllum þeim rannsóknum sem að koma fram líðan karla, hún slæm. Já, einmitt, svo ég sværi því nú ég tengi ekki við það að karlar hafi orðið eftir fastir einhvern veginn í 1960 og samfélagið okkar hefur þróast mikið síðan þá og karlar hafa gert það líka. Það samt augljóst eins og þú segir að það mikil vanlíðan og karlar að dragast aftur úr í ýmsu tilliti, hann ég skólasókn og háskólamenntun og svo þetta sjálfsvíg alveg ævintýralega og allt of algeng hjá karlmönnum. Já, því miður, þá verður svo vera og einhvern veginn ekkert láta þar á einhvern veginn. Og þú veist, og glæpahneigð og þú veist, fangelsisvist og allt þetta auðvitað tengt einhvern veginn einhvers konar brotnu samfélagi. Ég var nú einmitt bara að skoða
þú veist, aðtöða sko með morðtíðni, hvar morðtíðni væri lægst við meðalveg höfðatölu í heiminum og þá sér maður það mjög glögglega að þetta eru löndin sem eru með fæstu morðin eru undantekningarlaust svona mjög mikil velmegunar þjóðfélög og rík þjóðfélög. Bara fyrsta sæti San Marino, Monaco, Andorra, Isle of Man, Singapore, Japan, Luxemburg, Katar. Þetta eru löndin sem eru með lægstu morðtíðnina og Ísland þarna líka einhvers fljótlega eftir reyndar en það er þetta, þú veist, ógæfan fylgir einhvern veginn þú veist, hvað ég segja, fátækt og svona félagslegri þeir sem eru á jaðrinum félagslega það eru þessi sem eru ógæfisamastir og lendi í fangelsum þetta sé svona stéttatengt já, og það er að einhverja leyti og það eru augljóslega sko einhverju leyti fólk sem finnur ekki tilgang ég trúi því að þessi nauðsynlegt hverju manni að finna til ábyrgðar og vera með tilgang í lífinu ef þú hefur það ekki þá er landinu kippt undan þér sko en þetta er mjög áhugavert viðfangsefni hvers vegna það er svona og þarf örugglega að rannsaka miklu betur. Ég ætla að taka undir sko, ég held að það sé mjög mikilvægt á þess að ég sé sérfræðingur þar sko í svona mannlegu eðli eða þú veist hvað maðurinn þarf almennt en þetta með að hafa ábyrgð og tilgang þú veist og ég held bara maður lítur inn á við þú veist og þá ef maður upplifir að maður skipta engu máli og ger ekkert gagn þú veist þá líður maður ekkert sérstaklega vel það er alltaf mér reynslu að það sem ég sé í kringum mig. Þannig ég held að við getum alveg tekið undir það, að ég geti tekið undir það með þér að það er mikilvægt að strákar og kallar finni einhvern veginn til sín ábyrgðina og tilganginn og eitthvað svona en ég ætla hins vegar að segja að það hefur ekkert með feminista að gera, það er að segja vanlíðan og staða kalla, það hefur ekkert með kvenréttind að gera, það hefur ekkert með framþróun samfélagsins að gera sem að hefur einhvern veginn skilið kalla eftir vegna þess að við verðum að horfa á svona aðeins stærri mynd og án þess að við förum endilega að blanda í rauninni fjárhagslegum og félagslegum auðinn í þetta stéttaskiptingu, við þurfum þess ekki einu sinni af því að, þú veist, þá íkist í rauninni bara það sem ég ætla að segja að sko karlar búa almennt við forréttindi í okkar samfélagi og þú veist, þannig hefur það bara verið og þannig er það í feðraveldi samfélagum, það er bara fundamental, almennt búa kallar við forréttindi. Hvaða forréttindi eru það helst? Býta aðeins. Og feðraveldi virkar sem sagt þannig að það hyllir köllum á kostnað kvenna og annarra kynja og jaðarsettra og svo íkist þetta eftir öðrum félagslegum breytum. Okay. Og feðraveldi virkar þannig að það jaðarsetur, það útilokar og það aðgreinir. Þannig að ef við berum saman karl sem er atvinnulaus og konu sem er atvinnulaus, þú veist þá sjáum við að kallin er skur ofar. Hvernig sjáum við það? Bara almennt ef við berum saman einn sambarlegt og hægt þá sjáum við að kallar eru skur ofar. Ég ætla ekki að fara inn í kenningu kallmennsku sem að byggir á svona 6 stólpum og er eftir Silvíu Volby og Þorgeir Neinsdóttir hefur skrifað grein um þetta. Þú verður bara að lesa hana ef þú hefur ekki lesið hana og fólk sem hefur áhuga á að kynna sér feðraveldið, það er bara mjög aðgengileg íslensk grein sem fer yfir þetta. Svo skal ég bara skrifa pistil sem að setur þetta í samhengi í Ísland á næstu dögum hjá Hjónvarpinu, plugg, Patreon, Hjónvarpið. Ok, hvert var ég að fara með þessu? Jú, ég ætla að fara með þjáningarnar. Já, forréttindum. Nei, ég ætla að fara inn í að sko þetta með vanlíðan og eymd og sjálfsvíg og skólagöngu drengja og allt þetta. Við verðum að horfa á að strákar, þeir eru ekki almennt undir í samfélaginu. Við verðum bara að horfast í augu það. Við verðum að horfast í augu það ef við tökum skólan sem dæmi. Byrjum bara í grunnskóla þegar að þú ferð að átta þig á því að það er einhver ákveðin hegðun og viðhorf sem eru cool. Þú veist þegar mamma og pabbi hætti að vera aðal áhrifavaldurinn í lífinu þá fara félagarnir að gera það. Það gerist kannski að segja mjög hefi í 7. bekk allavega og svo íkist það bara. Ok, það er ekki cool að læra. Það bara er ekki cool að leggja á sig. Það sem við tengjum frekar við að vera cool er að leggja ekki á sig, að gefa skít í þetta, mér er sama, mér er fokkin drull, eitthvað að ég er svo harður. En þetta félagslega viðhorf, þú veist, þetta lýsir ákveðnu vandamáli. Ungir drengir sem að halla sér að
öðrum strákum til að líta til uppeldi svo framvegis eru oft á tíðum þeir sem að kom ekki frá nægilega sterku heimilishaldi eða hafa til dæmis ekki sterka föðurmynd sem rosalega mikilvægt og hefur verið... En þannig ertu bara að segja eitthvað, þú veist. Nei, þetta hefur verið sýnt fram á bara í endalaust af sálfræðirannsóknum að án hvatningu föðurs þá lífið bara afskaplega dapurlegt og þá leita þér í fyrirmyndir á jafnöldunum sem geta ekkert kennt þeim neitt og í erlendi sem er kannski gengja áhrif. Eru þeir drengi bara döðdæmdir? Nei, það er ekki döðdæmdir. Einstæður maður geta staðið sig mjög vel. En allar rannsóknir og statistík sýnir að börnum reiðir betur af með 2 foreldra. Með 2 foreldra, sama hvers kyns? Eða það var að mamman, ég veit ekki, með 2 foreldra allavega. Já, mamman... Þannig að það þarf ekki föður, það þarf bara 2 foreldra. Mamman auðvitað getur staðið sig mjög vel en hún getur auðvitað ekki gert allt og það er bara, liggur í hlutarnir eðli. Og rannsóknir sýna bara að börn með 2 foreldra þeim reiðir betur af heldur börn sem eru bara með 1 Þannig að það þarf ekki kall, er ég að skilja rétt? Það þarf bara 2 foreldra? Já, ég er bara að tala 2 foreldra. Já, ok, að þú talar föður, sterka föður, ímynd. Já, það er sérstaklega litið til þess að föður ímynd er mjög mikilvæg fyrir unga drengi. Mikilvægur en 2 foreldrar? Örglega, ég er ekki sérfræðingur það. Ég held nefnilega það sé kjaftaði, sko. Ég held að þar sérstu bara að segja eitthvað. Ég var ekki að leggja áherslu á það, en ég myndi ímynda mér að sterk föðurímynd sé mjög mikilvæg og ef þú hefur hana ekki, þá ertu útsettari fyrir því að lenda á villigötum í lífinu og Þú ertu, Frosti, svo ég spurði bara beint út, ertu að tala út frá sjálfum þér? Nú mistið þú föðu þinn ungur. Ég var rúmlega 20 þegar að faðir minn féll frá, þannig að ég var þú fórst í bölvarugl og alls konar. Myndur þú segja það að það hefði verið vegna fráfall föðuðins eða var það áfallið? Já, ég hef sagt frá því áður og auðvitað sakna ég þess að hafa föður minn, skilur, þegar ég er að verða ungur maður og eignast þín eigin börn og fá þá leiðsögn og leiðbeiningu sem að ég hefði óskað að ég geta fengið frá honum, en ég var allavega svo gæfusamur að hafa föður þangað til ég var 20 og en ég er ekki að tala um mig persónulega í því samhengi, ég man eftir að hafa séð þessar rannsóknir, ekki bara vera einhvern tímann síðustu 2 árum var ég að lesa svona rannsóknir og það er mjög sterk fylgni og mjög ábyrjandi að föðurímynd er mjög mikilvægur þáttur í uppeldi drengja sérstaklega og ég veit ekki alveg með þessi forréttindi, sko. Þú talar einmitt mjög mikið forréttindi en við sjáum það alveg að karlar eða ungir drengir eru ekkert í sérstaklega góðri stöðu og ef þú berða saman við kvenkyns jafnöldur í skólum og svona þá kemur það alltaf verr út fyrir strákana. Þú veist, þeir flosna upp úr skóla, þeir get ekki lært. Þú segir að það er ekki cool. Ég segja að það sé ekki cool að þeir eru ekki með nægilega sterkt uppeldi á bakvið sig. Það er ekki nógu margir kallar að kenna þeim? Nei, ég sagði það ekki. En væri það ekki, þú veist, alveg eins gott að það væri bara aðeins svona betra og sterkara litróf af bara öllum kynjum að kenna börnum? Jú, hygglust. En þetta hefur nefnilega oft verið sagt þetta með sko að það vanti kalla inn í skólana og þá muni einhvern veginn drengjum vegna betur en við eigum íslenskar og erlendar rannsóknir sem að sýna að kynkennara hefur ekkert með námsárangur stráka eða kynja að gera, heldur kennsluaðferð, þannig að við tengjum kennsluaðferðnar og nálgunina við kennsluna eðlilega við námsárangurinn, en mér langaði að klára bara því að ég var að tala um að það væri ekki cool og ég er að byrja kannski í 7., 7., 8. eitthvað, þú veist, það er ákveðið atmóð, það er ákveðin stemning, þú veist, þú ferð frekar einhvern veginn og mætir á, ég veit ekki, æfinguna eða einhvern veginn, þú spilar svona ákveðin leik og það er ekki hvetjandi og segja stráka menningin almennt, ég get bara að tala almennt, hún er ekki hvetjandi fyrir það að svona vera ábyrgðafullur, alveg eins og við sjáum í rauninni kvenleikin ýtir stúlkum í ábyrgðina, jafnvel að taka ábyrgð á vinum sínum, kallkyns vinum sínum, sko, þetta þekkja nú bara fullorðnar konur í dag, en ok, þannig að byrjum það er ekki cool, en síðan bara skiptir það einhver máli hvort að þeir standi sig vel í skóla eða ekki upp á þeirra einn lífsgæði, þeirra laun, þeirra lífeyrisréttindi og svo framvegis vegna þess að þeir komast í störf sem að eru vel launuð, þeir fara út á vinnumarkaðinn, þeir afla teknana ef að
viðkomandi sem oft með konu, þá hún oftast í hlutastarfi, þrátt fyrir að atvinnuþátttaka kvenna á Íslandi sé eins og mesta í heiminum, en konur eru yfirleitt með háskólamenntun en í hlutastörfum. Svona eins og konur elski bara að mennta svo ógeðslega mikið til þess að vera í hlutastörfum, til þess að sjá heimilið og þriðjuvaktina og svona sem að fólk eins og þú hamast við að grafa undan. Þarf það endilega að vera svo neikvætt ef að konan finnur sig í því að hún vilji vinna minna og vera meira inn á heimilinu og þessi hlutverkaskipting sem sé ákveðin á milli hjóna komið þannig út að konan sé ekki að vinna jafn mikið og karlinn. Ef við værum bara frjálsir einstaklingar, einhvern veginn ekki í einhverju samfélagi sem að ekkert hefði áhrif á okkur og værum algjörlega frjáls og eitthvað, þá ætti það ekki að skipta máli, alveg eins og kyn ætti ekki að skipta neinu máli, en það bara því miður gerir það á meðan við búum í samfélagi sem er litað feðraveldi, kapitalisma, neysluhyggju, markaðsvæðingu, þú veist, bara skalir í kallmennsku. Ég held að vandamál Steinar sé mitt að hann sé svolítið heila þvegin af þessum kynjafræði hugmyndum sem að vefjast fyrir honum. Það er mín einlega skoðun. Þetta er samt meira vefjast fyrir þér, því að þú getur ekki haldið áfram í eina skipti sem þú vísaði rannsókn, það varst ekki alveg viss. Það er dálítið vont og það er líka dálítið vont þegar þú með þinn eigin fjölmiðil velur til dæmis, og eitt af því sem ég tek eftir er til dæmis þegar þú ferðan á mitt svið og ég segi mitt svið af því að ég er með ákveðin, ég er með mjög mikið svona nýs í kynjafræðinni sem er karlmennska og kenningar karlmennsku og karla, þannig að þegar þú segir til dæmis í einhverju viðtali eða hvort þetta var rant eða eitthvað að sko það er ekki, vandamálið er ekki karlmennskan, heldur skortur á karlmennsku. Þessi fullyrðing, þetta kemur frá þér og þessi fullyrðing, hún er ekki, þú veist það er engin rök fyrir henni. Þetta er bara eitthvað. Þetta er bara hvað er karlmennska? Ég held að kynjafræði hugmyndur karlmennsku séu bara ekkert mjög hjálplegar. Erst þú kynjafræðingur eða? Nei, ég er ekki kynjafræðingur. Og þú tögnast á því, þú setur rosa mikill sérfræðingur og allt það, en þetta er Já, því ég veit að það skiptir máli að vera búin að mennta sig í einhverju. Getur ekki verið að þetta samtal, það bara einhvern veginn geti ekki farið fram á milli þessara tveggja póla, svo lengi sem að þið virðist verið að tala bara gjörsamlega sikkuran hlutin. Já, mér heyrist það sko. Vegna þess að ég meina, hvað ef við finnum bara samnefnaran, ég meina, hvað erum við sammála að sé karlmennska? Já, hvað erum við sammála að sé karlmennska? Þú veist, ég veit ekki, erum við sammála eitthvað? Ég meina, hvað er, þú veist, ég meina, þegar við tölum kvenleika, þá tölum við eitthvað svona mýkt og við tölum eitthvað svona ábyrgðartilfinningu og eitthvað svona, ég meina, hvað er þá karlmennska? Já, ég var alveg dett út núna, ég var að hugsa svo mikið núna, en sko... Tölum það, hvað finnst þér að vera karlmennska? Já, þú veist... Það er ekki hægt að skilgreina þannig að það verði einhver svona endanlegt definition, en til þess að, og ég gera það oft í fyrirlestrunum, að þá svona bara að því að það er mikilvægt að taka samtalið karlmennsku, að því að mitt markmið er að ég og þú og fólk almennt á vinnustöðum heima hjá sér geti séð hvernig karlmennskan sem er by the way afurð feðraveldis, við getum aldrei slitið hana frá í rauninni þessum kynjuðu valda tengslum milli karla og kvenna, það er bara ekki hægt. Við verðum alltaf að skoða hlutin í samhengi og þú ættir að vita það sem að þú ert búin að fara í gegnum háskólanám að samhengi hluta skiptir máli og sem fjölmiðlamaður þá bara, þú veist, þú getur ekki neita fyrir það er nauðsynlegt að skoða samhengi. En við erum að tala um bara, en hver er essensin í karlmennsku? Við erum að tala um okkar samfélag, við erum að tala um ykkar reynsluheim, ég meina þú veist, ykkar reynsluheimur er ekkert svo voðalega ólíkur, þið hafi kannski, þú veist, þið ólust upp hérna í sikkoru hverfinu en þú veist, útkverfinu, en hérna svona, þú veist, fenguðu svona svipuð tækifæri. Þú veist, aðeins svo mikill sérfræðingur til þess að geta átt þetta samtal. Þú talar svolítið þannig, kynjafræðin sé svo flókin og það sé erfitt að fara út í dýpilega, þú sé sérfræðingur og það er bara að hlusta á þig. Nei, bara þú er ekki að segja eitthvað kjaftaði sem þú veist ekkit um. Það er það sem er mjög stoltið leðilegt, sko, þegar ég sé svona gauðra að fara ykkur hlaðvörp og viðtöl. En ef Frosti segir þetta er karlmennska og þú veist, og þú ert ekki sammála því, eða þú veist, þetta er svolítið... Þá er hann sérfræðingurinn og ég hef náttúrulega fullyrða til dæmis, þú veist, ég myndi til dæmis aldrei fullyrða eitthvað ég veit ekki, líffræði plantna, ég veit ekki plöntur, en málið við erum ekki að tala plöntur. Eina sem ég fullyrði, ég vísaði hérna ég las rannsókn, ég er ekki með hana í haustum á mér eins og en ég man að
sko, föður ímynd væri gríðarlega mikilvæg fyrir uppeldi drengja og það einu sem ég sagði og ég mundi ekki dítilinn jákvæð föður ímynd á einhver sem þeim góður og sýnir þeim mýkt og hlýju og faðir sem að hvetur og segir, þú veist, ég með þér í liði, ég veit þú getur gert þetta en ég ætla samt til þess að ég vil fá sem sagt þína bestu hegðun og ég vil kalla fram það besta í þér af því að þú ert sonur minn og þessi hvatning gríðarlega mikilvæg Þetta bara svona ást og umhyggja ég meina, það þá, ást og umhyggja það karlmennska? Meðal annars umhyggja finnst mér ábyrgð dugnaður og vera til staðar og sýna styrk þegar þess þarf Ertu ósammála þessu, Steini? Þú veist, þetta eru náttúrulega bara eiginleika, við erum bara að tína til einhverja eiginleika. Karlmennsku eiginleika. Já, það er það sem ég er að tala um. Og þeir sko eiginleikarnir, að því að við ætlum að skoða skilgreina karlmennsku út frá eiginleikum, að þá endum við alltaf á því að en svo breytist bara tíðarandinn, svo bara breytist menningin og þá allt í einu þetta ekki lengur karlmennska. Þannig að þess vegna þurfum við að skoða karlmennsku býttu aðeins. Þá þurfum við að skoða karlmennsku sem þetta menningarbundna félagslega fyrirbæri og í rauninni skilja að þegar að karlmennska, eitt einfalt karlmennska eru eiginleikar eða samansafn af eiginleikum eða viðþorfum sem að við eignum köllum. Þetta svona einhver pakki, einhver svona hugmyndapakki og við eignum þennan hugmyndapakka körlum. Stundum tölum við eðli, þetta sé testosterónið, þetta sé DNA-ið, þetta sé titlingurinn að þeim, ég veit ekki, eitthvað svona líffræðilegt sem að bara verður til þess að strákar elska bíla, strákar elska bolta og strákar elska gellur af því að allir eru gagnkynhneigðir, þú veist þannig kemur gagnkynhneigðir inn í þetta líka. En allavega, þannig að ef við ætlum bara að fara að skoða einhverja eiginleika, þá gætum við farið ég held ekki nema 100 ára aftur í tíman og þá sjáum við, hvernig eru alvöru kallar? Já, þeir eru í bleiku og þeir eru í rauðu og þeir leiðast og þeir kissast á munnin. Það er svona hommalegt í dag. Við tengjum það ekki við karlmennsku en þannig var íslensk karlmennska. Skiljið, þannig að við getum ekki skilgreint karlmennsku. Og þeir í bleiku að kissast á munnin. Rauður var litur karlmennskunar. Þú þarf nú ekki að vera með eitt mjög vel lesin til þess að vita það. Rauður var og ég skildi aldrei af hverju afi var alltaf í rauðu á uppáhaldsliturinn hans, en ég skildi eftir að læra þetta. Kannski bara kommi eins og ég. Já, það. Þannig að og bleikur var svona mjúk útgáfa af rauðum. Allavega, og blái þá á móti. Þannig en hér eru við samt bara svona tína til með tíðaranda og tískufyrirbæri, en hér eru við alltaf að leita af samnefnarunum, við erum alltaf að leita af því bara hvernig getum við leyst þau vandamál sem samfélagið einhvern veginn horfir fram á. Við höfum einhverja fjöldan allan af ungum mönnum og eldri mönnum líka sem að líður bölvanlega og þegar af einhverjum ástæðum þá upplifa þeir sig ekki á þeim stað í okkar samfélagi að þeir geti talað tilfinningar sínar og þeir einhvern veginn og það kannski eins og Frosti segir, það vantar einhverja sterka föður ímynd, þið hafi báðir tekið ykkur þá stöðu að vera fyrirmyndir fyrir stráka en þeir eru gjörsamlega ósammála. Já, Frosti í rauninni eldir, þetta karllega yfirlæti og í rauninni nærir alveg eins og Jordan Peterson, alveg eins og í rauninni þessar, ef að segja, hefðbundnu karlkins fyrirmyndir sem taka pláss í íslensku samfélagi en þú ræðst þessum hefðbundnu eru að næra í rauninni það að strákar axli ekki ábyrgð á sjálfum sér, á viðhorfum sínum og í rauninni á þeim kúltúr, þeirri menningu sem að nærir ofbeldi. Þetta er alrangt hvernig er þetta rangt? Nei, hvernig er þetta rangt að þú setur næra karllægt yfirlæti og fyrri stráka ábyrgð á í rauninni viðhorfum sínum og hegðun sem að grundvallast á kvenfyrirlitningu og einhverjum svona sjómla stemningu þar sem að ég er betur en þú. Þetta er þú veist, hvað þetta er gjörsamlega úr lausu lofti gripið. En þú veist að ég finn þetta á eigin skinni. Þú veist það, ég finn á eigin skinni að ég tali fyrir ábyrgðarleysi karla. Þú ert að valdefla litla sjómla sem að fyrirlíta til dæmis mig, sem fyrirlíta örugglega þig, fyrirlíta bara feminisma yfir höfuð og upplifa hann vera ráðast gegn sér þrátt fyrir
að svo sé sannlega ekki, og ef við skoðum söguna þá sjáum við það eru feministar sem hafa verið að beita sér í gegnum söguna fyrir alls konar sem að varðar kalla eins og öryggi á sjó. Í þessu samtali hér í dag ertu búin að vera að ráðast gegn karlmennsku og drengjum. Fæðingar, orlof, karla. Býta aðeins, segðu þetta aftur. Er ég búin að... Þú ert búin að vera að ráðast gegn karlmennsku og einhverjum einkennum karlmennskunar á meðan við höfum setið hér. Hvernig þá? Ég bara... Í þessu tali þínu hérna að því nefni við feðraveldi, ábyrgðarleysi sem að þú tala fyrir. Já, hvað er það? Sjómlar og strákamenning. Hvað finnst þér þetta sem hann talar að þú sért að svona valdefla einhverju, þú sért að kynda undir hættulegan kúltúr, ég meina samfélag okkar allt í einu orðið mjög litað af einhverju sem talað sem svona incel eða svona, það sem að karlar eru orðnir það einangraðir, það jaðarsettir að þeir eru farnir að einhvern veginn svona malla í einhverjum svona viðbjóðslegum hugmyndum hvernig samfélagið hefur brugðist þeim og hvernig þeir þurfi að koma högg á aðra jaðarhópa. Þetta sáum við í Svíþjóð. Þetta er hryllileg skotárás sem átti sér stað þar. Það sem að þú segir að hann íti með sinni orðræðu undir svona þessa... Já, þetta er stórhættulegt. Þetta er stórhættulegt. En mér langar að heyra hvað hérna Frosti hefur að segja um það. Já, ég íti undir einhverja incel umræðu. Nei, incel orðið mainstream. Þú tekur á allir ekki svona eftir því þegar þú ert orðin incel. Ég ætla að vona að það sé nú ekki orðin mainstream en það er það. Við bara rannsóknir sína það. Já, einmitt. En frá 2019. Ég tala bara fyrir virðingu gagnvart konum og ég var einhverjum félagðinum kallaði incel leiðtogi. Mér skilst að incel séu þeir sem sem bregðast illa við því að vera hafnað af hinu kyninu og einangri sig og fara að ráðast gegn konum vegna þess og þetta er einmitt það sem að Jordan Peterson talar gegn þessu og ég er algjörlega sammála hans viðhorfum þar og ég veit ekki, sjálfur er ég náttúrulega bara giftur 3 barna faðir og finnst mjög sérstakt að ég sé tengdur við einhvers konar incel-hreyfingar. Ég næ ekki samhenginu á milli. Nei, en þú veist, ég meina Elon Musk til dæmis, hann kannaðist ekkert við það að hafa verið að senda nasistum innilega kæra kveðjur, sko. Kannast ekkert við það. En það var hann ekkert að því. Nei, já. En við bara svo, við kannski... Nei, ég meina... Jésús. Bara svo við, höldum áfram kannski bara á þessari, ég meina, getið þið aldrei bara einhvern veginn svona náði einhverju svona samkomulagi, einhverju sátt í samtalinu bara núna að því að lítum bara til kvennasamstöðunar. Að því að kvennasamstöðan hún er svolítið svona, hún litar svolítið á því að ég meina konur standi með konum, lyfti þeim upp. Karlar... Fyrsta lagi þá er enginn að kalla eftir einhverju sérstakri karlasamstöðu. Nei, það eru auðvitað ekki kallað eftir henni kannski. Nei, hvers vegna ekki? En kannski en ég velti fyrir mér vegna þess að við erum komin á þennan stað, við erum komin á nýjan stað í okkar samfélagsgerð þar sem að karlar eru allt í einu komnir í eitthvað, við þurfum farnir að sína áhættuhegðun í auknum mæli og beita ofbeldi og sig og aðra er kannski bara þörf á samstöðu á meðal ólíkra karla til þess að uppræta þetta í þeim sem yngri eru? Ekki með Frosta. Ég væri bara því miður ekki til í að taka höndum saman með Frosta og eitthvað búið til eitthvað samkurla sem við ætlum að fara að byggja upp karla vegna þess að viðhorfin hans og ég var að segja sjónarhornið sem hann velur og í rauninni hvernig hann velur að beita áhrifamætti sínum, þau bara vinna hreinlega gegn því sem við viljum sjá, sem eru aukin lífsgæði kalla, aukin ábyrgð og svo framvegis. En hins vegar, ég verð að segja það, bara svo ég gleymi því ekki, að nú hef ég verið með miðluminn, þú veist, kallmennskan sem að ég er svona eiginlega að fjara út með, meðal annars vegna áhrifa frá hægrinu, ekki bara frá Frosta en bara svona, bara stemningin er bara þannig, það er bróstemning, áfram strákar, greiðstrákarnir og nú bara slökum við á helvits feministarnir, eitthvað svona. Það sem ég ætla að segja það er fullt af köllum, pöbbum, eldri köllum, ungum strákum sem að ég veit bæði bara út frá rannsóknum en líka út frá bara first hand, þar að segja ég hef talað við þessa einstaklinga, alveg bara, við erum að tala um 10 ef ekki 100 sem að senda mér laumu skilaboð
eða nálgast með eitthvað svona laumulega og þakka mér fyrir hitt og þetta og segja mér á sama tíma að þeir myndu aldrei þora að segja eitthvað á vinnustafnum sínum, í vinahópnum sínum og eitthvað svona. Þetta hinn skaðlega karlmennska sem svona menningabundin og hún kúar alla stráka og kalla niður í eitthvað kúltúr sem að við sjáum allir sem erum í þessu partí vinahóp. Það eitthvað skrítið í gangi en það enginn sem þorir að nefna það vegna þess að hann veit hvað gerist. Hann gæti orðið út úr. En þetta svolítið svipað þú ert að tala hérna að strákur gengur illa í skóla því að þið nenni ekki að læra því að þið ekki cool. Þú veist, við þurfum náttúrulega bara að gera okkur grein fyrir því að samfélagið það bara sveiflast og það verða alls konar tískubylgjur og bólur og okkur svona og við auðvitað bara speglum okkur í náunganum. Þú talar að það þurfa að vera sterkar fyrirmyndir til þess að strákar reiði sig ekki eingöngu á einhverju svona vinaspeglun móta sína eigin sjálfsmynd. Hérna mér líður svona eins og við sem komin hérna niður á eitthvað punkt. Og ég sé hann ekki, hvað punktur? Nei, nú ég búin að týna honum því að en mér finnst eins og þessi málflutningur sem þú ert að bera hér á borð sé einmitt mjög sundrandi eins og þú ræðir. Það ekki hægt að ræða neitt með Frosta því að þessi kallasjónamið og feðraveldið og þetta bara þú segir að þetta sé að lognast út hjá þér podcastið eða vefurinn eða hvað þetta af því að það er svo mikil áhrif frá hægrinu. Já, það svona bara almennt ekki bara að viðhorfið þín séu bara ekki sjálfbær á torgi hugmyndina vegna þess að þau eru frá þetta þessi kynjafræði vingill sem auðvitað bara pólitísk hugmyndafræði sem bara ekki að gera sig á torgi hugmyndina. Og þá andúð gagnvart henni ekki pólitísk? Það ópólitískt að vera á móti? Nei, hún kann að vera pólitísk líka en þetta ekki, eins og þú segir sjálfur, þetta ekki vinsælt á torgi hugmyndina og þetta var miklu vinsællega fyrir nokkrum árum en svo runna á fólk tvær grímur og þetta bara karlhattur og það ekkert að gera neitt fyrir okkar samfélag. Já, en bara í alvegni Frosti. Heldur þú Frosti að Steini svona tali fyrir karlhattri? Já, mér finnst það. Og feministar almennt. Þú veist að þetta algengasta, þú veist þetta bara í alvegni, þú þarf bara farin á tímarit.is og gerðu hata karla eitthvað. Þetta svo algengur frasi að þú veist, ég held þú trúir ekki einu svona sjálfur að feministar hati karla. Ég held þú trúir ekki einu svona sjálfur. Mér finnst bara að ég upplifa mikið karlhattur í málflutningi þínum hérna í dag. Þetta snýst allt einhvern veginn að karlar séu algjörlega ómögulegur og allt sem að viðkemur körlum sé óæskilegt. Og það þurfa einhvern veginn að breyta þessu og berja þetta niður. Já, ég reynda til að ef að okkur sem samfélagi tekst að uppræta í rauninni arfleið þessara skaðlegu kallmennsku sem að, þú veist, út frá hugmyndakerfinu, þessar kenningarammanum eftir Connell og Messerschmitt til dæmis sem að, bara til þess að nefna það og getur bara að googla það, að þá erum við alltaf með einhverja svona ríkjandi kallmennsku sem að trónir á topnum, svo erum við aðra kallmennsku sem að svona leka, þú veist, að leku svona niður til þeirra og með því að mótmæla ekki inn í ríkjandi kallmennsku að þá getum við notið þess. Hinir sem að geta ekki tekið þessa kallmennsku upp, þeir geta bara að fóka sér, þú veist, þá erum við að tala hinsegin kalla sem að í rauninni hafna og get ekki aðlaga sig inn í ríkjandi kallmennsku, fatlaði kallar, transkallar jafnvel, en ekkert endilega. Ok, við erum með þá kallmennsku. Ef að okkur tekst í rauninni að taka höndum saman með baráttu transfólks, baráttu kvenna, ef að körlum tekst að hafa áhrif og í rauninni breyta þú veist, þessum valda tengslum sem að einhvern veginn svona, þú veist, rjómin eða svona kjarnin, rauði þráðurinn í karlmennskunni, það hvernig kallar ég að vera, haga sér og allt þetta sem kvenfyrirlitning, homofóbían og þetta ákveðið svona yfirlæti. Ef okkur tekst að í rauninni svona flétta vinda ofan af því, þú veist, þá ég sannfærður það, við munum sjá það sem við kallum nauðguna menningu og bara kynbundið ofbeldi, ef við breytum þessari karlmennsku þá munum við sjá það minnka á sama tíma og gæði, lífsgæði karla munu aukast, tækifæri karla munu aukast, vegna þess að við gleymum því oft í umræðinni að karlar líka fjölbreyttur hópur. Karlar eru mjög fjölbreyttir. Þeir eru alls konar. Einmitt, að þú talar að það sé þverrandi áhugi á þessu samtali. Er það kannski vegna þess að við erum bara hægt að vera svona bænari?
þú veist, við erum bara kannski bara orðið bara opnar og fjölbreyttara samfélag án þess að við séum einhvern veginn alltaf að njörfa þetta niður í 2 kyn. Við erum kannski bara opnari fyrir því að Nei, ég held að það sé ekki ástæðan fyrir því hvers vegna öfgar að hætta, Edda Falag gafst upp, hvers vegna, þú veist, mögulega þú gafst upp, þú veist, hvers vegna Nei, þú veist, eins og þú varst náttúrulega alveg crazy, sko. Já, en ég meina það var líka bara gerist ímislegt, þú veist, að maður bara, þú veist, fullorðnast og þroskast og það margt sem ég sé eftir, sem að ég let hafa eftir mér í fjölmiðlum og þú veist, og eins margt sem að ég get alveg staðið með og var stolt af. Þetta bara, þú veist, einhvern veginn svona gangur lífsins og ég sé kannski ekki í einhverju svona forvarðasveit fyrir feminista þá, þú veist, þá ég nú bara, þú veist, ég vil bara sjá réttlæti fyrir almenning, bara fyrir alla. Já, algjörlega, en það sem ég ætla að segja, ég sé þetta frekar sem trend sem hefur verið að byggjast hægt og rólega upp, bara í rauninni síðan 2018-19, í rauninni kjölfar á MeToo-byltingunni, það var einhvern veginn svona svakaleg hlustun og svakaleg skilyrði, fyrirtæki, stofnanir og jafnvel stjórnvöld einhvern veginn flykktust með í stemningunni, bara já, herru, þetta gengur ekki, þetta rangt, við erum að útrýma þessu og svo svona á sama tíma laumast inn Andrew Tate, laumast inn svona önnur orðræða og við erum bara stödd núna það sem að hægrið er að taka yfir í allri Evrópu, Trump er orðinn forseti, allir ríkustu sjómlar í heimi er einhvern veginn að sleikja honum raskatið og bara í alvörinni það er eitthvað viðbjóðslegt að fara að gerast. En er það karlmennska? Já, það er karlmennska. Það er ein alvarlegasta og viðbjóðslegasta birtingamynd af feðraveldi, karlmennsku og kapitalisma. Þú ert að tala sko, mjög öfgafullt tímabil hérna, eins og þegar þú ert að lýsa því að þá þegar allt var frábært og fyrirtæki og stofnanir bugtuðu sig og beygðu fyrir mjög sko, öfgakendum hvað ég segja, áróðri gegn karlmennsku. En hvað finnst þér það sem að var uppljóstrað í MeToo-byltinguna? Var það ekki dögafullt eða ógeðslegt? Það var margt sem að var þarft að uppljóstra þar en það var líka andrúmsloft, sko, mjög kúgandi andrúmsloft ásökunar sem að enginn þorði að segja neitt við á löngum kafla en svo þegar fólk svona dreifur andan og átta sig þá var þetta náttúrulega í mörgum tilfellum allt og langt gengið og menn sem að hefur kannski gerst sekjur að vera óviðeigandi eða dónalegir einhvern tímann, þeir voru bara settir undir sama hatt og örgustuður nauðgarar og ofbeldismenn og þetta var bara var til þess að pendullinn hann fór allt of langt í þessa átt og þú ert að einhverju leita að upplifa það núna að samfélagið hafi sko hafna því þegar það upplifir bara herrinni. Þetta eru öfgar og þetta er allt of hart til þess að við getum byggt eitthvað sameiginlegt samfélag á þessu og þess vegna ert þú hér núna að kvarta við því að fá ekki meira áheyrn því að fólk bara fekk bara nóg af þessu. Nei, veistu það, ég er enga veginn að kvarta, ég er að lýsa aðstæðum, ég er að lýsa veruleikum, ég er að lýsa stemningunni í samfélaginu. Ég kvarta, veistu það, Frosti, ég ætla bara að segja mjög skýrt, mínir hagsmunir hafa aldrei og eru ekki undir því sem að ég tala fyrir komið. Bara aldrei, það hefur aldrei verið þannig að barátta mín hvorki á samfélagsmiðlum, hlaðvarpi eða mæti svona viðtöl hafa einhvern tíman staðið undir sér. Aldrei. Ögtu það sem ég held að þú sett að gera sem er að byggja upp fjölmiðil sem að þarf að fá inn áskrifundur og tekjur til þess að standa undir sér. Þannig að þú hefur beina hagsmuni á því að viðhalda þinni orðræðu á meðan ég hef það engan veginn. Ég hef enga að tapa, ég hef ekkert að vinna, ég hef bara að standa með minni samfæringu. En ég meina, gæti Þorsteinn ekki verið með karlmennskuna í broadcastinu? Jú, ég var að skoða það er alveg opið, en ég veit ekki hvort að það fengi mikið áhorf sko. Já, af hverju fengi ekki mikið áhorf? Mér heyrst þú verið að lýsa því og það er bara En ég meina, ef við færum þetta inn í samræðisvettvang karlmennskunar sem er broadcastið, þetta er svona, þú veist, ég meina þetta er svolítið svona, ég meina þið eru ekki í markasetningu fyrir konur. Nei, en þetta er heldur ekkit sérstaklega markasett fyrir karlmenn per se, þetta er bara það alls ekki, en minna, jú, ég með
þátt sem heitir Nordic Masculinity. Við fengum hann hérna til okkar síðast. Og hann hefur einmitt verið mjög miskilinn út af þessu nafni, eins og þetta sé einhvers konar nasista karlrembu þáttur. Eins og Musk maður. Svo óumnýtt strákar. Og það er tilneying úr þessum hópi að vilja stimpla alla sem nasista og karlrembur. Nei, bara nasista og karlrembur, sko. Já, einmitt. Og það er bara, eins og þú finnur sjálfur, það er ekki lengur að virka. Fólk er bara orðið svona, áður fyrir þá var fólk í panik bara, vera að kalla mig nasista, ég á svartan vin og eitthvað, fór að verja sig, en núna hugsa fólk bara, ég kipir mér ekki upp þetta lengur, þetta er bara, það er búið að algjörlega gjaldfella. Nei, það er algjörlega búið að færa línuna að karlremban og í rauninni við erum komið svo langt inn í hægrið og einhvern veginn ruglið. Það er enginn að tala fyrir karlrembu. En er það ekki meira kapitalismin frekar heldur en kannski karlarnir, erum við ekki bara öll svolítið við stöndum, bara sem samfélag, bara veröldun öll á bara ákveðnum tímamótum, við erum bara komin að segja langt inn í svona enga hagsmunadrifna svona einhverja kapitalíska öfgahyggju að mörguleyti, eitthvað sem að, þú veist, ég meina andstæðingar Trump til dæmis vilja hafa svona eigna honum, ég meina ég get alveg staðsett mig þar sem andstæðingur Trump, en þú veist, þannig að ég velti fyrir mér hvort að við séum kannski að við séum bara að þróa samtalið aðeins karlmennskuna, þú veist, þetta sé ekki körlunum að kenna endilega, þetta sé svona, þú veist, þetta sé svona samfélagslegt, er þetta? Já, en á meðan að kallar gera ekkert í rauninni til þess að ég var að segja, ryðja annars konar tegund kallmennsku rúms. En þú ert kall og þú gerir það. Já, ég er bara einn. Ég er að tala við erum að tala En þú ert að tala það fullt á ungu drekju sem leita til þín. Já, en í laumi. Ég líka að segja það í laumi. Vegna þess. Ok, en hvernig getum við breytt því? Ég meina, hvernig getum við látið stráka standa með því til dæmis að svara þessu kjaftaði. Hvernig getum við látið stráka standa með því sem þið trúa? Einmitt. Það er eitthvað sem er menningarlegt, held ég, og það er eitthvað sem að við þurfum að svara til dæmis því þegar einhver er með stórt plattform og í rauninni nýtur áheyrnar til dæmis ungra strákar sem er að leita þessara fyrirmyndum og er einhvern veginn að reyna að fóta sig að þá sjá þeir alls konar einhverja kalla áhrifavalda segja bara eitthvað kjaftaði. Ok, þú tala um mig. Nei, ég var ekki að tala um akkurat þarna var ekki að tala um mig. Boða ég einhvers konar karlrembu á mínum vettvangi? Þú fær til dæmis í heimsóttíðin einhverja svona sjómla og ég er alveg að reyna að passa maður að nefna ekki nöfn af því að þetta snýst ekki nöfn og personur, þetta snýst hvernig þú ert að beita þér og hvernig í rauninni móttöku skilin hjá strákum og köllum eru og kallar virðast vera freka til í að hlusta á þinn málflutning heldur en í rauninni konur eða feminista, en samt sem áður eru kallar til í að hlusta meira á mig. Þú veist, ég byrjaði að fá greitt fyrir það að halda fyrirlestra áður en ég vissi jack shit í hausinn á mér og trillti þig mann ég einu sinni fyrir það að sem er dæmi mín forréttindi, karllægni og feðraveldi. Þú veist, það er bara staðreynd. Þetta séu bara ofsalega margir karlar eða ungir menn sem tengja ekki við þessi forréttindi sem þú ert að tala um. Nei, forréttindin eru ósýnileg þeim sem þau hafa nema þú leggir þig fram að sjá þau. Þannig, það er bara eðli forréttinda. Þú ert ekki alltaf að spá í því að þú kemst ekki inn í eitthvað rými af því að þú ert ekki En hvernig væri við farið þó bara að tala um forréttindi sem þú veist, eitthvað sem er kannski ekkert endilega skammarlegt. Við getum bara einhvern veginn svona horfst í augu við okkur forréttindi. Ég meina, ég er hvít og ég er ófötluð og við þurfum ekki það. Þú veist, og ég meina, en þetta er eitthvað, þú veist, þegar einhver kemur svona að mér svona harkalega og segir við mig, þú ert með öll forréttindin, þá tíni ég ósjálfrátt til í hausnum öll þau forréttindi sem ég hef farið á misvið. Þú veist, þannig það er auðvitað ekki sérstök forréttindi að vera hvítur í landi þar sem allir eru hvítir. Það er bara, það meikar engan sens. Það eru forréttindi fram yfir þá sem ekki eru hvít. Já, í Afríku eða? Nei, á Íslandi. Já, ég meina, þú veist, en þegar að, þú veist, 99% allra eru hvítir, þá eru það ekki sérstök forréttindi að vera hvítur. Nei, það er verið að tala almennt í valdakerfinu, fróst, ekki verið að snúpa svona út úr maður, þú veist þetta alveg. Ég meina, mér finnst þetta talum, þú veist, að vera svona upptekinn af einhverjum forréttindum á þess að það sé skýrt nánar. Já, nei, það er bara, gaglegt, sko. Ok, ég skal bara taka mig til og bara útskýra þetta í eitt skipti fyrir öll. Senda þér sérstaklega
Mér finnst bara að þið ættu kannski, þið ættu nú bara forréttindi, að ræða karlmennska. Forréttindaspjallið. Þú kannski kemur bara til mín í spjall og útskýrir þetta betur fyrir mig. Já, mér líst vel á það. Ég hef reynda nokkur sinnum, ég er ekki alveg viss. Þið eru góði kallar, svo ég veit að þið hafið hlýtt hjarta og ykkur þykir vænt hvern annan, þó að það hafi kannski ekki sést hér við þetta borð svona, með við hvernig þið tókust á, þá veit ég nú alveg að ykkur ekki illt til hvors annars. Nei, alls ekki og ég óskast eina alls hins besta og ég er raunverulega til í meira samtal en hann búinn að gefast upp á því einhvern veginn en mér finnst að vera alveg vel þess virði að reyna að tala meira saman en er þetta ekki ég leyni því ekki að mér finnst þessar kynjafræði hugmyndir vera þetta hugmyndafræði sem að skal ekki taka neitt öðru sig heldur en sem slík, þetta er engin heilagur sannleikur. Núna rækið þið mig báðir bara sem óbærslega þverhausar, þið bara neitið að horfast í augu við, eða þið neitið einhvern veginn að byrja samtalið af því að þið eru svo fastir fyrir í því að vera einhvern veginn móti hugmyndafræði hins, skiljið hvað ég við. Ég verði til að pikka meira í hana og tala hana, hugmyndafræðina. Já. Og bara skoða hana og hlusta og allt þetta, hlusta á hvern annan. Ég meina, þurfa kallar ekki bara að hlusta á hvern annan. Bara að vera duglegur í það? Já, tala minna, hlusta meira. Kannski. Ég held að það sé alltaf klálega gott að hlusta, ekki spurning. Það var frábært að fá okkur hérna borðinu. Ég vona bara að þetta sé upphafið að skemmtilegu samtali. Ég ætla allavega að halda áfram að fylgjast með ykkur og ég vona að þið haldið áfram að fylgjast með okkur hérna. Ræða karlmennskuna við rauðaborðið, karlmennsku og krossgötum og svona velta upp steinum og hvers vegna og hvað við getum gert til þess að láta drengjum og körlum líða betur og beita minna ofbeldi. Þetta er svona það sem að við viljum. Stórt verkefni. Já, þetta er stórt verkefni, en ég meina einhvers stað verðum að byrja. Takk strákar, Frosti Logason og Þorsteinn Einarsson. Þið eruð sérfræðingar í karlmennsku og sikurum bólnum. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að vera hérna með okkur. Takk fyrir að bjóða mér. Og tókið við, það er meira hér handa við hlýja. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, og við ætlum næst að horfa til Svíþjóðar, fara til Svíþjóðar að ræða þar við mann frá Akureyri, sástu það? Já, það er ótrúlega sláandi og átakalegt. Stúlka sem var hefði svona, það minnstu munaði að hefði orðið einhvern veginn þessari skotárás að bráði eða allavega í eldlínunni. Í Örebrú? Já. Þetta er auðvitað svo skelfilegt og einmitt tengist líka þessu sem við ræddum hérna áðan, þessari eitruðu karlmennsku eða því sem og svo átakalegt einmitt að heyra foreldri segja frá þessu einhvern veginn að það er svona næstu því þurfti að sjá eftir barninu sínu og svo einhvern veginn að þurfa að endurskoða og líti kringu sig einhvern veginn samfélagið í nærumhverfi sitt. Það er svolítið gott hjá honum að Óðinn heitir hann, svo sem Jón Óðinn Voge sem ég ræddi við þetta mál og hann kláraði hann lauk umræðinu bara á svona fallegu uppbyggilegu tilfinningana með ljóði. Það er svolítið gott hjá honum að skilja við hryllingin bara með því og við vorum, ég var allavega bara farin að grenja þannig í lok viðtalsins og ég fór að velta því fyrir mér þetta er náttúrulega það sem við þurfum meira við þurfum fleiri kalla grenjandi frekar en að við séum að fara út í búðir og kaupa byssur og skjóta fólk bara fleiri grenjandi kalla. Já og bara, einmitt karlar þurfa bara að vera betri við hvern annan það er og bara svona akkurat gráta saman. Já, einmitt. En gjörðu svo vel, næsti liður. Já, við ætlum næst að víkja sjónum okkar til Svíþjóðar. Jón Óðinn Voge heitir Íslendingur, akureyringur sem er búsettur þar og við höfum öll fylgst með hryllingnum í Örebrú og dóttir Jóns Óðins, hann má kannski segja að hún hafi verið nálægt í að lenda í háska þarna í skólanum í síðustu viku. Við ætlum að kynna okkur þessa sögu.
Heyrirðu í mér, Jón Óðinn? Já, heyri ég. Ljómandi, sæll og blessaður. Blessaður. Geturðu farið aðeins yfir atburðarásina, lýst í fyrir okkur hvernig ykkar fjölskylda upplifiði kannski ákveðna tilviljun þennan dag? Já, þetta var þannig að dóttir mín, hún heitir Tinna, hún í þessum skóla í Örebró og að læra þar ákveðna svona ákveðin störf og hún var í skólanum eins og annað síðasta þriðjudag og hádegisbilið á hringjunum mömmu sína segist vera stödd á Pizza Hut og það sé eitthvað að gera í skólanum, sennilega einhver byssumaður og Ingu, konu minni, verður náttúrulega mjög bílt við og sendi strax skilaboð á náfrængu sína, það er styrsta dætur en hún er eina skólastjórn þessar skóla. Þessi skóli er gríðarlega stór, það er 7.000 nemendur og 70% eru innflytjendur og svo hún sendi henni skilaboð og spurði hvort sé í lagi með hana og hún fær strax svar frá frænku sinni sem er hann skólastjóri að hún sitji utan við skólan með blóðuðar hendur og spyr svo strax er í lagi með Tinnu sem segir eins og kannski meira um hjarta skólastjórun sem að hugsa fyrst og ennst nemendurna ekki sjálfan sig og þá átt að Inga sjá því þetta sé kannski eitthvað svona meira heldur en að við höfum kannski gert okkur í hörund og þá náttúrulega sest maður bara að fylgist með fréttum í beinni útsendingu og átt að sjálft að meira maður því hversu hræðilegt þetta er og það var ekki langt lið á daginn þegar maður kemst að því að árásin átti sér stað á þeim gangi þar sem stofa dóttir minnar er. Þannig að ef hún hefði ekki farið á Pizza Hut með vinum sínum í hádeginu þá hefði hún verið þarna á ganginum þar sem að flest morðin voru frammi. Og sá sem gerði þetta var það er svona dóttið, má ekki tala mikið henni síðuverðistjóra en það er þannig að hann hataði innflytjendur og það heyrist á einu myndbandi sem að fólk tók upp að sem hann segir þegar fara héðan. En þessi dóttir mín Tinna, hún er ættleidd frá Indlandi og er mjög dökk og hörund. Þannig hún hefði passað fullkomlega inn í hans huga að vera skotmark. Þetta er alveg... En þarna var veruleikinn komin inn á golf hjá okkur. Þetta er alveg mögnuð frásögn og kannski ekkit á hverjum degi sem að stelpan er að fara á Pizza Hut í hádeginu. Nei, það gerist, þetta var fyrsta skipti. Þetta er í fyrsta skipti? Já. Hvernig verður manni við? Það er þetta ef og hefði. Inga kona mín, hún reyndi að verjast þeirri hugsun ef og hefði en það er erfitt að gera það. Minn haus hins vegar er þannig samansettur að ég festi mig ekki svo mikið við það sem að ef og hefði. Ég festi mig við það meira hvað gerðist, hver er stóra myndin. Hvers vegna verða menn svona hatusfullir og grimmir að drepa saklaust fólk bara handahófi. En þar satt ég við og sérstaklega kannski út af því að ég hef búin að vinna hérna í 9 ári Svíþjóð og reyndar hérna alla mína starfsævi hef ég gert að vinna með krökkun sem eiga erfitt uppdráttar og sem að mistekst mikið í lífinu og lífi leikur grátt og kannski fyllast á hatri. Þannig að ég hef haft stráka hérna í Svíþjóð sem að hefðu auðveldlega sem að geta lent í sömu aðstoð þessi maður sem gerði þetta voðaverk eins og hann hafði farið gegnum allt skólakerfið með því að mistakast og hafði farið undir radarinn og fullorðinsárum þá hann helst ekki vinnu, hann er líka menntun og ekki gengur og þeir sem eru svona það er svo auðvelt að þetta er mistekst þá þetta að finna einhvern sem er sökudólgur og hér í Svíþjóð eins og annars er hamra á því að sökudólgun séu innflytjendur. Það sé þeir sem taka allar peningarinn frá þér, þeir taka vinnuna frá þér og það er svo, innflytjendur get ekki varið sig heldur. Þannig að það hefur verið til miður og alla Evrópu er þessi bylgja að hatra innflytjendum og hún er hérna í Svíþjóð líka. Þannig að fyrir mér á snert þetta mig ennþá meira því ég hef haft stráka sem ég hef vinnað með sem að ég sá algjörlega speglast í þessari lýsingu af þessu manni sem gerði þetta. Já. Getur maður snúið huga
manns sem komin á svona vondan stað, hver þín reynsla af því? Já, það hérna, það alltaf það góða finnst í öllum og það gott að muna að þessi maður sem framdi þetta voðverk var einu sinni barn, saklaust barn og hafði síðan drauma og vendingar í lífið og það finnst það góð í öllum, ég trúi því og ef maður getur gripið inn í áður en í þessu tilfelli þá var það svo erfitt, maður verður svo, þeir sem eru svona, þeir verða svo ósýnlegir, þeir fljúgundi ratarinn, þeir fela sig, þeir vilja ekki vera innan fólk, þeir einangra sig og þeir miður festast þess og í þeim heimi sem að á netinu og þar finna þeir sömu raddir og algoritmanir sjáum að dæla á þá hatursáróðri, þannig að það erfitt að eiga við þetta en ef maður nær til þeirra þá þetta miður, það gott að metta þetta án vel við því að Tinna kemur sögu að ég fekk verkefni fyrir mörgum ára síðan hérna í Svíþjóð að það var 14 ára strákur sem var hættur að mæta í skólan, pappa sagði að vera alkoholisti sem drakk sig í hel og hafa erfitt fjölskyldulíf og hann kendi sér, hann þótti mjög vænt pappa sem og taldi sig sjálfan bera ábyrgð því pappa sem hefði drukkið sig í hel og var alveg búinn að gefast upp og hann satt heima og hann hafði fengið greiningu að vera á einhverrófi og með ADHD en hann vildi ekki taka lyf en hann svo hræddur það að hann myndi breytast í pappa sín, hann myndi vera missa tökin svo hann vildi ekki taka lyfin og þannig að hann festist í djúpu þunglyndi satt tóks allar sólarhringinn og í tölvuleiki og þegar fólk sagði að hann var orðinn spilafíkill, þá var það ekki það. Tölvuleikirnir þeir voru þeir bægðu burtu sársaukanum og skuggunum í heilanum á honum. En ég fekk hlutverk að sækja hann hverju degi 1. Ég vildi að fara heim til hans og vekja hann og fara inn herbyggs og ofta fór ég með hann á veitingstað og gaf hann að borða fyrst. Og svo fór ég alltaf með hann í íþróttahúsi í skólanum því að þar fórum við og gerðum smá lyftingaæfingar og spilum körfubolta og svona markmiðið var bara að ná hann út úr húsi. Og svona gekk þetta í nokkra mánuði og hann fór svona að líka við mig og ég var svona eina fullorðna manneskja sem hann svona, hans lífi sem hann kunni við. Einn daginn þá sitjum við og þá ganga fram hjá hópar innflytjendum og þá bendur hann og segir þetta fólk hata ég. Og ég segir nú, hverja? Þessu helvíti sniggara. Ég segi ok, af hverju? Já, þeir taka allar peningarna frá okkur. Og ég bara ok, og maður rökræðir ekkert rasisma úr barni eða unglingi. Og ég beið bara og svo liðu vikurnar og hann aftur benti mér þetta og alltaf bara alltaf regla sjá þessu helvíti sniggara, ég hata þetta lið. Tinna eins og dóttir mín sem féldögg, hún var þá í þessum skóla líka og einn daginn þegar hún var í íþróttahúsi þá mætum við Tinnu og þegar ég náttúrulega tala við henni á íslensku og þá stendur drengurinn til hliðar og ég sé hann horfir á mig og á hana og svona þungbrotn og þegar Tinna labbaði burtu þá segir hann mig og kanntu þetta helviti sniggara tungumál? Og ég segi, nei, þetta á íslensku, þetta á dóttir mín. Og þá sá ég í huga hans hvernig heimurinn hans einhvern veginn hrundi að nú skildi hann ekkert lengur að eina mannskjan sem hann líkaði við átti svart barn, fólki sem hann hataði. Og daginn eftir, þegar ég hitt hann, þá var hann óvinn í málgjöfin og byrjaði að tala fyrirbræð, fór að spurja mig út í það hvernig ég geti átt barn sem var í svart og ég sagði hún var í ættleitt og lýsti svo öllu fyrir honum. Og hann spurði og lokum þá sagði hann það kannski skiptir ekki máli hvernig húðin á litin. Og þar með hvarf rasismin. Þetta alveg magnað. Það gríðalegt happ að allt hafi farið vel hjá ykkar fjölskyldu Jón Óðinn en Svíþjóð að einhverju leyti í sárum heyrir maður á fréttaflutningi en mér fannst þú vera að segja áðan að það væri kannski ekki allt sem að Svíum liði eins og mætti eða ætti að tala í fjölmiðlum. Varstu að gefa eitthvað svoleiðis í skinn? Já, það er hérna, nú ég þekki mjög marga innflytjendur. Fyrst ég kom inn þá var ég í sænskunámi og þá kynntist ég mjög mörgum innflytjendur sem miklu vinir mínir. Svo ég á mjög góð vinir sem eru Svíar, orginal Svíar og mjög marga vinir sem eru víðsvegar í heiminum. Svo ég hef báða hliðarnar og síðan hef ég sjálfur upplifað það þegar maður kemur í nýtt land og kann ekki tungumálið og upplifað það þann hróka sem að verður fyrir mörgu fólki þegar maður ekki kann málið. Svo ég þekki þetta ekki í eigin skinni og það er hér í Svíþjóð
mynd Svía sjálfum sér að þeir taki vel á móti fólki sem þeir hafa svo sannlega gert í langan tíma og Svíþjóð var ekki neitt í dag ef ekki var fyrir innflytjendur. En það hefur breyst núna árum og nú orðið sem sko eru stjórnmálöfl sem bara gera út á þetta og það eins og allir tippla á tánum og vini mínir sem innflytjendur, þeir segja allir ef þessi maður hefur innflytjandi sem gerir þetta, kom þetta voðverk, þá er strax verið komið fram hryðjuverkamaður og allt þetta og hvernig þessu öllu verið snúið upp í það. En sænski fjölmiðlar hafa ekki ennþá notað orðið hryðjuverk þetta eða hvað? Nei, og tippla rosalega tánum og þá með þessi í fjölmiðl núna verið að vera að útskýra hvers vegna þeir nota ekki orðið hryðjuverk. Hins vegar fyrir mig skiptir ekki máli. Það sem skiptir máli að það er hatrið sem orsakar þetta og það liggur fyrir á myndbandsupptöku að hann segir við fólkið og hann hafði sjálfur reynt að gangi hann skóla til að vinna upp einhverja starffræði áfanga og mistekist og það var nóg á skólum í Grendingi en hann valdi hennar skólan sem er 70% innflytjendur og fólki heyrði hann segja út fram á ganginum þið að fara hérna þannig að það var svo augljóst að drifkrafturinn var þetta hatur gagnvart innflytjendum eins og þeir taki allt frá honum og það sé þeim að kenna og maður mistekist allt í lífinu en þetta má ekki segja svona upphátt en það gerir fullkomin skíti og finnst þetta að vera svona að tippla á tánum kringu svona hluti þá bara talhluti eins og eru. Já. Hvað finnst þér vera líkt og ólíkt með Breivik, hryllingnum og þessu máli? Breivik var náttúrulega miklu meira svona kalkuleraður, eldklár maður sem skiplaði sín hryðjuverki og hafði sérst og geta hans til að fremja voðaverk og var svo svakaleg. Þessi maður hafði ekki þá getu, hins vegar hafði hann semst, hann var svo vel vopnum búinn. Og krakkarnir, til dæmis Tinna og krakkarnir, þau sá hann koma í skólan með að koma maður lappandi með gítartösku. Og þeir fóru hugst tilbaka, þau sé mann með gítartösku sem lappaði í skóla. Þannig og það sem að reiði úrslitum geta hans að miða svona marga var náttúrulega að hafa með sjálfur vopn. Er þá einhver umræða að breyta reglum við opinbera stofnanir eins og skóla þannig að þú getur ekki gengið með mörg vopn getur ekki gengið inn í skóla með mörg vopn í gítartösku? Já, það er hérna svo umræða var eiginlega bara kæfð niður upphafið áttasilega á því að við getum ekki læst landinu, við getum ekki læst skólum, við getum læst húsunum. Við getum ekki lifað þannig. Það þarf að takast á þetta allt annan hátt. En fyrst skrifið eins og menn hafa bent á að þú þarft ekki sjálfvirk vopn til að stunda veiði. Nei. Stundu var sagt að Norðmenn hefðu mætt Breivik-málinu með ást frekar en hatri. Þeir hefðu hérna vísa til máttarkærleikans. Á hvaða staði eru þið núna? Hvað þetta varðar? Já, bara eins og Norðmenn. Ég er þeirra skoðun að kærleikurinn þar sem er drifkrafturinn í góðu lífi og ef maður tapar því þá er maður búinn að tapa. Þannig að ég er ekki að segja að ég vorki eins og manni en ég horfi á myndans og sögans og hún speglast í þeim börnum sem ég vinn með og það sjokkar mig að sjá það og við sem samfélag og ég held bara vestan samfélag heimur í heild við höfum tapað samkennd græðgin hefur tekið samkenndinni yfir og það er það sem hefur gert manneskjuna af því hvað hún er frábær, það er samkenndin og ef við töpum henni, þá er það búið. Eru einhver öðru fremur sem að þér finnst ábyrg fyrir því að sumt fólk virðist vera mjög næmt fyrir haturs orðræðu og fer að trúa því einmitt að þeirra eigin ógæfa og vanmáttur spretti upp af því að útlendingar í þeirra landi hafi fengið of mikið? Já, sko, hér í Svíþjóð er þetta svo auðvelt. Það er miklu erfiðara á Íslandi að byggja þetta út sem sér í Svíþjóð. Það er bara eitt stjórnmálaflokkur, Sverigedemókraterna, sem gerir út þetta. En þeir eru með 20% fylgi. Og þannig ég ætla að segja þetta í Svíþjóð, það er svo auðvelt að sjá hvað margir hálfveitur í Svíþjóð. Þeir eru 20%. 20% Svíþjóð. En það er verið svona, í svona á hálfkæringi, en það er sem sko, því miður hafa þetta mikla fylgir hefur gert það verkum að það var þannig á sínum tíma að allir flokkar þvertni myndu allir vinna með þeim
en nú eru margir flokkar á hægri kantinum farnir að einsettis núverandi stjórn Sverigedemókratar þeir verja þá falli, en nú eru farnir að hafa sem sko áhrif og þar finnst mér að stjórnmálmönnum að þegar vældaukarækinn er komin yfir heilbrigða skynsemi, þá erum við komin á vondastað. En áttu ekki von á því að umræðan þennan tiltekna flokk sem hún nefnir, hefur hún ekki breyst eitthvað í kjölfar þessa voða verks? Jú, og ég vona svo innilega að hún muni breytast hressilega. Já. Jón Óðinn, ég þakka þér kærlega fyrir að upplýsa okkur líðan Svía umræðuna og hjartnæmt að heyra, og maður náttúrulega fyllist bara gleði hvað að þetta skildi hafa sloppið svona fyrir horn hjá þér og þínu fjölskyldu, dótturinni Tinnu, en ég sá á Facebook að þú hafðir svona tekið saman líðan þína og tilfinningar og sett saman í ljóð. Ekki mætti ég biðja að bara flytja hlustendum og áhorfendum samstöðurinnar þetta ljóð hér í þessu viðtali okkar. Já, ég skal gera það og þakka fyrir að kalla það ljóð. Fyrir mig þetta bara svona samtíningur, en hvað það? Það hljómar svona. Ég sé það allt, það blasir við mér á skjánum, sögur af stríði, skelfingu, örvæntingu og reiði. Brostin augu, barnsönd sem tegir sig út úr rústum, grimmd, svo mikil grimmd. Það skelfir mig, sem er vond, svo ég skipti rás, horfi á þætti, leikna, óraunverulega og falska. Ég gleymi hinu, þetta jú þessi daglega atburða rás, langt í burtu, svo langt í burtu. Þá skyndilega, augu grimmdarinnar mæta mér, ekki á skjánum, ekki langt í burtu. Ég skynji hana núna. Hún andri andlit mitt, köldu miskunnleysi. Hún er hér. Hræðsla. Ólýsanlega hræðsla. Hvað segir það mig? Þarf ég að upplifa ég sjálfa mig spyr. Reykinn í lungunum. Húðin að brenna. Neyðarópin í eigin eyrum. Er fjarlæg þjáninga eins frétt, eins og birtist við mínar dyr. Skömm. Einlæg skömm. Já. Kæra þakkir Jón Óðinn, maður er nú er að nálgast á augnablik að þú sért að tala við hágrenjandi hvítan karlmann, þáttastjórnanda í öðru landi, kannski þurfum við bara fleiri grenjandi karlmenn, frekar en hatrið sem varst að tala Algjörlega sammála, ef ég væri hjá þér þá myndum við fallast í faðma. Já, við myndum gera það. Heyrðu, kærar þakkir fyrir þetta Jón Óðinn og já, ekki er ég nú þjóðhöfðingi, ekki get ég sagt að fyrir hönd íslensku þjóðarinnar þá færum við ykkar bestu kveðjur, en ég get sagt að persónulega þá hugsa ég hlýtt til ykkar allra og það verður vonandi verður þessi hryllilegi atburður, vonandi leiðir hann eitthvað æskilegt, jákvætt eða nauðsynlegt af sér. Eru ekki sammála mikilvægi þess? Jú, og ég virkilega trúi því að það muni gerast. Kæra þakkir Jón Óðinn, bestu kveður í bili. Takk. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Og næst ætlum við að fá góðan gesta á skjáin sem er okkur hér til mikils liðsinnis á samstöðinni við Rauðaborðið. Það er hinn gamalkunni Sigurjón Magnús Egilsson. Hann fékk fyrrum forsætisráðherra Þorstein Pálsson til að ræða pólitík og þjóðfélagið eins og það stendur núna. Ágreiningin innan Sjálfstæðisflokksins, Evrópumálin, það er alltaf fróðlegt að hlusta á Þorstein Pálsson. Gjörið þið svo vel. Já, komið sælætur. Við sitjum hérna, ég og Þorsteinn Pálsson. Verður velkominn, Þorsteinn. Takk fyrir. Og nú reyndur úr pólitíkinni. Tekið það mörg hlutverk. Já, ég missi. Já, stýrt mörg úr ráðuneytum. Já. Þú eru með 5 ef ég man rétt. Eitthvað svoleiðis, já. Já, en stjórnmál dagsins. Þú ert einn af þeim sem að yfirgáfi Sjálfstæðisflokkinn vegna Evrópumálana. Og þannig var Viðreisn til. Já, það svona við stóðst í mjög stór ákvarðunar þáttur í því að hún var til, það var ágreiningur Evrópumálin. Já, hér hafa menn sagt flokksmenn í Sjálfstæðisflokknum, þeir hafa sagt að Evrópusinnu var raunverulega bara ítt út úr flokknum, þau verður bara að fara.
Já, þetta gekk eiginlega þannig fyrir sig að það var búið að gefa fyrirheit það að þjóðin fengi að taka þá ákvörðun hvort það yrði farið í viðræður, það yrði þjóðaratkvæðagreiðsla og við vildum bara halda okkur við það og sætt okkur við það minnst þóstu mörg hver en svo var það rofið og þá var raunverulega ekki hægt að halda bara aftur af vilja fólks til þess að gera þetta og stíga þetta skref og það var bara eitthvað sem hlaut að gerast fyrst að það var ákveðið að rjúfa þetta samkomulag. En var þetta ekki þung spor fyrir þig sem fyrrverandi formann flokksins? Já, mjög svo, mjög erfið og ekki, það var bara, sannarlega þung skref en þetta var viðfangsefni og viðfangsefni sem mér finnst að við þurfum að takast á við og horfast í augu við og reyndar eru nú aðstæður þannig í dag að þetta enn brýnna og mál og áleiknari spurning en jafnvel á þeim tíma. Vilhjálmur Egilsson félagið þinn, hann hefur sagt hérna, ég vil bara fá minn gamla sjálfstæðisflokk aftur og nefnir þá líka til þess að leiki við til miðflokksins og fleira en hérna sko, það sem ég ætla Viðreisn mjög sterkar stöðu eftir kosningarna síðustu. Já. Gátu samið bara eins og Framsókn hefur oft verið í þeirri stöðu að semja við hvorum megin sem Jú, en ég held að málefnin hafi alfarið ráðið niðurstöðunni og ég hef svona trú á því að það muni ganga vel. Já, en sko Viðreisn kemur mjög sterk út úr stjórnarmyndunum viðræðum, með sko utanríkisráðuneytið, fjármálaráðuneytið, alla atvinnuvegina og dómsmálaráðuneytið. Já. Þetta Smári bróðir sagt að þetta væri bara eins og sjálfstæðisflokkurinn hefði mátt velja sko í konfliktastónum. Já, en þegar þú horfir á ríkisstjórnina í heild þá held ég að ráðuneyti hafi skipast á milli flokkana svona í mjög góður samræmi við þau mál sem þeir lögðu og hafa lagt helsta áherslu á. Þannig að ég held að hinir samstarfsflokkarnir geta líka sagt við fengum þau ráðuneyti sem skipta okkur mestu máli. Og þannig að ég held að því leyti hafi þetta líka verið svona skipting sem bara tókst vel því að það þurfa allir að vera sáttir í svona samstarfi við sinn hlut og mér sýnist það hafa tekist vel. En nú sko ríkisstjórnin nú ekki gömul en það hafa verið mjög mikil og beitt fréttaskrif Ingu Sæland og flokk fólksins. Menn hafa séð að hún væri kannski veikast til hekkurinn í keðjunni og hafa svolítið verið bomber á hana. Finnst það ekki? Jú, þau hafa lent í skotlínunni umfram aðra þessar vikurnar en flokkar sem fari ríkisstjórn verða auðvitað að vera undir það búnir og það getur verið einn stjórnarflokkur í dag og annar á morgun. Við þekkjum það bara langri reynslu að það sveiflast til og frá. Já. En hérna sko þegar þið erum að nefna á þann að Viðreisn verði svona til vegna Evrópumála í sjálfstæðisflokknum. Nú ég ekki að segja að það hafi eingöngu verið mál en það var alveg klárlega svona það málefnasvið sem réði mestu. En það kom fólk úr öllum áttum þannig að þetta ekki þessi flokkstofnun var ekki þannig séð beinlínis klofningur út úr sjálfstæðisflokknum og mjög margir hafi komið þaðan en þá kom fólk úr ýmsum öðrum áttum sem vildi leggja áherslu á þessi mál og fannst að það skorti svona afl á miðjunni frjálslynt afl á miðjunni í íslenskri pólitík.
Þannig að það, ég held að það sé sko líka mískilningur að horfa á þetta sem eitthvað klofningsflokk. Nei, já, ég er ekki heldur að sjálfstæðisflokkurinn sveik þá þetta loforð að þeir í þjóðaratkvæðagreiðsla sem verður til þess að vegna þess sem hann sagði að fólki það fara margir og ganga til liðs við svona hreyfingu sem var svona ólgandi undir niðri sko. Já. En hvað við heyrið það að lega þú ert bjartsýnn fyrir hönd ríkisstjórnarinnar? Já, ég það. Ég held að þetta sé nokkuð og verði nokkuð öflug stjórn. Já, það er náttúrulega... En auðvitað veit enginn sko, frekar en endra nær og allt getur gerst og allt það, en þetta það eru strax náttúrulega mikil umskipti í því að fólk finnur að þetta er samhentari stjórn og samkomulagið á traustari grundvelli, það byggir ekki á því að íta málum til hliðar hver fyrir öðrum sko og ég held að takast bara á við þau og finna raunverulega lendingu en ekki þannig að því leyti eru þetta mikil umskipti og breyting og öflugri stjórn. Já, líka svona fín ásýnd á þessu, það er 3 ár að samkomunaði milli þeirra virðist vera fínt og já, maður verður ekki var við annað vinkonur. Maður verður ekki var við annað. Nei. Og það er takið þetta af mikil alvöru. Já, það er nú aðeins einn ráðherra sem hefur gegnt ráðherraembætti áður, það er Þorgerður Katrín. Já. Þannig að hún er lífseig í þessu. Já, hún hefur náttúrulega bara staðið sig líka mjög vel og bæði brennur fyrir þessu. Ég held að þurfi svona ákveðna hugsjón og til þess að ná flokki eins og Viðreisn á þennan stað og brennandi áhuga og það hefur bara tekist vel. En auðvitað það svoleiðis að reynsla skiptir máli þegar að ríkisstjórnir eru myndaðar. En einhvern tíma verða allir að byrja. Sko, núna í kvöld verður stefnuræðan og Alþingi þá sett bara í vikunni að byrja að starfi í vikunni. Þá kannski breytist ýmislegt. Það eru stjórnarandstæðingar, þeir munu ekki láta þau alveg í friði sem er í stjórninni. Það hefur aldrei verið þannig við stefnuræðu, það hefur alltaf verið tekist á. Já, svo í framhaldinu, bara í vikunni, þá byrja að koma fram mál væntanlega Já, og það verður fróðlegt að sjá hvernig stjórnarandstaðan tekur á málefnum ríkisstjórnarinnar og þannig að en það er svo sem ekkert, það er ekkert nýtt við það. Nei, en sjálfstæðismenn, Bjarni Benediktsson, hann var búinn að boða bara harða stjórnarandstöðu. Það er bara og allt í góðu með það en hvers efnis er svo harka, það er raunverulega spurningin. Þetta er ríkisstjórn sem eiginlega kjarnin í stefnu þessara ríkisstjórnar er ábygg ríkisfjármálastefna og leið auðvitað markviss stefnumörkun að halda þannig á málum að það geti skapast raunhæft svigrúm til þess að auka velferðarútgjöldin. En ábyrg ríkisfjármálastefna er númer 1. Ábyrg stefna í utanríkismálum og sannfæring fyrir nauðsyn og erlendu samstarfi er annað og skilningur á því að við þurfum að hafa öflugt dómsmálaráðuneyti og lögreglu og dómstóla til að tryggja hér réttlátt samfélag. Ætla stjórnar andstöðuflokkarnir að fara gegn þessari stefnu á harkan að beinast gegn þessum grundvallaratriðum. Ég held að það verði fróðlegt
eða ætla þeir að finna upp á einhverju nýju og fara í einhverju aðrar áttir. Þannig að ég held að menn þurfi svolítið að skoða efni þess sem þeir ætla að segja. Harkar getur verið svona, já, hún fljóta að fjúka ef það ekki traustur málstaður á bak. En það eflustu að notuð svona hvert tækifæri sem býðst til að, eins og oft hefur verið, að til að reyna að bregða fæti fyrir ríkisstjórn ég meina það verða allir sem sitja í ríkisstjórnar að vera tilbúnir til þess að takast á við það. En svo, sko, þetta málið núna og ríkisstjórnin mynduð og það virðist vera gott samkomulag þar og allt í góðu, en þá, við bara bíðum. En svo í borginni, þar alltaf fljúgandi ferð. Já, það virtist bara svona nokkuð skyndilega að springa í loftu upp. Kom hann eða óvart. Já, eins og Einar hafi bara gert í degið sitt, sko. Þetta að reyna ekki að laga þetta. Framsókn var náttúrulega komin í þá erfiðu stöðu að skoðanakannanir sýndu fylgishrun og held ég í síðustu skoðanakönnun sem ég sá voru þeir ekki með neinn mann inni og ég svona býð nú í grunn hvað sem fólk að segja fram og tilbaka, þá sé það nú hinn raunverulega ástæða þess að þetta sprakk. Já, það reyna að bjarga því sem bjarga verður. Bara... Já, eða reyna eitthvað að skiptum gír eða eitthvað og þannig að þetta svona virkar ekki sannfærandi út á við. Nei, alls ekki. Svo 3,3% vældist Framsóknarflokkurinn með og enga manninni unnu ævintýralegan sigur, fjögur sæti í borgarstjórn sem að Framsókn bara þekkir ekki í sinni sögu, frekar átt erfitt uppdráttar í Reykjavík. Mistu til dæmis báða ráðherrana sína sem voru þingmenn í Reykjavík og náttúrulega þingkosningunum var bara afhróð. Þannig að það sé vera að grípa til rífa einhvern neyðarheimil eða reyna að snúa þessu við með einhverjum hætti. Já, mér býður grun að það hljótir að vera svona hinn raunverulega rót að þessum ákvarðunum. En það rétt sem þú segir að þetta var magnaður árangur hjá Framsóknarflokknum ekki bara í sveitarstjórnarkosningunum heldur líka í þingkosningunum árið áður og að Framsóknarflokkurinn hafi komið sér í þá stöðu að ná borgarstjórun embættinu í Reykjavík. Það nú eitthvað sem fáir höfðu fyrir nokkrum árum ímynda sér að væri hægt, þannig að þetta var mikill árangur. Af hverju hreinur þetta? Það kunna vera margar skýringar á því. En ég held að sé engin vafi að stór hluti þeirra kjósenda sem fór yfir á Framsóknarflokkinn í þingkosningunum 2021 og svo í bæjarstjórnarkosningum og borgarstjórnarkosningum hér í Reykjavík hafi verið fólk sem var svona frjálslyndir kjósendur sem voru alveg tilbúnir til þess að standa að ákvörðunum þjóðaratkvæðagreiðslu aðild að Evrópusambandinu. Og það hafi kannski ekki verið neitt brennandi mál en þá voru þetta greinilega kjósendur sem voru tilbúnir í þá vegferð. Síðan herðir Framsóknarflokkurinn raunverulega andstöðuna gegn þessu og ég held að það hafi átt svona sinn þátt í því að Framsóknarflokkurinn var í meiri vörn í síðustu þingkosningum og skoðanakannanir hafa verið mjög þungar fyrir henni í borginni. Þannig að ég held að þeir hafi ekki lesið kjósendahópinn sem kom til þeirra rétt. Ég held að þeir hafi ekki áttað sig á því að það þurfti að sinna þeim hópi með öðru heldur en að raunverulega ganga til baka því að Framsóknarflokkurinn var nú með aðild að Evrópusambandinu á stefnuskrásinni fyrir rúmlega áratug síðan, það nú ekki lengra. Nei, á því flokksþingi sem að Sigmundur Davíð var kjörinn formaður, þá samþykkti Framsóknarflokkurinn að sækja með aðild að Evrópusambandinu.
og svo kemur Sigmundur, hann það kvikjörinn formaður og gaman og svo snýst hann alveg öndur í gegn. Svo snýst þetta við. Já. Svo náður þessari miklu fylgisveiflu en ég held að hafi lesið hug kjósendana vitlaust. Þetta voru ekki kjósendur sem voru að hverfa frá þeirri hugmynd að það væri rétta efna til þjóðaratkvæðagreiðslu heldur þvert á móti. Og ég held að þetta hafi verið mikil mistök hjá forystu Framsóknar að lesa ekki nýjan kjósendahóp rétt. Já, þannig að sko að þeir sem kusuðu í þessum stóru sigrunum þeirra hafa þá skilað sér til Samfylkingar og Viðreisnar. Já, stórum hluta. Já. Stórum hluta. Það svona fljótandi fylgi. Þannig að og það bara, það eru hlutir sem þeir þurfa bara að horfast í augu við og ég held að þeir rétt ekki úr kútnum nema að lesa kjósendahópin á miðjunni rétt. Framsókn gefur sig út fyrir það að vera á miðjunni og ef þú lest ekki kjósendahópin á miðjunni rétt og höfðar bara til þeirra sem eru lengst til hægri þá missir þú þessa stöðu. Og það það sem hefur greinlega gerst. Já. Þetta slagorð þeirra ekki bara best að kjósa Framsókn. Reyndist þeim mjög vel, þeir fiskuðu vel á það, bæði þingkosningunum og svo borgarstjórnarkosningum. Þá var þetta einfalda slagorð ekki bara best að kjósa Framsókn og þeir fiskuðu vel á það. Já, en ef þú þetta kom fram í kosningunum 2021 en lengst framan af í þeirri kosningabaráttu var Framsókn langt niðri. Ég held, ég man nú ekki dagsetningar nákvæmlega, ég held að það hafi ekki verið svona fyrir en bara 2 vikum eða svo fyrir kosningar að þeir fóru að sigla upp á við og þannig að það kann vel að vera að þetta slagorð hafi bara allt í einu farið að virka 2 síðustu vikunar en ég þeirra skoðunar að það hafi verið annað sem olli því að Framsókn fékk þessa uppsveiflu 2 síðustu vikunar þegar einmitt á sama tímapunkti kom skoðanakönnun það að sósíalistaflokkurinn væri komin inn á þing og það væri hægt að mynda hreina vinstristjórn og ég held að það hafi myndast svona ákveðin hræðsla eins og stundum gerist við að slík stjórn yrði mynduð og þá held ég að þetta slagorð hafi passað vel inn í þá mynd ekki bara best að kjósa Framsókn þá fáum við bara það sama áfram og það verður ekki verri en það ég held að ég hef svona allavega litið á framgang mála í þessum kosningum með þessum augum ég ekki alveg viss að þetta hafi verið svona ofur snjallt slagorð fyrir en að akkurat einhver svona staða kom upp og það passaði inn í einhverja svona smá hræðslubylgju sem var til í þjóðfélaginu. Nú eru svona gömlu valdaflokkarnir Sjálfstæðisflokkurinn aldrei verið minni og Framsókn aldrei verið minni en svo vinstri bara þurrka út. Já, tímabundið allavega og en þetta nú þróun sem að gerast og hefur verið að gerast víðast í Evrópu og öllum Norðurlöndum það eru fleiri flokkar frjálslynd miðja hefur verið að skilgreina sig með svona sterkari hætti og þetta þróun sem að gerast mjög víða þannig að ég held að þessir gömlu flokkar þetta bara breyting á flokkakerfi og ég held að menn ná ekki vopnum sínum með því að horfa alltaf til baka og það sem einu sinni var, menn þurfa að horfa inn í framtíðina og hún verður ekkit eins og fortíðin. Svo var það til vinstriflokkana, þá held ég nú að þessir svona 3 flokkar sem 2 þeirra duttu út og 1 þeirra náði ekki inn sem en heldur hún kannski að átti nú allavega möguleika á því að ég held
að þeir með einhverjum hætti hljóti að sameina krafta sína fyrir næstu kosningar. Það kemur mér óvart ef það gerðist ekki. Það er búin að binda sig saman núna í borgarstjórninni, Sósíalistaflokkurinn og Vinstri græn. Það er þess að 3 sæti. Það kemur manni ekki á óvart. Nei. Þannig að ég held að þetta sé að þessu leyti tímabundið ástand. Svandís Svavarsdóttir var hér í gær og hún var mjög ánægð með þetta að VG og sósíalistar hefðu tekið þetta skref að koma fram sem eining. En það er sko, hvað ætla ég að segja? En við geta deilt það hvort að það er góð þróun fyrir samfélagið eða ekki. Það er bara annar handleikur. En ég held að þetta sé þróun sem er mjög líkleg. Já. En það er nú deilda meiningar það, hvort þetta myndi gera samfélaginu gott eða ekki. Já, eðlilega. Ég meina, menn hafa bara mismunandi trú og eða mismunandi skoðanir á því hvaða pólitík hentar samfélaginu. Og þannig að það... Varandi þess í borgarstjórninni, þarna VG og sósíalista, þá er verið að tala um það að ef að færi allir nema Framsókn og Sjálfstæðisflokkur og þá er að tala um Sönnu Madalínu sem borgarstjóra. Já, nú treysti ég mér ekki til að spá. Nei, ég held bara að segja þetta er það sem er í umræðinni. Já, ég held að þurfi eldgosafræðing til þess að spá það hvað kemur út úr. Já. Nei, hún er þetta alveg sómakona, það er ekki það, sko. En förum til útlanda, með Trump bara fer allt á fleygiferð. Það er alveg ótrúlegar yfirlýsingar og hraðinn mikill og jafnvel einu sinni tvisvar á dag sem kemur eitthvað sem okkur bregður við. Já, þetta eru mikil umskipti og hann kemur miklu skipulagri, miklu betur undir búin og með betra skipulag heldur en síðast. En stóri vandinn að mínu áliti er sá að hann er að færa Bandaríkin til. Hann er að færa þau út úr samfélagi þjóða sem vilja byggja á lýðræði, frelsi, frjálsum viðskiptum og lögum og reglu í alþjóða samskiptum og yfir í samfélag þar sem sá sterkasti ræður, yfir í samfélag þar sem lögmál frumskóganis ræður. Og þetta er bara grundvallar breyting á stöðu Bandaríkjanna og veldur ekki síst sko þeim þjóðum sem hafa verið í bandalagi við Bandaríkin sem forustu af lýðræðisþjóða og forustu af þeirra þjóða sem vilja frjáls viðskipti í heiminum. Að þetta svona setur þær þjóðir alveg í nýja stöðu. Já. Og svo koma svona yfirlýsingar sem eru bara fólki líkar alls ekki eins og þetta sem hann talaði Gaza að hreinsað upp og búið til ykkur ríveru og annað til þessu svona taka Grænland með vopnavaldi. Þetta er bara hluti af því að færa Bandaríkin út úr því samfélagi þjóða sem þau voru í yfir í lögmál frumskógarins þar sem bara öflugasta dýrið ræður ferðinni og leikreglur gilda ekki og það er svona siðferðishugmyndir samskipti milli þjóða gilda ekki lengur og þannig að þetta er bara hluti af þeirri stóru ákvörðun. Maður verður eiginlega að meta allar þessar yfirlýsingar og allar þessar aðgerðir í þessu stóra ljósi. Já, en svo er þetta ógn við svo marga. Það eru þjóðir til dæmis sem hafa verið svona vinaþjóðir og eins og segir saman í NATO og vera þetta er sko, það er alls að vera að ræða þetta að hvernig maðurinn kemur fram og þessi tollamúra sem hann notar bara sem vopnir inn
það ekki, finnst það ekki, en sé bara... Já, það bara vopn þess sterka og byggir líka bara á andstöðu við frjálsviðskipti nema að sá sterki ráði því hvernig þau fara fram og við getum bara tekið okkur auðvitað sem dæmi að þessi breytta afstaða Bandaríkjanna gengur gegn ákveðnum svona grundvallarhagsmunum Íslands. Við eigum til að mynda mjög undir því að alþjóðlegt samstarf í loftslagsmálum það takist, bara fiskistofnanir okkar í verulegri hættu ef það tekst ekki. Bandaríkin að ganga gegn þessum grundvallarhagsmunum Íslands. Við eigum allt undir alþjóðlegum samskiptum við flytjum út það sem við framleiðum og þurfum að kaupa annað inn og frjálsviðskipti og leikreglur þar sem smáþjóðir njóta verndar í alþjóðlegum samningum skipta okkur grundvallarmáli. Nú ganga Bandaríkin gegn þessum hagsmunum Íslands og þannig mætti lengi telja. Þannig að við þurfum svolítið að skoða okkar stöð og allar þjóðirnar í Evrópu í þessu ljósi. Vandinn auðvitað á hinn bóginn sá að Evrópa hún hefur verið og verður með einhver tíma háð því að Bandaríkin séu tilbúin að verja fullveldi Evrópuríkjana og við erum alveg í sömu stöðu og aðrar Evrópuþjóðir að þessu leyti og við eigum heilmikill hagsmuna að gæta að flytja afurðir út á Bandaríkjamarkað og reyndar að geta keypt frá Bandaríkjunum. Þannig að það þarf að finna gott jafnvægi í viðbrögðum og það hefur held ég aldrei verið meiri þörf en eins og núna á sterkri og sameinaðri Evrópu og Ísland hefur aldrei haft jafn mikla þörf fyrir þáttöku í sameinaðri Evrópu af því að þessi hlutir eru allir á fleygiferð og reynslan hefur bara kennt okkur að við erum því sterkari bæði að því lítur á vörnum landsins en líka að því að varðar efnahagslega samvinnu þegar við erum í alþjóðlegu samstarfi og nú þurfum við á því að halda og þannig að við erum algjörlega á sama báti og aðrar Evrópuþjóðir að þessu leyti. Og ríkisstjórnin segir sem búin að gefa út vilyrði loforð að það er í kosningar 27. Ekki seinna en 27. Já, ekki seinna en 27. Hvort við viljum halda áfram aðeins. Mér sýnist nú að bara þróun alþjóðamála sé á þann veg að það geti verið skynsamlegt fyrir fólki í landinu að fá þessa þjóðaratkvæðagreiðslu fyrr en kannski skiptir ekki öllu máli hvort hún kemur einu ári fyrir það seinna en hlutir eru að gerast hratt ég ætla að segja það. Og ég held að fólki í landinu þá líka kröfu á því að það sé unnið hratt og brugðist hratt við og inn í þetta koma líka fjölmörg önnur atriði. Við sjáum að sko stór alþjóðleg fyrirtæki hafa lengi sko verið að ná þeirri stöðu að þau hafa verið öflugri en fjölmörg ríki en núna eru þessi nýju alþjóðlegu tæknifyrirtæki orðin gífurlega stór og áhrifamikil og sum þeirra orðin hlutir raunverulega á stjórnkerfi Bandaríkjanna það getur ekkert greint þar á milli og þessi alþjóðafyrirtæki vilja setja leikreglurnar neytendavernd samkeppnisreglur og raunverulega svifta þjóðríkin þessu valdi við heyrum hérna heima líka og Evrópuríkin eru ekkert þeirra nógu stórt til þess að geta eitt og sér tekið á móti þessu mikla afli. Þannig að þau verða að vinna saman ef
þjóðríkin ætla að tryggja þegnum sínum fullveldisrétt til þess að ráða samkeppnisreglum og neytendavernd gagnvart þessu nýja afli í heiminum. Þannig að þetta er bara spurning fullveldi og lýðræði að þjóðir nái saman þessar leikreglur til þess að tapa þessu valdi ekki yfir í ólýðræðisleg alþjóðleg stórfyrirtæki og ég held að það sé mikið umhugsunarefni af því að ýmsir hafa talað þessi Evrópumál alfarið út frá svona 18. 19. aldar eða 19. aldar hugmyndum fullveldi og að það hefur aldrei verið mikilvægara út frá fullveldi sjónarmiðum að eiga samstarf regluverk af þessu tagi af því að minni þjóðirnar bara ráða einfallega ekki við það. Þannig að þetta yrði þá leið þá skjól fyrir okkur? Algjörlega og ekki bara fyrir okkur heldur bara aðrar þjóðir í Evrópu. Þýskaland og Frakkland standa ekkert ein og sér gagnvart þessum þau þurfa líka á samstöðu annarra ríkja í Evrópu að halda til þess að verjast þessari slagsíðu á lýðræðinu sem getur skapast í heiminum með þessu ofurvaldi tæknirísana. Þetta mál, Evrópumáli og Ísland, þetta áraumulega að fara á stað umræðum þetta fyrir 27. Allan svo frjálsumræðin svo bara hér á samstöðinu. Já, ég held að það sé bara mjög mikilvægt og þetta skiptir okkur máli og umræðan þarf að vera djúp og hún þarf að fara fram og það auðvitað alltaf hætta við á því að svona umræða festist í einhverjum skotgröfum en við þyrftum að geta átt góðan tíma þar sem við getum rætt þessi viðfangsefni svona án þess að endilega festast í skotgröfum þó að allir hafi auðvitað sínar föstu skoðanir en þá skiptir rökræðan máli. Já, eins og þú talar ekkert upp á sig þetta svona talað að við einangruð í breyttri heimsmynd að það sé ekki í málið. Við verðum að ganga í bandalag þjóða. Já, það mín skoðun að það er þó nokkuð langt síðan að við stóðum á þeim tímapunkti að það var skynsamlegt að stíga slíkt skref en ég held núna erum við komin á þann stað að það okkur alveg nauðsynlegt að stíga þetta skref. En þegar var verið að greiða atkvæði ES málið á þingi þingflokkur Sjálfstæðisflokksins var ekkert allur með því til að byrja með. Það voru einhverjir sem sátu hjá við atkvæðagreiðsluna og það voru skiptar skoðanir en flokkurinn var auðvitað eindreginn með, tók þátt í að gera þennan samning á loka eða seinni 2 árin og þannig að sú andstaða var svona hverfandi en ég held að sé meiri andstað í dag en var þá við EES-samningin innan Sjálfstæðisflokksins. Nei, menn í andstöðu við EES-samningin, það? Já, þú sérð að það hefur reynst mjög erfitt að koma fram ýmsum málum sem við erum skuldbundin til að koma fram í bara bókun 35 við sáum að það tók held ég heilt kjörtímabil að koma fram breytingum á orkulögum sem snéru fyrst og fremst að hagsmunum neytenda og það var bara vegna veikleika í meirihluta samstarfinu og
að það tókst ekki. Já, það er alveg bara núna. Já, síðasta kjörtímabili og kjörtímabilinu þar áður og sem betur fyrir þetta breytt, það er meiri trú á vestrænni samvinnu og mikilvægi alþjóða viðskipta í þessari stjórn heldur en þeirri sem satt fyrir og það er auðvitað mjög jákvæð umskipti. Já, þau eru búin að segja, þau er alltaf að samþykkja bókun 35. Já. Þannig að þá er það mál úr sögunni nema að það verði einhver átök í þinginu. Já, auðvitað verður tekist á það, en þetta skiptir nú neytendur mjög miklu máli og þannig að ég hef nú ekki trúaður að það gangi í gegn en auðvitað verður heilmikil umræða það og það er líka bara holdt, ég meina það er bara mjög nauðsynlegt að ræða þessi mál og hann í kjölinn. Já, maður séð einmitt miðflokkin í leikatafleiki með því að vera endalaust að tala málið fram og tilbaka. Já. Þeir voru bara 4 eitthvað svo. Það er, maður geta alveg gert ýmislegt. En ríkisstjórnir eiga alltaf spil upp í hendinni. Það er að láta Alþingi sitja út sumarið ef þingmenn telja nauðsynlegt að tala mikið þá þarf þingið ekkert að fara í sumarfrí, það er hægt að leyfa mönnum að tala bara út sumarið og fram á haust. Já, sem enda stundum finnst manni þannig máli í gangi þó að ekkert eitthvað svona átökan, það fer bara í sumarfrí. Kannski finnst manni ekki búin að klára vinnuna sína. Það var enda Bjarni Benediktsson og Katrín Jakobsdóttir, þau slitu þinginu ekki fyrir jól eða Já, það sendu þingið að vorlægi mjög snemma heima því að það var bara innbyrðis að því að þau komu sér ekki saman hvaða mál ætti að afgreiða en ég nú að tala bara hefðbundna rökræðu ríkisstjórnar og stjórnarandstöðu og stundum tekur stjórnarandstaða sér mikinn tíma en þá hefur ríkisstjórn alltaf þá stöðu að láta þingið bara sitja út sumarið. menn þetta það er refsivöndur. Já, það er ekki refsivöndur, þetta er bara tilbúin dagsetning að þingið fari heim og það er alveg óþarfi að láta svoleiðis tilbúnar dagsetningar komi veg fyrir að framfara mál nái fram að ganga. Nei. Já, og líka að því að menn eru bara að tefja umræðina vitandi það að það er ekki til neins. Já. Já, oft er það þannig. Jú, oft bara. Já. Oft, Heyrðu, við erum búin að fara svona Ísland og heiminn, en þá er það í Austur-Evrópu, þá er náttúrulega, það er mikið ógn af Rússum og ekki Úkraínu, en eðlilega eru aðra þjóðir svolítið tvístígandi óttaslegnar jafnvel að hvað gerist ef að Úkraína fellur, þá eru komin það kom fram í gær að Páli Bartósik var sem er núna formaður utanríkismála og hann var að tala hvað Pólverjar er búin að gera mjög mikið í að efla sinn hernað. Já, ég held að það er engin vafi á því og ég held að það sé almennur skilningur á því að Evrópuþjóðirnar þurfa að styrkja sínar varnir og þær hafa langan tíma reitt sig á afl Bandaríkjanna og núna bara liggur það alveg fyrir að Bandaríkin er ekki tilbúin að gera það að minnstakosti ekki með sama hætti og verið hefur. Þannig að Evrópa þarf að taka þessi mál fastari tökum og þó að við séum ekki sjálf með þá verjum við náttúrulega okkar fullveldi með samningum aðild að NATO og samningi við Bandaríkin og þannig að við þurfum að taka þátt í þessari þróun út frá okkar hagsmunum og okkar stöðu. Það eru miklar viðsjár í Evrópu og miklar hættu tímar. Það eru auðvitað stríð og það er því mikið
það yrði mikið áfall fyrir Atlantshafsbandalagið ef Úkraína yrði leppríki Rússa eftir þessi átök. Því að bandalagsþjóðirnar hafa gefið mikil fyrirheit og hættan auðvitað núna sú að það verði ekki hægt að standa við þau að fullu og öllu. Nei, en það hinn títtnefndi Trump, hann ætlaði nú að stoppa þetta 1, 2 og 3 þetta stríð, en ég las nú ykkur að frétta að hann gerir sér vonur að geta gert þetta á skömmum tíma. Já, en það er svona, eru blikur á lofti í þessu og úthald Úkraínumanna sem hefur verið alveg ótrúlegt með auðvitað þessari miklu aðstóð bæði frá Bandaríkjunum og Evrópuþjóðunum. En ef sú aðstóð minnkar að þá veit maður ekki úthald Úkraínumanna. Nei. Þið ekki að segja þetta gott að sinni? Já, bara takk fyrir spjallið. Já, sömuleiðis, og ég fæ kannski að hóið því seinna. Já, það væri bara gaman að því. Já. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Allir þættir Samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Og við höfum núna síðustu vikur verið með reglulegan þátt fjölmiðla. Við fengum Alexander Henriksson, doktor í heimspeki, til þess að ræða svona siðferðislega álitamál. Já, þetta Facebook. Já, það eitt af því sem að hefur náttúrulega breytt öllu landslagi fjölmiðlana og okkar blaðamanna. Já, nú erum við bara öll með okkur enga fjölmiðl, svolítið þannig. Og sko skilgreiningar á fjölmiðli hafa breyst. Einu sinni var talið að fjölmiðl væri eitthvað sem að þyrfti ritstjórn og svona, en svo bara þessi ritstjórn, hún bara horfin meira og minn út úr höndunum á bara okkur og hann segist ekki vera á Facebook einmitt hann Henry vegna þess að hún sé ekki ókeypis. Nei. Hún kostar. Já, og maður þarf nefnilega að greiða fyrir hana með svona, kannski ekki beinhörðum peningum en ýmsu öðru. Já, þetta var svolítið gott hjá honum að minna okkur á það að ekki allt sem sýnist, en við rættum svona siðferðislega álitamál og við ætlum að kíkja aðeins á það næst. Já, komið sæl og blessuð. Við höfum undanfarna mánudaga rætt fjölmiðla frá ýmsum hliðum, stundum verið hér með fjölmenn pallborð, ólíkar skoðanir. Í dag ætla ég að bjóða ykkur bara upp á einn gest. Við ætlum að ræða siðferðisleg álitaefni sem að hafa svona komið upp undanfarið. Eru sumir fjölmiðlar úlfar í sauðagæru, eiga þeir skilið fjölmiðlastyrk eins og aðrir fjölmiðlar sem eru eitthvað minna hlutdrægir er spurning sem að ég fæ stundum bara svona síðast í afmælisveislu helgina. Nú, hvað með þessa styrki þarf þá að breyta reglum þá í samræmi við efnistök fjölmiðla. Við höfum orðið vitni að gagnrýninni umræðum fjárstyrki til stjórnmálaflokka. Eru fjölmiðlastyrkir að verða eins umdeildir? Við hæfi að þingmaður ræði í sömu andrá fjárframlög, opinber fjölmiðlastyrki og hann gagnrýnir tiltekin fjölmiðl vegna frétta sem að honum kemur illa að séu sagðar. Nú, þetta nú bara svona hlutið þeirra spurninga sem langar að impra á við viðmælanda dagsins. Alexander Henriksson, velkomin til okkar. Þú ert háskólakennari, doktor í heimspeki og siðfræðingur. Heimspekingur sem fæst við siðfræði. Já, heimspekingur sem fæst við siðfræði. Já, ég hef nú aldrei kunnað þennan titil með siðfræðingur. Nei, ok, ég skil. En þakka þér fyrir að koma. Já, takk fyrir búið. Þú heyrðir innganginn, kannastu svona sjálfur við það að það séu svona kannski aðeins öðruvísi spurningar íslenska fjölmiðlun núna hjá stórum miðlum eins og Morgunblaðinu en verið hafa? Já, og nú var þetta dæmi sem kannski þú nefndir í upphafi sem vakti alltaf athygli þegar
nýr þingmaður segir eitthvað svona, það þurfum eitthvað aðtuga, ég man ekki alveg nákvæmlega hvernig hann orðaði þetta, en það var sem það þyrfti kannski aðtuga þessa styrki ef það ætti að tala svona. Já, Sigurjón Þórðarsson, þingmaður Flokksfólksins, og svo er náttúrulega búið að ræða. Blandar saman þarna olíu og vatni. Já, og svo maður svona má kannski horfa ekki inn í fingur sér eitthvað örlítið með að stundum segja fólk eitthvað hitta leiksins og svo framvegis, þetta svona eitthvað klaufaskapur líka, en búið að ræða þetta en það gengur ekki það sem hann sagði. Nei, það gengur ekki. En þetta fer náttúrulega inn í svona stóru umræðu og þú komst líka inn á það að það eru bara einfallega stór umræðu hvernig við nýtum opinbert fé og hvernig við reynum að þá nota opinbert fé til að styrkja lýðræðislega innviði samfélagsins. Já. Og kannski þekktasta umræðan nú undanfari hefur verið til stjórnmálaflokka. Það sem við erum sammálum það að það þarf að vera svona ákveðin þetta eru tölveri peningar og þeir eru nauðsynlegar því við vitum það við getum ekki haft þetta hinvegin að bara fjáraflað fólk geti styrt sko, við viljum hafa jafnræði milli flokka og meira gagnsæi og svo framvegis. Þannig að þess vegna erum við með þessa styrki til stjórnmálaflokkana hér sem ég held að séu flestir sammála að séu nauðsynlegir og margir sem benda það í umræðinu, þú manst það kannski sem sögðu, við erum að gleyma stóru myndinni, þetta er alveg nauðsynlegt ekki festast, en á sama tíma er það bara þannig að við vitum það þurfa að vera einhvers konar, það þarf að vera umgjörðum þetta, það þarf að vera einhvers konar hlutlægi mælikvarðar hverjir fá þetta og hvað þarf að sýna fram á til þess að þú er rétt á þessu og þá hefst þessi umræða sko minna voru þetta alvöru stjórnmálaflokkar þetta sem sagt er þetta hluta af flokksstarfinu skilaðir þessu og svo framvegis svo náttúrulega þetta fjölmiðlarnir sem eru jafnvel ennþá svona þetta er ennþá flóknari fyrirbæri og erfiðar að festa svona hendur á nákvæmlega hvað er fjölmiðl og hverjir eiga það að fá þessu opinberu styrki sem við aftur erum öll sammála að það þarf að hafa einhvers konar kerfi hérna sem aðstoðar svona samfélagslegt kerfi sem aðstoðar þá sem þurfa mest á því að halda til þess að ná svona fjölmiðlar sem ná máli, við erum öll sammála það að það að vera svona einhver grunnstarfsemi hérna, hún sé gerð almennilegan hátt til þess að þessi fjölmiðlar eigi skilu opinbera styrki en vandamálið hvernig búið til þess að hlutlæga mælikvarða þurfa þeir að vera hlutlægi mælikvarðar þurfa þeir að vera til, ég meina hvernig mælikvarða eru þetta og við erum kannski dálítið núna og verður að geta jafnræðis til dæmis ég meina, ykkur fjölmiðl svo stór hann þarf ekki á svo halda, verður hann líka þá alltaf að fá hlutfærslega jafn mikið, það verður alltaf stórar tölur og verður kannski dálítið skrítið að sjá það Norðmenn, að þú nefnir þetta, Norðmenn hafa til dæmis langa hríð sko þegar þeir eru að veita svona dreifbýlistyrki, byggðastyrki til fjölmiðlana, þá veita þeir ekki þeim sem eru öflugastir á markaði Já, það eru góð rök fyrir að gera það ekki heldur, sem sagt en ég skil líka rökin fyrir því að við erum dálítið hrifin af svona jafnræðisrökum en við göngum stundum dálítið langt í svona jafnræðisrökum að það þurfi sem sagt ýmislegt sem á að þið opinbera er að aðstoða með að þurfi þá allir að fá það því að þetta er opinbert fé ég er ekkert endilega vissum að það sé rétt nálgun alltaf að því einfallega stundum og fé er oft best nýtt að það fari þangað sem þörfir á því heldur en að það fari jafnt yfir alla þannig að jöfnur getur verið stundum svona misnotað hugtæki í þessu sambandi Skiptir eignarhald fjölmiðla einhverju máli í þessu samhengi nú vitum við að útgerðamenn eiga mokkan sumpart bendir þó nokkuð til þess eftir að ný ríkisstjórn tekur við völdum sem ætlar alltaf að hækka veiðigjöld og eitthvað svoleiðis sem kemur útgerðamönnum ekki vel sumir þykjast sjá það að Morgunblaðið sé bara í herferð gegn þessari ríkisstjórn og eigendavaldið sé bara blómstrandi í ritstjórnarstefnunni getur það skipt einhverju máli þegar við erum að ákveða svona opinberan stuðning? Já, í einhverju leiti en sko lýðræðislega held ég að það sé ekkert slæmt að hafa öflugan stjórnarandstöðu fjölmiðil við erum náttúrulega, eins og þú eftir nefna þarna þá vitum við hvaðan svona helsta eignarhaldið hvaðan það kemur og hvaða hagsmuni verið að verja þarna. Við þekkjum ritstjóran. Já, það getur spilað inn í og hver ritstjóran spila líka inn í þetta. En í sjálfu sér er að hafa gagnrýnin sem sagt fjölmiðil sem stendur mjög sterkt gagnvart ríkisstjórninni er kannski lýðræðislega ekkert sérstaklega slæmt. Nei. En spurningin er bara hvernig þeir gera þetta og þannig að ég er ekki alveg kannski búin að átta mig á því hversu langt á að fara í þess átt að gagnrýna fjölmiðli fyrir þetta því að sumt sem hann er að gera einfallega bara það sem gagnrýnin fjölmiðli í sem sagt í ans í sjálfu sér, ég meina við vitum alveg að þessi flokk, þetta er
fjölmiðill sem tengist ákveðnu stjórnmálaflokki sem óvænt að mörguleiti að minnstu kosti áliti sjálfsins og óvænt í stjórnarandstöðu og kann þetta illa, þannig að við mjög alveg búast við að það sé mjög öflug andstaða sem sem sagt við þær hugmyndir sem hafa komið, svo ég veit bara til að sjá hvaða hugmyndir sem sagt hverjar það verða í raun og veru og það verður alltaf athyglisvert að sjá kannski hvort að það sljákki í þessari gagnrýni sko, ef hugmyndin ekki eins róttækar og kannski óttaðist fyrst, þá áttar maður svona á hvað verið að spila þarna. En já, svona almennt sko, ég held að þetta snerti frekar þetta sko þegar fjölmiðl hefur sterka bakjalla og hefur mikla útbreiðslu og þarfan sama hlutfastlega sama stuðning og kannski einhver minni sem að koma einni gagnrýnum sjónarmiðum á framfæri, mjög lýðræðislega mikilvægum sjónarmiðum, en þurfa að ná svona upp úr jarðveginum sko. Ekki kannski fénu betur vari í það heldur en að halda úti svona sem maður segir svona, maður segir kannski að fé sem skiptir ekki öllu máli. Heldur bara styrkir það sem verið að gera hvort sem því að það eru fjölmiðlar hérna sem við þekkjum sem kannski bara þurfa á þess að halda til þess að geta haldið út einhvers konar starfsemi og ég held að svona þumalputtareglan hljóti að vera svona í lýðræðislegur samhengi að því fjölbreyttari raddi sem eru þarna úti því betra fyrir samfélagið. Það sem verst við þetta allt saman að þarna við værum bara með mjög fáa fjölmiðla sem værum með mjög einsleita raddir og það náttúrulega það sem óttast mest. Einmitt. Ein varasöm áhrif sem gætu orðið af því að þingmenn, pólitíkusar séu að sussa á fjölmiðla og jafnvel hóta þeim því að það sé hægt að svipta þá fjárstyrkjum frá hinu opinbera. Ein hugsanleg varasöm áhrif eru að sko fjölmiðlar ritskoði sig þann í þá átt að þeir flytji síður gagnrýnar fréttir sem koma stjórnvaldinu illa. Það augljós hætta. Ég tek eftir því allans Helgi Seljan, kollegi minn, sem reyndar ekki að starfa blaðamennsku akkurat sem stendur, en maður á nú vonaði að hann komi nú kannski aftur inn í geiran síðar, að hann til dæmis svarar Sigurjóni Þórðarsinni með mikilli ákefð. Hann segir stopp nú þegar Sigurjón ræðir fjölmiðlastyrki og sem sagt efnistök Moggans í samhengi við umfjöllun Moggans flokk fólksins. Hann segir stopp nú, ef forsvarsmenn þessarar ríkisstjórnar koma ekki fram og taka fortakslaust og ákveðið afstöðu gegn þessum hótunum og fyrirætlunum óhætt að hafa verulegar áhyggjur af því sem koma skal. Svo bætir hann við: það hreint og beint ógeðfellt að heyra þetta og að vitna til ummæla Sigurjóns. Stjórnmálamenn sem ætla að beita valdi gegn fjölmiðlum sem þóknast þeim ekki eru einfaldlega hættulegir. Já, ég held að þessi allir sammála þetta. Þetta voru algjör afglöp hjá honum að segja þetta. Þannig að ég held að það og ég vona að mörgu leyti eins og gerist oft þegar afglöp eru framinn að fólk læri á þeim sko. Ég hugsa að þetta var orðið þess að svona orðræða hún fer ekki í gang aftur. Nei. En spurningin alltaf, ég minna, sá þetta einhverjum fræjum, óttast sko, ég minna, það væri hægt að senda einhvern fram á vígvöllin, segja svona og sem biðja svo afsökunar og segja þetta hafi nú verið mistök, en skilabúin eru komin á framfæri sko. Og eins og þú segir, þá náttúrulega svona ritskoðun eða áhrif og ritstjórnarstefnu oft aldrei þögul. Ég meina, þetta fólk ritskoða sjálft sig án þess að kannski gera sjálft grein fyrir því og ef skilabúin eru komin á framfæri þá geta afleiðingarna verið alveg gríðarlega alvarlegar. Já, það geta verið það. Við öll, finnst mér, eftir ansi langa göngu í blaðamennskunni, mér finnst við öll vera að sko læra svolítið öðruvísi veruleika, fjölmiðla veruleika núna. Ritstjórnarstefna Moggans hefur breyst eftir að þessi ríkisstjórn tók til starfa. Hún hefur breyst mjög mikið að mínu mati. Það var dag eftir dag eftir dag eftir dag ýmis alvöru hneykslismál eða bara mjög léleg fréttamál sem beindust gegn ákveðnum öflum og maður ekki vanur að sjá svona grímulausar herferðir eins og hafa verið hjá Mogganum. En maður skoðar, mér hefur verið bent á það, ef maður skoðar sko
samband sumra blaðamanna þeirra sem hafa gengið harðast fram við Sjálfstæðisflokkin, þá þetta mjög oft annarkvort einhver bein lína eða hafa gengt fyrrum trúnaðar störfum eða eitthvað svoleiðis. Og ég lenti nú sjálfur í þessu sko þegar ég fór í framboð fyrir Flokk fólksins í fyrra, að mér fannst ég ekki geta tekið neina umræðu sem dagskrárgerðarmaður eða blaðamaður eða fréttamaður og þegar ég var hér að ræða við fólk og fólk ætlaði eitthvað að fara að tala um mig sem þá bara sagði ég því miður, ég get ekki rætt þetta. Þannig að augljóslega fer það ekki vel saman að sama fólk sé í fjölmiðlun og pólitík, og við höfum svona vanist í að það sé ekki gott. Við vorum með flokksblöðin áður fyrr og þetta var með allt öðrum hætti heldur en það í dag. En sem sagt, það sem að mér finnst núna vera í gangi að internetið komið, gervigreindin á leiðinni og komin. Fjölmiðlun hefur tekið stakkaskiptum með rekstrar aðstæður fjölmiðla eru mjög veikar. Megnið af súrefninu, bara lífæðin til fjölmiðla, tekjulega lífæðin að miklu leyti farin. Við getum sagt að 60% auglýsingatekna sem íslenski fjölmiðlar hefðu átt að fá séu farin út fyrir landstyrna með efnisveitum og svona, og áskrifandafé mjög lítið sem að þannig að þú veist, fyrir mig sem að byrja 1984 í fjölmiðlun, þá eiginlega ekkert líkt með rekstrarumhverfi fjölmiðla í dag og var þá. Það var miklu traustara þótt að væri náttúrulega í einhverju svona flokkspólitík. Hvað sko, ég veit að þetta óstór spurning til þess að þú getur svarað henni, en sem sagt hver besta leiðin fyrir okkur að þínu mati sko, til þess að við svona þreifum okkur áfram, hvaða mælistiku höfum við það hvað sé eðlilega og góð fjölmiðlun og hvaða braut þurfum við einhvern veginn að feta núna í þessu ástandi sem ég að reyna að lýsa? Eitt sko sem ég held að þurfi og sé dálítið á undanhaldi í fjölmiðlun, og við rættum þetta áður en við settum síðan niður í upptökuna. Já. Það sem sagt sko ritstjórn fjölmiðla. Já. Það sem við erum dálítið á undanhaldi einhvers konar ritstjórn. Já. Sem sagt fagleg ritstjórn. Já. Það einhvern veginn allt birt. Og ef eitthvað byrt eitthvað vitleysa þá kannast ritstjórnar ekkert við það sko, það bara stöðugt verið að dæla inn efni. Og það engin svona, það engin hliðvörður á hvað sem sagt, það kemur af einhvers konar samfélagsmiðlum, það kemur keypt frá öðrum fréttamiðlum, það stöðugt þessi dæling sem við þekkjum svo vel. Það engin sem lesi yfir greinar, aðsenda greinar. Morgunblaðið þú má eiga það að maður heyri stundum eitthvað kvart yfir því, ég fekk ekki birta greina því ég ætlaði að einhver var að gagnrýna útgerðin eða eitthvað og verður svo eða mæla fyrir Evrópusambandinu eða eitthvað svoleiðis og alveg brjálaður að hafa ekki fengið birta grein. Ég verð nú bara að segja að einhverju leyti þá bara þá það einhverju leyti almennilegu fjölmiðill, af því að það getur ekki gengið þannig að við bara þessi allt byrt stöðugt og það enginn sem lesi yfir og það enginn stefna, það enginn ákvörðun, við ætlum ekki að byrta svona, við ætlum að sko, og svo þegar við verðum komið með gervigreind meir inn í þetta sem skapandi gervigreind, svona generatíva gervigreind sem mun framleiða efni. Það það sem ég óttast kannski mest í framtíðinni sko, að þá verður bara dælingin svo stjórnlaus, það engin ritstjórn og það er náttúrulega vond að við þurfum að fara aftur sko, að það sé ekki hægt að vera með ritstjórn sem ekki eins og var á flokksblöðunum. Þú nefnir hérna Morgunblaðið á þeim, við sjáum alveg núna að það bara afturkvarf til þess tíma, ég meina mörguleiti minna þessar fyrstu vikur nýra ríkisstjórnar á bara hvernig þjóðviljum var í gamla daga, því þeir voru yfirleitt alltaf í stjórnarandstöðu sko. Þannig þetta var svona sami tónnin, það var bara gripið í allt og allt gert tortryggilegt og það var bara svo þjóðviljum þurfti að gera alltaf, vildi gera það því að það var komin ný ríkisstjórn sem það var því að bandalagi var ekki með í og þetta bara nákvæmlega sama, ég meina Davíð bara að fara aftur til gamla tíma núna og bara það bara ákveðin stefna en getum við ekki haft, það ekki draumurinn okkar að það séu fjölmiðla til það sem eitthvað svona ritstjórnastefna, ritstjóri það þýðir ekki það sé einn maður sem ráði öllu heldur sé ritstjórn og það sé einhver hugmyndur við byrstum ekki svona, við ætlum ekki að hafa þetta svona það sé einhvers konar fagleg handleiðsla og það þessi svona kannski fagmennska
saknar mest frá fjölmiðlum núna. Og hér dettur mann í hug í rauninni hvað fall fréttablaðsins þjóðinni dýrt vegna þess að það frekar stutt síðan. Ég var að starfa þar og ég get sagt þér það að ritstjórnarfundirnir þar á mótnana, þar tókust á alls konar sjónarmið þegar við vorum að ræða það hvort við ættum að fara í mál og hvernig við ættum að fara í það. Og þarna voru bullandi hægri menn og einhverjir vinstri sinnaðir og svo bara ræddu við okkur einhverju niðurstöðu en þetta samtal held ég að sé ég held nefnilega að þetta mjög gott dæmi þessi fjölmiðl ekki til á Íslandi núna svona fjölmiðl, það sem ritstjórnarfundur, það rætt hvað erum við að birta, ég meina hvaða leiðir erum við að fara, ætlum við að fylgja þessu máli eftir eða ekki, mér finnst þetta dálítið vera svona dálítið á einhvers konar ég segi kannski mögulega þessum 2 fréttastofum sem sagt einhverju leiti fréttastofu Stöð 2 og svo Ríkisútvarpsins en þannig það þarf svona ritstjórnarstefnu en því við erum kannski búin að vera dálítið mikið að tala um þessi blöð sem eru svo með netmiðlana sem kannski flestir hafa svona horfa mest til en mér finnst þetta svona annars vegar eins og ég segi annar MBL komið með einhvers konar bara flokkspólitíska eða sem sagt svona gamla flokksblaða ritstjórnarstefnu að hluta til og svo einhverja algjörlega óriðskoða vitleysi stefnu líka sjá maður setur bara hristur hausinn í meina ef þú ætlar að leggja svona mikla áherslu á þetta á pólitíkina, getur ekki aðeins passa hvaða vitleysa kemur þetta líka hinnu fréttur og svo náttúrulega Vísir sem svona daldið, náttúrulega gríðarlega vinsæll fjölmiðl en hann virðist vera bara einhvern veginn svona með opinn krana og ég veit ekki, það einhvern veginn svona að allar aðsendaði greinar byrtast og svo skrifa fréttur upp úr því að það rosalega opinn og svona og mikið af fréttum frá þessum við vitnaði í samfélagsmiðla hvað þessi sagði og svo einhver og maður sé það líka út í það svona svipað mikið vitnaði í hvað einhver sagði og svo bara einhvern veginn verið að endur segja einhverja svona frásagnir sem í sjálfu sér á ekkert erindi kannski fyrir alþjóð á ekkert erindi í fjölmiðla að vera endur segja svona eitthvað orðaskak á samfélagsmiðlum. Nei og mér finnst þetta allt vekja spurningar stöðu Ríkisútvarpsins að að þú nefndir Stöð 2 nú berast fregnir af því að Sýn rekstrarfélag, Stöðvar 2 Bylgjunnar og Vísis, þetta standi illa fjárhagslega sumir fjölmiðlar hafa verið að birta fréttir það að fjárhagsstaða Sýnar sé viðkvæm það hefur verið talað að ég bara hætta sjónvarpsfréttum, leggja niður þetta og breyta þessu og eitthvað svona sem gerir fólkið sem vinnur þarna viðkvæmt fyrir sem getur fjölmiðl sem á hrakhólum fjárhagslega hann er viðkvæmari fyrir bias vegna þess að það getur verið einhver fjármálaöfl sem að spá í að gera slutafar eða eitthvað svoleiðis að þau getur komið inn og skekkt fréttastefna ég ekkert að segja að þetta sé að gerast hjá þeim en hættan sannlega fyrir hendi og við erum búin að vera að ræða mokkan og við erum búin að vera að ræða það að fréttablaðið er fallið og horfið og dottuður leik og þá eru bara svona eftir einhverjir minni gerendur fyrir utan Ríkisútvarpið og er ekki komin upp svo staða núna að við þurfum einhvern veginn öll að taka nýtt samtal fréttastefnu Ríkisútvarpsins og sem sagt ég hef svolítið fjallað það bæði í einhverjum ritrindum greinum og líka bara svona daglegri umræðu að fréttastefna Ríkisútvarpsins er núna í seinni tíð aðalega lýsandi, hún flytur lýsandi fréttir þegar ég myndi segja að ákallið greinandi fréttir svokallaðar sé æpandi að við þurfum akkurat greinandi fréttir sem kosta pening sem kosta mannafla og eru þá fréttir sem að við getum treyst kannski aðeins betur heldur en frá öðrum fjölmiðlum. Hvað segir þetta okkur almannaútvarpið og sem sagt hvert það skuli stefna? Já, ég held að greiningi þín sé alveg hár rétt en ég held að sé flestir svona sammála það. Mörguleiti stendur Ríkisútvarpið ágætlega jú. En það má ég myndi halda til dæmis að það myndi þola illa skort og samkeppni segjum sér svo að fréttastofinu Sýn myndi henni er lokað eitthvað því svoleiðis ég held að hann færi þá ennþá meiri en að lýsandi ham Já. Segir hann, segir hún endalaust segir hún, segir hann og enginn veit neitt ég get alveg ímyndað með það að við vitum það alveg að það þarf sem sagt að vera einhvers konar samkeppni að það milli fréttastofa til þess að þetta séu svona fréttir sem fólk hefur finnst það einhver fátur að fylgjast með og læri einhver nýtt og mörguleiti þá dettur fréttastofar oft í þennan gír eins og þú ert að lýsa
það eru svona vissulega undantekningar frá því og stundum maður alveg sáttu við umfjöllun þeirra en það alveg rétt að ég held að séu flesti sammála það að stundum þetta frekar veikt sko. Og ég held líka að þetta sé dálítið, þá ég kannski tala sjónvarpsfréttir fyrst og fremst. Það svona smá samkeppni þar á milli. Að ég myndi ekki vilja hugsa hugsun til enda ef það sem sagt, það væri ekki að minnsta kosti tvenns konar sjónvarpsfréttir. Já. Hérna 2 sjónvarpsfréttatímar hjá 2 aðilum á hverju kvöldi. Því að ég held að það yrði ríkaleg niðurstaða að hafa bara sem sagt, bara RÚV á markaði með þessar sjónvarpsfréttir. Að þá myndu þeir fara meira í svona þessar sem þú kallaði lýsandi fréttir sem að væri gæfu lítið svona litla ástæði til þess að fara í dýrari, flóknari meiri greiningu sko. Já. Sko það var Lilja Alfreðs. Ég held að sjá þetta öðruvísi sko, að það sé sem sagt að samkeppni gera verkum að þá farið í svona kannski meira léttmeti. Ég er bara ekkert viss það sko. Nei. Ég held að það sé frekar að ef RÚV væri bara 1 þá færi það meira í ég hugsa að gýrin yrði miklu. Já, við erum bara nú þurfum við að gæta ennþá meira að okkur og nú verður þetta bara voðalega lýsandi og þægilegt fyrir alla, við getum ekki gert neitt annað en bara komið svona hvað maður að segja svona stuð ekki nokkurn mann sko. Af því að við erum sko, ég held að þetta og þetta er alveg ljóst að við þurfum einhverja fleiri svona fréttamiðla, 2 heldur ekki nóg sko. Það þurfa að fréttastofur fleiri Já, mín reynsla er sko að þetta er skítadjobb og ekki fallið til vinsælda að til dæmis ætla að vera aktífur í aðhalds- og eftirlitshlutverkinu í íslenskri fjölmiðlun. Við erum svo fá, það sem ekki nálaðarvandi. Þú ert alltaf strax búin að eyðileggja einhverja stemningu bara í þinn nærfjölskyldu bara með því að flytja einhverja frétt sem að þeir finnst þú þurfa að gera. Já. Og en á sama tíma þá þeir sem skoða mikilvægi gagnrýninnar blaðamennsku, þeir allir sammála það að hún í rauninni okkar verðmætasta blaðamennska, varðhunds hlutverki svo kallaða og á tímum hvað maður að segja á tímum aldar markaðsaflana getur maður að sagt þegar allt að safnast á æfærri hendur þá finnst mér að við eigum að vera í hugmyndafræðilegri umræðu ríkisútvarpið, fréttastofu ríkisútvarpsins sem sannarlega þarna einhverja eyju sem að ætti ekki að þurfa að hafa jafn miklar áhyggjur af alls konar þrýstingi, alls konar markaðsmálum eins og einkarekni fjölmiðlar. Já. En eins og ég segi, ég hugsa að þið þurfi líka aðhald bara frá öðrum fjölmiðlum sko. Já. Það er stór hluti af þessu en við þekkjum alveg hver umræðin er. Það er verið að reyna að slökkva þann litla neista sem er á þeirri fréttastofu RÚV. Það er mjög öflug í samfélaginu sem reyna slökkva þann neista alveg stöðugt sko. Þau segja það sjálf, fréttamennir þar að þetta sé stanslust áreiti. Ég trúi því. Þá segi ég bara so what? Það er innbyggt í djobbið. Hættið það að væla og vinniði vinnun ykkar. Já. En eins og ég segi, þetta er mismunandi og það sem RÚV hefur þó náttúrulega sem betur fyrir höfuð þennan fjölmiðla því að hann er stór og það er ýmislegt sem er margir þættir nýttir vel. Þetta er ekki bara fréttastofa. Og saman er þetta mörgu leyti ágætlega virkur og hefja lefnaða fjölmiðl núna sko, finnst mér. Já. Það er margt gott. Því að vegna þess að þetta er samnýtt og það er að vera með viðtöl og greiningu bara í stökum þáttum sem eru kannski ekki beint augljóslega fréttatengdir en þetta er svona dálítið fjölbreyttur miðill sem og þarf að nýta það betur. Já. En við þekkjum það líka alveg að gagnrýnin og svona kalla þetta bara árásirnar eru alveg miklar, ég meina það er oft verið mjög blásið þætti svo viðsjá og þannig þætti sko að þeir séu allt of gaggrínir og
og hvassa þjóðmálaumræðu og fleiri stætti á svipuðum tíma sko. Og hún er alveg virkað stundum þessi strategi að hægri manna að saka fréttastofan alltaf að vera langt til vinstri sko, þegar það fjærri lagi. Algjörlega. Þá eru menn einhvern veginn alltaf að passa sig. Ja, þú reynir að færa ramman sko, það er þá að þessi gagnrýni er ekki hún er ekki ástæðulausu og hún er ekki óskipulögð sko. Nei. Við ekki gleyma því að henni er stöðutaldi við. Einmitt. Það er annað sem ég veist áhugavert að sko, það er Lilja Alfreð sem kemur á þessum rekstrarstuðningi til einkarekinna fjölmiðla og hún er nú ekkert að gera það vegna þess að Íslendingum, Framsóknarflokknum hafi dottið það í hug, þetta er svona leið sem að önnur lönd hafi verið að fara. En sko, hér var það þannig að sko, að úthlutunarnefnd núna skipar einhver sko lögfræðingur samkvæmt tilnefningu Hæstaréttar og svo er löggiltur endurskoðandi samkvæmt tilnefningu Ríkisendurskoðunar og svo er reyndar einn þarna sem er tengdur Háskóla Íslands samkvæmt tilnefningu samstarfnefndar háskólastigsins. Það er fjölmiðlanefnd sem sér umsýslu umsókna og veitir úthlutunarnefnd ákveðna sérfræðaðstoð, sannarlega vegna þeirra. En ég spyr mig samt sko, er þetta rétt mannað? Ég veit það ekki. Ég held kannski að við þurfum að fá blaðamenn sem eru ekki blautir á bakvið eyrun meira inn í þessa stefnumótun, ekki síst samanber þetta sem ég var að lesa upp að Helgi Seljan hafi sagt viðsján að ef þú ruggar fjölmiðlavaldinu þá eða ræðist á fjölmiðlavaldi þá ertu svona svolítið að ráðast á varnir almennings, ekki satt? Jú, algjörlega. Sko, nú getum við örugglega báðið verið sammála það að það er ekki til fullkomin leið til þess að hvernig útluta maður peningum, sko. Nei. Og hverja skipa maður í opinberar nefndir og ráð. Þetta er alveg sem að þekki bara persónulega. Það er alltaf gagnrýni á það og þetta er erfitt að finna svona réttu leiðina. Já. Þannig að ég veit ekki alveg hvað maður ætti að segja ætti að koma í staðinn. En ég vona bara að okkur farnist þannig að við lærum af reynslunni, að það sé lærdómur dreginn af hvernig þetta er að þróast. Já. Það er það sem er stóra málið í þessu að þó við fari kannski, þetta er tildulega nýlega að fara á stað, erum við að læra af reynslunni núna? Ég meina þú segir, er eitthvað samtal í gangi hvað við ætlum að fá út úr þessu? Erum við að læra af reynslunni, hvað gengir vel og hvað illa? Erum við að læra sem líka, ég þekki líka mæta vel bara störum öðrum opinberum nefndum og ráðum, erum við að læra hvernig þetta gengur erlendis, eins og þú ert að nefna? Ég meina, er einhver lærdómur dreginn, sko, þetta skiptir kannski ekki alltaf öllu máli, sko, hverju fara inn í þetta og hvaðan koma þeir og svona, heldur er gefin tími fyrir þennan mekanisma til þess að læra af reynslunni. Já. Það er það sem hefur svona mestar áhyggjur af, að þetta sé bara einhver fundatími skipulagður sem í raun og veru ekkert nema útlundunin og að taka ákvörðun og þetta er allt og lítill tími og það er engin tími til að svona ígrunda, ég meina, til hvers erum við að þessu? Hefur það tekist sem við ætluðum okkur að gera, tekst það betur annars staðar, höfum við gert mistök og yfirleitt er bara ekki gert ráð fyrir þessum tíma oft í svona opinberum nefndum, sko, og ég þekki það bara þarna maður stundum að berjast fyrir því að þessi tími sé til. Já. Og því að það er ekki hægt, það er ekki mögulegt að vera með, sem sagt, við ætlum að gera þetta, við erum með eitthvað markmið og við fundum strax í fyrstu atriðinu bestu leiðin til að gera það og besta hópin til að gera það og þessum hópi var tryggð allar upplýsingar sem hann þurfti og allir eru ánægðir, þetta bara virkar ekki þannig að ég hugsa þessi og komast gagnrýnisraddir til skila, stoppaðar einhver stóra leiðin, eru þau bara sko, er hægt að taka við gagnrýnisröddunum, fólki með málefnilega gagnrýn oft og þarf að benda á hvað miklu betra að gera þetta svona en kemst það til skila eða bara dettur það dött niður eitthvað staðar. Ég var einu svona sjálfur. Er það bara einhverju svona þáttum sem þetta kemur fram og það er bara hipsum hapskort að fólk sem þyrfti að hlusta á þetta er sem sagt að hlusta það ekki, sko. Já, ég var einu svona sjálfur ritstjóri héraðsfréttamiðils og ég hef heyrt í kollingum mínum til dæmis út á landi núna sem segja að það skipti þá bara sköpum upp á reksturinn að fá
kannski 4, 6, 8, 10, 12 milljónir á opinberu fé og þeir geta þá ráðið blaðamenn og geta sinnt nær samfélaginu miklu betur en annars væri hægt að gera og það eru margar rannsóknir sem sína það að staðarvitund íbúa hvað sem í heiminum, hún bara hún sterkari og öflugri og ef það einhver svona nær fjölmiðlun samfélagsmiðslutverk fjölmiðla mjög mikilvægt, ekki síður en varðhunds hlutverkið og við viljum hafa sem sagt öfluga held ég flest héraðs fjölmiðlun hér og þar þannig að sumt í þessu kannski ekki svo mjög umdeilt en mér sýnist á töflu yfir rekstrarstöðning 2024 að Árvakur sé með 124 milljónir og það ansi hátt hlutfall af heildar fjárhæðinni og það svona margt sem að má rífast í þessum efnum en svo líka ef við höldum aðeins áfram, mér langar til að ræða Ríkisútvarpið aðeins betur við þig að stjórnvöld hafa skipað nefndir til að reyna að styrkja enga fjölmiðlun á Íslandi og svo síðast að hún sagði að þetta með auglýsingar Ríkisútvarpsins og yfirburðastöðu Ríkisútvarpsins á markaði náttúrulega gengi ekki og við sem að höfum ég hef reyndar unnið á Ríkisútvarpinu sjálfur en ég hef meira unnið á einkareknum miðlum í samkeppni við Ríkisútvarpið auglýsingar mér finnst þetta algjör hryllingur hvernig harkarar Ríkisútvarpsins í auglýsingadeildinni ganga fram eru kannski á kötti, fá bara meiri laun því fleiri auglýsingar þeir ná í með alla forgjöfuna, með 6 milljarða í opinbert fé frá ríkinu frá þér og mér, þurfum að borga nefskatt þessar nefndir sem hafa verið gerðar þær eru alltaf að tala að það þurfi einhvern veginn að breyta yfirburða stöðu Ríkisútvarpsins á sem auglýsingamarkaði sem drepur niður einkarekna fjölmiðlun bara gerir fjölmiðlun fátæklegri á Íslandi en það eins og enginn leggi í það hvers vegna ekki? Nei, ég veit það ekki. Ég held að þetta svo oft en eins og þú segir, ég meina það allir sem skoða þetta segja það sama þannig að þetta í raun og veru algjörlega óskiljanlegt af hverju það ekki pólitísku vilji bara til þess að láta eitthvað gerast í þessu það ekki bara? Þetta ekki óskiljanlegt? Þetta alveg óskiljanlegt og það virðist heldur ekki skipta öllu máli hvaða flokkar eru við stjórnvölin og þannig ég hef bara einhvern veginn aldrei skilið af hverju þetta gerist ekki af hverju það ekki hægt að grípa til einhverju aðgerð og það eins og þú segir, margir skoða þetta og það komið fram sem sagt ólíkar leiðir hvernig best að gera þetta og breyta þessu og hvernig hægt að snúi þessu einhvern veginn öðruvísi, en það eins og það vilja enginn taka þetta stökk, ég hef ekki hugmynd það hversuna það og þetta getur náttúrulega líka verið, ég raun og veru á mörgu leyti mikill eða ekki mikilvægri stuðningur við fjölmiðli í heild sinni eins og einu opinberi styrkur og hefði raun og veru mátt gera þetta, ger ég ráð fyrir bara á sama tíma til þess að átt að sjá heildar áhrifum svona opinberi stuðning Við getum kallað þetta viðskiptalegt siðferðislegt álitamál, þess að yfirburðarstöðu RÚV á auglýsingamarkaði. Já, og svo náttúrulega eins að þú varst að nefna þarna áðan og ég þekki náttúrulega kannski ekki en það eru líka alveg sögur í gangi gríðarlega öfluga auglýsingadeild. Já. Sem svona hegðar sér eins og hún sé á einkamarkaði. Já, einmitt. Þetta hefur maður oft heyrt eins og ég segi, ég þekki ekki nákvæmlega til þannig að ég vil ekki hafa fara með eitthvað sem kannski passar ekki alveg við raunveruleikann. En þetta hefur maður heyrt og margir bæði sárir og orðið fyrir vombriðum að vera í samkeppni við svona öfluga deild. Já, og talandur ekstra vanda sínar að það hafi verið gerðar fréttir núna undanfarið sem að segja auglýsingasala, það sé heldur minni í samkeppninu við Ríkisútvarpið heldur en verið yfir, sem kann að skýrast af því að mér skilst að HM, Ríkisútvarpið hafi bara þurrkað upp, ryksugað upp allar auglýsingar hjá stærri fyrirtækjum sem eru í boði út á HM í handbolta. Þar vita þær að þeir eru með mikið áhorf, þeir eru sjálfur að sína þessa leiki og þetta svona eitt af því sem að getur ekki annað en stór veikt allar undirstöður innlendrar fjölmiðlunar. Nei, eins og þú varst að nefna við byrjum að tala saman að við talum þessar sögur rekstravanda sín sem maður heyrir
að þetta geti verið leið til þess að þurfi ekki að reka svona fjölmiðil í einhæft eignarhald sko. Já. Sem mun náttúrulega verið niðurstaðan ef þannig að auðvitað er þetta náttúrulega ekki bara alls ekki nógu gott. Nei. En svo líka, heyrir maður svona raddir þar sem fólk að segja, já, en þetta mesta samkeppni núna, auglýsingatekjur að fara erlendis og fara annað sko, hvort sem sko. En þá hefði maður haldið að það væri ennilega ennþá, ef potturinn að minnka, þá skiptir þetta ennþá meira máli, frekar þeim bara gefast upp og segja, þetta skiptir ekki svo miklu máli. Jú, en þetta náttúrulega alveg hárrétt og kannski var þetta ekki gert nú heilstætt á sínum tíma, sko. Nei. Að þarna sem fara bæði í þessu auglýsingatekjur og svo hann opinbera stuðning. Vegna þess að sko hugmyndin á bakvið ríkisútvarpið og hvernig við höfum vanist í að það starfi ef við förum marga áratugi aftur í tíman, það hefur allt breyst síðan. Ríkisútvarpið var bara okkar eini fjölmiðill nánast hér fyrir utan einhver flokksblöð og mikilvægi þess að hlúa að RÚV bara, sko, það er bara alls konar þjónusta núna sem hefur leist af alls konar þjónustu og skildur hins opinbera, einkareikin þjónusta bara hvort sem okkur líka betur það er vel þekkt en á sama tíma held ég að séu flesti svona sammálum að við viljum hafa öflugan ríkisfjölmiðil. Já, ég er þar. Já, en þannig að og hann má ekki verða svo fjársveltur, hann verður of einhæfur eins og sem við talum að það sé bara að minnka svo mikið. Ég meina við þurfum þessa fjölbreyttu dagskrárgerð sem er þarna. Já. Og ég er ekki viss að enga fjölmiðla myndu taka alveg við því en þetta má þetta breytast eitthvað sko, það er náttúrulega já, ég held sko. Ég held að sé ákveðinu ögurstund uppi. Það er samt sko náttúrulega gleðilegt að fjölmiðl eins og okkar við fengum 6 milljónir í fjölmiðlastyrk frá Lilju þegar Ríkisútvarpið fær 6 milljarða Ríkisútvarpið fær 1000 sinnum meira fé en við á sama tíma við erum kannski með 40.000 hlustendur og áhorfendur í hverju viku sem slagar upp í það að vera bara Rás 1 eitthvað sem að sé með einhverja stæla í þeim efnum en við fáum þarna einhvern smápening og það sem er kannski það sem skiptir samt kannski meira máli er að það er aftur kannski að mynda svona smá stemning fyrir áskrifanda valdi hér á landi sem og annar staðar þú tekið eftir því að erlendir fréttamiðlar þeir eru kannski að rukka þig örfáa dollara jafnvel bara 1 á mánuði eitthvað svoleiðis fyrir að það sé opin gluggi og áskrifandur samstöðunar eru eitthvað milli 1500 og 1600 held ég núna sem styrkja þá fjölmiðluna og geta þá haft eitthvað á ritstjórnarstefnuna að segja bara með því að senda bréf og vera í eiga þetta innan ákveðana gæsalappa. Það er kannski jákvætt eða hvað að við erum að sjá svona áskrifandavaldið að einhverju leyti snúa aftur. Já, ég held að það sé greiðlega mikilvægt sko. Að þarna fólk hefur svona á tilfinningunni að það fái þess að borga fyrir sko. Þess að sagt að við erum að fara í gegnum tímabil þar sem svo ótrúlega margt var ókeypis sko. Einmitt. Og hlutir urðu ókeypis sem eru það náttúrulega ekki neitt. En voru það ekki og einn ángin nýfrálsíkunar. Já, klárlega. Og þannig að þetta er svona, ég veit ekki við þurfum, það er alltaf mikilvægt að snúa aftur en þetta verður ekki samasamt fólk er svona, við erum að fara aftur í það að þú þurfum einhvað, fólk átt að segja á því að það er betra að greiða einhvað smávegis en því miður er þetta eins og þú varst að nefna þetta eru litlar upphæðir oft og ótrúlega litlar upphæðir með efni sem þú færð af því að þú færð þetta svona fólk miðar við hluti eins og kannski sem eru alveg fáránlega ódýr eins og sjónvarpsveitur miðar við efni sem þú getur fengið sko og þá þannig að við erum náttúrulega munum ekki fara aftur til kannski nógu langt eins og við þurfum kannski að sem fólk bara borgað almennilega fyrir þessum það er raun kostnað en sem betur fyrir held ég að fólk sé átt að sjá því að þessi tími það sem bara allt var ókeypis einhvern veginn á netinu og það var bara svona fylgifisku þess hvernig netið blómstraða á okkur tímabili sko og náttúrulega samfélagsmiðlarnir sem eru náttúrulega eru ekki ókeypis þó það fólk greiði ekki fyrir þessa þjónustu þá greiðir það annan hátt sko og ég er að vona að það sé svona aðeins að vera meiri meðvitund það hvernig
í framtíðinni að svona verða til að þetta ekki eins ókeypis og fólk heldur og við getum ekki með allt í kringum okkur við þennan. Ert þú sjálfur á Facebook? Nei. Það var gott hjá þér. Ég fór aldrei á Facebook og aldrei vilja vera á Facebook. Ég hef alltaf haft mikið antipati á þessu dæmi. Og þegar ég var að byrja sem sagt að vera ekki á Facebook eða þetta er svo að þá fannst fólkið það mjög skrítið. Ég man svona eftir 2011-12 maður sagði þetta í tíma, kannski upp í háskóla eitthvað, þá heldur allir að maður var að grínast þá var svona taugaveiklunar hlátur í nemenduhópnum og heldum að föttuðu ekki brandara en bara ok, hvað Sjá okkar einsleitu þjóð. Já, og þetta er náttúrulega sumleiti var þetta ekki hægt. Nei, erfitt. Af því að ég betur fyrir að kona mín á Facebook af því að annars hefði börnin ekki tekið átt í frístundastarf. Þetta var alveg bílað hvernig maður var neyddur að mörgu leiti að vera á Facebook. Svo skánandi, svo breyttist þetta mikið. Og Facebook er ekkert lengur sá miðill sem hann var á þessum tíma. Nei. Og allt annað að tala við fólk um það að maður sé ekki á Facebook. Já. Og svo náttúrulega Meta náttúrulega koma með fleiri miðla þannig að maður er eitthvað með enda þannig, maður getur ekki notað samskiptamiðli eins og WhatsApp að vera hjá þessu fyrirtæki sem ég ætla helst ekki vera hjá en maður er því miður þar en að einhverju leiti en Facebook var eitthvað sem ég hafði alltaf mjög illan bifur á og ég svona persónulega held að ég hafi nátt rétt fyrir mér ég fór heldur aldrei á Twitter ég hef mjög illan bifur á því líka og einhver, ég var eins og ég sagt við mig sko, að ég var ekki á Twitter sko, ég var ekki að taka mig nú alvarlega sko. og ég segi bara sko, þetta var orðið þannig einhvern veginn að það maður bara var ósýnilegur ef maður var ekki á Facebook og Twitter þá gæti maður ekki deilt neinu sem maður gerði og fólk held bara að maður þá tækist sér ekki nú alvarlega og maður er bara ósýnilegur og svona sko, sem er kannski alveg rétt að einhverju leiti en sko ég betur fyrr hefur svona fólk orðið gagnrýna í notkun á þessu á síðustu árum. Þetta er ekki lengur þannig að fólk er bara alveg stór skrítið að vilja ekki taka þátt í þessu. Þetta var alveg gagnrýnislaus nálgun á þessu saman. Og við sjáum það líka núna, hvað er að gerast? Ég meina, eigendur þessari fyrirtæki eru bara búin að kasta af sér úlfa gerunni, sko. Já. Eigandi Meta var í viðtalið við tímaritið New Yorker 2018 og bar sér mjög illa, bara trúði ekki þetta, það var mikið gagnrýni eftir kosninguna 2016, það var misnotkun á Facebook víða í heiminum í andlýðræðislegum tilgangi, langt viðtal við New Yorker 2018, hann bar sér mjög illa og bara, ég er búið til skrýmsli, ég verði ekkert með ná tökum á þessu, þetta er hræðilegt hvað við erum búin að gera, þurfum að ekkert með einu að skammaða sín bara fyrir þetta. Þá var tónnið þannig, en svo sér maður í dag og þetta er allt komið einhvern veginn sko, þetta er alveg komið í hináttina, pendúllin er farin og fyrirtækið er komið búin að hætta að þykjast vera með einhvers konar samfélagshugsjón sko, bak við reksturinn sko. Þú sagðir áðan að það væri ekki þannig að það kostaði ekkert að vera á Facebook. Getur aðeins sagt okkur nánar hlustendum áhorfendum hvað verður að meina þar? Já, þetta er nú bara eins og þess að við erum að tala um þess að fjölmiðla sko, ef maður er með ókeypis eitthvað aðgangað einhverju ókeypis, þá náttúrulega er það tekið þá fá þessir aðilar tekjurnar eitthvað annar staða frá og þetta er náttúrulega að þú ert að gefa þínar upplýsingar og þín gögn sem þeir álíta nógu verðmæta til þess að geta rekið sig og verða stærstu og ríkustu fyrirtæki heims. Já. Þannig einhvað hefur þú gefið. Já. Og það er bara vantar dálítið mikið upp á skilning okkar allra, eða var verra, búið að skána, en ég held að það sé samt ekki nógu gott. Kom inn og svona, það komu aðri miðlar óvænt inn sem breyttu aðeins þess að þróun sem ég held að vera TikTok og fleira sem náðu aftur ungu kynslóðin einhvern veginn sem var svona orðin aðeins gagnrýnin. En þetta er náttúrulega að við erum að borga þetta með einhvern annan hátt. Við erum að selja okkur sjálf í staðinn. Já. Og þess vegna eru svona eins að þú ert að nefna, þess vegna eru orðin svona áskriftarleiðir aftur að verða mögulegar í raun, að fólk er að bregðast við því, fólk er átt að sjá nei, ég vil frekar borga, þó þetta sé ekki háar upphæðir eins og segir, stundum er þetta alltaf lágar upphæðir maður skilur ekki alveg hvað svona fjölmiðlar eru að og við erum að sjá miklu meira svona þessar paywalls eða svona borgunaveggi sem þú þarft að fara í gegnum til þess að fá aðgangað efni og fólk líka átt að segja á því að þá er líklega að þú fáir
það sem þú ert að borga fyrir, þú færð enga fyrir peningi. Já. Af því að þetta ókeypisefni yfirleitt bara nær ekki máli, sko. Nei. Sko, ég held að mig segja það við íslenskir fjölmiðlar, eða við starfsmenn íslenskra fjölmiðla, við höfum gengið inn í gen úlsins, hvað var það sko Facebook, að svo ég fari nú aftur til þess tíma þegar ég var á Fréttablaðinu, þá vorum við með vefinn fréttablaði.is og þar skipti öllu máli hvernig Facebook varpaði fréttum okkar fram, hvort að fengur lestur eða ekki, og það þurfti að vera lestur til þess að kemur auglýsingar, og núna erum við á samstöðinni og Facebook okkar megin tæki til þess að varpa fram bæði skrifum fréttum á vefnum, án þess hliðs væri mjög fáir sem að myndu sjá okkur fréttir. Við erum með þátt eins og þennan í beinni útsendingu á Facebook og við höfum að vissu leyti sko bara, já, eins og ég segi, stungið höfðinu í gen ljónsins eða úlsins. Já, ég er náttúrulega erfitt að vinda ofan það er rosalega erfitt að vinda ofan að þessu einhverju leyti að ég skil þetta alveg. Ég skil alveg að fólk gagnrýnir mig fyrir til dæmis að vera ekki á Facebook og núna á X-inu og dreif ekki meira efni ef ég skrifa grein í blöðinu, eitthvað svona, ég sé bara þetta er dött niður af því ég er bara ósýnilegur, sko. Það sama, ég skil alveg fjölmiðlun eins og ykkar að en þetta er sem sagt, við verðum að brjótast út úr þessu að lokum, sko. Og ég held að það muni koma. Ég held að þetta verði þannig að við munum fá sem sagt raunverulegt val samfélagsmiðla, bara eins og veraldavefurinn varð að lokum, eða varð sem betur fer ókeypis. Já. Sem sagt, við höfum aðganga á hennu sem betur fer, ég meina hefði alveg getað verið þannig að einhver hefur náð bara tökum á honum og við verðum öll að borga fyrir að nota hann, sko. Þannig sem betur fyrir að nopin, við erum að borga fyrir að nota, sem sagt, ákveðna samfélagsmiðla núna í samtíma, þó við gerum ekki kannski með veskinu eða sláum ekki kredittkort að upplýsingar, þá þurfum að greiða einhvern veginn. Maður vonast til að það verði til opið umhverfi samfélagsmiðlana, þannig að þú hefur raunverulegt val til þess að fara til þess miðil sem þú ert ekki, sem sagt getur verið áskrifandi og ferð á ákveðna þjónustu eða þarft ekki að greiða fyrir með þínum persónulegu upplýsingum. Það er það sem er draumurinn, að þetta verið leyst að lokum, að þetta allir samfélagsmiðlar tali betur saman, þannig að í raun og veru sést ekki fastur, þannig að aðili eins og þið hafi kannski ekkert sérstaklega mikla ánægju að vera í viðskiptum eða í samskiptum við Facebook, getið valið ykkur frá Facebook með því að bara fara yfir okkur annan plattform, þannig að plattformin tala saman. Og ég held að tæknilega sé það ekkert lóknar en bara þegar loksins Apple og PC fóru að tala saman, sko. Að þetta verði bara þannig að þú ferð inn á samfélagsmiðla, þú hefur raunverulegt val hvert þú ert að fara, sko. Hvernig þú ferð inn á það, ekki þú sitt ekki fastur, þú talar bara á Facebook við þá sem eru á Facebook og þú talar við þá sem eru á Instagram eru líka á Instagram og svo framvegis og X-inu og svo framvegis. Þannig að þessir miðlar, samskiptamiðlar, samfélagsmiðlar, sem við köllum þá, að þeir séu sem sagt, hafi ekki þetta ægivald og eignarhald á okkur. Það er ekkert grín til dæmis að fara af einum Nei, það er ekkert grín. Það er ekkert grín, sko. Nei. Og það þarf einhvern veginn kannski auðvildast með og maður sér þessa þróun, það er svona þeir sem gerðu WhatsApp á sínum tíma opnuðu Signal til þess að fara í samkeppni segi við Meta og ég fann þangað yfir og mjög margir sem ég þekki til þess að svona og ég er að vona að þetta verði, og það er náttúrulega svona einfaldasta form samskiptamiðla, þannig að maður vonar að þetta verði til þess að lokum verði ekki þetta ægivald þessara stóru fyrirtækja sem vonandi skila sér svo aftur í því að auglýsingatekjurnar koma aftur heim. Sem sagt í nýja umhverfi að þetta auglýsingatekjurnar sé ekki svona fara ekki eins mikið til þessara miðla, sko. Ég ætla að grípa þessa von feginsendi og ef ekki bara enda spjallið á því að kannski verður þetta bara allt í lagi. Já, en þú sagðir á þannig ögur stund, það munur einhver hlust, ef einhver hlustar á þetta, þá mun einhver segja, það er alltaf verið að segja það. En ég hugsa samt að það sem þú margt til í því hjá þér, sko, að við erum að fara í gegnum kannski svona,
ég myndi ekki svona 5-6 ára tímabil sem þetta getur farið mjög illa eða bara ágætlega og það er svona hluti sem við rættum kannski ekkert mikið eins og hvernig skapandi gervigreind kemur inn í þessa fjölmiðlun alla og svona þannig að við getum talað saman eftir 6-7 ár og þetta fór bara ofbúðslega illa og ég var hefði ekki átt að vera svona jákvæður eða þetta leystist allt sko. og við náðum að vinda ofan að þeim aðstæðum sem sköpuðu þess að sem þú kallaðir ögurstund hérna. Ertu til að koma til mín aftur síðar og þá ræðum við bara skapandi gervigreind? Já, ég minna þetta er bara sko, það er alveg óhugulegt að vita til þess að við ætlum að vera með stjórnvöldi í Bandaríkjunum í 4 ár sem eru á móti nokkur skonar eftirliti aðhaldi við tæknirísana sko. Já, hvað mig góður. Þannig að við erum að missa kannski 4 ár núna af því Evrópusambandi sem Evrópa mun vonandi eitthvað stíga á bremsuna. Já. En í samkeppni við Bandaríkin þá eiga þeir mjög erfitt þannig að við erum að fara mjög viðsjárverða tíma núna bara út af þessari gríðarlega hröðu þróun sem í og það kynir vera komin inn í þetta líka og svona þannig að og það er svona þetta lýðræðislega eftirlits hlutverk hins opinbera er rosalega veikt ákvörðat að við erum að fara inn í gríðarlega mikilvæga tíma eins og ég segi næstu að missa kannski 4 ár úr því að geta verið með einhvers konar hömlur á þessu að því að næstu, eins og ég segi 5-6 ár við bara að vera algjör bylting og það er náttúrulega gullöld populistana þegar enginn getur lengur treyst nokkrum upplýsingum. Nákvæmlega það er draumurinn hjá þeim, ekki okkur. Ég hefði mjög gaman að því að við tækjum þessa umræðu bara aftur og í ítalara máli síðar. En kæra þakkir fyrir að koma hingað í þetta fjölmiðla hotn okkar vikulega á mánudögum. Henry, Alexander Henriksson. Og við förum yfir í aðra sálma. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú, næst ætlum við að sýna ykkur innslag innflytjendur á Íslandi og svona ögrandi áskoranir í tengslum við þá. Tölum fucking íslensku var svona yfirskriftin á því. Já, þetta er svolítið skemmtilegt að einmitt sletta svona þannig meiri setningu. Ólafur Guðsteinn Kristjánsson. Já, og sem var og samt dóttur sinni sem var mjög prúð og litaði á meðan. Hann er sem sagt með svona skemmtilega nálgun á því að við þurfum að vera duglegri og þolinmóðari að heyra alls konar íslensku. Já. Og við þurfum að gefa fólki meiri séns sem hefur ekki íslenska móðmáli en er að læra og taka sín fyrstu skref, hvort sem og hvaðan sem þau eru. Og ég er honum alveg hjartanlega sammála. Ég held að og ég meina tungumálið er auðvitað bara eitthvað fyrir manneskjur til þess að tjá tilfinningar og líðan og það er einhvern veginn svona að vera með svona, hvað ég að segja, svona málfarsfasisma við einstaklingar sem eru þó að setja sig inn í og læra það það er svona einhvern veginn, það er allavega það einhvern veginn virkar ekki rétt fyrir mér sko. Ég viltist það braut fyrir nokkrum árum og þá það flæddi allstaðar yfir okkur fólk með útlit sem benti til þess að það var ekki alið upp á Íslandi og ég hélt ég væri að gera því greiða með því að ávarpa það fyrst kannski á enskri tungu en ég er steinhættur þessu enda er þetta það sem maður á alls ekki að gera. Það er náttúrulega að byrja á því að kanna það hvort það sé ekki allir Já, ég held að sé alltaf að spyrja hvort að fólk kjósi að það sé ávarpað á íslensku eða ensku og þú veist og það svarar þá bara mitt eftir þörfum en svo eru þetta til fullt af brúnum Íslendingum þannig að og það er svona kannski við svona talaðum það einmitt að það sé svona finnist það verða fyrir fordómum akkurat vegna þess að það er ávarpað á ensku. Já. Að tala bara fucking íslensku, byrja bara. Nákvæmlega, það er bara það. Það er svona einfalt. Við skulum heyra hvað þessi góði maður hefur að segja. Við erum í útvarpinu á FM 89,1.
Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu í spjall íslenskuna. Til minni komin góðu gestur frá Ísafirði. Það Ólafur Guðsteinn Kristjánsson sem við getum titlað sem almannakennara. Útskýrum það kannski svona það konsept og eftir. Þú ert aðjunkt í deild íslensku sem annars máls í Háskóla Íslands og varst að vinna náttúrulega hjá Háskólasetri Vestfjarða og já, það líka að titla þess sem þýðanda og Já, ég svona með marga fjöruna sopið. Já, en kallarðu þið Ísfirðing núna? Nei. Ég rauninni bara veit ég ekki hvað ég á að kalla mig. Það er alltaf þessi eilíðar klemma hvernig maður á skilgræna sig þegar maður svona hefur farið út víðan völl þá, og síðan reyndar forðast ég það að vera með eitthvað skilgræna mig hvað maður bara látið það vera opið og ég kemst að þeirri drefst þegar fólk skrifa menningagreinar. Já, ok. En rithöfundur? Það má öllu nafn gefa, ég hef gefið 2 bækur en jú, ég hef fengist eitthvað við að skrifa þannig að jú, vissulega mætti svo sem sletta þeim titli á mig líka. En þú hefur sem sagt fengist við tungumálið. Já. Þú talar líka önnur tungumál, bjóst í Zagreb í Króatíu, það ekki? Já, rétt. Í 7 ár og bjóst í Berlín í 9 ár og var í Svíþjóð líka aðeins að setja upp loftræstikerfi í nágrinni Jerrup, nálægt Lundi. Og þú talar öll þessi tungumál eða hvað? Upp að við einhverju marki, já. Ég tala án þess að ég hljóma nú vonandi ekki of hrokafullur þegar ég segi að hafi mjög góð tök á þýsku. Ég hef eitthvað verri tök á króatísku en ég get feikað ágætlega þannig að ég er svona eins ankannarlega og kann að hljóma þá er ég betri að búa til setningar svona að því ég þekki málfræðistruktúrin og veit nokkur veginn hvernig á að bera fram sumorðin. Ég reyndar í megnustu vandræðum með S-hljóð sem eru erfið í slavneskunni en ég get feikað ágætlega þannig að ég hljóma kannski sæmilega sem skinni kent mannvera þegar ég tala króatísku en þegar fólk spyr mig að einhverju þá kemur það svo ofta tómum kofanum að ég get ekki almennilega brugðist nægilega hratt við. Þú þá svona svar út í hött. Já, það svona eins og maður sem málstól eða eitthvað. Já. En ég eiginlega baði að koma hingað í dag til þess að ræða íslensku kennslu og þessa eilífu spurningum það hvort að við eigum að og hvernig við eigum að hvort við eigum að krefjast þess til dæmis að þeir sem að setjast hér að erlendis frá læri íslensku og mjög svona skiptar skoðun það hvort að það eigi eitthvað að setja púður í mikla íslensku kennslu og hvernig þá og þið settu þarna á laggirnar verkefni sem að nú dálítið kannski var svolítið víðfrægt á Íslandi sem heitir Gefðu íslenskunni séns eða Gefðu íslensku séns. Gefðu íslensku séns, já. Akkurat. Getur byrjað kannski að segja svona okkur aðeins frá því verkefni? Já, ég skal reyna að forma hugsanir minnar á skimsalegan máta þannig að ég geti komið þessu best frá mér. Sko, hvað á maður að byrja? Þetta nefnilega dálítið víðfemt og þetta náttúrulega ekkit einhlít svar eða einhlít saga á bakvið þetta allt saman en byrjum þá allavega bara þegar ég flytt heim eftir að hafa verið búsettur í, hvað var ég, hérna 17 ár erlendis en með annan fótinn hér á Íslandi sækir starfsmins að því ég vann sem kendi iðulega fyrir Háskólasetri Vestfjarða síðan 2010 þá var ég hluti af íslensku námskeiðum Háskólasetri Vestfjarða og kendi síðan íslensku líka sem erlend mál í Berlín í Þýskalandi hélt því aðeins áfram í Zagreb einkum í gegnum netið og hef fengist við að kenna íslensku bæði þá sem annað mál og sem erlend mál í lengri tíma en ég kæri mig að muna. Það er orðið ansi drjúgur tími. En alltént þá fluttust við fjölskyldan til Íslands 2021 og mig rak eiginlega dálítið í rogastans af því að þeir lýðfræðilegu breytingar sem orðið hafa á landinu eru alveg rosalegar. Ég áttaði mig ekki alveg á því hversu, þess allavega hvað íslensku varðar, hversu stórkostlegt vandamálið
hversu stórkostlegt vandamálið væri bara út frá því að innflytjendur hafi möguleika á því að læra íslensku. Já, maður veit eiginlega ekki alveg hvar maður á að byrja í þessu. Þetta svona, byrjum bara því að það kemur hingað innflytjandi. Kemur hingað okkur sem sest hér að og ég veit það fyrir víst að langflestir sem hingað koma hafa fullan hug á því að læra íslensku. Af því að íslenskan opnar dyrnar að samfélaginu. Meina, hvað Ísland, hvað íslensk menning að það ekki tungumálið. Og auðvitað vill fólk sem hingað ákveður að setja stað vera hluti af því, að sjálfsögðu. Og það náttúrulega veit fólk meðvitað og ómeðvitað, það auðvitað best í gegnum tungumál. En síðan sest á skólabekk, lærir að beygja orðið hestur eða lærir að panta kaffi eða hamborgara, búin að æfa þolfallið og þar fram eftir götunum, fer á veitingastað eða á kaffihús og ætlar sér að panta. Sorry, I don't speak any Icelandic þá viðkvæðið. Sem í sjálfu sér ekkert slemt fyrir mig, ég ætti nú geta stautað mig fram úr einhverju ensku, en það stórkostlegt vandamál fyrir þá sem vilja læra íslenskuna. Af því að þú byrjar ekki á að fara á einhver selvufund og tala kommunisma eða þú byrjar ekki að fara á einhver fund heimspeki og tala Nietzsche eða eitthvað slíkt, heldur þú byrjar á því að panta þér fucking kaffi eða hamborgara. Þar byrjar og síðan þá kemur svona hvati eða eins og Þjóðverjinn segir folkelífnis, þannig bara, já, ég geti þetta, ok, síðan heldur áfram. En ef þessu kippt undan fólki, það verða þess ræna fólk tækifærum, hvar í andskot hann má það byrja? Og þar liggur dálítið hundurinn grafinn. Þannig að ég sá það mjög oft hjá nemendum mínum að það yftir öllum, af hverju ég að læra þetta? Ég hef ekki tækifæri til þess að nota tungumálið. Og þessi tilfinning bara, ég þarf ekki að læra þetta. Ég þarf ekki, og það skilaboðin sem við sendum. Líka það náttúrulega bara það að, það náttúrulega, á RÚV þýtti vera á ensku og pólsku. Já, ok, en það sendir eiginlega líka, það beinleiðis ekki að stuðla hvata fyrir mjög stóran hluta fólk sem hefur pólska móðumáli, sem bara ekkert gott það að segja, en hver á hvatin að koma að læra tungumálið? Eða þá enska sem það hefur kannski aðeins betri tök á, getur stautað sig gegnum enskuna, en sleppir þá íslenskunni. Þá rænt hvatana frá því að nota tungumálið. Og ef við förum aftur á kaffihúsið, þá náttúrulega fullkomlega rænti öllum hvata þar, þegar það hefur ekki einu sinni tækifæri sér til að nota þá, miðurgóða íslensku, við getum borað það er ekki til sem heitir miðurgóða íslenska meðan hún að þróast að sjálfsögðu, en af hverju ætti fólk þá að vera að leggja þetta á sig ef það hefur ekki einu sinni tækifæri til að nota algjöra grunníslensku sem það lærir, fer á námskeið, fer í háskólan jafnvel, sem hefur ekki einu sinni tækifæri til þess að panta kaffi. Þannig þessu verður að breyta og líka viðhorf Íslendinga gagnvart tungunni að heyrir kannski einhvern vera að tala íslensku og þessu hef ég orðið mjög oft vitnað þessu. Yes, you speak good Icelandic, very good. Hvaða rugl þetta? Það getur ekki brugðist við á íslensku. Þannig að í mínum huga þetta samfélagslega áskorun. Að samfélagið verður að taka sig saman í andlitinu að segja, ok, það komið hingað fullt af fólki sem vill læra íslensku nota bene. Við þurfum að veita því stuðning. Við þurfum að búa til tækifæri og líka búa til hvað. Og já, vissulega líka kannski að gera eitthvað kröfu, fyrir að ef að ég gerir kröfum að það sé eitthvað gert, þá gerir fólk það. En ef að það ekki gert krafan það, að sjálfsögðu. Þá maður bara, ég ætti náttúrulega að taka mig saman í andlitinu og fara í ræktina, en ég nenni því ekki að því það er ekki gert krafa það heima. Kona mín alveg sáttu við að ég sé svona orðin gildur með miðja. Það er bara allt í fínu lagi. En ef hún eitthvað ósátt við það, þá myndi ég kannski drullast til þess að gera eitthvað í málunum. Þannig að það er rauninni punkturinn. Þannig að gefum íslensku séns fyrst og fremst viðbrögð við sinnuleysi. Ég ætla að leyfa mér að kalla það sinnuleysi núna, en reyndar ég svona smávegis á báðum áttum hvað þetta varðar, fyrir að hugsanlega þetta kannski eitthvað bara aðgreiningatól hjá sumum. En þá erum við kannski komin út í eitthvað svona pólitík, en að sjálfsögðu hagnast, getum orðað sem svo sumir komið til með að hagnast á því að fólk sé ekki fullur, taki ekki þátt í samfélaginu af fullum krafti, af því að hreinlega skilur ekki allt sem þar fyrir fram, en látum það aðeins líka milli hluta.
Og stór hluti náttúrulega Íslendinga núna er ekki með kosningarétt til dæmis, talar ekki tungumálið, er ekki með kosningarétt og það er ansið mikið áhyggju efni satt best segja. Algjörlega, og maður sá það var ágætis grein sem að Rachel Elliot held ég hún heiti, sem býr á Flateyri, sem hefur verið tekið þátt í starfi gefum íslensku séns, skrifaði þetta, þessast líðræðið. Ef að stór hluti fólks skilur ekki hvað á sér stað í sjónvarpina því að það eðli málsins samkvæmt á íslensku, þá getur það ekki tekið þátt í lýðræðislegri umræðu, það veit ekkert hvað að gerast og getur þá ekki tekið upplýsta ákvörðum hvað var í best að kjósa eða þá bara sleppir í að taka þátt í kosningunum sem bara út í hróa hött. Og svo það líka þetta að þetta kannski einhver miðskilin góðsemi hjá stórum hluti Íslendinga, íslensku mælandi að bregðast við og ætla að hjálpa og svissi yfir í ensku ef einhverju talar svolítið bröðsótt og sem er einmitt svona skamgóður vermið dálítið, en það sé maður líka það getur vel verið þá að fólk kannski festist svolítið á kaffihúsastíginu, það er töluð enska og það út á götum töluð enska, jafnvel á vinnustöðunum tala allir ensku, en einmitt þegar það kemur að því að fara í viðtöl eða taka þátt kannski einmitt í pólitík, taka þátt í einhverju starfi, eitthvað opinberlega, þá er náttúrulega alltaf íslensku, þannig að þar má segja að þar kemur þá hliðið, þú getur svona bjargaðir á heimavelli og þannig, en ekki það er líka litast að því að við Íslendingar höfum ennþá ekki búin að læra að það er hægt að breyta málsniði sína þegar maður tala við fólk sem að bara miða við hversu langt fólk er komið í sinni máltilengun. Þú þarft ekki að vitna í Laxness eða þú þarft ekki að tala háfleygt eða tala eins og einhverja 19. aldar manneskja þegar þú tala við fólk þó að það sé það málsnið sem þeir eru allar jafna tamt. Við höfum málfræðin í kollinum, við sem höfum íslenska móðumáli og við getum einfaldað hana. Við getum breytt og talað í nefnifalli. Við getum talað í breytt áherslunni, haft hana öðruvísi af því að tilgangurinn á að vera að sjá að fólk skilji það sem er að segja og viti menn að ef þú talar ensku þá lærir fólk ekki neina íslensku. Það er bara augljósmál ef við bara látum allt snúast yfir og öll samtöl fara fram á ensku, þá er engin hvati til þess að læra íslensku og fólk auðvitað lærir enga íslensku. Ég er kannski dálítið öfgafullt dæmi í þessum efnum af því að ég kategórist nenni ekki að tala ensku og færi stundum í stílinn og segi ég nenni ekki að tala það mál auðvaldshyggju og kapitalisma að því sem er að gleypa allt og það er náttúrulega, við vitum auðvitað að náttúrulega kultúr kapital enskunar er gríðalegt það er dóminarandi yfir öllu og ég notaði meðvitað sletti hér og segi dóminarandi og þannig ég sporna aldrei gegn því. En hvað með einhverju nýkomin og talar bara enga íslensku, ekki byrja að læra íslensku, hvað gerur það allir? Ég líti á það sem áskorun fyrir mig að reyna að gera mig skiljanlegan, sem alla jafna text. Stundum texta og stundum texta ekki. Ég nenni ekki að tala ensku við túristana því ég er ekki, einhver erindir ekki ferðamennskunar og nenni því ekki. Ég hef engan hug á því, ég er svona dálítið full á móti þannig á Ísafirði, sem er bara allt í lagi, það er ákveðið orðspor sem að fer af mér, þannig að fólk veit það, þannig að 20% af íbúum Ísafjarðar bæjar eru af erlendu bergi brotnir, innflytjendur eða af annarri kynslóð og þar fram yfir götunum, þá geta þau gengið að þessum vísu að ég mun tala við íslensku og viti menn líka það sem kemur á daginn þegar maður beitir svona öfgafullri aðferð ég veit alveg að ég er ekkert að mælast til þess að fólk beiti endilega þessari aðferð en ég allavega mælist til þess að fólk leiði hugan að því hvort að það sé nauðsynlegt að skipta yfir á annað tungumál hvort að það sé ekki hægt að gera sig skiljanlegan á íslensku bara lítið dæmi þannig ég tekið smá beigja aðeins af leið frá því sem ég er að segja óvanandi tapa ekki þræðinum að þú ert á kaffistofu þú þarft ekki að segja do you want some coffee það ætti að skiljast fullkomlega ef þú spyrir viltu kaffi viltu mjólk með látbragði og slíku þannig að þegar ég lendi í slíkum aðstæðum þá segi ég bara óskup einfaldlega ég tala ekki ensku þannig að þá kemur oft á daginn að viðkomandi aðili þegar að viðkomandi neyðist til að tala íslensku tala viðkomandi fína íslensku smá hreimur smá eitthvað beygingavandar skiptir engu anskotans máli en það fer fram á íslensku þau geta vel tjáð sig á íslensku og samtalið fer fram við erum kannski fer eftir því hversu langt fólk er komið það er kannski förum ekki á dýpið í samræðunum en það
snýst þetta alla jafna það að ég að gefa eitthvað frá mér þegar ég vil losna við og fólk að hyrða það af mér eða ég að panta kaffi eða eitthvað slíkt. En ef einhverjum sérfræði menntaður til dæmis kemur til Íslands og að vinna við eitthvað allt annað og talar svona litla íslensku, bjargar sér samt en hefur svona löngu til að fá tækifæri til að tjá sín sérfræði, tala sín störf til dæmis og getur ekki gert það á íslensku, myndi það þá vera valdeflandi að svissa yfir á ensku og tala svona aðeins meira fullorðinsmál, eða finnst þér öllu falli eða svona flestum tilfellum vera mjög valdeflandi það að þótt að menn tali hálfgert barnamál í byrjun, það sé valdeflandi að tala málið sem talað í þessu landi? Þetta mjög góður punktur, af því þetta náttúrulega alveg fín lína að sjálfsögðu. Ég veit ekki alveg hvernig það var að bregðast þessu. Þetta hlýtur að velta alltaf á aðstæðum. En það sem fer allavega í taugarnar á mér þegar það gerð krafa að maður eigi að tala ensku. Og krafan kemur ekki síst frá Íslendingum sjálfum sem dálítið öfugsnúið. En auðvitað má brjóta 8 afleiti sem ef aðstæður kalla á þetta var svona ég þurfti að finna svona dæmið kannski svona sem ég ekki svo öfgafellur í minni afstöðu að ég neiti kategórist undir öllum kringumstæðum, segjum sér svo að einhver væri dauðvona, þá myndi ég ekki segja talaðu helvítis íslensku maður hvað er að þér, getur ekki andað? Nei, það er ekki svoleiðis. Það er ekki alveg svo öfgafullt. En þú og Peter Weiss líklega og hérna í Háskólasetrinu, hann ætlar að koma til okkar líka hérna í næstu viku og spjalla og segja okkur frá. Hann er mikil snillingur. Ég hitt hann einmitt á Ísafirði og hérna, þetta er náttúrulega gríðarlegt starf sem er búið að vinna þarna og merkilegt nýsköpunarstarf í Háskólasetrinu. En þetta hugtak sem á 20 ára afmæli. Það á 20 afmæli einmitt. En það er þetta hugtak almannakennaran. Getur aðeins svona útskýrt, með þetta fallegt hugtak? Já, það er einmitt komið frá téðum Peter Weiss og það er náttúrulega má rekja það til slagorðsins við erum öll almannavarnir þegar ég held að það hefur verið ríkjandi á COVID-tímanum og þá þess að stakk bara Peter Weiss upp á því að þetta hugtak yrði notað fyrir þann sem að vill hjálpa fólki að öðlast að ná betri tökum á íslensku, að ná tökum á íslensku, að æfa sig og þar fram með götunum. Þannig að það er kannski ágætt þegar áðurinn segja aðeins sögu átaksins og þá get ég komið að þessu tiltekna hugtaki fyrir að þetta byrjaði 2021 fyrir ekkert 2022 nei 2020. Ég held ég að við byrjaði að hugsa þetta, leiða hugan að þess að þyrfti að starta einhverju átaki, þess að búa til tækifæri þegar fólk sem vill og að læra íslensku til þess að nota hana. Við settum á laggirnar að því ég tók að mér stöðu verkefnastjóra íslensku námskeiða Háskólaseturs Vestfjarða, þar sem ég hefði verið kennari alltaf á sumrin en síðan tók ég þessa stöðu sem stað mér, stuttu áður en ég flutti heim eftir sjálfskipaða útlegg svo að segja í 2 löndum. Þá komum við á laggirnar átaki sem hét Íslensku vænn staður sem að ósköp einfallega fól það í sér að ég gekk á milli stað á Ísafirði, spurði, heyrðu, er ekki þetta ábyrgjast fyrir nemendur okkar sem taka þátt í íslensku námskeiðum, þetta er raunar sumarnámskeið, íslensku námskeiðum Háskólaseturs Vestfjarða, er þetta ábyrgjast að þegar þau koma hingað, þá verði þeim svarað á íslensku. Er þetta ábyrgjast að þessi tala hægt og skýrt, endurtekið, notað hendur og fætur en ekki svissað yfir á íslensku. Þannig við gerðum svona eitthvað svona samfélagslegan sáttmála við þessa staði og þá skáttum við sett upp plagg sem var reyndar miðskilið í sömum kræðsum að því þetta var spyrt saman við einhverja þjóðernishyggju að því að ég kann ekki mikið fyrir mér í grafískri hönnun þannig að þetta leit kannski alltaf klaufalega út en það þurfti reyndar einbeittan brotavilja að mínum til þess að spyrða þetta saman við eitthvað slíkt ef að fólk hefði bara lesið það sem stóð þarna ekki bara hort á íslenska fánan þá hefði þetta átt að líka í augum uppi. En það verður ekki verið hakakrossin eða eitthvað neitt? Nei, það var bara íslenski fánin. Það var íslenski fánin og síðan stóð sem sagt að hér ábyrgjust við að þessi tölum íslenska við þá sem að læra þetta var spyrt saman við námskeið
íslensku setur bara að mér, Háskólasetur Vestfjarða, svona tala ég í belg og biðu, þeir svona stressaður út af barninu hérna. Já, svo lítil truflun, áskorun. Svo lítil truflun að því að þá byrja ég að tala aðeins hægar, ég þarf aðeins að andi í gennum nefið og róa mig aðeins. Hilda, það allt í lagi. Já. Gott og vel. Háskólasetur Vestfjarða, þannig að þetta var þessi samfélagslega sáttmáli, það stóð þarna að þarna þetta bókstaflega ábyrst. Nú, og þetta var eðli málsins samkvæmt bara á meðan sumarnámskeiðin áttu sér stað, þetta var sett á laggirnar í kringum sumarnámskeiðin, en það væri náttúrulega mjög hjákátlegt að vera að koma allaleg til Íslands, því að sumir voru að koma erlendis frá, þó að námskeiðin séu fyrst og fremst klæðskerast niðin fyrir skiptinema, það voru einnig eitthvað svona furðulegi fýrar sem að búa í Þýskalandi og eru með eitthvað íslensku blæti, álfareiðlar eins og við köllum það stundum í bransanum, þess að þýsk þjóðverjar sem finnst mjög fyndið hugtak, en hvað sem því líður, þá væri vissulega mjög hjákátlegt að koma til Íslands, setjast á skólabekk, læra íslensku, fara á kaffihús eða veitingastað og geti ekki notað það sem þú ert að læra, sérstaklega það er byrjandanámskeið. Þannig að þessu var það sporna gegn og við gerðum það með þessu móti. Reyndar verður líka að segjast að þetta er aðferð sem Peter Weiss hefur iðulega beitt. Þannig að ég tók dálítið við af því, sem hugmyndafræði, ég vildi bara spýta í lóana. Þannig að við skrifuðum greinar, við biðluðum til fólks, ég hef stoppað fólk út á götu og þá nýtur maður auðvitað nærsamfélagið, maður nýtur þess að Ísafjörður er ekki risastór bær, þannig ég get bókstaflega að stoppa fólk út á götu sem að ég er kannski málkunnugur eða þekki ekki neitt og segir, heyrðu, vilt þú ekki tala íslensku við fólki sem er að læra hérna? Hjálpaðu okkur að hjálpa fólki að öðlast betri kunnátt í málinu og ég geri það miskunnarlaust og hef örugglega með orð á Ísafirði fyrir að vera mjög þvermóðskufullur í minni afstöðu að fólk eigi að hjálpa til við málteilingun og sumir misskilja það við liðni mín og aðrir ekki og það er bara allt í lagi en hvað sem því líður þá árið seinna þá ákváðum við að blása ennþá meira lífi í verkefnið þannig að reyna að gera þetta á lengra tímabili. Ég held við höfum miðað við hálft ár þá og þá breyttum við nafngiftinni, köllum það, ég boðaði til fundar þar sem að ýmislegt málsmetandi fólk þarna í samfélaginu kom og við reyndum að leggja línunar hvernig væri best að standa að þessu og sérst með þetta að markmiði að virkja samfélagið til að taka þátt í þessu fyrir að sérst átækið lítur fyrst og fremst að þeim sem að hafa íslensku á móðumáli. Það er sérst það er nógu oft verið að segja innflytjendum, já, lærðu íslensku, en það er ekki nógu oft verið að segja Íslendingum, drullastu þá til að tala íslensku við fólkið sem á að læra íslensku. Þannig að við vildum snúa þessu við að segja, þetta er samfélagslega ábyrgð. Þú getur ekki bara sagt að þú ert að koma hingað, læra íslensku og síðan þegar ég er tilbúin til þess að tala við þig á því nívó sem ég er á, þá getum við talað saman á íslensku, en þangað til ætla ég bara að tala við ensku. Nei, þú ert að leiða hugan að því, hugsanlega breyta þá málsniðu sem og aðlaga málsniða færni viðkomandi einstaklings, þannig ef viðkomandi kann bara segja góðan daginn, þá vinnurum með það. Ef viðkomandi kann að beita sagnasamböndum, þá vinnurum með það og er kannski ekki að beita þátíð, þá segiru ég var að tala í staðin fyrir ég talaði, eða ég var að drekka bjóri í gær, það var rosa gaman, talar í stuttum setningum og þar fram í götunum. Þannig að reyna að opna augu Íslendinga og auðvitað þeirra sem að hafa kunna málið mjög vel fyrir því að það er svona íslenska og það er svona íslenska sem þú átt að hafa á valdiðinu. En ok, nú er ég komin aðeins byrjaður að tala aftur í belg og biðu. Þá fekk verkefnið eða átakið nafngiftina íslensku vænt samfélag. Við erum öll almannakennarar og þá kom eftir þennan fund þá höfðum við ásáttum að þetta væri fyrirtagsnafngift. Nú síðan án þess að við séum ómikið að mæra okkur, þá fengum við verðlaun íslenska málnefndar. Það var 2022 sem það var. Og það var svona ákveðið svona innspýting, það var ágætt að Ármann Jakobsson og Kó eru greinilega að horfa til Ísafjarðar, ekki bara að Reykjavík sé ekki nafli Íslands, ekki alltaf, allavega. Þannig að það var ákveðið svona sparkir að sinna halda áfram. Þannig að það var ákveðið að reyna að gera þetta á ársgrundvelli.
Þannig að í millitíðinni þá ég sótti sem sagt fyrir hönd átaksins sem þá hét ennþá Íslensku vænt samfélag, við erum öll almannakennarar, fjárstyrk frá Þróunarsjóði innflytjendamála og sendi umsóknir hingað og þangað út á söður, þannig að við náði að kannski ekki, við fengum ekki bunch of money, þannig að maður vinnum í megas, en við fengum álitlega summu og það er nefnilega þannig að það er hægt að gera alveg ótrúlustu hluti fyrir lítið fé ef maður hefur eitthvað ástriðu fyrir því sem maður er að gera og er ekki að stöðu þetta hugsa að það verði að gera allt fyrir peninga. Ég til að mynda hef syntið þessu í tæp 4 ár og í sjálfboðavinnu nema reyndar síðustu 3 mánuði, þess áður en ég gaf verkefni frá mér, það kemur því núna á eftir, þá var ég á launum að því þá náði ég að sækja ennþá meira fjármagn í 2 ráðuneyti, þar var hún Lilja Alfreðsdóttir, Haukur í Horni, fyrir hún hjálpaði til við að koma því á koppinn. En síðan, það var sem sagt spólaðins áfram, síðan ákvaðum við að þessi nafngift væri ekki nógu fjál, dálítið löng nafngift, Íslensku vænt samfélag, við erum öll almannakennarar, þó hugtakið almannakennari séu vissulega frábært. En þá var ákveðið og Peter Weiss aftur kom með þessa nafngift, gefum íslensku séns og meðveitað að segja séns sem að, við skulum orða þess sem svo við fengið ákúrur fyrir nafngiftina af því að sumir virðast telja að orðið séns hafi ekki öðlast þekkrétt í íslenskri tungu á meðan kannski og allt biblíumáli það verður auðvitað öðlast þekkrétt og er gott og gilt í sumum kræðsum allavega, þannig að við gefum svo sem lítið fyrir þær ákúrur en höldum ótrúð áfram í ljósi þess líka að því að það litast dálítið af því, nafngiftin, að það má beita fyrir sig meira international orðfæri til þess að gera sig skiljanlegan. Og þar leiðandi er það mjög viðeigandi að við segjum gefum íslensku séns en ekki gefum íslensku tækifæri eða eitthvað þarfram með þetta. Þetta er ekki svona, þetta snýst ekki einhverja hrein trúarstefnu, ekki hrein trúarstefnu en hrein orða, hvað heitir það, hrein málastefnu. Þetta er ekki svoleiðis, þetta er bara þetta snýst samskipti og samfélag. Þannig að einmitt íslenskan getur verið alla vega. Klárlega. En og þið eruð ekki að sitja neina, þið eruð ekki með neina svona dýravörslu þar, hvaða orð mega vera inn í íslenskunni. Guð minn góður, við reynum líka frekar að agintera, og nú segja agintera fyrir því að fólk noti alls konar íslensku. Það vill líka þannig til að íslensk málkerfi, ef þú ætlar að setja nýjar sagnir inn í íslensku, þá er það því að gera auðvelt því að fellur fara allar inn í fyrsta flokk íslenska sagna. En fara allar í flokk, svo svo kallað A-sagna. Þannig að það er mjög auðvelt að downloada því að downloadaði eða uploada því að uploadaði. Þannig að af hverju ekki bara að ef þú ert ekki vissið þinni sök, þá bara notar eitthvað international orð. Málið er að beita tungumálinu skapandi, miðast að því að gera sér skiljanlegan og síðan þegar þú ert búin að ná sæmilegum tökum á málinu, þá getur þú farið að huga því hvaða stíl þú vilt nota, hversu háflegt þú vilt tala eða hvort þú sættir við þetta og þetta. Og Íslendingurinn eða þeir sem kunna íslenskuna þurfa bara að vera meðvitaður það að þetta er auðvitað valdatæki, að við getum auðvitað beitt þessu þannig að fólk skilji ekki það sem við erum að segja eða það gerir það ómeðvitað, sumir kannski meðvitað, en okkar markmið á að vera það, númer 1, 2 og 3, að gera okkur skiljanleg, að við viljum að fólk læri tungumálið, verði hluti af samfélaginu. Og eins og ég segi, allavega enn sem komir þangað til að verði einhverjar stórkostlega breytingar, þá er hér íslenska opinbert tungumál og ég vil ekki hafa aðskilið samfélag í þá sem að kunna íslensku og þá sem að kunna það ekki. Og eins og þú segir, samkvæmt þinni reynslu og fleiri þá þeir sem hinga koma og sittast að þeir vilja vera hluta samfélaginu og vilja læra tungumálið. Þannig að þetta er ekki bara við sem viljum að einhver aðri læri. Ég held að það sé nú frekar öfugt að viljinn sé ríkari á þeim sem setjast þér að. Oft á tíðum er það nú reyndar þannig og svo við vitum að fólk kemur hingað, ætla sér að vera í
bara smá tíma og sér ekki alveg tilgangin í því að læra íslensku en síðan eftir 5 ár þá fattar það, já, hérna barn, ég hefði nú bara ágætt, ég ætla að kaupa mér hús, en helvítis, ég kann ekki íslensku og þá er það oft of seint. Er það of seint? Það er oft þannig, ég sé það Er ekki átak, er ekki hægt að vera með átak aldrei of seint? Vissulega, en það er bara, ég segi þá of seint innan gæsalappa þegar eru auðvitað aldrei of seint, en þú ert aldrei búin að missa af tækifærinu af því að þú ert þekktur fyrir að tala ekki íslensku, það er svo erfitt að snúa við blaðinu. Það er rosalegt átak sem þarf til þess að snúa þessu við. Þannig ég segi að samfélagið ætti frekar að senda þau skilabæð, hérna, ég veit þú kannast ensku, ég kann líka ensku, ég er rosalega góður í ensku, eins og Íslandingum tamt að reyna að sanna fyrir umheimna það sé ekki mölbúar og kunni Já, það er svolítið eins og við séum ennþá svolítið svona þetta sé snúist okkur alltaf fyrst og fremst, okkur langir til að sanna okkur og séum ekki að hugsa minna, sko, ekki endilega. Nákvæmlega, og við tökum þá auðvelduleiðina, af því að vissulega er oft auðveldar að bara beita alþjóðatungumálunum sem að, flestir skilja eitthvað í, sem reyndar ekkit alltaf, en þá er meiri líkur á því að það kemur einhver hingað, segjum bara frá Úkraínu, viðkomandi skilja hrafli ensku heldur en íslensku, sem að reyndar þá ættu við þess, þá heldur að tala íslensku við viðkomandi þannig að læri íslensku, heldur en að hann læri vonda ensku sem oft er raunina því að ekki eru við nú móðumálshafar hvað ensku áhræðis. Nei, en segjum mér aðeins með önnur tækifæri, núna nefnir þú sko veitingastæði, kaffihús, svo er náttúrulega börnin fara í leikskóla og skóla, og alls konar tómstundastarf og börnin læra miklu hraðar þá málið. Sko, hvað með samfélagi eins og Ísafjörð og maður velti fyrir sig bara annars staðar á landinu, hvað er tækifærin til þess að taka þátt í einhverju sko starfi, hvað finnst þér að þú talaður breytinguna þegar þú fluttir heim? Já. Finnst þér svona við ennþá vera bjóða upp á samfélagslega þáttöku, þá er ég að hugsa hvað er ég að hugsa ég er að hugsa kórastarf, leiklistarstarf eða bara svona allra handa einhvers konar samveru svona. Já, ég held að það mætti örugglega vera meira. Ég held að Íslendingar og bara Íslands samfélag sé dálítið lokað samfélag ennþá. Nú veit ég ekki alveg hvernig þetta gengur fyrir sig hér í Reykjavík, en á Ísafirði sem er nú vissulega opin arminn hvað innflytjendur varðar, þá er sáralítið af innflytjendum til dæmis í kvenfélaginu. Það er ekki svo mikið að þeim í kórónum, mér best vitandi, nema þá þeir sem eru búin að ná frábærum tökum á íslensku. Þannig að við erum kannski ekki nógu mikið að reyna að veiða fólk inn í þetta félagsstarf með það markmiði að einmitt hjálpa þeim með íslenskuna. Það eru vissulega nokkur dæmi það að fólk hafi tekið þátt í félagsstarfi og til að mynda einn sem er reyndar nemandi minn núna, hann lærir hjá mér íslensku, af því ég kenni, ég er búsettur á Ísafirði, en ég kenni genum netið, þannig að kennslustofa minn er í tölvunni. Þannig ég kenni, eins og þú kynntir áðan, kenni hjá HÍ, en hann tók meira að þátt í leiksýningunni Félagarinn á þakinu, sem var verðlaunasýning áhuga leikhúsa í fyrra held ég, frekar en hitt í fyrra, og stóð sér með prýði, og það eru svona undantekningar sem að sýna alveg fram á það að það sé vel hægt, og ég veit ekki til þess að fólk hafi stöðugt verið að þýða fyrir hann á ensku, heldur hugsaði þá, ef hann skilur ekki þá er það hans vandamál, hann þarf þá bara að leggja eins meira á sig til þess að skilja og þar að leiðandi verður hvati og áhugi til þess að ná betri tökum á íslenskunni. Ég talaði hérna við sálfræðing, við vorum að tala svona eins og sálfræðilega rætur og félagslega rætur rasisma líka á Íslandi. Hún var svona hvetja fólk með til þess að og þú sagði Íslandi við erum ansi loka samfélag og fjölskyldunar eru oft lokaðar og ég vil fordóma gagnvart því að vera að hleypa einhverjum inn í fjölskyldunar eins og það sé þú sért þá að ógna öryggi fjölskyldunar og ég var að velta fyrir mér út á landi, þá eru þorrablótin, þá eru ykkur svona þessar stofnærir eins og þorrablót og kirkjukórar og ykkur eimir eftir að því svo sem viða út á landi.
En með Reykjavík maður velti fyrir sér sko, hvar þetta samfélag, kannski AA-fundur eða Al-Anon-fundur, ég bara dettur eiginlega ekkert í hug sko. Nei, í fljótu bræði dettur mér ekkert í hug hvað þetta varðar, ég bara reynilega veit það ekki, en ég veit að möguleikanir eru til staðar á Ísafirði og á Vestfjörðum og ég veit að það eru oft innflytjendur í Þorrablótsnefndum. Núna síðan, ég held að Stútungur sé á Flateyri núna, hvort hann hefði verið á helginni, ég er nú svona frekar mikill félagsskítur hvað allt annað varðar heldur en það að stuðla framgangi íslenskunar en vissulega held ég að það sé opnara hvað það varðar en ég held að það sé líka, eða alveg rétt sem það segir að Ísland er dálítið lokað samfélag, við vorum hvenær opnaðist Ísland af alvöru með hvað 1994, er það ekki svona þess að tala að það sé þegar Ísland verður aðilega Evrópska efnahagssvæðinu og síðan fjölgar stöðugt en þetta gerist á svo rosalega skömmum tíma þessi breyting sem búin að taka lengri tíma í öðrum löndum þannig að við höfum fengið lítinn tíma til þess að aðlagast þessu og vonandi bara náum við að áttum við okkur á því að okkur betur borgið með allir hafi fullt tækifæri til að taka þátt í samfélaginu og hvernig sem við stöndum að því. Kannski ekki síður að við aðlugumst þessari menningu sem annars konar menningu með tungumálun. Ef allir tala, þá geta hinir líka kannski frekar tjáð svona kynnt okkur fyrir sinni menningu á íslensku. Algjörlega. Það er nú þannig að ég líti á þessi svo að enskan sem lingua franca er góðra gjalda verð. Það er bara samirar fólk en engu að síður þó ef þú kannt ensku en ekki íslensku þá er þetta samt utakars. Af því að við þurfum þá að brjóta 8 oflætinu, færa þær fórnir að tala ensku til þess að viðkomandi geti verið hluti af menginu. En hvernig hefur það haft áhrif á þig svona að hafa búið til dæmis þegar þú varst útlendingur í Zagreb og talaðir enga, hvað er það, króatíska? Já, króatíska eftir stríð. Já. Annars var það serbokróatíska sem er runni sama tungumáli. Ég veit, kannski kona minn skammir mig fyrir þetta. Já, svona, já, þetta er pólitíska ákvörðun dálítið að skipta tungumálunum upp. En hvernig var sú reynsla? Hefur það ekki áhrif á þig að hafa verið svona útlendingur alveg? Jú. Ég tel mig búa alveg ágætlega að þeirri reynslu að vera vitleysingurinn sem að kann að segja skál og meira og vera út í horni og með sitt hvítvínsglas og get ekki almennilega tekið þátt í samræðunum þá vissulega og ég tel mig vita hvað þarf til þess að fara í þetta og það er alveg klárlega það að maður það er aldrei að snúi þessu eins brútalega á hljómar þá á það ekki endilega að vera mitt vandamál ef að einhver sem býr hérna skilur mig ekki. Það er hljómar dálítið illa. Auðvitað er það mitt vandamál að því leytinu til ég á að gera allt sem í mínu valdi stendur til þess að viðkomandi skilji mig. Og ég get ekki, ég þarf að breyta þá málsniðinu eins og ég talaði áðan. En engu að síður verður hvatinn að vera þannig að viðkomandi verður að vilja og þurfa að læra tungumálið. En hvað er þá sko, þið eru að virkja Ísfirðinga? Aðeins klára punkti fyrir ekki. Ég ætla að taka dæmi það að á pósthúsinu í Zagreb, þar sem ég bjó, ég þurfti stundum að senda einhvern pakka og það vildi oft brenna við að ég gat ekki alveg gert mig skiljanlegan á sómasamlegri króatísku og þá spurði ég heyrðu, fyrirgefðu, getum við kannski talað saman ensku eða þýsku? Nei, helvítis. En það gekk fyrir rest. Ég þurfti það bara að finna einhverja leið. Það var mitt val. Viðkomandi var ekki leiðilegur að neina öðru leið til heldur en að segja bara nei við spurningum. Kannski kunni viðkomandi bara ekki ensku. Ég hef ekki hugmynd um það. En allavega ég er þakklátur fyrir þetta viðkvæði. Ég er líka þakklátur skrifræðun í gömlu Austur Berlín sem að neitaði að tala eitthvað annað tungumál heldur en þýsku af því að það sparkaði rassinn á mér að reyna bara að drullast til þess að læra tungumálið og ef ég þekkti ekki orðið þá þurfti ég bara að fara og fletta upp í orðabók og læra þetta og þurfti þá bara, já ok
En nota bene, allt þetta fólk passaði upp á það að reyna að gera sér skiljanlegt. Ég var þess ekki, það var mjög skemmtilega sjálfsögðu, en ég hafði aldrei á tilfinningunum að þau vildu ekki að ég skildi það sem þau var að segja. Þar af leiðandi var þetta hjálp í því fólkin að ég fékk þannig tækifæri til þess að beita króatísku og ég varð að nota hana og ég tel mig hafa tekið einhverjum framförum fyrir vikið. Og ákveðin svona umburlendi gagvart því að svona þetta, þegar maður talar á svona barnamáli upphafi einhvers konar. Vissulega, þannig að maður náttúrulega greindarvísa til hann fer sekkur daldið þegar maður að tjá sig og að byrja að læra tungumál. Jú, algjörlega umburlendi gagvart því og var mjög gott til að mynda í Þýskalandi. Flestir voru misjafnsöður í mörgu fé og allt það en langflestir voru mjög jákvæðir gagvart því að ég væri þó að reyna að tjá mig á þýsku og líka sama var auðvitað upp á teiningunum í Króatíu voru mjög jákvæðir gagvart því og skiptu ekki verið á ensku. Þeir bara gerðu það ekki eða skiptu ekki verið á þýsku af því að sumir hverjir kunna nú þýsku í Króatíu og það var iðulega viðkvæðið að reyna þá að halda samræðunum áfram á króatísku og á þýsku og ég held að við getum tekið okkur það til fyrirmyndar. Sko, tíminn hleypur nú frá okkur og hér lítil stúlka sem að vill, en hún unnið sér nú vel, sko. Hún unnið sér vel. En það samt svo 2 spurningar sem langaði til að spyrja örstuð. Ef að, sko, það þetta með Google Translate, sko, því að það eru svona sumir sem að ég hef sittið á bókasafni með foreldrum félaga svona minn sem að, þú veist, sem að skiptu yfir í Google Translate og ég svona bara velti fyrir mér bara hvort að þetta ekki svolítið eins og þú ert bara að segja, þetta á svipuðum toga og að skipta yfir á ensku, sko, það í staði fyrir aðeins að gefa sér lengri tíma og þetta náttúrulega virkar svo sniðugt, sko, í byrjun en þetta verður svolítið takmörku samskipti. Myndu þú ekki segja það þá? Er það ekki? Ég held að það sé mjög takmarka sem fólk getur lært á því. Já. Vissulega hægt að beita, bara eins og með öll tól og tæki, þá hægt að beita það með jákvæðan hátt og neikvæðan hátt. Og ef að Google Translate tekur alfarið yfir að þessi einvörðungur notur til þýðingar ekki til þess að miðla tungumálun á einhvern hátt, þá held ég að það sé mjög misráðið að beita þessu. Það má nota þess að einhverju leiti að sjálfsögðu ef þetta mjög nauðsynlegt að koma að skilaboðum áleiðis en það hlýtur að vera, ef maður meðvitað það hlýtur að vera hægt að stuðla því að fólk læri einhverja íslensku á leiðinni þó að kannski kjarna upplýsingar að komi fram í þessum gegnum þýðingaforritið. Nú veit ég það ekki. En núna var ég að tala hérna við ritstjóra orðabóka sem sko stöðum vexti hjá Árnastofnun og hérna maður bara velti fyrir sér þetta svo mikið starf sem hefur verið unnið að þróa kannski námsefni í íslensku kennslu, auka við þessar orðabækur og svo ný tækni og svoleiðis og þú talar Vilju að ráðherra eins og Lilju Alfreðs og svona. Getur eitthvað sagt svona, hvar finnst þér vera viðhorfs, bara vöntur einhver viðhorfsbreytingu eða bara hvar þarf að gera svona, hvar þarf að byrja á þessu átaki? Sko stjórn, þá ég meina kerfislega, ekki gagvart, þú veist, hver og einn íslendingur þarf sem þú ert búin að vera að lýsa, en þá ég meina núna að þú getur komið aðeins með skilaboð svona allir stjórnvalda. Svo ég myndi fyrst og fremst, ég myndi byrja að reyna að starta eitthvað svipuð og við erum að gera á Ísafirði. Að yfirvaldið ætti að reyna að auka sýnileika íslenskunar. Auðvitað á það ekki að gerast að enska sér fyrir ofan íslenskunar. Það á bara ekki að gerast undir neinum kringumstæðum að það sendir röng skilaboð til fólks. Það sendir þau skilaboð íslenskans í óþörf. Ég hef velti fyrir mér hvort það ætti að setja lög að það bara hreinlega að skikka staði til þess að íslenska sé alltaf í boði. Að því mér finnst að enskan má alveg verið í boði að sjálfsögðu. Túrismin þrífst en þetta á ekki að snúast upp í það að þeir innflytjendur sem hér komi verði túristar. Fyrir runni enskan mál túrismans
þannig að þar að leiðandi ef þú býrð hérna til margar ára talar ennþá ensku, þá ertu eiginlega túristi. Þannig að yfirvaldið á að beita sér að því að auka sýnileikan og gera ákveðnar kröfur, hvernig sem að ég staði, ég hef ekki neina lausn hvað það varðar. Og auðvitað verður þetta haldast í hend, auðvitað að reyna þá að beita, hugsaði það ef við náum ágætis árangur á Ísafirði, í nærsamfélaginu, en ef maður hefði eitthvað raunverulegt fjármagn og eitthvað sem raunverulegt valda baki, hversu miklu vætti áorka, og þá er ég ekki að tala um eitthvað stórkostlegt valdboð með fasistakveðju á lofti, alls ekki, heldur bara að reyna að opna augu almennings fyrir þessu á landsvísu. Ég held að þar ætti að byrja, af því að það í mínum huga þjónar það nákvæmlega engum tilgangi, en alltaf alltaf verið að tala um það að auka fjármagn til íslenskukennslu sem vissulega þarf að gera, en það þjónar einhverjum tilgangi að þau verður ekki tækifæri til að nota tungumálið. Þá er þetta bara fjáraustur til einskins. Þannig að þetta verður að haldast í hendur, að samfélagið þarf að vera meðvitað um það og mjög fljótt að, hér er fólk komið, það er ekki tjaldað til einna nætur, það er komið hingað til að vera. Við þurfum að taka á móti fólkinu og bjóða velkomið í íslenskt málsamfélag, þannig að íslensku kursana sem það vissulega sækir sé ekki til einskins. Þannig að þetta þarf að haldast í hendur, það þarf að auka fjármagn auðvitað í íslensku kennslu, en fyrst og fremst verður bara yfirvaldið að beita sig fyrir því, að opna augu almennings fyrir því, að íslenska lærist best með íslensku, að hún sé notuð og við séum meðvituð hvernig við notum hana. Í samræðu. Heyrðu, þakka kærlega fyrir að koma hérna frá þér að fara. Tíminn er búinn. Ólafur Guðsteinn Kristjánsson, almannakennari og aðjúnkt í deild íslensku sem annars máls við Háskóla Íslands. Má ég segja eitt að lokum? Bara ég býðst forláts af því, vanalega tala ég nú ekki svona hratt, því að vanalega er ég aðeins hægari og skýrari í orðavali, en sakir þess að þessi unga dama er að mótmæla. En það má segja milljón hluti um þetta málefni og ég hvet fólk til þess bara hreinlega að hafa samband við mig eða fræðslumiðstöð Vestfjarða þangað sem gefum íslensku séns er komið, eða þá Háskólaseturs Vestfjarða og kynna sér málið, og við erum boðin og búin til þess að kynna og ræða málið og við höfum haldið milljón kynningar út allt land til þess að og við hérna á samstöðinni við Rauðaborð, okkur langar einmitt að fylgja þessu máli eftir og fáum að vera í sambandi við ykkur, og við þökkum stúlkunum fyrir þolinmæðina að við tölum svo mikið. Og ég þakka hlustendum og áhorfendum og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að senda samræðina yfir til ykkar og við höldum áfram samræðinu við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og þakka fyrir í bili. Takk. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og næst ætlum við að heyra af Brandi Bryndísarsinni Karlsinni sem að lamaðist fyrir neðan háls fyrir rúmum 10 árum síðan. Þú ræddir við hann. Já, hann Brandur er alveg stórkostlega skemmtilegu viðmælandi og ég hvet alla til þess að sperra eyrun því að hann hefur frá svo mörg að segja. Hann auðvitað lamast á fullorðisaldri og gengur í gegnum alls konar tilfinningar og auðvitað bara sársauka og söknuð og því tengt. En við dveljum nú svo sem ekkert mikið við það. Við förum svo litið í einmitt að fatlað listafólk, hann er myndlistarmaður og er með sýningu núna í Gerðbergi og við förum svo litið í það að fatlaða listafólk þarf alltaf að koma og tala aðeins fötlunina sína og svona berskjálta sig aðeins áður en að það ræðir það sem það er raunverulega komið til þess að ræða. Finnst fólki það leiðilegt og ömurlegt? Brandi finnst það reyndar allt í lagi, því að hann er svona mikill aktivisti og hefur barist fyrir réttindum fatlaðs fólks og finnst líka bara mjög mikilvægt að fólk með ýmsar takmarkanir hafi meira pláss í samfélaginu og svona í almenna rýminu, þannig að hann er ekkert feiminn við að ræða það svo sem en Þetta er náttúrulega ekki það sem skilgreinir fólk að það sé fallað? Nei, hreint ekki. En já, hann er alveg dásamlegur og
hann já, ég meina þó hann hafi einmitt þessar takmarkanir í hjólastól og þá fátt sem stoppar hann brand og það alveg þannig og hann mikill ferðalangur og hann fyrir 4 sinnum til Nepal þar sem hann bara farin að kalla Kathmandu sitt annað heimili og þar hann í alls konar skemmtilegri svona andlegri vinnu og þetta, eins og ég segi, bara alveg stórkostlegt viðtal. Virkar frábær fyrirmynd. Já, hann það. Ég misti af þessu í vikunni, ég ætla að horfa á þetta núna. Já, mælum með. Gjörðu þess vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér góðu gestur. Myndlistarmaður sem kallar ekki allt ömmu sína, ferðalangur, ævintýramaður og aktivisti, svona kannski, fyrst og fremst, Brandur Bryndísson Karlsson. Vertu velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Já, það er gaman að fá þig. Kannski, svo við byrjum bara á byrjuninni. Ég var fæddur 1982. Já, og þú eins og áhorfundur kannski hafa tekið eftir, þú ert í hjólastól. Já. En þú varst ekki alltaf í hjólastól. Nei, það gerist upp úr því að ég orðin svona 26 ára. Fæ ég svona skellu í heilastofnin. Einhvers konar baktería hefur komið og valdið einhvers konar bólgum sem að þrýsta á og eyðileggja smá svæðið þarna. Svo fæ ég sýklalyf og hætta vesna. En þá var ég orðinn lamaður og nú bara bý ég við mikla vöðvarýrnun og já, þetta ástand. Það nú margir sem að myndu hreinlega leggjast í kvör og gefast upp, en það hefur þú sannarlega ekki gert. Sko, varstu mikið í myndlistinni áður en að þú færð þessa bakteríu eða? Nei. Og er það eitthvað sem kemur seinna? Mér fannst list frekar, ég skildi hann ekki og þess vegna fór hann í taugarnar á mér. Ég var í vísindum áður en ég veikist. Og það ekki fyrir en eftir ég svona búinn að ná botninum og aðeins farin að jafna mig að ég fyrir að leita að ykkur að gera og uppgötva listina svona út frá þeirri leit og uppgötva hvað þetta öflugur svona tjáningamáti og líka hvað hægt að heila sjálfan sig mikið með listinni. Þannig að það eru margar ástæður fyrir því að í dag tók ég mér hennar titill að vera listamaður. Já, þetta flottur titill. Þetta svolítið cool. En það svona alltaf ákveðið stigma yfir þessu. Ég meina, fólk oft hrætt við að kalla sig myndlistamenn eða listafólk. Já. Finnst það einhvern veginn ekki eiga rétt á því eða ekki vera nógu gott? Upplifirðu þessar tilfinningar einhvern tímann? Já, mest í byrjun. Ég upplifa hana alveg þá í dag, en ég held að bara á hvern tímpúti þegar maður fattar að það hlutaði að vera listamaður. Ef þú ert ekki að augra sjálf með þér og taka sensa, svona stíga út í djúpu, þá ert ekki að gera þetta rétt. Þannig að ef þið líður of vel með að kalla þig listamaður, þá kannski ert að misskilja þetta eitthvað. Já, það er góð punktur. Þetta svona mótífið, ég allavega núna, síðasta sýningin þín, hún stendur í Gerðubergi. Já. Þú hefur flakkað mikið Nepal. Ertu til að segja okkur aðeins, hvað kom til að þú fórst til Nepal og hvers vegna oft og hvað er það við Nepal sem svona heillar þig? Nepal, Kathmandu sérstaklega var alltaf á bucketlistanum mínum frá því ég var bara krakki. Það var Kathmandu, Galapagos og Antarktika. Og það var allt af því að ég hafði lesið einhverja bækur sem ungu maður og ég held að heillast. Svo kemur tækifæri þegar hann Raúl Barti, sem mikill vinur minn og kraftaverkamaður, hann var að kenna námskeiðin á Íslandi. Bjó alltaf hjá mér þegar hann var í gegnum vin minn Þorbjörn og einn daginn þá bara býður hann mér að koma til Kathmandu og hann muni hjálpa mér að labba á ný og þeim tíma var ég á skrýtnum stað í hausnum þó ég hafi aldrei gefist upp beint þá
það fatta ég var í ákveðinu uppgjöf gagnvart lífinu, var svolítið bara að bíða eftir því að deyja. Ég held að það væri svona minn endapunktur einhvern veginn og var bara að dunda mér þangað til, en þessi ferð einhvern veginn endur lífgaði mig. Kathmandu og Nepal og þetta land bara, já, það einhver orka þarna sem að ég var erfitt með að lýsa, en hún klárlega einhvern veginn hjálpaði mér að finna nýja útgáfu af sjálfum mér sem að ég í dag, og mér hefur bara aldrei liðið vel svona andlega og mér finnst ég vera svo vel á lífi. Þannig að það svona grófa stutta. Já, þannig að þú talar að þessi vinuðinn, hann hafi, ég sagst ætla að láta þig labba á ný. Viltu þá meina að það hafi kannski verið bara í öðrum skilningi? Ekki líkamlega, heldur svona, þú tókst meira á flug? Já, sko, þannig að það var gerð bíómynd þetta. Já, einmitt. Sem að Logi Hilmarsson leikstýrir mögnumynd, unnu verðlaun í Serbíu. Já. En það sem gerist að ég ferð hana til þess að reyna að lækna líkamann, en það einhvern veginn sálin sem maður má kalla það, sem að vex og endurfæðist, og ég trúi því alveg ef ég hefði sett kraftinn sem að kalla þér eftir í æfingar, þá væri ég farin að labba aftur, en það sem gerist að ég næ alveg heilmiklum bata. Ég næ miklum svo lungnarýndi mín verður miklu betri fyrir áður en ég lendi í þessu, sko, þá þurfti ég alltaf að halla hausnum, draga inn andan og svo gæti ég talað meðan lungun bauð upp að það, en núna get ég bladrað alveg sýnulaust. Já, hversu heldur þetta sé? Það bara æfingar, sko. Þetta gerðum öndunaræfingar og svo svona, þetta ákveðin hugleiðsla. Já. Ég veit ekki hvað ég á að kalla þetta allt saman. Þetta allt náttúrulega alls konar aðferðir og pælingar sem að við getum kallað þetta og þetta, en í kjarnan þá þetta einhvers konar núvitund. Þú þarf bara að vakna á hverjum degi, helst frekar snemma, og bara mæta inn í líkamann. Og svo þarf þetta að anda, þú þarf að hreyfa, þú þarf að svona lifa með sársauknum sem að fylgir. Sársauki verið oft mjög góður, svona margar tegundir af sársaukan alltaf, en sá sem að fylgir þessu hjálpar mikið að skapa þessar tengingar, og það verið þær og árangurinn sem ég náði þar sem að bara kom mér á þann stað að ég vakna bara daginn og mér líður bara vel. Mér fannst ekkert vanta upp á, og þar kemur náttúrulega hvað við búum í góðu félagskerfi, náttúrulega bara ég svo vel umhugaður, en þá fann ég bara eitthvað jafnvægi og ákvað að taka mér smá pásu frá þessum erfiðu æfingum, svo ég fengi bara að njóta þess að vera á lífi og lifa og hluti af samfélaginu. En ég segi pásu, ekki hætta, þannig að núna eftir, bara í næsta mánuði sem að koma til mín hún Oriane, frönsk stelpa sem ætlar að taka mig í næsta svona áfanga þessar æfinga og gá hvort að við komum mér ekki á lappir aftur og hvort ég get ekki svona, endurinn meira af hreyfigetunni. En svona, að því að þú nefndir nú vísindin, hvað segja vísindin við svona aðferðum? Sko, það sem gallinn við vísindilega nálgunna kostur og galli, að hún gengur út á ákveðin svona meðaltalsmælingar. Þannig að þú í raun og veru horfir á ákveð úrtaka fólki, setur þið í gegnum ákveðina ferla og svo sérðu niðurstöðunar og þú ert alltaf að horfa á ákveðina miðju. Og svo ertu með ákveðin frávik sem að eru undantekningar. En það þessi frávik sem að verða oft út undan. Þau skipta oft meira máli. Þar ertu með svona ákveðin einstakling og hóp þar sem að fær þessa mætingu milli þekkingu eins og það sem Rálu með og viljastyrks sem það sem ég að vinna og svona nærandi umhverfis sem að stuðlar að því að manneskja í minni stöðu eða sambærilegri stöðu getur farið afrekað kraftaverk, köllum það bara. Kraftaverk náttúrulega ekki trúarlegur skilning, heldur bara
afreka eitthvað sem að vísindin mundurinn voru að segja að væri bara ómögulegt. Ég hef líka hitt sko marga einstaklinga sem hafa lent í alls konar slysum eða sjúkdómum og fengið í rauninu þær upplýsingar frá sínu læknum að nú væri þetta bara búið. Þeir eiga ekki eftir að labba aftur, þeir eiga ekki eftir að ná fullum bata og örugglega í flestum kringumstæðum þá það satt. En í þessum tilvikum þá þetta einstaklingar sem að yfirleitt hafa haft einhvers konar aðstandendur, foreldra eða ástvini eða eitthvað sem hafa hjálpað þeim að svona taka svolítið meiri heldur en meðal átak og fólk hefur stigið upp úr stólum og endurheimt hérna vitund sína og ég sé mikið af þessu í kringum hann Raúl vinn minn. Hann svona, ef að fólk hefur viljastyrkin sko, og fólk þarf alltaf að gera þetta sjálft. Það enginn sem getur bjargað þeir í raun og veru. Þau geta hjálpað þeir og sýnt þeir veginn en á endanum þá það alltaf við sem að þurfum svolítið að finna það í sjálfum okkur að fylgja honum. Það svona svolítið að takast á við sjálfan sig væntanlega. Já. Og það hlýtur að tókast á einmitt þessi líkamlega færni versus svo andleg heilsa og það sem það svo raunverulega vill. Þetta svona ímynda ég mér, ég bara sem ófötluð kona, sko bara stundum að fara fram úr, eitt svona batl sem að, en hérna, þú kannski svona á aðeins og öðrum skala. En hérna, segð mér, þegar þú málar myndlist, þú málar með munninum. Já, ég být í pensil og svo nota ég hálsinn. Og þetta ég bara svo ég spyrji, bara sem algjör leikmaður, var ekkert erfitt einhvern veginn að fá sér til þess að byrja á þessu? Þetta er ekki hefðbundin aðferð og við sjáum ekki myndlistafólk sem notar annað en hendurnar. Já, það allavega mjög lítið það. Sko, ég enda meðlumur í alþjóðlegu félagi munn- og fótmálara sem að það mjög gaman þegar við hittumst og það sitja þarna 20 saman að... Það meina það? Já. Þetta eitthvað samfélagið mitt sem okkur hinum falið. Já. Þetta sko, þetta byrjaði þannig að mér leiddist, ég las einhverja bók heilahvelin, hvernig þarna með vinstri og hægri og allt þetta. Og ég uppgötvaði að ég var svolítið dottinn í þetta vísindilega þess að maður alltaf að krefja allt og leitaði einhvers konar áþreifanleika og svona einmiðu, ég veit ekki hvað rétt orðið, svona singular fókus eitthvað. Já, bara svona einstrengingslegt. Einstrengingslegt, já, gott orð. En þá vantar þetta heildræna og þá er það víst hérna annar hluti heilans okkar nálgast veröldina svona án þess að vera alltaf að kljúfa allt saman í einhverja hluti og eininga og liti og sér bara allt svona ykkur heildrænu samhengi og það að skapa samkvæmt þessari bók Master and his Emissary, ef að fólk forritið að hún lýsti því að það örvar og virkjar svolítið þessi hinn heilasvæði. Þannig að mér vantaði bara eitthvað svona skapandi að gera og ég byrjaði að reyna að mála og þeim tímapunkti gat ég notað hendurnar aðeins en mjög ónákvæmt átti erfitt með að halda á penslinum þannig að mér datt ég að prófa að gera með munnunum og fyrsta myndi gekk bara út að geti gert beinalínu, geti gert ringi, geti gert þetta og þegar ég uppgötvaði að ég gat gert það allt saman að þá sá ég alveg að þetta væri svona eitthvað sem að ef ég æfði mig í að þá myndi ég örugglega ná einhverju færni og svo var ég búinn að mála þarna 2 myndir á Reykjalundi þar sem að ég fekk stuðningu að gera það og þá fréttir hún Edda Bachmann hérna okkar engill. Já, blessi sem minni kennar. Já, hún frétti af mér í gegnum Hjúkur-networkið og bara mætti til mín og spurði bara fannst þér þetta gaman, hefur áhuga á þessu og ég sagði já og þá sagði hún bara ok, ég ætla að hjálpa þér og hún bara í raun og veru opnaði alla dyr og gerði það verkum að ég fór úr því að svona vera að gera þetta bara eitthvað sem dundur og fór að svona stunda þetta og svo bara 10 árum sinna ég orðinn listamaður. Já, heldur betur. Og þú ert með sýningu eins og ég nefndi hérna áðan í Gerðbergi sem er hluti af uppskeru. Rosa flott sýning sko. Þetta alveg verkin þannig eru alveg geggjuð sko.
rosa flott að þessi staði og ég er bara mjög uppi með mig að fá að vera með. Þetta er stórkostlegt listafólk sem þetta kemur fram. Og fallað og ófallað, en þetta auðvitað uppskera við fyllum hérna þessum uppskeru í síðustu viku þar sem að hún kom Rannveig frá Háskóla Íslands við föllunarfræðunum. Hún sagði okkur aðeins í stuttumáli frá þessari hátíð sem að einmitt uppskeru hátíð 20 ára afmæli 20 ára afmæli þessa menningarstarfs í rauninni sem hefur verið í kringum föllunarfræðina. En hún vill og vildi meina að þetta hefði, við vorum hérna með lista á landamæra fyrir einhverjum árum síðan og þetta var svolítið aðgreint, þú veist, að fatlað listafólk, það einhvern veginn fekk ekki alveg allt að sæta borðinu, en hún vildi meina að þetta væri aðeins að lagast í dag. Ertu sammála því? Ég veit það ekki. Já. Jú. Ég upplifði það allavega. Mér finnst það gaman alltaf að taka þátt í öllu sem hennan fatlaði stimpillinn. Ég segi alltaf já, alltaf þegar ég er beðinn að vera í þessu, en það er alveg þetta. Þarf maður alltaf að vera með hennan stimpil, sko. Já, og þarf maður alltaf að mæta í viðtal og tala um fötlunina sína? Já, það er, mér finnst það sjálfsagt. Mér finnst fyrir mig persónulega, mér finnst bara, ég er fatlaður. Samkvæmt þeirri skilgreiningu ég fæ stuðning frá samfélaginu út á það að vera fatlaður og gegnum það fæ að skapa mér þessi tækifæri til að lifa lífi sem ófatlaður. Og eins og ég upplifi mig ekkert fatlaðan dagstaglega. Það er bara þegar maður lendir í því að það er aðgengishindrun eða eitthvað maður sér oft sumt fólk finnst bara óþægilegt að vera í kringum fatlað fólk, ekkert af einhverjum. Akkur heldur að það sé? Er það bara því við sjáum ekki fatlað fólk í almenningsrýminu eða ekki eitthvað svoleiðis? Ég held að það sé áörugglega við flesta fordóma. Þetta er bara fólk sem að við þekkjum ekki og upplifum ekki og þetta er alltaf mismunandi einhver rasismi og ableismi en eins og með fötlun. Ég fann það mikið í byrjun að þegar ég var að hitta fólk út á götu þá kemur fólk og ætlar að taka í hendir á mér og svo ger ég ekki til að taka á móti og þá kemur augnablik þar sem ég sé alveg í augunum að þeim að þau eru að hugsa ó nei, ég móðgaði hann, hvað á ég að gera núna? Og þá líður þeim svolítið illa og þá er þetta allt í orðið óþægileg upplifun að hafa hitt fatlaðan mann. Með tímanum þá lærði ég bara að brosa og segja að þú má bara koma við öxlinn á mér og þá sá ég hvernig fólk slakaði á en það fólk sem að gekk upp að mér brosti, kom við öxlinn á mér strax leið vel að þegar ég talaði við það var alltaf einhver saga pabbi minn var í hjólastól sonur minn eða frendi minn eða einhver það hafði allt átt einhver reynslu að því að hafa umgengist fatlaða manneskju þannig ég fattaði einhvern veginn og meðtók þetta hlutverk að vera þá bara þessi fatlaði einstaklingur sem að er oft fyrsti tengipunkturinn hjá fólki og já, það er bara fyndið skemmtilegt hlutverk. Já, það er auðvitað, eins og með alla fordóma auðvitað þá er þetta sprottið að fá fræði og ég ímynda mér að fólk ímynda sér oft, ég vann sjálf með fötluðu fólki og það var ýmislegt sem að maður fór í gegnum bara í upphafi þess tímabils, hvað má og hvað má ekki, hvað máttu spurja fatlaðan einstakling og er þetta of nærgöngult og svo einhvern veginn eftir því sem að maður eldist og átta sig betur þá að þú veist að maður var einhvern veginn búin að stigmatæsa fötlun að því að maður var svo rosalega passasamur þannig að og sem eru svo aftur fordómar einhvern veginn, ég meina auðvitað er bara allt fólk einhvern veginn. Þannig að það er, já. Það er spurning, hvenær þurfum við vera að ramma okkur inn einhvern veginn. Ég oft hugsa þegar ég er að læra ný tungumál, þá leiti ég oft eftir veit ekki, ég er ekki tungumálfræðingur, en kynja stimplum. Þannig eins og íslenskan, þá erum við með hann, hún og það. Og það er svo erfitt að tala oft án þess að vera að tilgreina kyn.
Það er bara hluti af því að ég að tala þig og ég hitti stelpu og konu og hún var og allt þetta og þá svona þarf maður alltaf að vera að stimpla fólk með kyni eða færni þetta náttúrulega færni líka minnst við erum með ákveðna svona hugmyndir hvað að vera fatlaður en svo það náttúrulega alltaf að útvíkast við alltaf finnst svona tauga frávik, hvað heitir það? Neurodivergent. Já, einmitt, já. Tauga eitthvað, það var eitthvað gott. Taugsegin er oft sagt. Taugsegin? Já, eins og hinsegin nema svona taugsegin. Ég heyrði þann daginn. Þú ferð að skoða samfélagið, hverjir eru ekki taugsegnir? Hver svona, það var gaman að hitta einhvern daginn sem að titlaði bara sem heilbrigðasti maður landsins. Bara ekkert á honum. Hann bara fullkomlega heilbrigður og bara viðmið okkar. Þetta það sem að allir eiga að sækjast í að verða eða eitthvað. Veit ekki. Hann er ekki til. Já, kannski. Já. Það er aldrei að vita. Guðni Fossiti, hann svona. Já, hann er nú svona alltaf því fullkomin, er það ekki? Hann er alltaf mjög óumdeildur. Óumdeildur, bara svo ljúfi maður. Já, hann er góð maður. Klár og... Já. En þú nú, að því hún nefnir forsetan, hefur þú eitthvað verið að beita þér í pólitíkinni? Já, alltaf eitthvað. Ég er enda að forðast það. Mér finnst ég er búin að vera alveg marga áratug alltaf svona leiðin inn, eins og mér finnst að kalla á mig að reyna að gera eitthvað gagn. Mér langar að gera gagn. Þannig það bara, spurningin bara hvernig ger ég best gagn. Og í dag er ég náttúrulega, ég er í Samfylkingunni og ég er varamaður. Þannig að ég er svona með litlu tanna inn í þessu og er svona undirbúið mig í það hvort að framtíðin ég stíði eitthvað dýpra inn í þessa sundlaug. En mér alltaf þóst hún svona utanfrá bara virka svo leiðileg. Þetta alltaf þetta röfl og tuð og ég sá mikið í gegnum NPA var mjög lærdómsríkt. Ég satt og beið eftir því í alveg 7 ár sem að hefði getað gerst miklu hraðar og ég fekk ákveðið innsæi inn í það ferli allt og þetta var voða mikið bara að þeir flokkar sem að voru ekki við völd vildu ekki að þetta mál færi í gegn á meðan flokkarnir sem væri við völd upp á það þá fengu þeir heiðurinn að þessu betra að fresta þessu aðeins og þá þegar að valdaskipta eitt í stað þá rúkum við með þetta í gang og þá fá þeir heiðurinn á þessu frábæra óumdeilda verkefni og má vera einhverjum deila við mig að þetta sé svo en ég held staða, svona var þetta og þetta bara svona eitt af mörgum dæmum hvernig svona leiðindapólitík að halda aftur af samfélagslegum framförum og ég ég myndaði mér alltaf ef ég þyrfti að fara í þetta þá þyrfti ég að verða einhver manneskja sem ég langar ekkert að vera. Ég langar bara að vera góður og jákvæður og þegar ég fer í pólitík ég vona ég fá að halda þeim persónuleika. Já, en þú ert náttúrulega hrifin af Guðna og getur farið í forsetan, þá þarftu nú ekki að vera í neitt í pólitík. Nei, það ekki. Tilkynni hér með framboð, einhvern tíman eftir 8 ár, nei, ég veit ekki. Já, ég meina, það er allt hægt. Nei, en listin er náttúrulega líka, það er það sem ég uppgötvaði líka. Ég sá aldrei tilgangi með list og það var ekki fyrir en ég uppgötvaði og sætum við að það er á sama tíma engin tilgangur með list. Það er engin tilgangur. Nei, þetta er tjáning. Það skiptir einhver máli. Það er enginn að reyna að sanna neitt eða sína neitt. Ja, margir eru náttúrulega, en það er ekkert það sem skiptir máli. Málið er náttúrulega bara að þetta er frelsi. Bara þegar þú ert orðin listamaður, að þá þýðir það að þú ert orðin svona, einhvers konar zen master, mér fannst það alltaf. Að þú leifir þér einhvern veginn að sjá svona bílinn á milli línana. Og leifir þær að vera til þar og ferð inn í það og skoðar það og bara svona þeir listamenn sem ganga hvað lengst þeir lifa lífinu öðruvísi heldur en allir aðrir sem er erfitt. Það er erfitt einhvern veginn að vera ekki að detta í hennan setta fallveg sem að
okkur kennt í gennum skóla og fleiri svona kerfi sem þvinguð upp á okkur með breytilegum aðferðum. Þannig að í dag þá ég svolítið að nota það að vera listamaður og ég skrifa bók og ég að lesa mikið bara til að reyna að auðga einhvern veginn mig. Ertu að skrifa bók listina þá? Nei, ég skrifa vísindaskáldsögu. Vísindaskáldsögu? Já. Ég já. Já, þú vilt ekki segja neitt meira? Jú. Já? Jú, ég alltaf bara, ég hrættur ef ég byrja, þá hætti ég ekki. Já, þú eftir að plottið þig eftir að leka hérna fram á borð bara. Já, nei, ég elska vísindaskáldsögur mest. Já. Mér finnst það að vera listrænt tjáningaform sem að ég ber mikla virðingu fyrir. Mér finnst svona í grunninn, náttúrulega til margar tegundar vísindaskáldsögum, en þær ganga oft út á það að þú tekur einhvers konar breytu, eina eða fleiri, hvað ef mannkynni væri svona, hvað ef við myndum uppgötva þessa tækni, hvað ef gimmur kæmu, hvað ef zombies eða eitthvað, það má bara vera hvað sem er. Og svo reynir þú bara að búa til heim og sögu, þar sem að þú þar sem að þú reynir að segja raunverulega sögu út úr þessum fantasíu svona raunveruleika eða óraunveruleika. Þannig að þetta er svo æðisleg hugaleik fyrir mig og ég held að rosalega gott svona æfingatól fyrir mögulega framtíðar pólitíkus að þeir myndi reyna að ímynda okkur hverjar eru mögulega lausnir á vandamálum dagsins í dag og svo þarf maður svolítið að varpa sér fram í tíman af því að öllum lausnum fylgir önnur vandamál. Þannig að þú getur búið til fullkomna einhverja útópískar hugmyndir í dag en svo náttúrulega bara kemur eitthvað vandamál upp sem við fyrirsáum ekki og allt fer að verri vegi jafnvel heldur en að það var á undan. Þannig að þetta er við erum flókna verur og samfélagi sem slíkt er ennþá flóknara. Já, þetta eru umbrota tímar. Þetta er svolítið eins og lífi í vísindaskáldsögu að fylgjast með heimsmálunum þessa dagana. Þetta er það og bara þetta er rétt að byrja. Já. Allt þetta gervigreind og bara hvernig ég meina ákvörðunartöku mekanismi, hvað er ekki íslenskt orðið það? Það er að segja hvernig við tökum ákvörðunir, það er bara, þessi kerfi eru náttúrulega búin til að eitthvað leyti fyrir samfélag sem að lifði við eina stórtaka breytingu á hverju kynslóð. Einhver hestavagnar komu og svo frá eitthvað nýri dæmi en í dag er náttúrulega bara breytingar eiga sér stað bara hverju ári. Þannig að ríkið og ákvörðunartökur svona kerfin sem að við notum til þess að horfa fram á við og reyna að vera viðbúin þeim breytingum og tækifærum sem eiga sér stað að kerfin okkar eru frekar úrelt, finnst mér. Þannig að við þurfum að vera með kerfi sem að virka miklu betur svona samfélagskraftin, gáfaða fólkið og hugsjónafólkið og listafólkið og bara alla. Þannig að ég var mjög kátt með þetta fyrsta skref hjá Samfylkingunni að kalla eftir tillögum af hagræðingum. Ég vona að það sé svona dæmi hvað þau eru að fara að gera eða við. Já, einmitt þið. Já, að vera svolítið að virkja samfélagið og þetta var líka, ég fylgdist mikið með Pírötunum á sín tíma og mér fannst einmitt byrjaði svo vel í því, mér fannst þau svona aðeins hverfa frá þessu að vera ekkert svona venjulegu pólitísku flokkur, heldur meira að vera svona opinn miðill fyrir samfélagið inn í pólitíska kerfið. Að búa til svona einhver forrit og gáttir þar sem að hver sem er pólitískt bundið getur komið inn og bara sagt ég er með skoðun og skoðunin á farveg inn í eitthvað samtal og ef að samtalið lifir og fólk sýnir sér áhuga þá verður eitthvað kosning og ef kosningin fer í gegn þá bara er þetta komið inn á borð hjá Pírötunum eða miðla þá bara til einhvers annars flokk. Þetta er eins og ég ég veit það ekki.
Já, þetta sko mikilvægt, samfélagið svo mikilvægt og ég hef nú oft talað það hér við þetta borð og kallað eftir einmitt svona meiri samfélagsvitund hjá samborgurum mínum og svona sakna þess ég ferðast mikið sjálf og fundi fyrir ólíkum samfélögum og mismunandi stöðum og það sem að ég sakna svo hér á Íslandi einmitt þessi svona samkennd og samheldni innan samfélagsins. Finnst þið það? Já, svona, þetta svona, sko, þetta og þann hátt að manni mætir einhvern veginn, maður býr sér til svona lítið samfélagi einhvern veginn og hérna eru við kannski svo litið meira upptekin af því að við, þú veist, förum í bílinn okkar, vinnuna, á bílnum heim, aftur inn í hús, kveikjum á sjónvarpinu þetta og það svona einhvern veginn svona lítill tími sem gefst til annarra hluta. Nú reyndar verið að tala að ungir menn sé að leita í kirkjunni í auknum mæli og það náttúrulega aður virðist bara einhvers konar leit eftir samfélagi að tilheyra og svona. Ég skil það bara mjög vel, sko. Já. Maður ég var ungur, sko, ég hef alltaf verið ekki trúaður og ég ekki trúaður þannig en Bandaríkjunum, sko, þar vorum við byggum með trúðu fólki og ég mætti í kirkju með þeim og svaf yfirleitt í gegnum predikunna og fannst þetta svona ekki eitthvað fyrir mig en svo bara var eitthvað sem greip mig og það var svona bara presturinn kom og talaði við mig og bauð mér að hjálpa til við að smíða og hann var svona, hans hlutverk var greinilega bara að koma mér inn í hópin og allt í einu bara leið mér eins og ég ætti bara heima þannig að ég skil vel að það sé að það sé sú hreyfing og mér finnst bara ákall eftir meira svona hvort sem það sé kirkjan eða alls konar félagsstörf að það sé einhvern veginn, já, bara það sé opnar hurðir út allt. Félagsmiðstöðar? Félagsmiðstöðar, já, það ekki. Jú. Hvað varðum allar þær? Það var fullt af svoleiðis í gamla daga. Já, sko, í Englandi þá eru svona hverfisfélagsmiðstöðar, sko, þar eru alls konar viðburðir og námskeið og svona þar sem fólkið í hverfinu getur svona fundið sér saman og fundið sér eitthvað sameiginlegan grundvöll til þess að, og sko, þá fyrir utan trúarbrögðin, svona til þess að hittast og gera eitthvað. Já. Og það svona einhvern veginn, það svona þessi slagkraftur, sko, en þegar eitthvað bjátar á þá samfélagið í Englandi mjög sterkt og stendur mjög þétt saman. Já. Þannig að þetta svona, já, það má alltaf þessu fyrir sér. En svona að lokum aðeins eftir að Gerðubergi og þessari sýningu. Já. Þú ert að sýna ásamt fjöldanum allum af listafólki. Já, ég heldur sem 9. Já. Menni. Og þetta það eru ljósmyndir, málverk, skúlptúrar, allt milli himins og jarðar. Alls konar. Já. Og verður í Gerðubergi allavega eitthvað áfram út þennan mánuð? Opið allar dagar nema sunnudag, bara meðan bókasafnið er opið held ég. Og já, opið. Já, flott aðgengi. Fínt aðgengi. Já. Þetta fá sér kaffi og eitthvað þannig að aðeins. Já, mér þykir svolítið vænt Gerðuberga mitt sem svona félagsmiðstöð. Það ekki? Jú, það svona einn af þessum stöðum sem að hefur svolítið svona haldist. Já, ég held að bókasafnið er svolítið svona, eða ekki? Jú. Góð orka alltaf í kringum bækunar líka. Já, það rétt. Já. Brandur, þakka kærlega fyrir að koma og spjalla við mig. Þetta var alveg dásalegt og ég hlakka bara til að fylgjast með ævintýriðinum á Instagram og hérna svona í gegnum sameiginlega kunningja. Þakka kærlega fyrir. Takk. Tókið við því að það er meira hér handa við hlýja. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. En við erum nú vön að fjalla menningu í dágóðum mæli í hverju viku og í síðustu viku fjalluðum eitt hneyksli í menningarheiminum, myndi ég að segja. Já, það er þessi píanókeppni. Já, Edda. Já, nú þekkir þú þetta mál vel. Já. Hvað gerist þarna? Já, þetta sko, ég held að þetta sé hluti af þessu virðingarleysi sem við sýnum listum og menningu oft á tíðum. Það er alltaf þessi tillidaga umræða, ráðherrarnir okkar skrifa fallega status á Facebook og flytja dýraræður, dæmis þegar Víkingur Heiðar vann Grammy-verðlaunum daginn og við segjum þetta er afrakstur af stórkostlegu starfi.
en það svo margt virðingaleysið í tengslum við undirbúning snillingan okkar þegar allt kemur til alls og við sjáum það sko í þessari píanókeppni EBTA að henni hafði verið frestað áður og svo henni frestað aftur núna og nátt að vera í næsta mánuði en henni frestað sennilega til október eða nóvember af því, haldið fast, það vantar 3 milljónir króna frá stjórnvöldum. Nú. Já, það nú allur peningurinn sem þarf til þess að halda þessa keppni og þú ert með tugi af ungu fólki, börn niður í mjög ungt og kannski upp í 25 ára ungmenni sem búin að vera að æfa í allan vetur fyrir keppnina. Já, einmitt. Og svo það bara allt í einu búm, nei, það verður ekki keppni jú, hún verður í vetur, haust eða eitthvað. Einmitt. Og hvaða skilaboð eru að senda bönnunum okkar með þessu? Þetta alveg ótrúlega ömurlegt bara og það sem þetta að einhverju leit út af svona hringli í ráðuneytum stjórnsýslu og svoleiðis. En það veit enginn úr hvaða vasa þetta skal greiðast. Ég held að þetta sé ekki við stjórn keppninar að sakast, ég held að þetta sé bara eins og ég segi, ég fékk hérna þau Ólöfu Jónsdóttur sem formaður stjórnar EFTA, Kristinn Örn Kristinsson skólastjóri Allegro, píanókennari sem hefur hér glæsilegan feril, stórt úrval margra flottra nemenda á sínu repertoari og svo Birna Hallgrímsdóttir þau ætla að reyna að útskýra fyrir ykkur hlustendur og áhorfendum þetta klúður og við skulum bara reyna að held ég að draga einhvern lærdóm af því að svona getum við ekki komið fram við listafólk sem leggur alveg ótrúlega mikið á sig. Erum við ekki sammála það? Jú, ég bara algjörlega sammála. Já, gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða næst píanókeppni EFTA sem ekki fer fram núna í mars eins og átti að vera og reyndar var búið að fresta henni áður. Ég skrifaði frétt á samstöðuna, vefsamstöðurinnar, fréttavefsamstöðurinnar fyrir helgi. Þar sem ég hafði aflað þeirra upplýsinga að það væri vegna svona togs eða hrings í stjórnsýslunni á ráðuneytum, fengist ekki peningar. Og þetta þykir náttúrulega alls ekki gott mál. Við erum að tala að krakkar hafa kannski í vetur æft sig á píanóið fyrir þessa keppni sem að fyrst var haldin hér á landi árið 2000, mikil hvatning fyrir ungmenni, 25 ára og yngri að taka þátt í þessari keppni og svo þetta slegið af með tiltölulega stuttum fyrirvara en þó ekki slegið alveg af heldur fresta til hausts. En mér langaði til þess að fá að skilja betur hvernig svona getur gerst og til mín eru komin hér góðir gestir. Það Ólöf Jónsdóttir, þú ert formaður stjórnar EFTA, velkomin. Takk. Kristinn Örn Kristinsson, þú situr í varastjórn EFTA og velkomin og þú ert Birna Hallgrímsdóttir og þið eruð öll píanókennarar en þú hefur þá sérstöðu hér í hópnum að þú hefur unnið EFTA-keppnina. Já, það voru einn af vinningshöfum í henni. Já, verið einn af vinningshöfum í henni og nú heyrið þið aðeins innganginn minn og hvernig ég legg þetta upp. Ólöf, við byrjum bara þér sem formanni stjórnar. Hvernig getur svona gerst? Já, þetta náttúrulega afskaplega leiðilegt mál og það stjórna eftir búin að fara á milli ráðuneyta frá fyrstu keppni var mennt- og menningarmálaráð þeirra verndari keppninar og síðan núna, hvað var það 21-2 sem að ráðuneytum skipt upp og seinni ríkisstjórn Bjarna og Katrínar. Já. Og þá föllum við ekki undir menningarmálaráðuneyti Lilju og okkur vísað á milliráðuneyta til mennta- og barnamálaráðherra aftur til menningarmálaráðuneytis og þaðan aftur til barna- og menntamálaráðherra og þetta bara eitthvað sem að tekur langa tíma að vinna fáum ekki svör en við höfum áhuga á að halda keppnin okkar en það vantar fjármagn alveg greinilega.
Já, og sko var engin leið núna eftir kosningar sko, maður skildi ætla að sumir vildu bara sem menn svo Logi Einarsson, mikil menningar maður, ég held að bæði börnin hans séu listamenn, að var engin leið að bara stökkva á nýkjörna fulltrúa og náðu þessi. Sko nú hefur það verið reynt að tala við eða senda beiðni til ráðherra og við náttúrulega vitum að ríkisstjórnin er valla sest í stólana og það hefur ekki gefið okkur svör. Nei, og það út af því sem að sko þessi frestun er með svona skömmum fyrirvara að tengist að kostningunum og þessum breytingum? Alveg, alla leið sko. Já. Sko Kristín Örn, þú hefur nú fóstrað margan píanónemendan í sögunar rás og þekkir alveg örugglega ágætlega mikilvægi svona keppni. Geturðu útskýrt það fyrir hlustendum og áhorfendum af hverju við höldum svona keppni? Já, sko fyrir mig sem kennara þá þetta bara rosalega fínt tækifæri til þess að koma nemendum lengra heldur en myndu komast annars. Af því að nemendum finnst það spennandi, þeir sem annar borð hafa gagn og gaman af svona hlutum. Það er ekkert fyrir alla að fara að keppa og vera í svona, vera svona opinberir, en fyrir þá sem er virkilega hafa getu og tauga til að standa í svona, það er bara að fleytir þeim áfram. Og maður kemur nemendurum lengra heldur en maður hefði gert annars. Það er svo mikilvægt að öllu námi og kennsla hafa einhver markmið til að stefna. Og svo er þetta náttúrulega með keppnina. Þetta er náttúrulega bara skemmti efni að keppa. Þetta gerir hlutina svolítið spennandi og þú sé náttúrulega oft tala um það að sé ekki endilega sniðugt að keppa í tónlist sem mér finnst að vera tóm fásinna en þetta er afskaplega hvetjandi og mér langar líka að geta þess að það er svolítið gaman að ég fór að fara yfir þá sem hafa unnið þarna, náttúrulega margir þekktir þar eins og til dæmis bara nefna tvo Víkingur og hún Laufey og það eru sko það er líka margir frá Ísafirði og Akureyri og stundum hafa fleiri en einn unnið frá þessum stöðum og þetta er svo mikið tækifæri fyrir þá sem búa á landi að koma til höfuðborgarinn og taka þátt í einhver svona viðburði sem þeir hafa ekki heima hjá sér. Og það skipt sköpum. Og ég held sko að því ég hef búið mikið út á landi sjálfur, ég held að skapist oft svona stemning innan skólana. Það er kannski ekki nema 1 eða 2 eða 3 sem eru að æfa sig fyrir þessa keppnin, hinir halda rosa með þeim og þetta er svona stolt náttúrulega sveitarfélagana. Tvímæla laust eins og bara í keppninni undanfarin ár hefur oftar en ekki verið hópur að vestan að koma og einmitt eins og frá Akureyri eins og Kristín nefndi og í keppninni sem átt að halda núna í haust var í fyrsta skipti aðili frá Tröllaskaga sem var búin að skrá sig til leiks þannig að virkilega spennandi. Svo er þetta líka rosalega gott tækifæri fyrir okkur tónlistarkennarar hittast við hittum sér ekkert allt og oft og bara sjá hvað við getum komið nemendum fram á hvað þeir eru margir frábærir. Það er nefnilega bara svona hálfur hátíð sko. Uppskeruhátíð. Og þú veist, ég held að allir sé að sigra með því að skora sig á hólma að taka þátt og undirbúa sig fyrir keppnina sko. Maður sér alveg marga bara á mínum aldri sem hafa komið utan á landi og tekið þátt í keppninni og þetta hefur haft áhrif á þessi að velja sér þennan starfsvettvang. Sumir að fara aftur heim og kenna og spila og gefa aftur til samfélagsins. Okkur veitir nú ekkert af fleiri hljóðfæraleikurum og tónlistarkennurum og öllu því þannig að og við þolum það alveg að tónlistinni klassískri tónlist og þessum námi sér lyft aðeins miðað við alla tyllidaga umræðuna það hvað það sé nú stórkostlega mikilvægt að hafa þessi mál í lagi, ekki satt? Já. En svo er líka gaman að fylgjast með því hvað keppnunum verður betri og betri með árunum. Það er alveg ótrúlegur metnaður í nemendum og við eigum bara virkilega flotta kennara og nemendur sem að leggja sig alla fram við að undirbúa þetta á sem bestan hátt. Þetta er eiginlega sko, eftir því sem ég tala lengur við ykkur, því meira hneyksli finnst mér þetta að vera. Að krakkarnir sem eru búin að vera að hlakka til og hefur búin að æfa í vetur sitt prógram, það er íslenskt frumflutt verk eftir hverja aftur? Eftir Þuríði Jónsdóttur. Já, einmitt.
Og það nú eitt sem að kollegar okkar erlendis öfund okkur nú svolítið af, að frá fyrstu keppni hefur alltaf verið keypt nýtt íslenskt tónverk. Já, það nefnilega það. Og því hefur verið svona skipt á milli flokkana. Og þetta alveg æðislegt, sko. Og meir sem, þú veist, við höfum leitað til tónskáld okkar, við höfum leitað til jazzista af því að innan námskrár á að vera hægt að leika mismunandi stíla tónlistarinnar. Það var til dæmis skemmtilegt uppbrot að fá eitt svona flott jazzverk inn. Og þetta bara skiptir okkur miklu máli. Og þarna söfnum við upp tónlistarsafni píanóverka. Sem að, Svo líka áhugavert sko híniflokkarnir af því það sami verk fyrir 1 flokk af 4. Þeir þurfa líka að spila íslensk verk. Þannig að þetta líka svolítið svona hvetjandi til að við heyrum þessi íslensku verk sem kannski of lítið flutt. Þannig að þarna heyrum við mjög mörg þeirra. Já, sko ég veit ekki alveg hvernig maður á að geta sparkað í rassin á stjórnvöldum af því að það hneisa að það þurfa að fresta þessari keppni. Eru þið vissum að hún fari fram í haust vegna þess að sko þetta frestun og frestun ofan? Við erum náttúrulega alls ekki viss, en við ætlum að halda í vonina. Við vonum að það verði breyting þarna á og það hefur bara skipt okkur virkilega miklu máli að hafa mennta- og menningarmálaráðuneytið í gegnum öll þessi ár með okkur í þessu verkefni. Af því að það styrkjamál á Íslandi eru bara flókin fyrir svona hópa. Það ekki auðsótt í fjármagn til að standa undir svona verkefni. Mér finnst þetta líka svolítið dapurlegt vegna þess að það ekki eins og þessi stórir peningar í stóra sammenningunni. Eru þetta ekki bara nokkra milljónir? Já, svona heildarkostnaður kannski milli 3-4 milljóna. Þetta ótrúlega lág fjárhæð. Þriðja hvert ár. Hvaða rugl þetta? Já. Ég bara skil þetta ekki. Og svo náttúrulega líka á Íslandi það erfitt að sækja styrki til fyrirtæki og það hefur komið hver neitunum á fætur annari og þetta bara stór vinna. En ef einhver einkaaðili sem bara að horfa á okkur að hlusta á okkur núna og segja þetta neysli, ég á 3 milljónir, ég ætla bara að styrkja þessa keppni, orðið þú seint að halda hana? Er þetta endalega ákvörðin að færa hana til hausins? Við erum búin að færa bókun á sal. Þetta var líka spurning að halda standard á keppninni. Það skiptur okkur máli að hafa þessa fallegu umgjörð sem við höfum haft í salnum í Kópavogi. Þarna eru nemendur að spila á frábær hljóðfæri og fá gesti í sal. Þú veist, það hefur mér sér komið til tals að færa þetta inn í sal í tónlistaskóla og það kannski bara annað. En þið vilja halda góðan standard? Já. Sko, ég var eitthvað, ég er búin að vera að undirbúa mig fyrir þetta viðtal að googla og svona og eitthvað árið þá voru þetta bara erlend nöfn og virðist vera fólk sem ég koma utan í dómnefnd. Það hefur verið fenginn alltaf erlendur aðaldómari og 4 íslenskir. Er það til að koma í veg fyrir persónulega skekkju hlutregni? Já. Og ein keppni hefur verið með 3 erlendum dómurum. En við höfum reynt að aðlaga keppnina að okkar umhverfi. Við kannski getum ekki, við erum ekki með mörg kannski undraböð til að fara upp í hæsta standard eins og við þekkjum úti. En þetta alveg ótrúlega mikilvæg keppni á þessu ferðalagi. Við eigum marga nemendur sem að taka þátt í keppnum erlendis. Og þetta bara mikilvægt skref þangað. Já. Varst þú undrabarn? Nei, ég myndi ekki segja það. En ég byrjaði ung að læra á píanó. Ég held ég að vera 4 að vera 5 ára. Já. Og þegar þú vannst þinn flokk í EFTA, hvað ár var það? 2006. 2006.
ef þú manstu, þú ferði aftur til þessa ferlis þegar þú byrjaðir að æfa og svo komstu fram og þetta gekk alveg frábærlega og þú vannst. Ég var reyndar í öðru seti. Skemmtilega að hafa á hreinu. Þú ert velun að hafi samt, eiga síður. Var þetta bara gleði, var þetta bara jákvætt eða var þetta líka einhver svona spenna og neikvætt eða? Já, mér fannst þetta aðalega bara jákvæð upplifun, ég meina ég hefði náttúrulega auðvitað vilja vinna örugglega á sínum tíma, sko, þetta var hart barist en samt fannst mér eiginlega ekki skipta neinu máli, sko, og ég fekk rosa bara mikil rós og mikla hvatningu en ég held að sé alveg kannski smá áskorun, sérstaklega þegar maður er á háskólastigi að þú veist, vera að fara í gegnum þetta ferli bara með bestu vinum sínum, skilur að sjálfsögðu, þú veist, á einhvern veginn þú veist, þetta þarf að vera svolítið jákvæð samkeppni, sko, líka. Ég held að sé mjög mikilvægt ég nú sagt það við nemendur að þeir eiga ekki að fara í þessa keppni til að vinna hana. Nei. Þeir eiga að fara í þessa keppni til að bara ná sínu besta, eins og við geta. Af því að svona keppni, hún segir vel ekkert endilega heldur einu sinni hver bestur. Nei. Það auðveldar að mæla það ef þú ert í keppi í hástökki, hvort það var Jón sem að stökk hálfum sentimetra hærra heldur en Pétur, sko. Já, það er akkurat málið. Þetta er svo hlutdrægt mat svona þannig, sko. Já, og þetta er og þetta dagsforma einhverju leiti, er það ekki? Jú, það getur skipt máli líka. Kannski ekki öllu máli, það er nú yfirleitt. En kannski undirbúningur sem skiptir mestu máli yfirleitt. Ég fór í framhaldi bara strax af þessari keppni í inntökuprófi í Royal College of Music og þetta var náttúrulega frábær undirbúningur líka fyrir að vera í toppformi í því inntökuprófi og ég flög þar inn. Já, flögst þar inn. Einhver var að segja mér að skólagjöldin þar væri bara 5 milljónir núna yfir veturinn. Já, þau eru mjög há en þau hafa vissulega alveg hækkað og það er ekkert kannski alveg að hjálpa okkur þetta með Brexit og svona, sko, en maður fekk einhverja styrki og þetta hafðist. En var ekki gaman í Royal College? Jú, bara mjög skemmtilegt. Já, trúi því. Mikil upplifun. Og eins og þú segir, það er ekki endilega að þetta hefur hjálpað þér mjög í þeirri ákvörðun að verða atvinnumanneskja í músík og kennari eða svona styrkti allavega. Ég reyndar svona kannski var, þú veist, að ljúka háskólanámið heim og leiðin út í mastersnám þegar ég tek þátt í keppni, sko. Þannig að ég held ég að við svo sem kannski verið búin að ákveða það fyrirfram. En svo er ég líka búin að vera með nemendur í keppninni allavega síðustu 3 eða 4 keppnum, sko. Þannig að og ég segi, eins og Kristín sagði áðan, sko, þá er þetta bara, þú veist, mér finnst þetta að vera hátíð og þetta snýst stila svolítið áskoruna að vera með og fylgjast með hinnum líka. Sko getum við ekki alveg bara af því að þetta er bara við 4 að spjalla, það er enginn að horfa á okkur að hlusta en bara svona okkar á milli getum við ekki alveg bara má ekki segja það uppátt að þetta er virðingarleysi við málaflokk eins og tónlistarkennslu og bara þessa krakka, þessa efnilegu krakka, er þetta ekki ákveðið virðingarleysi að hvernig er gengið fram núna? Mér finnst einhvern veginn þetta benda til þess að þetta sé ekki sko ofarlega á forgangslista. Og það er nú margt sem að í gegnum tíðinu sem manni hefur fundist benda til þess að við séum ekki ofarlega á forgangslista. Við getum nú alveg tekið launamálin, ég sé nú hérna hjá þeim í leikhúsinu. Ég held að við sem alveg á par við leikarana, sko, þar og ég man nú bara eftir því að ég var að byrja að kenna, sko, fyrir held ég meira 40 árum. Þá man ég alveg eftir því að ég var svolítið hissa þegar ég komst að því að nemendur sem voru hjá mér í menntaskóla og fóru í sumarvinnu, þeir fóru með hærra kaup í sumarvinnu heldur ég var með sem tónlistarkennari. Hvað ertu að segja? Með háskólagráður. Ég veit ekki hvort þetta hefur breyst. Nei, og eins og ég nefndi hérna í spjallinu á það líka að einu sinni voru 2 starfsmenn í menntamálaráðuneytinu sem voru námsstjórar í tónlist. Það er engin slíku til núna. Nei, þetta er mjög það var svona uppgangur og metnar í gangi á okkur tíma og svo er eins og bara þetta er svona kannski eins og með húsi og byggir fínt hús og allir segja þetta er flottast á húsið eða félagsheimili kaupi flíil, flottasti flíilin á landinu. Þeir eru svo líða kannski 20 ár. Flíilin er ekki mjög góður. Húsið þarf viðhald. Og ég held að þurfa að svolítið að huga þessu og mér er svolítið ofal í huga líka sko
menntun tónlistakennara. Ég finnst henni ekki nóg vel að henni staðið. Ég var að segja það eins og þess. Og við erum að eldast hérna stjettin. Já, gæti verið að mynda smá gat á milli vegna þess að mínar upplýsingar segja mér að mjög margir þekktir frábæri tónlistakennarar séu að nálgastu tímamót að hætta. Er nægt fólk til að taka við það? Nei, ég held að sé skortur. Og já, ég held það. Já, þannig að við erum að lesa greinar þar sem að klemst pólitíkusar slá sér upp á því hvað allt sé stórkostlegt hérna og við erum stolt af Víkingi Heiðari ekki síst sem að með glóðvolk Grammy-verðlaun einmitt fyrsti vinningshafi í EFTA-keppninni árið 2000 en þetta er orð og þegar kemur að emdum og þegar kemur að fé og þegar kemur að þessu viðhaldi eins og það nefnir þá svolítið hólur hljómur. Já, ég hef þá skoðun að það þurfa að gera miklu meira í það að kenna, að þjálfa kennar til að kenna. Já. Svona einhverjir pínlitlir kursar í kennslufræði, þeir duga voða skamt og ég segi þetta reynslu, ég hef kennt kennslufræði í Listaháskólanum aðeins. Já. Og tilfinningi var svo að þannig er maður bara rétt að snerta efsta partin á ísjakanum. Bara rétt að klóri í yfirborðið. Því að þetta er mjög yfirgripsmikið fag og það er vissulega það hefur mikið gerst síðan fyrir 20-40 árum og það ætti að vera mikil framfram í þessu fægi og mér finnst raun og veru ég sé alltaf svolítið líkindi oft með því að vera píanókennara og að vera læknir. Aðalega munurinn sá að þó við stöndum illa, það deyr enginn. Það er enginn fyrir mjög tilfellinu tjóni beint, nema þá kannski það að hann getur ekki lagt fyrir sér tónlist seinna meir ef ekki vel að kennslunni staðið. Og það sem er Ertu þá að segja að þetta sé svo brothætt og viðkvæmt samband? Já, það getur verið það þarf bara ákveðna þekkingu til þess að kenna nemendum á barns- og unglingsaldri og það er alveg þekkt að það er þessi ár sem að skipta mestu máli på framhaldið. Já. Þú ert náttúrulega stofnandi ásamt Lilju konunni Allegro. Jú. Og hefur náttúrulega verið leiðandi og ráðandi í þessum heimi á meðal fleiri auðvitað og ég verð bara að nefna það til söguna, mér finnst það svo merkilegt að þegar þú fórst til Bandaríkjanna að mennta þig, þá lærðir þau hjá Ruth Nemanda Rachmaninoff. Já, það er skemmtileg tilviljun. Bara það gerir þig rosalega merkilegan mann í mínum huga. Finnst ykkur það ekki áhuga? Hvað er stutt yfir í Rachmaninoff? Já, mér er gaman að því. Það gerir mikið merkilegur fyrir vikið saman. En hvernig var Ruth sem kennari? Hún var mjög sérstök, hún var svona barnsleg hún misti náttúrulega svolítið af sínu eðlilega uppeldi sem barn Af því að hún var protegi? Hún var svona svolítið barnsleg, en hún var mörgur til streng og hún var með svona gammaldags aðferði með taktmæli og mjög ákveðin og margt sem ég læri hjá henni sem ég mat miklu meira eftir ég löngu fann frá henni sem að gerist oft. Þú kannski veist að það er ennverið að byrta YouTube myndbönd með henni er ekki 99 eða er ekki 99 ára gömul? Nei, hún er orðin 100 ára. Er hún orðin 100? Já, hún er orðin 100 ára. Og 98. og 99. aldursári þá var hún ennþá að spila og jafnvel eitthvað því var tekið upp. Það var nú farið svolítið að hægja á þessu hjá henni. Eru einhverju sambandi í dag? Nei, ekki mikið. Það var alltaf farið jólakort á milli og svona, við reynda að halda einhverju sambandi. Já. En ég bið ykkur afsakað þennan útúrdúr, mér finnst þetta bara alveg ótrúlega merkilegt. En ég ætla að skjóta því líka þessi sem við vorum að tala að sambandi við börnin, það ég er nú að lesa núna bók hvernig maður lærir, hvernig maður þarf að æfa sig til að ná mestum árangri. Já. Og það er talað mikið heilarannsóknir. Og það vekur náttúrulega athygli í bókinni að það er mjög margar rannsóknir þar sem við vísaði rannsóknir á íþróttamönnum. Það virðist að vera gera miklu fleiri rannsóknir á íþróttamönnum hvernig þeir æfa sig heldur en hvernig tónlistamenn æfa sig. Ég veit ekki að hvort það er. Nei, hvernig og svo er annars ég vil koma líka. Það er talið að við vitum að fyrstu 3 ár barnanna skipti höfumáli í öllum þeirra þroska og ég hef einhvers staðar lesið að
að tónlistarhæfileikar þeir eru að þróast fyrstu 7 árin tónlistarhæfileikanir eftir 7 ára aldrin þá ertu bara að auka færni þína þú ert ekki að bæta við tónlistarhæfileikana því þeir eru að myndast á þessum fyrstu árum bara fyrstu svo var gott að læra á píano líka eftir að maður er 60 þetta hjálpar hjálpar heilanum og það er bara alltaf að koma fram fleiri rannsóknir sem sýna hvað þetta er sko gagnlegt fyrir allt líf okkar og það er ótrúlega hvað er mikið af flottum tónlistarmönnum sem að sko hafa staðið sig óbærslega vel í skóla jafnframt að við verðum svona ströngu námi og það er líka gaman sko þegar maður fer yfir listan á það sem hafa unnið það er mjög margir sem hafa lagt fyrir þessi tónlist en þarna sá ég líka eina stúlku sem að ég hitt daginn og hún ætlar að vera heilaskurðlæknir Ég held líka að æfingin sé svo góð þetta kennir þér nemyndum svo margt og þetta bara gefur góðan grunn á svo margan hátt Já, ég er hérna deildarstjóri í menntaskóla í tónlist og ég get alveg sagt að þessi hópur okkar af nemyndum, þetta eru bara framúrskarandi ungmenni. Þau eru alveg ótrúlega þessi krakkar og eins og Kristín kom inn á að þau eru nú alveg mörg í einmitt læknisfræði sem að hafa útskrifast frá okkur nýlega. Þannig að og það er kannski einmitt svolítið sorglegt að þetta er svo flottur hópur að það sé ekki hægt að styrkja þetta og láta svona starfsemi ganga upp og svona keppni. Ég held þetta hljóti, mér langaði að koma aðeins inn og með stjórnvöldin sko og ráðuneytin, þú veist, mér finnst bara eins og þetta hljóta að vera einhver misskilningur sko, þú veist, eins og þau bara viti ekki alveg, þú veist, það sé ekki hægt að ná til þeirra eitthvað, þú veist, af því að þetta er bara svo ofboðslega skrítið að þetta skuli ekki vera að ganga upp, finnst mér svona rótgróið hjá okkur líka Þetta er náttúrulega sko það er svolítið eins og sko allt þetta tímabil með ríkisstjórnarskiptum hafið svona áhrif að málið er látið bara dala tilbaka En sko þetta er náttúrulega make sense og maður notið vonda íslensku sem þið eru að segja að ægin sem fylgir því að verða framúrskarandi við hljóðfæraleik er náttúrulega gríðarlegur og hlýtur að nýtast í ýmislegt annað ef maður ákveður að fara ekki þá leið að verða atvinnumaður í músík og það er margt sem alls konar rannsóknir sem benda til þess að þér gangi bara jafnvel betur í skólanum ef þú ert að læra á hljóðfæri líka þannig að það er ekki að taka frá heldur þetta er að bæta við börn er að virka einhverjar stöðvar og ná því mesta út úr sjálfum sér það er kannski ein leiðin til þess að ná nýjum skilningi hjá stjórnvöldum af því við erum alltaf að meta alla hluti núna verið stöðra í einhverju efnishyggju og einhverju verallu og einhverjum peningum ef þið getið farið niður í ráðuneytið og sagt heyrðu tónlistakrakkarnir okkar að verða frábæri læknar og verða geggjaðir fyrir heilbrigðiskerfið þá kannski fáið þið meiri skilning Ég heyrði nú einu sinni þá sögu að ástæði fyrir hvað finnar veru góðir í PISA-könnunum kemur vel út nefndu þeir í PISA-könnunum það væri svo að það væri svo rosalega tónlistarkennslu á leikskólastíðinu hjá þeim. Já, áhugavert. Ég veit ekkert hvort þetta er satt að ég get alveg trúið þessu þeim. Finnar eru með mjög sterkt tónlistarnám sko. Já, ég veit líka. En við höfum það ekki orðið svolítið vör við það í seinni tíð sko. Nú er ég aðeins komin út í aðra sálma kannski heldur en ég boðaði ykkur hér að Rauðaborðinu en ég man að þeir var að vinna á fréttablaðinu það var inn að skrifa einhverja fréttir sko að skilningur stjórnvalda á mikilvægi tónlistarskóla ekki síst á höfuðborgarsvæðinu Reykjavík sko þetta væri orðið svona ég veit ekki hvernig ég orða það sko ég var að ræða við fulltrúa Pírata í borgarstjórn og hún var að tala bara skóla hljómsveitir og hópspilun kæmi að miklu leyti í staðinn fyrir það að leggja áherslu á einstaklingsmiðanám og einstaklingskennslu og ég hugsaði bara með mig hvenær breyttist þetta má ekki bara segja að þið séu svolítið í vörn gagvart því að það sé almennu skilningur að einstaklingsmiðað tónlistarnám eigi að vera fyrir alla og skipti mjög miklu máli. Þetta er náttúrulega bara gott nám og bara við erum enn í dag með frábæra kennara í fæinu og ég til dæmis get samt sagt að ég sakna svolítið að maður tekur eftir hjá nemendum til dæmis þar sem að tónmenntakennsla er ekki þeirra grunnskóla bara börn í dag kannski fara minna í söng og texta sem að var áður hefur mikil áhrif á bara svona virkni þeirra og
bara þáttöku til dæmis í tónlistarnáminu og maður tekur eftir sko hvaða skólar sinna þessu vel og það oft alveg bara í sumum skólum eru tómstundastarf byggt upp með tónlistarkennslu þáttöku í samspilum og fleiri sem gefandi fyrir krakkana þannig að þetta skiptir allt máli Þetta sko, ég tekið eftir þegar ég fyrir tónleika að sjálfur að sko, þú ert ekkert að sjá fátækustu fjölskyldur höfuðborgarsvæðins þannig í áhorfandasalunum þetta er að einhver leyti orðið örlítið stéttaskipt vegna þess að þetta kostar svolítið fyrir heimilin þannig að það segir okkar pólitísku vilji fyrir niðurgreiðslum hann heldur minninni í dag heldur hann var alltaf þegar ég var að læra á píanó 1970 og eitthvað í Mývatnssveit í rauninni má segja að ég sé jafn gamall tónlistarskólanum þar og það verður þessi rosalega stemning að það nánast hvert einasta barn í sveitinni sem að læra á hljóðfæri Já og það þannig í sumum skólum það stór hluti úr bekkjum sem eru í tónlistarnámi Til dæmis starfa ég í einum skóla sem býður upp á tónlistarkennslu inn á skóladegi og þar hefur til dæmis í gegnum árin verið ótrúlegur fjöldi nemenda sem hefur verið í tónlistarnáminu. Já. En viljið þið koma inn í þetta eitthvað? Og annað kannski sem mér langar líka að segja eins og varðandi með ráðuneytin að nú til EFTA, við fengum til synjun hana frá menningarráðuneyti og eina ástæða nefnd var að við hétum píanókennarafélag. Já. Að þetta kennara væri eiginlega að vísa okkur yfir í önnur ráðuneyti. Já. En nú þannig að við erum með nemendur á háskólastigi, á grunnstigi, á öllum þessum skala og það eiginlega ógerlegt fyrir okkur að vinna þetta með því að vera að hoppa milli margra ráðuneyta með þetta. Svona, við erum að leitast eftir að einhvert eitt ráðuneyti taki við. Já. En ég að gera of mikið úr því að þið séu í vörn með í þessari stöðu? Nei, ég held nú ekki sko, en okkur hefur kannski sumulítið tekist nokkuð vel til í vörninni eða allavega þegar maður horfir til Norðurlandana, maður hefur heyrt alls konar sögur hvað hefur verið að stytta kennslutíma niður í 20 mínútur eða korter og alls konar svona og þá hafa kannski, ég held að viðbröðum því hafi orðið síðan á endanum þegar lágferðir allt innum myndi vanta þjálfa fólki í sinfóníuhljómsveitinni, þá var verið að gera einhver svona skóla fyrir ofur hæfileikarík börn og eitthvað svona sko reyna komaði upp þannig, safna saman einhverjum sem það ekki þessi menti fyrir alla sko. Nei. Þá það svolítið farið fyrir bjóð, þetta bara eitthvað smakk. Það það sem held ég að gerist einmitt í Danmörku og Svíþjóð að það engin námskrá fyrir yngri eða þú veist, bara fyrir nú fer kannski í háskólanámi eða eitthvað svoleiðis og engatímanir eru mjög stuttir þannig að fólk þarf að kaupa sér bara, þú veist, engatíma hjá einmitt þeim sem í sinfóníunni eða professional fólki og þá þetta náttúrulega orðin ennþá meiri stéttaskipting sko, þegar þú þarft að fara að borga fyrir hvern einasta tíma til þess að koma barninu á þann stað að það geta oft möguleika í þessu fæi. Ég held að líka til dæmis eins og með skólanum við eigum æðislega tónlistarskóla á Íslandi og það einmitt í samanburði við Norðurlöndin hefur verið svolítið magna að sjá það og þau líta upp til okkar og bara hvað þið bara hafið lengri kennslustundir, getið sinnt kennslinu með öðrum hætti og það verður bara meira úr náminu. Já. Ok, það gott að heyra. Ég ætla aðeins að leiða aftur talið að þessari blessuðu keppni. Það var mér að kenna við fólum þennan útudur, ég beðist afsökunar á því. En hún Arndís Björk Ásgeirsdóttir sem var í hópi stofnenda þessari keppni árið 2000 þegar hún fer að stað. Hún hefur, ég átti smá samskipti við hana og hún hefur sko líka bent á umfram það sem kannski við höfum verið að ræða hér að það er svo gott að þurfa ekki að fara út fyrir landsteinana til þess að taka þetta skref að
taka þátt í svona keppni, að geta gert það bara hér á heimavelli. Það svo sem alveg ferðalega að fara frá Fáskrúðsfirði til Reykjavíkur en það samt aðeins minna vesen heldur en að fara til útlanda. Og þetta kannski eitthvað sem að mætti nota meira í þessu samningatali við stjórnvöld og svona til þess að koma í veg fyrir það að keppnin verði hálfgert olnbogabarn eins og mér sýnist augljóslega hægt að lýsa henni í augnablikinu. Þetta náttúrulega, ég tek alveg undir þetta og líka annað, nú hefur til dæmis félagið staðið í því að vekja athygli á sér á landsbyggðinni og við viljum fá fleiri þaðan til að vera með okkur til dæmis í keppninni og það líka það sem að veita mikla ánægju að sjá alla safnast saman. Þetta er bara hátíð í þessa daga sem að keppni stendur yfir. Hvað þetta margir þáttakendur? Flokkarnir eru 3, getið þið kannski aðeins farið yfir? Flokkarnir eru 4 í dag. Já, þeir eru 4 í dag, afsakaðu. Getur aðeins farið yfir þessa flokka og sagt okkur hve mörg heimili þetta varðar? Já, eins og fyrir keppnina sem átt að halda núna í haust, að það voru milli 30-40 keppendur skráðu til leiks og það var vel jafnt svona milli flokkana. Þannig að það var ótrúlega gaman að sjá það og það var yngst? Yngst 10 ára og yngri og það í rauninni hugsað sem svona styttri leika kannski 2 verk og svona undirbúa sig, pröfa, taka þátt í svona keppni hérna heima. Svo voru fyrsti flokkur, annar flokkur og þriði flokkur. Það elsti flokkurinn 25 ára og yngri og svo þetta alveg niður. 19 ára og yngri annar flokkurinn og 14 ára og yngri fyrsti flokkurinn. Búið þið yfir upplýsingum hvað yngsti píanóleikarinn gamall sem hefur komið fram frá 2000? Ég ekki alveg viss. Nei. Hann sennilega ekkert mjög gamall. En þau geta verið þau geta verið mjög ung. Ég hef séð alveg ótrúlega efnilega píanóleikara mjög unga. Já. En það líka gaman og þau líka líta á þetta sem spennandi hlut og líta upp til þess að geta svo, og eins og hefur líka gerst í keppninni að kannski einhver tekur þátt í fyrsta flokki og eftir 3 ár í öðrum flokki. Já. Og það virkilega gaman. Þau hafa metna til að reyna á sig. En þetta krefst alveg mikils undirbúnings og til dæmis varðandi styrki og annað að þú þarft að hafa það með vissu í góðan tíma fyrir svona keppni. Það verið að bóka húsnæði og það kostnaður sem fylgir þessum sem þarf að vera fyrirfram vitaður að sé í húsi. Ég á strák sem æfir handbolta, hann hefur orðið Íslandsmeistari, ef það væri ekki keppni, ef það væri ekki þessi barátta, þá efast ég að hann myndi nenn á æfingar. Við héldum nú síðustu keppni í ljósi COVID-veikinda, en við sendum hana út á netinu og það kannski bara spurning til ykkar hvort þið lýsið í beinni eftir keppni. Já, það ekki að færa til fréttatíma. Eins og íþróttaleik. Já, færa til fréttatíma, góðu punktur. Það verður góð auðlýsing fyrir okkur. Já, einmitt. Aldrei það nú mikið mál að gera það þegar og ég bara hvet ykkur. En eigum við að skilja á bjartsýnu nótum þótt þetta sé svona frekar ömurlegt að aftur þurfum við að fresta eftir keppninni. Það er náttúrulega ömurlegast fyrir börnin sem hafa verið að... Þetta lang erfiðast fyrir krakkana sem að undirbúa sig svona vel fyrir keppnina. Ég trú ekki öðru en það einhvern veginn leyst úr þessu, Það verður leyst úr þessu. Við horfum bjartsýn áfram. Ef það verður leyst úr þessu, þetta þá í október sem við erum að... Það verið að hugsa svona mánaðamót, október, nóvember. Ekki seinna en í miðjan nóvember upp á að bara... Og þetta færi þá fram í Ísalunum? Það stefnan. Og þið flott umgjörð eins og getur orðið?
það bara nauðsynlegt líka til að krakkarnir upplifa þetta alvöru. Já, en ætti ekki stjórnvöld að borga sérstakar miska eða skaðabætur og ætti þetta ekki að vera tvöfalt velir í keppni heldur en hún hefur nokksunni verið. Þetta er óbyrt tala minni hálfum. En ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Það búið að vera mjög upplýsandi fyrir mig að heyra í ykkur og ég vona að það sé eins með ykkur áhorfendur og hlustendur aðeins að rifja upp hver hafa hér verið að ræða þessi mál við mig. Ólöf Jónsdóttir, þú ert formaður stjórnar EFTA. Takk fyrir komuna. Takk. Kristinn Örn Kristinsson, hvað langt síðan þú hófst píanókennslu? Það eru ábyggilega 40 ár. Eða eitthvað svona, cirka. Og þú ert enn að ég er ekki fljótur að regna í hugunum. Fáum við að njóta kraftið hana lengur? Já, eitthvað. En það er svona diminuendo eins og maður segir. Já, ok. Smá. Ég sé bara við ykkur bæði takk fyrir þjónustuna og Birna Hallgrímsdóttir, þú ert nú ung manneskja. Það er nú bara rétt að byrja. Já, ég er búin að kenna í 15 ár held ég núna. Já, þó 15 ár. Fyrrverandi nemandans Kristins. Já. Þið eruð í mínum huga rockstjörnur og ykkar vinna skiptir gríðarlega miklu máli. Takk fyrir framræðið. Takk fyrir. Og við förum yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Og við nefndum spillingu áðan, fengum 3 góða gesti, Þorvald Logason, rithöfund sem skrifaði Einræðarelituna og hann stjórnarformaður Transparency og Jóhann Hauksson, blaðamann sem hefur einnig skrifað bók spillingu, hann býr í Danmörku núna, blaðamaður, og Þorvaldur Gylfason, hagfræðingur. Þessir 3 áttu gott spjall hér í vikunni nýja spillingavísitölu Íslands sem mælir það að við séum í betri málum en við höfum verið áður. En maður eðlilega þeir segja mæliskekkja ráði för. Nú? Það séu ekkert svona góða fréttir. Og þetta, ég meina þeir hafa þá rýnt í þessar tölur. Máttu segja frá því svona fyrir viðtal hvað mæliskekkja þetta var? Ég held þessi best að við bara leifum áhorfendum og hlustum að fara í þetta ferðalag með þeim. Ég sperra eyrun. En hafið þið fagnað að við værum bara allt í einu komin í rosa góða mál, þá eiginlega draga þær svolítið niður í okkur. Já, það hluti að vera. Kíkjum á það. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram að ræða spillingu eins og verið hefur á miðvikudögum síðustu vikur. Eftir mikla spillingar umræðu síðustu misseri getum að sagt hér á landi Ísland aftur komið inn á topp 10 lista yfir minnst spiltu ríki heims samkvæmt Transparency. Við skröpum reyndar botnin enn í samanburði við Norðurlöndin en bæting milli ára sögð svo mesta meðal allra ríkja á svokölluðu Corruption Perception Index Transparency International. Við vorum í 19. sæti í fyrra og hefðum þá lengi verið í vondri stöðu frá hrunnu þegar fjármálaspilling á heimsmæli hverða afhjúpaðist hér á landi og svona Ísland misti svolítið sakleysi sitt. En þetta kemur nú held í mörgum á óvart og ein spurningin sem vaknar þetta einhvers konar mæliskekkja. Eitt af því sem ég hugsaði þegar ég heyrði að við værum á svona góður leið þá var alltaf með útgáfa hvalveiðileyfis Bjarna Benediktssonar í starfsstjórninni í Skjólunætur sem var nú á síðasta ári. En til að ræða þessi mál alveg stórskota lið þannan ágæta dag. Það Jóhann Hauksson, margreyndur Transparency maður og blaðamaður og höfundur snjallar bókar og spillingu. Hann býr í óspiltasta landi heims, Danmörku, og hann ætlar að vera með okkur á Zoom. Blessaður Jói, heyrður í mér? Jó, komið sæl. Flott ljómandi. Heyrðu, svo já, gott svo hér Þorvaldur Gylfason, hagfræðingur sem segja má að hafi nú orðið fyrir barðinu og spillingu eins og fréttamálaust sem hafa sagt frá og Þorvaldur Logason höfundur hinnar rómuðu Einræðarelitu og formaður Transparency á Íslandi. Já, þetta bara svo mikið stórskotilega að maður eiginlega verður feiminn en verið þið velkomnir allir félagar. Ég ætla að byrja á þér formaður Þorvaldur Logason. Þetta rétt mæling eða getur verið að sé einhverjir þættir sem að hafi áhrif á þessa útkomu?
að við sem að verða óspiltari og miklu óspiltari milli ára. Þessi niðurstaða kom alltaf mjög óvart sko, og ég hafði strax samband við Flóru Cresswell sem sér þetta, yfir umsjónarmann þessa lista sko. Já. Og hún tjáði mér að sko, hún skýrði þetta þannig út að stærsta ástæðan fyrir þessu væri ekki minni spilling í sjálfu sér, heldur að það hefði fallið út þarna sú mæling sem að hefði gefið okkur lægsta einhvern fram að þessu, og hún var svo áberandi lægst að það hefði mikil áhrif að hennar sögn, og svo nefndi hún sko það að svona stóru spillingamálin Samherji sem svona alþjóðleg spillingamál sem vekja mjög mikla athygli alþjóðlega, og svo einkavæðing Íslandsbanka, og það hafi og kannski svo ég bæti við, hún nefndi það nú ekki sko, en svo ég bæti við kannski lögbannið á stundina sko, sem var náttúrulega alþjóðlegt mál líka sko. Svona, hún mata þannig að þegar lengra líður frá þessum stóru málum, að þá hefði það svona, að því þetta huglægt mat mjög mikið sko, að þá myndi það styrkja, það kemur kannski má segja að ný spillingamál, stór spillingamál þurfa að koma upp til að kannski lækka almennt sko. Já, getur þú nefnt hvaða aðili það er sem dettur úr leik sem að hefur verið að mæla okkur ansi spilt? Já, og maðurinn við hliðina mér, þekkir það kannski betur ég, en það er Bertelsmann Stiftung, heitir það, og mælir, þetta er mjög áhugavert fyrirtæki og mjög áhugaverð úttekt sem hún gerir sko, og vinnur dálítið mikið á áköllum þessar lista, því að við getum farið seinna, það er margir ákallar á þessari þekkingaframleiðslu, getum við sagt sko. Og þessi Bertelsmann Stiftung vinnur þetta sko, bæði sko, meira félagslega og sækir til innlendra sérfræðinga, og þar með mannsins hefur náfnamis Gylfason. Hefur að gefa honum boltan? Já, við skulum gefa honum boltan. Hvað segir þessar niðurstöður, Þorvaldur Gylfason? Þær koma mér á óvart og ég tel að þær séu rangar. Já. Sko, ef maður skoðar skýrsluna í smáatriðum, þá er hvergi minnst á Ísland, og það er hvergi gefin skýring á þessu stökki einhvernarinnar úr 72 sem skilaði okkur 19. sæti á gegnsæðislistanum í fyrra, og upp í 77 sem lyftur okkur upp í 10. sæti. Vantar bara rökstuðningin? Það er engin rökstuðningur í boði, og ekkert af þessu sem að Þorvaldur hefur eftir starfsmanni Transparency í símtali, ekkert af því kemur fram í skýrslunni, og það til dæmis að halda því fram eins og þessi starfsmaður Bertelsmann gerir, að það að engin stór spillingarmál hafi gosið upp hér á árinu 2024. Já, fyrir starfsmaður Transparency. Já, ég meina það fyrir ekki. Já, starfsmaður Transparency, að það er í fyrsta lagi ekki rétt. Tókst mér kannski að nefna bara eitt mál í inngangnum. Nákvæmlega, en svo er það að ef engin ný spillingarmál koma upp, þá ætti það auðvitað að leiða að öðru jöfnu til óbreyttrar einhvernar. Það eina sem getur leiðrétt sko, hækkun á gegnsæðisvísitölunni, í tala um mikla 5 stiga hækkun, að það væri einhver verulegur árangur í spillingarvörnum. Já. En engin slíkur árangur er sýnilegur, þannig að ég tel að þarna hafi bara Transparency orðið á mjög óheppileg skissa sem grefur undan trú almennings og blaðamanna og annara á þessum mælingum. Sko, þetta er mælt þannig að Transparency talar við fullt af fólki, bæði fólki í viðskiptum sem er spurt sko það hvort að mútur tíðkist og hvað gerist ef menn neita að taka þátt í leiknum sko og svo framvegis, og svo er líka talað við viðskiptavini stjórnsýslunar, þannig að það er gegnsægi bæði í viðskiptalífinu og í opinberri stjórnsýslu sem er þarna verið að reyna að mæla, og það að þeir skuli svo reyða
sig á þá sem að fylgdu í kjölfarið eins og Bertelsmann í Þýskaland og svo framvegis, það kemur mér spánst fyrir sjónir. Það var Transparency sem hóf þessar mælingar fyrir 30 árum. Ísland bættist ekki við fyrir en nokkrum árum liðnum, meðan fyrir mína hvatningu, ég bað á Guðsbænum að hafa Ísland með. En sko Ísland geldur smæðar sinnar að því leyti að það fær stundum ekki að vera með í gagnasöfnum af þessu tagi. Og ástæðan til þess að Bertelsmann tók Ísland út af listanum svo að fólksfjöldin hér undir 1 milljón og nýja reglan hjá þeim svo að skilja þau lönd út undan með sárafáum undantekningum eins og til dæmis Bútan sem þeim finnst mikilvægar að hafa þannig inni þrátt fyrir fólksfæð heldur en Ísland sem ég tel vera ranga niðurstöðu og þess vegna finnst mér fráleitt að Transparency skýli sér á bakvið svona undirverktaka ef svo má segja í staðin fyrir að taka full ábyrgð á þeim mælingu sem þeir gera sjálfur eftir sinni gömlu góðu aðferð. Það er nefnilega það. Jóhann Hauksson, hefur þú einhverju við þetta að bæta? Það er kannski ekki mjög miklu við þetta bæta. Ég held ég geti tekið undir margt af þessu sem að þeir nafnarnir eru þegar búin að segja. En ég ætla ekki endilega að fara að taka til varna fyrir Transparency á þessu leyti. Það er auðvitað leitt að vera svona lítill í alþjóðlega samhenginu. En það skiptir mjög miklu máli að Transparency haldi þessu áfram og þrói þessi vinnubrögð sín kannski betur og lengur. Þetta er náttúrulega búið að vera við lýði í 30 ár vegna þess að aðalatrið er að mælingarnar sem sagt séu þannig úr garði gerðar að það sé hægt að bera saman, að það sé ekki verið að bera saman epli og appelsínu, það er þannig að sami mælikvarðinn sé notaður á öll lönd og við sjáum að Ísland var hér í eina tíð þegar að forsendurnar voru óbreyttar og fyrir hrun að þá var Ísland gjarnan í þessum efstu sætum og efst einu sinni og jafnvel það 2005 eða 6 satt best að segja bara svo ég fari aðeins út í þá sálma og gæti komið að því aðeins á eftir án þess að vera orðlengja þetta mikið núna að á fyrsta áratug aldarinnar sem starfandi blaðamaður og þá kom það mér mjög spánst fyrir sjónir að sjá Ísland þarna alltaf í efstu sætunum vegna þess að ég hafði mjög sterka tilfinningu fyrir því að það væri ekki allt sem sýndist á Íslandi og hafði reyndar þá þegar, við skulum segja 2005-06, virkilegar áhyggjur af því að hér eða á Íslandi grasseraði mikil spilling vegna þess að frá árinu 1999 hafði Ísland fullgilt samning við Greco í Strasbourg sem að eru samtök eiginlega ríkja Evrópuráðsins gegn spillingu og matsmenn á vegum Greco höfðu komið hingað og gert sína fyrstu skýrslu árið 2001. Já. Og í þeirri skýrslu kom strax fram mikil gagnrýni á meira segja embættismennina sem að þeir töluðu við. Af því að þetta er svona kvalitatív, það segja byggir á viðtölum eins og Transparency. Já. Og ég get bara á þess að orðlengja það mikið að ég var kannski meðal þeirra fyrstu sem fór að grúska í þessari skýrslu og þær voru þá þegar orðnar 2001 og 2003 og það er ákvæði og það er áskilið í samningnum að niðurstöður skýrslu Greco skyldu birtar almenningi
en þeim hafði verið stungið ofan í skúffu og ekki þýddar yfir á íslensku svo seint sem 2005 og það eitt og sér náttúrulega spilling. Og ég byrjaði semst að vitna í þetta og ég var orðinn mjög sannfærður að þetta væri mikið ólag á þessu öllu saman strax fyrir hrun og varðandi spillingun og skrifaði mér það ýmislegt vitnandi í skýrslur Greco. Ef ég má bara vitna í eitt sem ég bara eftir minni þá segir á einum stað í annarri skýrslunni frá 2003 að mig minnir, þar segir berum orðum að þeir embættismenn, lesist íslenskir embættismenn sem að Greco talaði við á þeim tíma til að byggja undir sína skýrslu, að þeir embættismenn íslenskir sem telja að á Íslandi ríki engin spilling, þeir eru ekki líklegir til þess að grípa til aðgerða til þess að ganga úr skuggum það hvort að sú trú þeirra sé á rökum reist. Þetta beint í mark. Þú fyrirgefur að ég hlæ. Einmitt. En sko Jói, aðeins áður en ég skil við þig núna í bíli, þú kemur nokkla aftur inn síðar í samtalinu, af því ég nefndi að þú býrð í óspiltasta ríki heims samkvæmt þessum lista og við Íslendingar þurfum alltaf samanburð til þess að skilja okkar eigin stöðu í þessi eyja. Hvað eru Danir að gera betur og öðruvísi heldur en Íslendingar? Mín tilfinning svo bara á þess að orðlengja það mikið að hér í Danmörku hefur rétt eins og á öðrum Norðurlöndum, Noregi og Svíþjóð, svo ég nefni það nú bara það sem ég þekki aðeins til, sérlega í Svíþjóð, að þar samkvæmt áratuga langri ekkert hefð, heldur bara kúltúr, þessi fræða armslengd á milli stjórnmálana og viðskiptalífsins. Og það virt. Maður hefur mjög sterklega á tilfinningunni hér að stjórnvöld, hvernig svo sem allt veltur í stjórnmálunum hér í Danmörku, þau ævinlega að vinna fyrir almenning en ekki fyrir sérhagsmuni og gegn alls konar þjóðskrifamálum, má ég nefna stjórnarskrármáli bara svona sem dæmi. Og að hér beygja sig allir undir þennan aðskilnað á milli ríkisvaldsins og viðskiptalífsins. Það hlýtur að vera framandi tilfinning fyrir Íslendinga að upplifa þetta. Þorvaldur. Þetta helsti ljóðurinn á íslenskum stjórnmálum, hversu samofin þau eru sérhagsmunum. Heldur betur. Og þá ég að tala bara núverandi eigendur Íslands sem að lesist kvótagreifar sem að hafa keypt upp helminginn af öllu viðskiptalífinu á Íslandi og banka þess vegna tryggingafélög, oljufélög og verslunarkeðjur. Einmitt. Vegna þessara orða Jóhanns Þorvaldur Logason deilum við ekki þeirri tilfinningu að við einmitt upplifum eiginlega hið andstæða á Íslandi? Já. Hver þinn hugur til? Já, ég held að sko bara hugmyndin hagsmunaárekstra sé bara dálítið týnd á Íslandi, bara almennt og sé það ennþá í dag sko. Og ef ég man rétt þá var forstjóri Granda til dæmis stjórnarformaður hvað heitir það sjávarútvegs já, ég búin að glemma hvað heitir þetta í stofnun sem sagt Hafrannsóknastofnunar hann var stjórnarformaður Hafrannsóknastofnunar forstjóri Granda þetta bara eitt dæmi sem það algjörlega gali sko. Og þetta er á þessum tíma sem að kemur með sér fram alveg sérstök kvótaúthlutun í Ísu, held ég 2003 ef ég man það rétt sko. Sem var algjörlega út og korti var svona outlayer sem myndi segja í félagsvísindum sko. Og var svo tekinn tilbaka strax árið eftir skilurðu og hann sagði sko, sagði sér frá þessu og var þá forstjóri Símans sko.
Þannig að hagsmuna áreistrar eru bara stórkostlegt vandamál á Íslandi almennt, sko. Og náttúrulega eitt sem við sjáum náttúrulega útgáfa Morgunblaðsins sem náttúrulega kannski mjög gott dæmi og kannski lýsir bara mjög vel sko vandamálinu við þessa Transparency International að því hún er svo formleg meðal annars. Að eitt af því sem að nánast mjög margar þessar stofnarnir gera sko það er að meta framlög til stjórnmálaflokka. Sko ef þú væri með íslenskan sérfræðing þá sæi hann sko hvernig þið farið fram hjá þessum framlögum sko. Þannig að sko fjármagni helstu þetta samband milli viðskiptarísu stjórnmála fjármagni kvótaeigandi beint inn í Morgunblaðið og þar eru menn ráðnir og þar keyrt á miklum sko yfirdrætti mörg hundruð milljónir sko sem vantar upp á kannski miljardar á einhverjum árum og þannig fer fjármagnið inn í sjálfstæðarflokkin og sumpart framsóknarflokkin, skilu. Þetta gæti ekki erlendur sérfræðingur sem horfir á þetta og sjá einhverju viðskipt og meta form og strúktúra. Hann þarf að þekka þetta innan frá eins og Þorvaldur Gylfason gerir, skilur, síni Bertelsmann skýrslu og Gretar, skilur. Þannig að já, með konflikt og einsflitt, þetta er bara alveg meiri háttar vandamál og svo ég nefni nú svona í framhjálpi bara eitt lítið dæmi, bara nýlegt sko, þetta með FH til dæmis fjármögnun á Íþróttahúsinu ábyggilega fullt af góðum mönnum að vinna í og leggja mikið sjálfboðaliða starf ein hendi fram, skilur en skilur, þarna er sami maðurinn sem er formaður íþróttafélags og hann er að byggja hús og hann sér framkvæmdir hann sjálfur og bróðir hans flyttir inn húsið og sonur hans er hérna líka seinna formaður og hann sér bókhaldi líka, skilur hann sér bókhaldi. Þetta er kannski milljarðar framkvæmd, sko. Allir kannski, sko, margir vel meinandi og allt það, en hugmyndin sko, sveitafélagið að grípa inn í og þarna séu skýr skil milli þessum fer með fjármáluna og þessum eru eftirlit með þeim, sko. Hún er bara einhvers staðar út á túnni á Íslandingum, sko. Sko, við þurfum að skoða þetta í samhengi. Það er ekki eins og Transparency sé eini vitnisburðurinn ástandi hér. Bæði Gallup og Félagsvísindastofnun Háskólans hafa spurt Íslendinga álit þeirra á spillingu á Íslandi. Og 2 af hverjum 3 sem eru spurðir segja að spilling grasseri í íslenskri stjórnsýslu og viðskiptum. Og það hefur ekki verið gripið til neinna sérstakara spillingar varna. Mér sé að formlegum tillögum að setja upp svoleiðis stofnun bara að sænskri og norrænni fyrirmynd að þeim tillögum hefur ekki verið ansað. Þannig að dómur aðspurðra í könnunum Gallups og Félagsvísindastofnunar að hann hlýtur að standa óhaggaður. En svo er annað sem þarf að hugsa samhengisins vegna og það er þetta að spillingar af vísitölur sko yfir mörg lönd eins og þessi frá Transparency þar haldast mjög skýrt í hendur við aðrar hliðstæðar vísitölur til dæmis lýðræði eða lög og rétt. Það er að segja hlutlausi réttarkerfisins. Og nú er Freedom House sem er ein hugveitan sem heldur saman tekur saman svona tölur lýðræði út í heimi. Hún er nýbúin að gefa tölur fyrir 2024 og það er bara léleg einhvern Íslands, langt að baki Norðurlanda bara óbreytt frá því í fyrra. Og það gerir mig ennþá tortrygnari á þetta stökk í tölum Transparency og svo er sko besta lýðræðisvísitalan sem nú er gefin út, hún kemur frá stjórnmálafræðingum með Háskólann í Gautaborg og þeir hafa bara fylgst með því sem er að gerast hérna og þeir eru búin að lækka Ísland smám saman niður í 2009. Sæti af 180 löndum og verður sé að Bandaríkin með allt niður sig eru í 16. sæti og þetta er bara alveg graf alvarlegt og en það sem ruglar dæmi er svo það að tímarit sem margir lesa vikuritið í Economist og margir taka mark á að það er ennþá með Ísland bara við hliðina á Danmörku, Noregi og Svíþjóð það er bara eins og sé fullkomni fíbl sem að ráða þessari lýðræðisvísitölu þeirra og ég hef skrifað þeim bréf þetta og ég hef byrkt greinar þetta bara til þess að afhjúpa vitleysin í þeim en þeir láta sér ekki segjast en stjórnmálafræðingarnir í Gautaborg þeir eru með þetta alveg hreint á hreinu þannig ef þetta verið rétt hjá Transparency
það er að segja meira gagnsæi allt í einu upp á 5 stig milli ára, þá ætti maður að sjá hliðstæða framför í lýðræðisvísitölunum, en ég sé engin merki þess að það sé að gerast. Með öðrum orðum, spillingavísitölur á maður ekki að skoða bara í einangrun, allra síst frá einum aðila, heldur á maður að setja það í samhengi við það sem er að gerast í kringum okkur. Og það staðfesti mig í þeirri skoðun að það hefur einhvern slísorðið þarna hjá Transparency í þessari umferð. Já, sko Þorvaldur, þegar þú byrjar að skrifa spillingu og beita þér fyrir spillingu hér á landi. Gegnaði með þér. Já, afsakaðu. Þetta var gegnaði, afsakaðu. Fótaskortur á henni svokallaðu tungu. Sko, var það vegna þess þá að þér ofbauð, við náttúrulega þekkjum baráttubróðurins Vilmundar, sko ofbýður þér sem ungum manni, eru einhver svona teikn á lofti sem að þú sérð að þetta gengur ekki, þú nefnir spillingavarnir, það eru engar, það er ekkert opinbert fé. Hvað var það sem að leiti til þess að þú hefur verið svona gagnrýnin og hefur kannski haldið svolítið þessum kyndli á lofti? Það er saga á bakvið þetta. Ég fylgst gerðlega með stjórnmálum allar götur frá 1956 og mér var það ljóst bara strax ungum manni að spilling er vandamál á Íslandi, en ég gerði mig grein fyrir því og allar mörg 100 blaðagreinar sem ég skrifaði fram að hrunni og svo haldið því árum eftir hrunn að bera vitni það að ég taldi að vera tómt mál að tala opinberlega spillingu, því að það var svo víðtækt, þegjandi, nú eða hávært eftir atvikum samkomulag það að spilling væri engin, þótt hún eftir á mann og þess vegna bara gerði engin. Spilling, ef þú bara leitar í blaðaumræðum, spilling var bara næstum aldrei nefnd. Og svo bara opnast öll þessu augu í hruninu og þá stíga margir félagar mínir í háskólanum fram líka eins og ég gerði og margir blaðamenn og það bara gerbreytir andrúmsloftinu. Og enda sína svo kannanir Gallups og félagsvísindastofnunar það sem ég nefndi áðan að fólki í landinu er með á nótunum og sko spillingin hefur vond áhrif. Ég meina margir bestu synir og dætur Íslands eru landflótta vegna spillingar. Það bara liggur fyrir og nú hafa komið margar bækur ein af ári, fyrst bók Ólínu Þorvarðardóttur hún var ekki einu sinni fyrst, bók Jóhanns var á undan og svo þessi fína bók þín, Besti vinur aðal og bók Þorvaldar með elituna, bara gögnin bara hrannast upp ýmist gögn liðnatíð eða nútíman og þetta bara æpir á mann og þetta kallar á viðbrögð og það er þess vegna sem ég hef oftar en einu sinni lagt það til á prenti að það verði sett upp hérna einhvers konar apparat sem að vinnur gagngert gegn spillingu og svoleiðis tíðkast í mörgum löndum, það verður segja í stjórnarskrá Tælands að slík stofnun skuli starfa og ég þekki forstöðukonuna og hún er upp á 8. hæð í skrifstofuhúsnaði í Bangkok og samt koma múrsteinar fljúandi inn gluggann hjá henni. Hún er sagt mér þetta sjálf. Já. Og mörgum orðin þetta er ekkert grín, en þetta bara þarf að gera. En af því að næstum allir í viðskiptalífinu og næstum gerföll stjórnsýslan þrætir fyrir spillinguna, að þá er bara mjög erfitt að koma svona málum í gegn. En nú vill svo til, ef ég man þetta rétt, að þegar Samfylkingin var leiðandi flokkur í stjórnarandstöðu á síðasta kjörtímabili, þá minnir mig að þau hefur lagt fram tillögu í þinginu spillingarvarnir. Og nú er Samfylkingin orðin leiðandi flokkur í ríkisstjórn og nú er að sjá hvort hún gerir þetta. Ég man ekki eftir að hafa séð þetta í stjórnarsáttmálanum og þá sjáu þið veikleikan. Þetta er ekki bundið við 1 eða 2 flokka. Þetta er miklu almennari og djúpstæðir vandi. Já. En aðeins meira á persónulegum nótum frá þér að sko það var náttúrulega fjallað það í fréttum fyrir nokkrum mánuðum þegar Bjarni Benediktsson setur þér stólinn fyrir dyrnar og var það ritstjóra stöðu telur þig á pólitískan hérna sko það sem ég er að spyrja út í er verður okkur alltaf hengt ef við reynum að anda á spillingu og berjast gegn spillingu? Já, fjöldi fólk stígur fram í samtölum við Ólínu Þorvarðardóttur í bókinni hennar Skuggabaldur og lýsir því að því séu allar bjargir bannaðar. Já, akkur ættu við þá... Og rannsóknarnefnd Alþingis lýsir þessu líka. Akkur ættu við þá ekki bara sogast með inn í spillingun og fljóta með? Akkur ættu við að reyna að berjast gegn henni?
margir sogast inn í hana. Já. Ég til dæmis bara með því að horfa í gegnum mig í mínu nánasta umhverfi í háskólanum. Ég sé marga kollega mín að vera í svona byllinga-kapphlaupi og þeir rugga ekki bátnum meðan þeir eiga afkomu sína undir því að koma sér í mjúkin hjá stjórnvöldum. Hér sagði Haukur Arnþórsson stjórnsýslufræðingur að það var í bann að vera með gagnrýna rannsóknarspurningar í sumum kimum háskólans því prófessorinn sagði, nei, þú farið aldrei í vinnu það ætlar að vera með þessa gagnrýna rannsóknar. Nafnivinn var nú einn bara við þetta borða vitni þetta fyrir nokkrum dögum. Nei, ég veit það, þetta bara mikill vandi og sorglegast af öllu satt að segja finnst mér. Þegar ég sé þessa hegðun sumra eldri kollega minna endurspeglast í atferli stúdentana. Þegar stúdentarnir strax eru byrjaðir að sína merki þess að þeim finnist óráðlegt að rugga bátnum. Það læra börnin sem fyrir þeim haft. Já, og það þykir mér voðalegt. En samt sem áður sé ég það, að bara hrunið opnaði augu og það við gerum breytt andanum í blaðamannastéttinni og á hún samt sinn djöful að draga eins og þú hefur lýst við þetta borð, sko. Og bara þetta er langklaup og við skulum hafa sigur. Einmitt, viðstulega þetta. Þóraldur, þú ert með mikla drápið þarna fyrir fram að hvaða gagn er þetta? Já, þetta er mjög merkilegt. Þetta er reyndar ýmislegt þetta. Ég er með hvorki meirinu minna, en spurninguna er Ísland minnst spiltaland í heimi. Og þetta er sem sagt BR-gerð mín sem að ég byrjaði að skrifa 2005. Þegar Transparency International mat Ísland minnst spiltaland í heimi, sko. Og ég er náttúrulega kváð eins og mjög margir íslendingar og fór bara í það að rannsaka þetta eftir hvatningu frá einum kennaranum í háskólanum, sko, og þó að það ég fengið ákveðna hindrun við þetta síðan meir, sko, að þetta var ekki heimspeki. En sko, ég gagnrýndi hann listan þetta mjög hart og laði bara hreinlega til hann og laði niður, sko, hann er bara hent og það var nú aðeins harkalegt, sko, en ég laði svona til vara til að sko, menn myndi skipta honum upp þannig að sko þessi viðskiptaspilling og spilling sem er svona minna pólitísk hún er bara tekin til hliðar og aðalega kannski vegna þess að það sem við erum að horfa upp á núna í heiminum að við erum að horfa upp á stríð gríðarlega glæpi við erum að horfa á þjóðarmorð á Gaza það er ekki inn í spillingarlistan þú getur ímyndað þér, sko, og það er náttúrulega eitthvað sem sprengir alla skala og samkvæmt þessu ætti Rússland og Bandaríkin og Ísrael bara að vera þarna einhvers staðar lengst niðri og bara vera þurrku út á kortinu nánast í þessu, sko, bara fá bara 0, sko. En það er ekki inn í þessu vegna þess að sko, fór ég með að skoða hvernig þetta er þróað og þetta sprengir náttúrulega allir skala, það er ekki að bera saman við mútur og einhverjum embættismanni á Íslandi, skilur. Og ég fór að skoða þetta hvernig þetta er sko upparlega, svona samkvæmt Foucault og fleirum, sko, hver er upprunnið þessari þekkingar, til hvers er hún notuð og svo framvegis, sko. Og hún er náttúrulega upparlega þróuð sem áhættus mat viðskiptalífs, alþjóða viðskiptalífs í viðskiptum við þróunarland. Þannig er þessi listi í raun og veru upparlega þróað, sko. Og hann byggir ofsalega mikið á reynslu viðskiptalífsins og viðskiptum, sko, við tiltekin ríki. Þegar þetta gerist þá farið á náttúrulega bæði ákveðna skekkju varðandi það hvernig þú ert að tala við þess að þú ert að tala við viðskiptaliðum eigin reynslu. Þú getur ímyndað okkur að við fyrir að spyrja fyrir hrun viðskiptaliðið hvort að einhver spilling sé í gangi, skilur. Við fáum engin svör, sko. Þannig að það er strax bæði útdækið hver er að tala og hvað reynslu þeir eru að lýsa, skilur, og hvert er markmiðið með að afla þessara þekkingar, sko. Þannig að það er gríðarlega skekkja í þessu sem, sko, svona, rannsóknir, sko, einstaka fræðmanna eða bara stofnana sem getur verið með til að verja spillingu. Þú fær alltaf að nálgun, sko, að skoða einstaka mál, ekki með þessar eiginlegu rannsóknir, tölfræðilegu rannsóknir, kannanir og svo framvegis. Þetta er bara að skoða mál eins og við erum með Samherja og við vorum með fyrir hrun.
einkavæðingu bankana og alla spillingunum svo í framhaldinu. Þá ertu með alltaf öðruvísi upplýsingar, alltaf nálgunum, miklu víðari, líðræði og fleira, sko. Ekki eins strúktúrað, ekki eins einlega og ekki kannanir, sko. Þannig að þetta meira félagsfræðilegt og heimspekilegt og siðfræðilegt og svona. Þannig að þetta alveg tveir heimar, sko. Og þessi Transparency International sem að getur líka valdið, sko, skaðar sem gerum við fyrir hrun, við höfum okkur passa okkur á því. Það að við séum komin á top 10 getur valdið gott fyrir viðskiptalífið kannski, af því að þessi listi notar og greiningafyrirtækjum. Já, við fáum betri lánakjör. Hugsanlega, það er svona hort til hans allavega, en ekki beint inn í matinu, sko, en hann er hort til hans, sko. En á móti kemur að við getum orðið, sko, grandorlaus gagnvart spillingu eins og við vorum fyrir hrun, sko. Þannig að það þarf að sko horfa á þetta svona, þetta er ákveðin sýn og spillingu fyrst og fremst sem þarna sko, og hún er mjög takmörkuð raunveru og ekki almennilega, í okkar tilfelli ekki almennilega byggt á innlendri þekkingu sko. Jóhann, Þorvaldur Logason var að minnast á Foucault og sennilega þekkjum við allir eitthvað sem hann hefur skrifað valdið. Ég veit ekki hvort þú ert kunnur panoptikum kenningunni með þetta sjálfseftirlit. Það sem að ég hef rekið mig á svolítið á Íslandi, hefur mér fundist í áratuguna rás, er að sá sem ætlar að benda á spillinguna og draga sig út úr, hann fær gjarnan spurninguna, hvað heldur þú að þú sért? Og þetta er svona, hefur mér fundist einhver svona mér hefur fundist þetta þjóðarmein að þykist þú vera eitthvað betri en aðrir, fær sá gjarnan að heyra sem ætlar að standa fyrir til dæmis siðferðislegri umræðu eitthvað í pólitík, í fjölmiðlum. Rímar þetta einhverju leyti við þína reynslu líka, að þetta sé vandi? Já, sannarlega. Ég þekki Foucault ágætlega, hann er mjög frumleg nálgun og kenningar valdið og þessa þetta ósýnilega valdið og sem getur maður sagt. En sko, ég notaði stundum þegar ég var mest að skrifa þetta, notaði ég oft samlíkinguna og þetta hefur svolítið þetta er svona mannfræðilegt, mannvísindalegt atriði. Það er að margt af því sem við gerum í daglegu lífi er sjálfgefið. Það gengur allt í sinn vanagang. Við höfum venjur og annað því. Ein íslenska venja, hún er ekkert séríslensk, er auðvitað sú að það sé bara allt í lagi að sé mjög náin tengsl milli stjórnmála og viðskipta eða peningalegra hagsmuna, til dæmis einhver familju eða fjölskylda eitthvað þínlega sko. Þannig ef að þetta á þessu gengur mjög lengi þá verður þetta svona, þá verður við eins og fiskarnir í sjónum sem veit ekki að þeir eru blautir. Okkur finnst þetta bara allt í lagi en við sjáum ekki spillinguna fyrir en bentir á hana. Og það er alveg rétt sem að núna hefur komið fram hjá ykkur eða í þessu spjalli okkar að talandi hagsmunaárekstra, spillingarvarnir og þess áttar, að ég hef fulla trú á því að þetta hafi haft margvíslega áhrif síðustu 20 árin eða svo upp undir það. Vegna þess að Transparency og Greco til dæmis, eða þessi aðild okkar að Greco, þetta hefur haft svolítil áhrif til góðs. Mér langar til að nefna en þetta sem þú spurðir beinleinis Björn, það ert þú eitthvað betri? Hvað ert þú að en hinir sem er verið að benda á, ég held að fólk hafi hér kannski fyrir 15 árum síðan tekið miklu sterkar til varna gegn spillingun en ég held að þetta eins og Þorvaldur Gylfason þú nefndir áðan, þetta er langhlaut
og það hefur ýmislegt gerst á þessum tíma og það auðveldara fyrir okkur í dag að nota hugtök eins og fólk skilur hugtökin miklu betur eins og til dæmis frændhygli og kunningjaveldi aðstöðubrask þessi orðið miklu tamari í tungunni, íslensku tungu. Takk sem meðal þinni bók á sínu tíma bara svo ég nefni það. Já, þetta var ekki svona fyrir 10-15 árum kannski. Nei. Þetta miklu auðveldara fyrir fólk að ræða þetta. Já, miklu. Ég nota stundum orðið nápott. Já. Má ég segja ykkur stutta lífsreynslu sögu ef það mætti vera til þess að bregða birtu á það sem við erum að tala um. Já. Sko, það var fyrir svona 5 eða 6 árum að það var haldinn leynifundur í háskólanum til að undirbúa stofnun Íslandsdeildar Transparency International og við Jóhann Hauksson vorum þar og sátum hlið við hlið. Það voru 15 manns á fundinum og þannig að það var auðvitað engin leynifundur og svo fékk hver og einn 2 mínútur eitthvað svoleiðis til þess að tjá skoðanir sínar og öndverst okkur Jóhanni hinum megin við borðið sat einn æðsti yfirmaður í dómskerfinu og hann sagði í svo mörgum orðum að hann teldi að hann hefði aldrei séð jafn litla spillingu á Íslandi og spilling væri bara hugarburður einhverja bloggara sagðan og bandaði hendinni í áttinu okkur Jóhanni og ég man hvað gerðist næst. Jóhann stóð upp og heldi sér yfir mannin bara með því að rekja nýlega fréttir sem hann og aðrir höfðu sagt alveg makalaus afglöp í dómskerfinu og ég brást við með því að segja honum og það var í fyrsta skipti sem ég sagði frá því undan og ofan af því þegar einn reyndasti löggæslumaður landsins kom heim til mín ég hafði aldrei séð hann áður og lét dæluna ganga í 3 tíma og fyrsta setningin var þessi ég verð að fá að segja þér sögur af mínu vettvangi sem ég get ekki leyft mér að taka með mér í gröfina og ég sagði part af þessum sögum þannig af því að þetta var svokallaður leynifundur og svo gekk ég við hliðina og fyrirverandi ráðherra út úr salnum og sagði við hann sko ef það er eitthvað vit í dómskerfinu hérna þá biðaði mig að koma á mánudagsmorgunin og segja nánar frá þessu samtali við löggæslumannin og ég sagði við hann sannaðu til að ég verði auðvitað ekki kvaddur til en er Ísland ekki alvöru réttaríki og auðvitað var ég alls ekki kvaddur til. Nei. En hins vegar fór ég og gaf dómsmálaráðherra í eina skiptuæfinni skýrslu part af því sem löggæslumaðurinn sagði mér ólöglega símanhleranir og það kom og dómsmálaráðherra tóktist gera eitthvað í málinu en svo gerðist ekki neitt. Og þetta er bara hversdagslegur raunveruleiki og hugsið ykkur það að ríkissaksóknara embættið er óstarfhæft vegna þess að ríkissaksóknari og vararíkissaksóknari talast ekki við heldur heia bara stríð inni á skrifstofu embættisins og þeim sem að vilja að ríkissaksóknara embættið sé veikt auðvitað fagna þeir þessu í staðin fyrir að láta bæði fara og möblur upp á nýtt. Sjáðu, þetta er bara íslensku raunveruleiki núna 2025. Já, við höfum náttúrulega mútu ásakanir æðstu mönnum ríkisins, bæði Davíð eða æðstu mönnum ríkisins, helstu viðskiptajöðurum landsins, 300 milljónir mútu ásakanir, sem að voru bara svo bara undir teppið og aldrei teknar alvarlega, Það er alveg galið út af fyrir sig. Nú er ég blaðamaður Þorvaldur, hagfræðingur. Hver var þessi maður sem þú nefnir á fundinum hana? Sem ég vil alltaf fá nöfn á. Já, veistu, ég vil helst ekki segja það. Ég segi bara að þetta var einn æðsti yfirmaður í dómskerfinu. Já. Af því þú sagðir Íslandi er ekki alvöru réttaríki. Já. Verðum við ekki að taka þennan bolta núna og ræða það aðeins að eitt af keppikeflum Sjálfstæðisflokksins hefur alltaf verið að hafa dómsmálaráðuneytið. Og þeim hefur gengið mjög vel í því. Segðu. Og nú erum við kannski loksins að horfa upp á algjör valda umskipti svona í rólega heitunum getum við að sagt, ekki þessum ofsa sem var 2009 og gefur það ykkur tilefni til aukinnar bjartsýni?
ég held að taki, sko, eitt af einkennum spillingarinnar hvað tekur langan tíma. Ef hún verður alvarleg eins og hún var hérna alveg gríðarleg, sko, þá megin einkennum spillingum að tekur mjög langan tíma að hreinsa hann út, sko. Hún náttúrulega fer náttúrulega aldrei alveg, menn aldrei að dreyma það, sko. Það var langt frá því, sko. En já, það mun taka langan tíma, sko. Það nú verið talað að menn hafi, sko, einu sinni þegar ég var ungum maður, þá var talað að, sko, lögfræðital Íslands og Sjálfstæðisflokkurinn, þetta var nokkuð við það sama. Þannig að Þú ert að segja, Þorvaldur, fyrir geðu að það taki kannski jafn langan tíma og aðskilnaður ríkisins og Sjálfstæðisflokksins. Já, þetta tekur rosalega langan tíma og það verður ekkit kraftaverk á 4 árum, sko. Það er alveg hreinu, sko. Leyfið mér að segja ykkur aðra lífsreynslusögu að það mætti vera til þess að breiða frekari birtamálið. Ég ætla ekki að nefna nöfn. En þannig að dómari í Hæstarétti játaði fyrir mér í einkasamtali lögbrot í réttinum. Og ég taldi mér bæri bara borgarleg skylda til þess að gera ríkissaksóknara viðvart. Og ríkissaksóknari tók málið alvarlega og óskaði eftir því að lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakaði málið. En lögreglan á höfuðborgarsvæðinu neitaði að rannsaka málið og þá lagði ríkissaksóknaraembættið niður skottið og málið var fellt niður og glæpurinn fyndist. Já. Lögreglunum bera sjálfsögðu lagaleg skylda til þess að rannsaka mál. Ég tala nú ekki mál sem að snúa að lögbrotum í Hæstarétti. Þannig að lögreglan brást skyldu sinni, en það engin viðbrögð við því. Í Bandaríkjunum væri slíkri lögreglu refsað. Já. Og þið, annar ykkar nefndi hérna áðan þetta fordæmalausa dæmi þegar íslenskri þjóð bannað að fá upplýsingar, gagnrýnar upplýsingar Bjarna Benediktsson skömmu fyrir kosningar. Já. Bara ef við værum að lesa þetta í einhverju öðru landi núna árið 2025 hvað myndum við halda? Og það bara kortið síðan þetta var. Já. Kannski Jóhann vilja tjá sig um blaðamaður? Já, sko, hérna, mér langaði nú helst til þess að taka eins upp þráðinn og hérna bara svona sem vangaveltur, en það hefur nú ýmislegt gerst. Ég man eftir því á þessum fyrsta áratug aldarinnar að þá var það meðal annars fyrir ítrekku tilmæli Greco sem á endanum fjármálum stjórnmálaflokkana var breytt. Já, 2007. Já, það var gert með lögum 2006 sem tóku gildi í áskilum 2007. Og meðan deldu notuðu tækifæri það árið að dæla fjármunum í stjórnmálaflokkana. Ég man vel eftir blaðamannafundinum sem að ég fór á þegar að Geir Haarde þá forsætisráðherra tilkynnti og kynnti þessi nýju lög fjármálstjórnmálaflokkana og formaður nefndarinnar sem að hafði smíða þessi lög eða var fyrir framkvæmdastjóri Sjálfstæðisflokksins í 25 ár, maður sem að þú fjalla mikið Kjartan Gunnarsson sem stóð við hlið honum. Var hann formaður nefndar? Formaður nefndar. Ég man eftir því þegar að Geir var spurður, kannski var það ég sem spurði og hann sagði bara í lokfundarins enda höfum við hér ekkert að fela. Og sagði þá forsætisráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins. Nú gerðist það nokkru síðar árið 2009 að Jóhannu Sigurðardóttur datt í hug í nafni gagnsæis að henda skjalakassanum allar upplýsingar fjármálflokkana frá árum áður til blaðamanna og viti menn þar kom á daginn að stórfyrirtæki höfðu rétt Sjálfstæðisflokknum 50-60 milljónir. Það var mikill skandall
Bjarni Benediktsson nýorðinn formaður Sjálfstæðisflokksins og lofaði því að skila þessum peningum, 50-60 milljónum og viðurkenndi þar með að þetta væri óhreinir peningar, eins konar mútufé. Og þetta er alltaf hlægilegt allt saman í raun og veru því að sko það sem ég að reyna að segja er þetta að það jú framför að gera breytingar á fjármálastjórnmálaflokkana þó framkvæmdin sé ekki endilega góð. Það líka til bóta í nafni lýðræðisins að það renni hreinir peningar, skulum við segja, í nafni lýðræðisins til fjölmiðla, til að styrkja fjölmiðla og krítíska fjölmiðlun í löndum eins og þessu sem ég bý í og Svíþjóð til dæmis eins og gert Þetta allt á að vera allt í bóta. Já, en ef ég má skjóta inn í hérna, ef ég mann rétt þá sagði Guðlaugur Þór þá þingmaður sérna ráðherra Sjálfstæðisflokksins að þessu tilfelli 2007, sko ég segði nú til minni, ég held hann hafi sagt það þá var hann að segja að það væri auðvelt að fara í kringum þessu lög að því leyti myndu þið ekkert endilega virka. Síðan kemur náttúrulega ljós að þeir fundu leiðið fram hjá þessum lögum og stóra leiðin fram hjá þessum lögum náttúrulega Morgunblaðið. Að dæla í staðinn fyrir að dæla fyrir beint í flokkin, þá dælaði fyrir beint í Morgunblaðið og það gerðist náttúrulega strax með því að Íslandsbanki undir stjórn Friðriks Ókarssonar sem var þá stjórnarformaður gefur afslátt eftir útboð på 1 milljarð eftir útboð, heilan milljarð á þávirði og síðan hefur fjármunum kvótagreifana verið delt inn í Morgunblaðið með gríðarlegum halla og þarna við með miklu stærri upphæðir, miklu hærri upphæðir heldur en voru sem menn hafa kallað mútur fyrir þetta miklu hærri upphæðir farnar til flokksins í raun og veru baka til, eins og þau sögðu að það verið auðvelt að gera. Má ég kannski bæta? Þórður Snær Júlíusson sagði daginn að þessi fjárfesting kvótagreifana í bókanum jafnvel strátt fyrir allt tapið væri sennilega einhver albesta fjárfesting þeirra á síður árum. Já, kannski ágætt að nefna það því hún nefnir Þór Snæ að hann ætlar einmitt að vera gestur minn eftir viku hér í spillingar umræðu en mér langar aðeins að fá að taka þennan bolta sem þeir að nefna fjölmiðlastyrkina og þeim ætlað að efla lýðræði og svona stuðla að auknu fjölræði og því öllu en sko umræðan hér Jóhann, hér innanlands hún flókin þessa dagana vegna þess að sko Morgunblaðið hefur verið að fá hæstu fjárhæðina. Þið hafi nefnt agnúana á rekstri blaðsins. Morgunblaðið eitt hittuna núna. Þeir eru ekki samkeppni við önnur fréttablaðið. Fréttablaðið er dáið drottni sínum og meðal annars vegna þess hvernig ríkisútvarpinu leyft að ryksuga upp auglýsingatekjur sem annars væri til einkamiðla. Sko, það engin sátt hér á landi þessa fjölmiðlastyrki. Það eiginlega vandinn í augnablikinu. Já, það vandi. Sigurjón Þórðarsson var nú að leggja til að gripa til aðgerða gegn Morgunblaðinu, ég man það rétt. Já, mjög óhefnilegum tímapunkti. Mjög óhefnilegum tímapunkti kannski. En sko, það merkilegt, hann var náttúrulega mjög hart gagnrýndur, en sko, eins og ég, ef við setjum þetta í samhengi því sem ég var að segja áðan, sko, hvernig Morgunblaðið byggt upp og hvernig þeir fá þarna baka til fjármuni og síðan doblast það með ríkinu af því að þetta svo stórt batteri ekki rekið á neinum eðlum grundvelli raun og veru pólitísk styrking þannig að þó að sko Sigurjón hafi kannski orðað hlutina oflega þá punkturinn sko bakvið þarna hann er raunverulegur og það þegar kannski embættismenn koma að segja og horfa þetta bara normatíft sko allir eins en við verðum bara að horfa á það ekki allir eins en það erfitt að glíma við það er gísilega erfitt þetta náttúrulega versus form versus efni sko þegar andi og markmið ekki virt
þá getur mann alltaf farið í gegnum lög og það spillingin oft. Já, og það sem ég var að reyna að gera í Besti vinur aðal, það var að tengja svolítið saman fjölmiðlun hér á landi og spillingu. Já. Og það eru margir blaðamenn brjálaðar yfir því, sko. Við allar stéttir telja að við séum heilagar kýr, við séum alveg frábærir, en hinir séu bóarnir. Þetta er þekkt vandamál, sennilega með raffræðinga líka. Já, sannarlega. Miskin skýrsla. Já. En hérna, já, hvað eigum við að gera? Hvernig er okkur best borgið fjölmiðlalega núna, því að það hlýtur að vera eitt sterkasta tækið út úr spillingar ógöngum samtímans, það er hérna öflug fjölmiðlun. Við bara höldum áfram að berjast. Og höfum sigur á endanum. En við verðum að sjá það, sko, Trump og það sem er að gerast í Bandaríkjunum og þessi áráðusmaskína sem áráður skiptir alveg gífurlegu máli varandi alla spillingu og alla þessi breytingu í samfélaginu. Og þetta nær mjög langt aftur. Ég geti rækið þetta aftur til, sko, Montpellier samtakana sem stofnuð eftir síðustu heimstyrjöld, sko. Þannig að, sko, áráðusvélinn sem búin í gangi, Trump er ekki afurð, sko, er ekki bara einhver svona populistið sem sprettur upp. Hann er afurð langstíma áráðurs. Fox-vélinn raunveru áráðus nýfrælsíkju maskínuna sem eru gríðarlega hugveitur og það eru hugveitur hérna á bakvið Trump sem sömu hugveitur á bakvið nýfrælsíkjuna áráður og Montpellier samtökin og það sem að hér hefur gerst á Íslandi og hérna þannig að áráður og þessi maskína, þessi fjölmiðla maskína sem við erum að fást við, hún er ekki bara, hún er kannski fjölmiðla lausnin en hún er líka stórkostlegt vandamál í þessu sem við getum kallað áráðus samfélags nútímans, sko. Þannig að þetta er bæði lausn og raun og veru mörguleiti stóri vandinn, sko. Ég held nú að vitleysan í kringum Trump eigi eftir að hjálpa okkur og með því að opna augu miklu fleiri einnig í Evrópu fyrir döllunni sem er í gangi. Vonandi. Já, kannski hjálpar okkur ef hann tortímur okkur í fyrst. Já, nákvæmlega. Það fer ekki með ykkur leðinni. Ég hef þá trú að Bandaríkjunum og þau hefur styrkt til þess að ráða þetta. Það er frábært. Heyrðu herramenn, það fer nú að líða lokum hjá okkur en mér langar aðeins að nefna það að það segir þarna í þessum gögnum sem ég var að skoða hjá Transparency að ég vil bara fara með á ensku huge numbers of people around the world suffer severe consequences of global heating as funds intended to help countries cut greenhouse gas emissions and protect vulnerable populations are stolen or misused. Með öðrum orðum þá er það eru umhverfismálin sem eru svona pottur fyrir spillingu og heimsvísu núna. Það er ekki víst að allir átti sig á þessu en við höfum verið að fá svona nokkur fréttamálu inn til Íslands núna síðustu mánuði bara sem að benda til þess að kannski sé þessi þvottur svolítið óþægilegur á köflum. Já, sko, alþjóðastofnanir sem ég hef vunnið með bæði Alþjóðabankin og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn í Washington eru byrjaðar að tala opinskátt spillingu sem aldrei mátti hér áður fyrir. Spilling var bannorð, sko. Og þessar stofnanir birtar skýrslur sem að sýna til dæmis að fé sem er falið í skattaskjólum að það nemur sko 10% af gervallri framleiðslu heimsins á einu ári. Og eitt brýnasta verkefni samtímans er að opna þessi skattaskjól og leiða þá og gera upptækt fyrir sem þar finnst sko gegn lögum og það mun bara gerbreyta ástandinu í heiminum og þetta er að byrja núna í kjölfarsstríðsins í Úkraínu menn þorði ekki að snerta skekkjur á rússnesku glæpakóngana fyrir en Pútín riðist inn í Úkraínu og nú er búið að gera þessar snekkjur upptækar í stórum stíl og það vona ég að sé bara byrjunin á miklu umfangsmeiri aðgerðum sem að miða að því að opna skattaskjólin og skattaskjólin sjáður ekki bara á einhverjum fjarlægum sko eyjum í hinum eina hnettinum þau eru líka sko í aðildarlöndum Evrópusambandsins og til dæmis á Möltu
og Evrópusambandi hefur bara góða aðstöðu til þess að reynsa til á Möltu og enda byrjað á því. Margir blaðamenn vita það ekki að þeir eiga ótakamarkaðan aðganga fyrirtækjaskrá á Möltu og geta þar skoðað öll skúffufyrirtækin sem meiri Íslendingar eiga þar. Og þetta bara rétt að byrja og þetta verður að halda áfram. Og sérstaklega hvað varðar umhverfismálin Logason, þá það náttúrulega mikilvægt að við fyllumst ekki öll tortryggni gagnvart alls konar góðum verkefnum sem við verðum að kynna í umhverfismálum en það ekki bara hræstni, það svona hálfgerð glæpamennska sem komin inn í þannig geira og köflu. Já, hvað Running Tide sem voru að henda trjákurli í hafið og fá fyrir það fullt af peningum. Maður átti þessi ekki en og stjórnkerfi dæmigert þegar erlendir aðalega komið einhverja peninga það bara hrópaðu húrra og opnaði allar dyr og menn fengi að henda þessu í hafið. Í stað þess að beita gagnrýninni hugsun. Og þetta eitt hefði bara verið rannsóknarefni sem spillingamáli. Það alveg galið allavega ykkur gáli. Svona eins og hefur verið bent á meðal annars af hálfu Transparency að þá þessi áhersla á umhverfismál hjá Transparency og sem einhvern spillingapott eða vettvang þar sem að hún gæti grasserað og þróast að þá kannski þá mætti nú benda á þetta aftur að það nýjasta nýtt á Íslandi, það kannski einmitt meðferð á auðlindum, það nýja laxeldi í sjó og taka á allskyns efnum á landi og svo framvegis. Þetta mætti kannski skoða í þessu ljósi og kafa svolítið ofan í. Þetta tengist vel, Björn, eins og þú bendir á, því að fólkið sem gerir lítið úr afurðunum varðandi spillingu og hefur engan áhuga á að opna skattaskjólin, það sama fólki og þrætir fyrir loftslagsvána. Þessir hópar skarast mjög þétt og það þess vegna sem það alveg rétt hjá Transparency og öðrum að loftslagsmálin skipta miklu máli í baráttunni gegn spillingu. Þeir eru að segja, þeir eru að setja það ákveðið þema, svona ársþema hjá Transparency í ár og eru að segja að eina ástæðan fyrir því að okkur tekst ekki betur upp í baráttunni gegn hitnun jarðar og fleiri og mengunar og margvíslegar sé spilling. Já, einmitt. Þannig að þetta er risamál. Þetta er risamál, það þarf að vera á okkar vörum á hverjum degi og verkað vinna en ég held við komumst ekki lengra, það væri nú bara gaman að fá ykkur aftur síðar saman í þátti margt að spjalla. En ekki á hverjum. Ekki á hverjum degi. Það er ómikið, það er miklu skemmtilegar að tala bókmenntir, listatekk og vísindi. Það er rétt, við þurfum ekki síst það líka. En Jóhann Hauksson, mér langar sérstaklega að þakka þér fyrir að vera með okkur þarna frá Danmörku. Mín var ánægja. Og bestu kveðjur. Bestu kveðjur. Og þið nafnar, Þorvaldur Gylfason og Logason, kærar þakkir fyrir að koma og glæða þennan þátt lífi og krafti. Og við höldum áfram hlustendur og áhorfendur góðir að fjalla spillingu á miðvikudögum. Mér sýnist að það sé að nóg að taka. Ég heiti Björn Þorláksson. Ekki fara langt. Annað efni hér handa við hornið. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Og meira af reynsluboltum. Sigurjón Magnús Eilsson, hann fekk Drífu Sigfúsdóttur, varaformann Landssambands eldri borgara, Ólaf Þ. Harðarson, prófessor og Arnar Björnsson, fréttamann til þess að fara yfir það sem hæst bar hér miðja viku. Það á nóg að taka, búin að vera mjög fjörleg fréttavika og margt að gerast í pólitíkinni. Já, komið þið sæl. Þetta svona kafli í þættinu sem ég kalla reynsluboltar og ég komið 3 reynsluboltar. Drífa Sigfúsdóttir sem situr á Alþingi og lengi í bæjarstjórn í Keflavík en ekki í Reykjanesbæ. Jú. Já, líka í Reykjanesbæ. Og núna varaformaður Landssambands eldri borgara. Arnar Björnsson, hann búin að vera á skjánum í áratugi. Fyrrverandi fréttamaður eða hvað? Já, rétt er það. Alltaf fréttamaður? Já, alltaf. Er það ekki verið?
stofnaði blað á Húsavík 1989 og 1979 fyrir ekki og ég er búin að vera í blaðamennsku síðan. Já, eina svona alveg, svona launavinnaðin hefur mest verið, kannski engungur úr fjölmiðlum eða eitthvað? Já, ég held að ég líka tekið að mér kennslu og svona eitthvað en þetta svona hefur verið aðalstarf mitt allan þennan tíma. Ég fór Norður í land til að skrifa BR-ritgerð, var þá komin að kafa í blaðútgáfu og ritgerðin býður enn. En þú gaf sér tíma til að semja þeim ógleymanlega texta ekki komin tími til að tengja? Jú, þetta var svona í bríari í Menntaskólanum á Akureyri við Bjarni Hafþór mágur með vorum að gantast oft og áður við fórum í Sélland þá var það venja að lesa minningagreinar og sérstaklega minningagreinar tímanum, Duðens magasín. Það voru margar hverjar algjöru meistarastykki og oft var verið að lýsa var það greinar höfundur í sjálfur sem að tók af skarið og sagði frá sér og síru fólki og þetta var mjög gaman og við hlóðum mikið og fórum alkáttur í Sjallan. En svo það prófessor Ólafur Þórn Harðarsson í stjórnmálafræði og ekki veitir af þessa dagana. Ég segi hérna áður við fórum í upptökuna að ég segi ekki annan kost en þannig að Sanna yrði borgarstjóri ef þau náðu saman þessum. Hvað mörg sammála með því? Já, ég vil nú engur spá það en það óneitanlega veruleg tilbreyting að sósíalistaflokkurinn fengi borgarstjóra. Sanna náttúrulega mjög öflugur stjórnmálamaður en það kannski svona, maður myndi ekki gíska á það fyrirfram að í svona bandalagi þá fengi sem að virðist nú ekkit ólíklegt að komist á að Sanna verði borgarstjóri. Það svolítið bratt kannski. Já, mér það bara ótækt að úr þeim flokkum sem voru þeim meirhluta sem sprakk að þau verði, einhver þaðan verði borgarstjóri. Það vissulega sjónarmið. Já, finnst mér hinir flokkarnir þrír með 4 fulltrúa samtals þá finnst mér þeir eins og þessi bara bakk upp fallin meirhluta. Mér finnst ekki nú gott. En þá veitum við það. Ég svolítið reynslað þessu, ég nefnilega var að mynda meirhlutavestur í Ólafsvíkinsinni. Er hann eða þá við líðið það? Nei. Kristján Pálsson, ég gerði hann að bæjarstjóra. Já, þú berð ábyrgð á því. Já, ég berð ábyrgð á því, já. Þetta nú hins vegar svolítið minnir á málflutning sjálfstæðismann Morgunblaðsins Dag Bjækjason þegar þeir segja alltaf því að Dagur búin að halda saman meirihlutum í Reykjavík, gerði það í 15 ár sem að nú pólitískt afrek en þeir benda alltaf á það að margir þessara meirihluta hafi fallið og þá hafi einhverjir nýjir komið og verið lappað upp á meirihlutum með því að bæta nýjum inn og það auðvitað alveg rétt en það nú kúnstin við meirihlutamyndun að ef þú verður fyrir áföllum þá verður nú að reyna að fá eitthvað til viðbótar og öðrum hefur ekki tekist þetta í Reykjavík þannig að þú ert að tala svona eins og Morgunblaðið svolítið. Já, nei, svo það líka það ekki konar 3 vikur frá því að Dagur kveður í ráðhúsinu. Nákvæmlega. Bara allt komið við háa loft. Já. Þetta sýnir kannski hvað hann hefur verið mikill mannasættir eða, ég veit ekki. Já, þetta allavega þessi árangur með meirihlutana og í rauninni það líka sem sé náttúrulega á kjörtímabilinu sem var frá 2006 til 10 þá voru 4 meirihlutar og algjör upplausn og síðan fáum við bara 15 ára tímabil stöðuleika þar sem að menn eru náttúrulega ekki sammála það hvort að árangurinn hafi verið góður eða slæmur, það bara pólitík sem mann rífast en varðandi samstarfið þá hefur það gengið alveg ljómandi vel allan þennan tíma og nánast ekki borið neina hnökra á þannig að já, ég held að það megi segja það að það bendir flesti þess að Dagur hafi verið límið í þessum meirihlutum alveg eins og hún Katrín Jakobsdóttir var að margra mati límið í sinni ríkisstjórn í 7 ár. Einar var greinilega ekki með sömu líftúmpuna og Dagur. Því þetta eiginlega merkilegt hvernig þetta fór þessi samstæð, hvernig hún hvarf og ég held að Einar hafi ekki áttað sig á því að það voru konur Ólafsfirði sem hafi greinilega
loka orðið í því. Já. Ég held að Helga hafi ekki, allavega eins og ég hlustaði á Silfri, þá fannst mér eins og hún hefði verið til í þennan slag. Já. Og Einar sennilega með það bara þannig. En svo kemur Inga og skellir nefnum í borðið og segir, nei, þú ferð ekki fett. Það er mjög óvinnlegt að þingmenn og ráðherrar sé að skipta sér af því hvaða meirihlutar að mynda í sveitarstjórn. Ég þekki bara, ég vildi ekki dæmi það. Þetta var nú svona í gamla dag. Já, ég held að það sé nú frekar í minna heldur en menn telja. Þess að almennt að þannig að bæjarfulltrúar, borgarfulltrúar, þeir eru trúin eigin sannfæringu, ekki ykkur skipinum ofanfrá. Þannig að þannig held ég að það hafa almennt verið. Ég kannast ekki við og það ekki nú býsna marga frá því ég var í sveitarstjórn. Það er ekki þannig. Ég held að þetta sé alveg rétt hjá Drífu að þetta er ekki sérstaklega algengt en hins vegar gegnur kannski dálítið öðru máli með Reykjavík heldur en minni eða önnur sveitarfélag. Að þetta er svona meiri pólitík, það hefur verið á margan hátt tengsl milli landsmálana og sveitarstjórnarmálana í Reykjavík sérstaklega. Til að mynda hefur sjálfstæðiflokkurinn unnið alla sína stærstu sigra í borgarstjórnarkosningu í Reykjavík þegar hafa verið vinstri stjórnir í landinu, í landstjórninni. Og ég held hins vegar að þetta sé rétt líka að Hildur Björnsdóttir hefur líka sagt að það hafi allar tíð verið í 7 ár verið mjög gott samstarf milli hennar og Kolbrúnar Baldursdóttur sem núna er farin á þing og ég held að það sé líka rétt að Helga hafi vel getað hugsað sér eða bendið til þess að hún hafi vel getað hugsað sér að fara í slíkan meirihluta og málefnarlega hefur verið samstaða með þessum flokkum og flokki fólksins í ýmsum borgarmálum. Hins vegar náttúrulega þeir sem að kunna meira fyrir sér í pólitískri refskák, það kemur þeim ekki sérstaklega óvart að flokkur fólksins hafi þessa dagana þegar hann liggur undir sífelldum árásum Morgunblaðsins og Sjálfstæðisflokksins að þeir hafi neitt sérstakann áhuga á því að mynda svona meirihluta og það er reyndar sagði Helga að ekki bara að sem sé Inga hefði tekið á skarið heldur hefði hún líka uppgötvað þegar hún heyrði í sínu baklandi sem ég geri þá ráð fyrir að séu flokksfélagar hennar í Reykjavík sem að standa baki borgarfulltrúanum að þar hafi ekki verið mikil stemming fyrir því að fara með Sjálfstæðisflokknum og hún sagði einmitt, ef ég man þetta rétt, að það hefði komið sér á óvart hvað flokksfélagar hennar voru harðir á því að fara ekki með Sjálfstæðisflokknum og auðvitað er það rétt hjá Drífu að formlega séð þá er það nú bara borgarfulltrúar sjálfir eins og alþingismenn sem eiga það við sína samvisku hvað þeir vilja gera en í reyndinni er það náttúrulega mjög oft þannig að menn hlusta á það sem að félagar þeir í flokknum eða kjósendur hafa að segja og það er náttúrulega það sem Einar bar fyrir sig þegar hann sleit þessu meirihluta að hann sagði að hann hefði verið kosinn til þess að gera breytingar í Reykjavík og nú sæja hann það á þessum kjósendum sem eru meira og minna allir farnir frá honum að þeir greinilega teldu að hann hefði ekki staðið við það og þess vegna vildi hann slíta þessu meirihluta. En sko það var alveg ljóst í kosningabaráttunni hefur lengi verið að fulltrúar Framsóknarflokksins hafi ekki viljað að flugvöllurinn fari út af öryggissjónarmiðum og fleiri. Þannig að það vissu allir í bæði meiri og minnihluta og borgarstjórn. Þannig menn vissu að það myndi skerast leikar þar. Ég skil aldrei, ég skil nú bara ekki það að menn sé að ræða flugvöllin. Ég sé til dæmis á Morgunblaðinu í dag að þeir eru finnst það rosaleg tíðindi að samfylkingin segja að flugvöllurinn sé ekkert að fara af því að samfylkingin hefur og fleiri hafa náttúrulega viljað að flugvöllurinn fari en þeir hafa ekki verið að segja þannig að fara á morgun og með að sérstaklega eftir að kvassarinn hefur verið slegið út af borðinu þá náttúrulega er það öllum mönnum ljóst að flugvöllurinn er ekkert að fara í augnablikinu og langtíma sjónar með hvort að hann fari 2040 eða 50. Ég fæ nú ekki séð hvernig þau eiga að sprengja meirihluta í Reykjavík. Mér finnst það bara mjög skrítið. Hins vegar og mér finnst líka mjög skrítið að menn geta ekki einu sinni séðum að fella tré í öskulíðinni og það þurfa að loka flugbrauð út af því. En að þetta sé eitthvað sérstakt ágreiningsefni, eitthvað sem að kalli á slit á meirihluta, ég bara sé það ekki. Það er ekki bara þetta, það er líka hitt að það er sífellt verið að þrengja flugvöllunum.
Þarna verið að flytja líffæri á milli með flugvélar koma erlendis frá og það alls konar, við vitum öryggisatriði þarna og það sífellt verið að þrengja flugvöllum. Þetta snýst ekki bara að flugvöllunum verði, heldur að hann geti annað sínu hlutverki og það það sem verið að eyðileggja með því að sífellt fjölga byggð í kring. Ég hef lengi verið þeirra skoðunar að sem landsbyggðarmaður, að ef við erum að tala til að myndum ferðamennskuna, að Bandaríkjamenn sem koma hingað til lands að mótni í 3 daga, þeir fara ekkit út á land. Þess vegna hef ég alltaf sagt og lengi sagt allavega að innanlandsflugið og utanlandsflugið eiga að vera á sama stað í Keflavík. Þannig að þú getur komið frá Bandaríkjunum á mótni, farið upp í vél austur, vestur eða norður og því að síðan svo var ekki Ólafur Martinsson sem var að halda því fram að það væri sniðugt að byggja upp spítalinn í Keflavík. Flugið bara svo dýrt hér á landi að venjulegt fólk það ræður bara ekkit við þetta. Þetta allt og mikið högg fyrir það og ég held að ef að innanlandsflugið var á sama stað og millilandaflugið að þá gæti kannski komist á meiri samkeppni þar sem að verðlagið yrði annað hagstæðara. Því þetta alveg glórulaust verðlag á því ef að maður þarf að sækja hingað suður að það miklu betra fyrir hann að keyra. En það hverjir það sem nota innanlandsflugið? Það mikið til fólk sem að fara til læknis, fólk sem kennsla út á landi, það alls konar samskipt önnur, það allar stofnanir hjá höfuðborgarsvæðinu. Þannig að maður þarf að muna eftir því að fólk út á landi, það að sækja Reykjavík fyrst og fremst heilbrigðisþjónustu og kennsla og svo framvegis, það sem fer tilbaka. Þú mátt ekki miskila mig, það sem ég að reyna að segja það að ég held að flestir sem að noti þessa flugleiðir það fólk sem að vinna hjá hennu opinberaði, ekki að gera það sem að fluguminn borgaðu fyrir þetta fólk. Verkalýðsfélag Húsavík hefur til að mynda niðurgreitt flugferðir til Reykjavíkur og það bara allt annað verð sem þar í boði. Og málið það að þetta auðvitað, ef minn alltaf halda þessum velli í Reykjavík, þá verður ríkisvaldið að koma til aðstoðar og hjálpa fólki til að nýta þessa þjónustu. Því eins og staðinni núna, þá hefur bara venjað fólki í gefnu því. Það var komið á ákveð. Peningasettir í fyrra eða hitti fyrra. Það lengra síðan. En það dugar ekki fyrir alla, sko. En hvað að því að vera með innanlandsflugið í Keflavík? Sko, ég var lengi þeirra skoðunar, en svo ýmis önnur rök, eins og ég segi, það heilbrigðisþjónustan, það mjög algengt og þurfur að koma fólki hratt til læknis og þá þarf að vera slíkur möguleiki. En hann á sunnurinn, ekki? Þú getur verið með þyrlu í Keflavík og þyrlan bara ekkit alltaf til staðar eins og þú þekkir. Nei. Og líffærin sem við erum að fá og senda, það alls konar svona hlutir sem þarf að skoða þegar maður að fjalla þetta. Þannig að ég held að ég var mjög hlynnt í að flugvöllurinn yrði færður þangað til ég skoða þessa heilbrigðisþættina. Ég fór að vinna í heilbrigðiskerfinu. Þannig að ég tel að við þurfum að skoða það betur. Þetta flóknara. Og almenningur ekkert að tala þá hluti. Það á hverjum degi eitthvað að vera í heilbrigðisþjónustunni. Fæðingar þar sem að barnið kannski að deyja því að kemst ekki á spítala. Þetta skiptir líka máli. Það sjálfsögðu þetta rök. Við leysum þetta ekki hérna, sko. Ertu viss það? Já, en mistari minni í flugmálum, hann sammála þér. Að það innanlandsflugið á að vera á sama stað, þannig að fólk geti farið úr millilandaflugi í innanlandsflug á þess að burðast með farangurinn sinn og flera. Ég held að ef spítalinn í Keflavík verður eldur og ég vil byggður ný spítali, þá held ég að þetta sé leið sem við þurfum að sjá næstu árin því að eins og Ólafur nefndi að Reykjavíkurflugvöllur ekki að fara næstu árin. Sko það væri ef að heilbrigðisþjónustan væri á Suðurnesjum og hún væri í lagi, þá myndi fólk geta sótt þar. Auðvitað væri það spennandi ef við geti tekið eins og núna flugið til Færeyja, Keflavíkurflugvelli. Þannig að fólk kemur þarna og fer svo fram og tilbaka. Ég alveg sammála að það væri gott að það væri, en þar sem að hópurinn sem að sækja flugið, fólk verður ekki að gannu sín í flug eins og það kostar. Það ástæða fyrir því. Þannig ég alveg sammála að það væri spennandi hugmynd ef það að gera það veruleika, en þá þarf það að vera eins og heilbrigðisþjónustan heima. Hún hefur heldur dalað, það þó búið að vera bæta í núna síðust árin, en samt sem áður, það getur ekki tekið við því sem þarf.
Því ég er ekki miskilum, ég er ekki að tala niður til þessa fólk sem Nei, alls ekki. Ég bara tala um þetta í öðru samhengi að við þurfum að hugsa þetta bara upp úr nýtt. En þá kemur þetta svona varaflugvallamál að sko fyrir Keflavík þá Reykjavíkurflugvöllur svona neyðar og Egilsstaðir. Já, Egilsstaðir og Akureyri. Egilsstað og Akureyri og það þarf að efla það líka. Já, en þá þarf að getur verið, ég með þetta svo brátttilfelli, ekki Reykjavíkurflugvöllur sagður varaflugvöllur fyrir Keflavík? Hann getur ekki tekið við öllum flugvöllum. Það skiptir máli stærð og hvað það þarf að stoppa og svo leið. Já, við leysum þetta ekki. Nei, held ekki, en þetta góður hugmyndir. Já, en ég fylgdist aðeins með þinginu í sjónvarpinu í gær og daginn eftir stefnuræðina og þá var Sigurður Ingi formaður þinn. Já. Hann mjög ósáttur. Hann vildi að Jóhann Páll Jóhannsson kæmi upp á bæðis afsökunar en það varð ekki Jóhann varð ekki við því. Hann sagði Sigurður hafa farið með lygar sem særði Sigurður Inga mikið. En svo kom í ljós líka að Sigurður Ingi hafði ekki alveg lesið stefnuræðina eða nýjast útgáfun af henni það enn að tuðumundar reyndar sko. Ég var að lesa hluta þessu á vef Alþingis. Þannig að þetta byrja með svona látum en pítu svo segir nýr forseti. Hún segir, Þórunn Sveinbjarnardóttir, hún segir, sko ef þið ætla að tala undir liðnu fundarstjórn forseta, þá skulum við tala um hana. Ykkur verður ekki boðið upp til að tala um eitthvað allt annað en fundarstjórn. Þetta til að tala um fundarstjórn. Það nú nokkur tíðindi það ekki að hafa nú verið mjög frjálslegt, forsendar hafa nú verið mjög frjálslegir með það hvað falli undir. Það alveg ótrúlega hluti sem falla undir fundarsköpum. En hins vegar þetta alveg rétt hjá Sigurð Inga og ég hlustaði á ræðuna og það sem hann sagði í ræðunni var að í útbýttri eða útdeildri ræðu forsætisráðherra þá hefði ekkert verið minnst á þetta kennaraverkfall. Mér sýnist að það sé algjörlega rétt. Hins vegar bætti Kristrún inn vegna þess að væntanlega vegna þess að málið brennandi þá bætir hún inn smá bút kennaraverkfallið sem að mér fannst mjög eðlilegt en menn eru núna að æsa sig yfir því að ég ég veit ekki hvert ætla af hneykslan á því að þetta brjóti í bága við þingsköp og ef það gerir það þá finnst mér það nú skrítin regla að ræðumenn í hvort sem það framsögumaðurinn stefnuræðuna hann þurfi að vera búin að ganga frá öllu 2 dögum eða 3 dögum fyrir umræðuna auðvitað mikilvægt að dreifa ræðunni þannig að þingmenn þeir geti kynnt sér efni ræðunar þannig að þeir geti sem sé verið með andsvör en hins vegar að ætla að taka það svo langt að það megi ekki hagga orði. Það finnst mér, ég náttúrulega ekki lagamaður þannig ég veit ekki hvort að þetta brýtur í bág við þingskapalögin en efnislega finnst mér ekkit að þessu. En þarna fór Jóhann Páll augljóslega með rangt mál Sigurð Inga og síðan voru þeir líka eitthvað að rífast það sko hvort að það hefði einhverjar virkjanir hefðu verið opnaðar í hans tíma og ég hjón og eftir því að það sem Jóhann Páll sagði þar var þessi jarðgöng held ég og líka virkjanirnar að engar nýjar hefðu farið á stað í tíð Sigurðar Inga og ég veit ekki hvort það rétt en auðvitað geta þeir báðir haft rétt fyrir sér það að það hafi engar farið á stað en hins vegar hafi nokkrar verið kláraðar í tíð Sigurðar Inga en ég verð nú að segja að þetta finnst mér nú vera deilur keisarans skegg og í rauninni sko þetta svona gamaldags hasarpólitík þar sem menn að skora ódýra punkta með í svona hálfgerðu málfundakarpi. Mér finnst þetta ekki vera mjög svona efnislega merkileg umræða. Ég held að hann oft verið gagnrýnt að þingi nýtt ekki virðingar og í alls konar vælingum hefur nú alþingi ekki komið vel út. Ég held að menn ættu bara nýjir þingmenn ættu bara að passa þetta. Orð eru bara rándýr. Verði ekki að blaðra eitthvað sem engin innistæði fyrir. Þó þessi fyndið, þó þessi skemmtilegt. Gerðu það bara inn á kaffistofu.
Það er ekki að tefla við einhvern eða? Já, farðu með sáttmál. Þetta er svolítið leiðileg byrjun að byrja þingið svona og ég er alveg sammála. Það setur niður Alþingi að menn alltaf tala á svona. Það ger allir eitthvað mistök en þú ert ekki að setja eitthvað og fram sem er ósátt náungan sem þú situr við hliðina. Þú þarft að vinna með þessu fólki í vetur. Þetta er í rauninni, þetta er gamli stílinn í íslenskri pólitík þar sem að þingið var svona eins og þetta var svona eins og strákaklúbbur í menntaskóla þar sem það var hérna skipti meginmáli að vera fyndin í þennan kallahóp því að það voru nú oft þannig að konum fannst það ekkert fyndið sem þeir voru að klæmast með og þessi umræðuháttur hefur velega breyst meðal annars með miklu fleiri konum sem að gjarnan eru með svolítið annan stíl þó það sé náttúrulega ekki undantekningarlaust en þarna sá maður sem sé leifar af þessu svolítið hjá Jóhanni Páli sem ég sá nú að hérna ýmsir sem voru að ræða þetta töldu hafi verið langbestu ræðu kvöldsins. Einhverjir aðrir ráðliðsgjafar töldu að besta ræða kvöldsins hefði verið hjá Sigmundi Davíð. En Sigmundur Davíð var nákvæmlega í sama stílnum. Það er að segja, bæði hann og Bergþór voru í þessum gamla stíl. Þannig að það kom í þeirra stjórnarandstöðu virðist ætla að vera bara nákvæmlega eins og hún var síðast. Það er ekki sett upp mikil framtíðarsýn, það hefur verið að nudda stjórninni og gagnrýnin felst aðalega í svona aulabröndurum sem að getur nú vel verið að falli vel í þeirra kjósenda hóp og í hóp svona kalla á okkar aldri sem að eru ekki orðin jafn frelsaður og við en ég held að sé ekki sérstaklega hérna höfðu ekki sérstaklega í hóp yngra fólks og ekki sérstaklega í hóp kvenna og ég er ekki vissum að því að mann hafa verið að tala að þetta séu svo sjóaðir menn sem að séu núna í stjórnarandstöðunni ég er ekkert viss það að kallar sem að temja sér þennan ræðustíl og þetta svona viðþorf til stjórnmála að þeir séu neitt sérstaklega óþægileg stjórnarandstöða fyrir þessa valkyrjustjórn konurnar sem að eru núna í fósvari. Já, rétt hjá þér, ég tek undir með þér vegna þess að þessi gagnrýni hún er svo léttvæg. Þetta virkar ekki þetta fólk sem er að hugsa í alvörun stjórnmál. Þetta virkar bara á hina sem er yfirborðslegur og taka bara yfirborðið sem fara aldrei dýpra. Þetta er miðflokkurinn, hann voru bara 2 þingmenn í þingflokknum á síðasta kjörtímabili, þessi 2, Sigmundur og Bergþór og svo eru búin að margfalda þingflokkinn og samt koma þeir þarna en ástæða fyrir því er svo að Sigríður Á Andersen átti að tala en hún tafðist heimsmeistarmótinu í lyftingu. Já, hún var að lyfta konan. Já, flott. Flott er reyndar allt ógilt það að vera en þetta er töff hjá henni. Mjög flott hjá henni. En veitir ekki það að hafa íþróttamenn og þingi það er styrkur í þessu. Já, svo eru hérna konu íslenskar aðna sem er heimsmeistarar og heimsmeithafar og hæna, þetta var glæsilegt. Konur eru að taka allt yfir og nú það er líka sjáum það í borgarstjórninni nú kalla þeir sig kryddpíurnar eða Spice Girls en það mun nú vera vegna þess að þeir fengu kryddköku einhverja hjá Heiðubjörg en það eru 5 konur sem að eru og þetta minnir svolítið á náttúrulega þessar 3 sem voru núna í að mynda ríkisstjórn og hérna er náttúrulega bara til marks hvað þrátt fyrir að ekki hafi náðast fullir jafnrétti hvað það hefur miklu farið fram varðandi hlut kvenna í stjórnmálum. Já, í Silfrinu þá voru 7 konur og 1 karl. Já. Þetta ger breyting þegar ég mætti á fyrsta miðstjórnarfund hjá Framsóknarflokks. Þá voru 120 sem mættu, 4 konur, resti voru karlmenn. Og þegar ég mætti á fyrstu fundin í sveitarstjórn, samband sveitafélag Suðurnesja, 7 sveitafélag. Þegar ég rétt upp höndina þá fékk ég ekki orði. Það var alltaf karlmenn og undan mér, þó ég hefði rétt upp, ég taldist ekki með til að byrja með. Og ég var eina konan sem bauð mig fram þarna í fyrsta sæti, það var ein í Grindavík. Það var engin kon í bæjarstjórn þegar ég bauð mig fram nema ein í Grindavík. Þetta er alveg gjörbreyting og allt annað viðhorf eins og nefndi hvernig talaðir. Það var rosaleg breyting þegar eru 2 konur í bæjaráði. Brandararnir, viðhorfin, vinnusemin, allt önnur. Það er mikið breyting, þannig ég fagna því að
konur eru komnar inn í þetta með sama hætt og karlmenn. Ég vona þeir vinni hins vegar öðruvísi en sumir. Það er gott hjá Sigurður að vera bara með Drífu hérna. Reyndar sko hún er þriggja manna maki. Nei, fjórða hjólið sko datt undan bílnum sko. Það er nú bara 3 hjól undir bílnum. Já. Það var konar sem að. En hérna, samt má maður ekki, að ég nú var í mörg ára með Sprengisand. Ég hætti að pæla í þessu með hérna þegar ég var að boða. En svo hélt ég bara bókald sko. Var ekkert, bara, já, tala Ólaf, hann eitthvað. Síðan, og þetta var yfirleitt alltaf 55-45. 55% kallar og 45% konur. Ég reyndi sko, svona, samt sko alltaf að jafna þetta. En þetta lá ekki þungt á mér. Það er það sem ég ætla að segja sko. Svo kemur bara kannski einhver eftir með 3 konur og hvernig sko þáttin er heil. Þetta er þetta svo merkilegt með það þegar að á fréttastofur út til dæmis að þá maður átt að segja á því það eru svo margar konur sem að eru komnar með sérfræðiþekkingu á málefnum sem að kallar höfðu bara áður. Og það er aldrei nýtt vandamál og lengi vil vera þetta þannig í íþróttum að það var erfitt að fá konur til þess að koma í viðtalið að koma í þetta. Nú er þetta bara landslagi gjörbreytt sem betur fer. Já, þetta er orðið þannig að hér er ekkert smink til dæmis. Það er ekkert þannig. Þetta er bara, við erum bara svona það sleppur og reynum ekki nei, þetta er svona, þetta líka áður sko, þegar ég sko fyrir 40 árum, þegar maður ætlaði að fá viðtalið konu og svo taka mynd af henni, minn alveg hárið á mér, það kom oft þannig, en svo er þetta algjörlega þurrkast út. Algjörlega. Þetta er lagast. Já, þetta var alveg oft mjög erfitt sko. Nei, við fögnum þessari þróun, Ólafur. Já, algjörlega, það er við verðum að fara stráka mínir. Venjulega gerast nú þjóðfélagsbreytingar tiltölulega hægt. En það er að minnstakosti 2 konar breytingar sem við sjáum hér á ekki mjög mörgum áratugum þar sem það hefur orðið alveg sko grundvallar breytingar á viðhorfum Íslendinga, félagslegum viðhorfum Íslendinga. Það er annars vegar varðandi réttan hlut kvenna sem að framfarirnar hafi verið stórkostlegar, breytingarnar hafi verið stórkostlegar og hitt er síðan varðandi réttindi samkynhneigðra og svona fjölbreytileika í samfélaginu og í rauninni kannski er það ennþá meira undrunarefni fyrir þá sem að hafa svona stúderað hvernig þjóðfélagsbreytingar og viðhorfabreytingar eiga sér stað í samfélaginu, hvað þetta hefur gerst ofboðslega hratt á Íslandi miðað við þetta er venjulega þróun sem að tekur áratugi og hins vegar þegar að verður svona þróun þá gerist það nú gjarnan að það er einhver hópur, minnihluta hópur í samfélaginu sem að finnst þessi þróun ekki í góðu lagi. Þeim finnst að gömlu góðu gildin sem að voru við völd þegar að við vorum krakkar að það sé bara alltaf hrynja í kringum það og þá fara þeir stundum að skrækja þeim finnst að það sé verið að rústa þeirra lífsýn og breytingarnar séu eiginlega allar til bölvunar og þá fara þeir stundum að skipuleggja sig, stofna stjórnmálaflokka og þó að slíkir flokkar fái dálítið fylgi að þá verða mér náttúrulega að hafa það í huga. Talaðu skýrar, hvaða flokka áttu við þetta? Já, til dæmis við populistaflokka í Evrópu. Tala um hér á landi, en ég ætla að leiða þið þar. Já, það er ekkit leyndamál að sá flokkur sem að helst hefur verið að svona nálægt þessum populistaflokkum þetta miðflokkurinn. Ég hef nú svona hikað við að flokkan alveg fortakslaust með populistaflokkunum á Norðurlöndunum og í Evrópu en það er mjög margt í hans málflutningi og karakter. Sumir stjórnmálafræðingar halda því fram að hann sé tilheyri þessum populistaflokkum. Auðvitað er það þannig að ef þú ert með svona fræðilegar skilgreiningar að það eru svona markalínur og það getur orka tvímælis nákvæmlega hvorum megin hryggjar. Aðalmálið er það að miðflokkurinn hefur mjög greinileg populísk einkenni og eitt af því sem ég tók sérstaklega eftir og mér fannst eiginlega mjög athyglisvert í síðustu þingkosningum er það að miðflokkurinn greinilega lagði áherslu á það að eitt af höfuð vandamálum Íslendinga
væru innflytjendamálin, sérstaklega hælisleitendamálin og það náttúrulega augljóst að þar hafa verið ákveðin vandræði en varðandi hælisleitendurna þar sem menn hafa ekki ráðið við fjölgun sem var hérna á 2 ára tímabili. Hins vegar kemur í ljós í kosningunum að það eru bara tiltölulega mjög fáir kjósendur sem eru sammála miðflokknum það að þetta sé eitthvað meiri háttar vandamál. Þeir virðast miklu frekar hafa verið sammála Sigurði Inga sem að sagði í sinni frægu símaræðu í sjónvarpinu að bæði Bjarni og Sigmundur, þeir væri á villigötum. Sagði við Bjarna, Bjarni minn, þú ert að tala hér að þetta sé eitthvað meiri háttar vandamál, en þú bara gleymir því að við erum búin að leysa þetta. Þetta var vandamál hérna 23-4, en þá gripum við til aðgerða og það aðgerðið voru nú aðalegi í því að það var breytt skilgreiningunni á því hvort að Venezuelamenn ættu sama rétt og Úkraínumenn. Því að það var aldrei sérstætt vandamál fjöldin á þessum litlar breytingar á fjölda annara innflytjenda. Þannig að Sigurður Ingi sem sé slóð þarna annan tón og eftir það reyndar breytti Bjarni sá ég málflutningi sínum eða svona ég þótti sjá áherslu breytingar hann að þeir sjálfstæðismennir höfðu slegið aðeins í merin á varðandi útlendingamálin væntanlega því að þeir sáu að miðflokkurinn var að taka þeim eitthvað fylgi en síðan náttúrulega sjá þeir þegar kosningabaráttan þróast að þessi innflytjendamál ekki sérstætt áhugamál kjósenda og þá náttúrulega fer sjálfstæðisflokkurinn aftur að sinni hefðbundu stefnu sem að bara svo að flokkurinn almennt hlindur því að sem sé leyfa sem sé mikinn fjölda innflytjenda því að langflestir innflytjendur sem auðvitað skapa tiltekið vandamál langflestir innflytjendur eru bara fólk sem að koma hingað til að vinna og allir flokkar nema kannski miðflokkurinn, það hefur ekki verið alveg ljóst með hann að þeir bara fagna því og segja að það ekki hægt að reka hér Íslenskt atvinnulíf án þess að hafa þessi innflytjendur sem eiga hvort sem 80% rétt á því að koma hingað í gegnum EES-samningin. Ég fylgdi svolítið mikið með þessu þegar að ég var í fréttunum á RÚV og ég talaði til að mynda við marga Venezuelamenn og meðal annars mann ég eftir konu sem að vann hér á hóteli og ég talaði við hótelstjóran og þessi stúlka var að læra íslensku leggja sig fram við að tala mál virkilega elskulega stúlka hún, hvar var landi? Henni bara gert að fara og ég segi bara við þurfum að vera svolítið meira tillitssöm gagnvart fólki ég meina, það þekkja allir einhvern mann sem að erlendu bergi broti og það fullt af góðu fólki sem hefur komið hingað til landsins og orðið nýtt í þjóðfélagsæknar. Við verðum að gæta okkur svolítið á því hvernig við tölum þetta fólk. Algjörlega sammála því og það ég vildi bæta því við að við höfum varðandi þetta, við höfum náttúrulega séð að víða populískir flokkar hérna í nágrannalöndunum hafa einmitt gert út á útlendingaandúð og náð tölvöldu fylgi út af það. Þar hins vegar hafa til dæmis í Danmörk og Svíþjóð verið ákveðin vandamál þar sem því innflytjendur sem í sérstökum hverfum hafa orðið svona gettó. Við höfum bara nánast ekkert orðið, sitjum ekkert uppi með slík vandamál. Við erum fyrst og fremst með það sem við sjáum að það venjulegur húsbyggjandi eða þá sem þarf að láta laga íbúðinu sína, hann getur núna fengið smið, hann nú oft pólskur. Þannig en það sem ég ætlaði að segja að við höfum skoðað þetta í íslensku kosningaransókninni það er spurning sem að fjallar það hvort að innflytjendur séu alvarleg ógn við þjóðareinkenni Íslendinga eitthvað svoleiðis og við spurðum fyrst að þessu 2007 og þá sem sé var það meiri hluti svarenda sem að tók undir það en í öllum kosningum síðan eða kosningaransóknum síðan þá hefur umburðarlyndi gagnvart þeim verið mjög að aukast þannig að núna það eða í síðustu það reyndar frá 21 við veitum ekki hvernig það hefur verið 24 að þá það orðið tiltölulega lítill minnihluti sem að telur að útlendingarnir séu eitthvað sérstætt vandamál upp á þjóðareinkenni Íslendinga og þetta líka eins og ég var að tala viðhorfbreytingar að þetta í rauninni tiltölulega hröð viðhorfbreyting á tiltölulega skömmum tíma og það eru fleiri rannsóknir sem að benda til þess að umburðarlyndi Íslendinga gagnvart útlendingum eða svona þanþol
og því að auðvitað fylgir því ákveðin spenna þegar að fjölgar rosalega eins og hefur verið að gera hér að Íslendingar eru umburðarlindari heldur en flestar eða allar þjóðir. Ég held að það sem þarna skiptir heldur tölvöld miklu máli það að atvinnuleysi hefur verið lítið. Algjörlega. Ég get ekki hugsað þá hugsun til enda ef við stæðum í þeim sporu núna að menn vera að berjast að fá vinnu. Þá hættur að andúðarmyndin alveg blossa upp á nýjanleik. Já, það er hvað 70... Heima hjá þér svolítið búið að vera einhverjir áreikstrar við Já, það er náttúrulega þegar úr með yfir kannski 30% þeir sem búa einhverju ákveðnu svæði eru erlendu bergibrot. Það er rosalegt álag, heilsugæsluna, húsnæðismálin og sinna þessu fyrir sveitafélagi, leikskólar og allt sem því fylgir og það voru vandamál. Bæði í löggæslu og annars staðar fyrir lögregluna að mæta í heilu blokkirnar þú fórst kannski bara á 2 bílum að því það voru þannig aðstæður og það er þannig að það er kannski auðvelt að segja af því ég var nú að vinna við landamæraeftirliti síðustu hluta starfsafinnar þá er það þannig að það er ekki allt rétt sem að lesa í blöðunum þetta ágæta fólk það er alls konar aðrar sögur sem að þegar maður er á löggæslunni og heyrir aðra hlið á málanu og þetta er ekki allt svona slett og fellt en það hefur orðið alveg gerbylting og Reykjanesbær er búin að taka mjög vel á þessu og það var tekið á þessu með reglugerðarbreytingu unnið upp listinn og svo framvegis en lögreglan þarf að hafa meira sögum til að skoða við viljum ekki hvernig samfélag sem en ég skil ósku vel þessa þenslu og þetta viðþorf, þú veist það skiptir máli að maður labbaði nýri búðu þurfi ekki að labba í gegnum 15 kallmenn til þess að komast í matvörubúð þetta hefur orðið mikil breyting og ég held að eins og já, þetta hefur batnað mjög mikið finnst mér og mér finnst Reykjanesbær að standa sig rosalega vel í þessu máli en mér fannst ríkisstjórnin leika afleik þú átt ekki að búa til hálfgerð gett og það sem er aðalega útlendingar búa það á að vera þannig að það sé tekið vel á móti þessu fólki og það á að kenna fólki íslensku við þurfum að passa börn þessa fólks þetta er rosalega fjöldi læri íslensku við eigum að kenna öllum íslensku sem koma hérna og það verður að setja pening í það til þess að þetta fólk aðlaði samfélaginu og geti tekið þátti við sjáum bara vandamálin ég þekki dæmi það að hérna kennari sem ég þekki að kenna Gíslasögur Súsunar og það voru 2 stúlkur í bekknum önnur þeirra suðuramerísk ég man ekki alveg hvaðan hinn var en hvernig áttu þessar aumingja stúlkur að skilja hvað var verið að fjalla Nákvæmlega. Við þurfum að gera miklu meir í þessu við þurfum að einhenda okkur í það nýta til að mynda þennan mannu sem er í gamla fólkinu, Ólafi, Drífu. Ekki mér. Nei, þú ert bara kottnungur en þá, en ég er að meina, við erum að nýta þetta fólk, við erum að koma þessu þannig á því að ég hefði bara mjög gaman að því að taka þátt í því að vinna með þessu fólki. Og við vitum það að ef þú lærir kannski einhver 100 hugtök á 3 mánuðum, þá ertu bara langt komin í málinu. Það var ekki verið flókið. Þetta er mjög aðeinsvert, sko, hins vegar þá er ég skil alveg útlendingana sem að skilja ekki Gíslasögu, en ég er bara hræddur að það er margir af okkar sem er á TikTok að Gíslasagan sé nú álíka flókin fyrir þau. Ég kunni þó samt að leita að þinni. Já. En varðandi það sem hún Drífa var að segja þá er það allt rétt sko og ég veit nú ekki alveg akkur að það hefur fjölgað svona mikið af útlendingum þarna á Suðurnesjunum sko hvort að það er fyrst og næst út af starfsfólki á flugvellinum eða út af einhverju öðru. Það voru húsnæðismálin. Það voru sett niður í byrjun. Það voru líka áhrif. Og þeir útkomið allt upp í 34% af þeir sem ekki eru fættur á landinu. Þá ertu komið allt aðra samsetningu í sveitarfélaginu. Það var ekki Reykjanesbær. Það var samsetningir í Vík en þá Jú, hún er hærri þar en máli þetta getur gengið ef allir taka þátt en það sem við verðum að breyta við fyrir okkur til þessa fólks þannig að allir hafi tækifæri til þess að læra íslensku eins og í Svíþjóð það sem að tengdadóttir mín er í framhaldsnámi í læknisfræði þar fór sonur hennar sem satt í eitt hverfi tók strætó til þess að læra sænsku og annars að læra íslensku og hann kennt það en
á hverju ári skipt hvaða skólið til að fólki safnist ekki saman í eitt byggðarlag, þannig að það farið á milli og ég held að þetta sé svolítið líkilega. Við þurfum að passa að það myndist ekki svona gettó eða hverfi þar sem verður svona öðnur viðhorf og líka bara við verðum að sinna íslenskunni. Ef þetta fólk á að komast inn í landi, vera ekki í láglaunastörfum, heldur geta unnið við sitt fag, þá verður að fá þetta tækifæri. Það hefur ekki í dag. Ég veit ekki hvað ég sagði þetta svona sko. Já. Að kunni ekki íslensku, þá kennum við þeim íslensku. Þarna í símaræðinu. Þá kennum við þeim bara íslensku. En ég talaði til að mynda við fjölda Úkrænum sem að koma hingað eftir innrásina. Fólk sem var sprenglært, það fekk ekki vinnu við hæfi. Af því það auðvitað partur af því að kerfið okkar einhvern veginn vill ekki taka við þessu fólki almennilega. Og það dæmum eitt sem að fór í talnæknaprófi, hann var komin, hann var virtu talnæknir í Úkraínu, fekk ekki vinnu hér, hann veit að fara í eitthvað próf og endaði með að fara í próf til Englandseldi, ef ég maður rétt, sem var miklu starra próf heldur en hann hefði þurft. En þá einhvern veginn kerfið var bara að vinna svona. Það eru starfstéttirna sem fara yfir og stimpla hvort þú hefur eins og hjúkrunarfræðingar, þú veist. Það stimpla hvort viðkomandi hafi þessa menntun svo þar, en það líka kannski nauðsynlegt eins og hjúkrunarfræðingur í Bandaríkjunum. Þeir notaðu hjúkrunarfræðingur. Þá ertu kannski með minni menntun en sjúkraliði, talsvert minni. Það ekki sama, skilur. Það var ekki að þurfa að taka ár og dag að komast að því. Það þarf að velta fyrir sér. Er þetta kerfi rétta kerfi til þess að veita fólki leyfin í landinu? Eiga þessar starfstéttir að halda utan alla þætti? Ég bara veit það ekki. En ég held að sé full ástæða til að skoða þetta. Við hljótum að þurfa að setja strangari kröfur inn á sjúkrahús og fleira. Það er að vera að hugsa fólk vinna með veikt fólk og fleira. Það þarf að vera alveg vissa fyrir að viðkomandi skilji hvað í gangi. Það er gert. Það eru starfstéttirnar tvær sem taka ákvörðun en maður þarf samt að skoða þetta. Er þetta rétta leiðina? Eiga starfstéttirnar alltaf að halda utan það? Vilja þær fjölga í hvaða hagsmun hafa það? Ég bara veit það ekki. Ég fer ekki upp í háskólan og tek við starfi Óla sem prófessor það sko. Ég geri það ekki því miður. Ég get það ekki. En hérna sko þetta er náttúrulega með starfstéttirnar sko þá náttúrulega það án þess að ég geti fullyrt neitt hvernig það í praxís þá vitum við náttúrulega að starfstéttir hafa gjarnan tilhneigingu einhverja til þess að vilja vera með svolítið lokaða og ekki vera að taka mennin þannig að í raunni væri æskilur að það væri einhverjur óháðir aðilar sem að skæru úr það hvort að til dæmis menntun í hjúkrun nægir til þess að viðkomandi sé hjúkrunarfræðingur hér og þetta sé gegnsætt og þá sé líka útskýrt almennlega fyrir útlendingunum sem eru að koma af hverju þeir uppfylli ekki þessi tilteknu skilyrði en svona í stóru myndinni þá hefur það nú lengi verið svona plaggsíður hjá okkur í íslenskri pólitík að vilja fá allt fyrir ekkert og Jón Baldvin sagði nú að það hefði nú gerst þegar hann samdi með Evrópska efnahagsráðið við hefum fengið allt fyrir ekkert og mér finnst sýnist að sumir talið þannig að ef okkur vantar vinnuafl og það sé nauðsynlegt fyrir hagvöxtinn og að reka Íslands þjóðfélag þá getum við bara flutt inn jafn ofboðslega mikið af útlendingum eins og við höfum gert en það eigi bara ekki að kosta neitt og meðan að raunsæja myndin er auðvitað svo að ef við gerum þetta að þá verður auðvitað eins og þið hefur verið að leggja áherslu á að leggja umtalsverða fjármuni og kraft í það að styrkja innviðina. Það er náttúrulega galið, þetta ástand sem að Drífa var að lýsa í Keflavík er náttúrulega galið að þar sem hvort sem að það var nú rétt að setja þessi innflytjendur þarna svona marga eða ekki ef við voru komnir þarna þá þurfti náttúrulega að bregðast við með varðandi innviðin og það virðist nú bara að vera augljós heilbrigð skynsemi og ef þú gerir það ekki þá ertu bara að búa til vandamál en það er ekki útlendingunum að kenna það er okkur sjálfum að kenna Nákvæmlega Já. Það er rétt Það er það en sko Landssamband eldri borgara, þú ert varaformaður þar. Já.
Nú Inga Sæland komin í ríkisstjórn. Já. Og hún lofar 450.000 skerðingalust, skatt og skerðingalust. Já, já. En ekki húlt fyrir að þetta gangi eftir? Ég vona það og ég ætla bara að trúa því þannig til annað kemur ljós. Sko, eins og við tökum almenna frítekjumarkið, það var óbreytt frá 2017 þannig að Sigurður Ingi fór í fjármálaráðuneytið, hann hækkaði 11.500. Það ekki næg hækkun til þess að mæta því sem var 2017. Það svo langt síðan að það var hækka. Við erum að segja í dag, miðgildið á þeim sem að fá úr lífeyrissjóði 249.000. Og það eitthvað 20.000 manns sem eru með þær tekjur og minna. 40.000 manns fá úr Tryggingastofnun eitthvað. Það mismunandi. Það sem að Landssambandi telur mjög mikilvægt að því að við höfum enga samningarétt eldri borgara. Þannig að Landssambandi tekur að sér að tala við ráðamenn, benda þeim á tölur, safna saman upplýsingu, láta vinna það og tala við fólk. Það hefur eiginlega ekkert gengið þangað til í haust að fengu smá leiðréttingu. Það kom reynda núna líka í 1. janúar en það allt og lítið. Þannig ég bara vona að þessi ríkisstjórn munu standa við gefin fyrirheit vegna þess að gamla fólkið, eldra fólkið búið að bíða lengi. Það fátækt fólk í allavega 2-3 tíundum í það minnsta og það ef ég man rétt í annari og 3. tíundu fólk almennt sem að fá borgaður 77 ára. Þetta fólk sem ekkert á vinnumarkaði og getur kannski ekki bjargað sér. Svo sko frítekjumarkið við sko segja fyrir þá sem með atvinnutekjur, það 200.000 á meðan hitt hækkaði úr 25.000 í 36.500. Þannig að þá hef ég skerðingarnar en það ekki nema 5-6% eldra fólk sem á atvinnu í atvinnu og það aðalega karlmenn með góða tekjur. Og svo líka má velta fyrir sér hvort að þetta fólk að hætta 70 skrifstofu fólk á sjúkrahúsi, það verður að hætta 70 en læknar geta verið alveg 8 jafnvel að skera. Þú veist, það þarf eitthvað að skoða þetta, ekki þvinga fólk til að hætta eða vinna, heldur að það verði eitthvað kerfið þar sem að meira svigrúm. Það komið svigrúm fyrir heilbrigðisstéttir en ekki fyrir aðra. Norðurlöndunum eru mjög skiptaskoðun. Í Danmörku algjörlega móti að breyta þetta og í mörgum öðrum löndum en mér finnst það að svo líka hitt að það eitthvað 6% eldra fólk sem á ekki húsnæði ef ég man rétt töluna. Það fólk í bullandi vandræði. Þú getur verið með eins og ég að skoða íbúð hérna í Reykjavík. Það sem að ef þú ert í miðgildinu og farið líka húsaleigubætur, þá ertu að borga fyrir 2 herbergja minnst íbúðina sem í boði hérna. Þá ertu að borga 41-42% af launaðinum í húsaleigu. Þá ekki mikið eftir. Þetta eitthvað sko, það fara alltaf fyrst þess að dýri íbúður 450.000, 500.000. Við þurfum ekki að áhugjur að fólki sem hefur góða tekjur getur farið þangað. Það hinur hóparnir sem ég hef áhugjur af og það þarf að taka á. Þannig að ég bara rétt vona að ríkisstjórnin standi við stóru orðin og ég hef trú á því. Þetta ekki hugan en að taka mark á því. Þetta bara sjóðandi umræða sko, hún er flókin og svo getur við líka velti fyrir okkur fólk sem að fara í framhaldsnám og að taka námslán að hver á munurinn að vera, ég meina borgar að sig fyrir fólk að þetta fólk að koma til landsins ef að munurinn kannski orðin það lítill? Ég veit ekki, það getur verið, ég veit ekki. Þetta marg slungin vandi. En spáið það að ef þú tekur starfsgreinasambandi lagsti texti sem 449.000 og lagstu launin hjá TR að það munar 102.000 hvað ellilífeyrisþegar eru lægri. Eiga þeir að vera þarna eftir að unni alla sína hunds og kattatíð og minn árgang við sko segja fólk á mínum aldri. Þetta vinnusamt fólk sem byrjaði að vinna kannski 13-14 ára og yfirleitt búið að vinna all árin nema þau hafi farið í skóla og þá með námslána búin að borga þau kannski. En á þetta fólk ekki rétt á aðeins meira en að vera undir lægstu laun. Ekki miskil mig, ég bara segja að þetta bara flókin umræða. Það sem ég hins vegar skil ekki af hverju við ráðumst ekki það með lífeyrissjóðunum að hverju koma lífeyrissjóðunum ekki inn í þetta og byggja hér hjúkrunarheimili. Þeir voru ekki með leyfi til þess að byggja áður, þeir eru komnir með það núna. Já, máli var það bara, auðvitað eiga lífeyrissjóðunum að ávasta sig og það ákveðin ávöxtunar skilda en ég meina ríkið getur þá bara mætt þessu, það bara vinn fyrir báða aðila.
Akkur á þetta fólk sem búið, þú ert að telja, þínir skjólstæðingar, akkur eiga þeir ekki geta búið mannsamandi lífi á efri ára? Nákvæmlega. Vera kannski að dragnast í einhverjum stórum húsum sem maður ræður ekkert við. Já. Það þjóðarslega hagkvæmt að byggja íbúður sem eru á skikkanlega verði, en eins og staðan í dag, þar sem fólk að selja einbýlishús til að flytja þessar íbúður sem svokalluðum lífsgæðakjörnum sem mismundu hvað kalla það, þá dugar kannski einbýlishúsið ekki fyrir því. Og þetta svo dýrt, það okkur, það að vera okra á lóðum í Reykjavík og Reykjavíkuborg hefur haldið utanum, sveitafélaginu á höfuðborgarsvæðinu þegar það búið til skipula á svona rammi hvar þú mátt byggja. Hafnarfjörður er búin að byggja mikið á sér, búin að klára lóðurnar hjá sér. Kópar er búin að láta byggja mikið og eitthvað eftir sumstaðar annar staðar. En Reykjavíkuborg hefur ekki viljað opna hennar ramma svo nákvæmlega sveitafélaginu geti leyft að taka í gegn óbyggð svæði. Ódýrstu lóðurnar eru það sem ert að taka nýtt svæði í notkun en ekki þetta byggð. Og þannig Reykjavík búin að loka á þetta í fjöldamörk langa tíma og hinn sveitafélagin ekki glömja og það þýðir bara það að hérna á höfuðborgarsvæðin þetta minna byggt af því það ekki svigrúm. Sko ég svo mikill landsbyggðarmaður að ég hélt að COVID myndi svolítið breyta hugsunarhættinum. Að við færum, fólk geti búið á Akranes, í Bíldudal, Raufarhöfn, einhvers staðar og unnið þar í fjærvinu. Og einhvern veginn finnst mér að það þarf að lyfta þessu miklu meira. Að fólk hugsið ykkur bara umferðar öngþitt. Hryllingur. Og ég meina það allir skólar byrja á samtíma. Reynda búið að breyta því eitthvað aðeins. Af hverju óskopunum erum við ekki, af hverju þarf einhver búð í skipholtinu eða bólholtinu hérna og þér að opna klukkan 9? Af hverju opnar ekki bara 11? Og þá bara til 8 eða eitthvað? Af hverju þurfum við allt? Af hverju getum við ekki list þetta mál á skynsamlegan hátt? Við getum það. Með því að henda öllum út í umferðina svo einhver vanbúinn bíll sem við landsbyggðarmenn hlæjum alltaf að sem að byrja að spóla og það myndast bara 3 kilometer röð á nótæm. En það sem hefur náttúrulega breyst líka með bættum samgöngum að höfuðborgarsvæðið hefur stækkað. Og ef það hefur verið skortur á þessum sem sé nýju landi í Reykjavík þá hefur það verið til staðar að einhver leiti í hinum sveitafélögunum og síðan hefur það verið til staðar til dæmis í Árborg og menn hafi fólk hefur í vaxandi mæli fengið þar ódýrara húsnæði og verið þar upp á Skaga líka og jafnvel í Borgarnesi og Reykjanesbræð þannig að í rauninni ég hef aldrei skilið akkur við þurfum að fókusera á hvort það sé nóg á lóðum í Reykjavík eða í Garðabæ eða í Hafnarfirði. Þetta eru tilbúnar skipulagseiningar og sveitarstjórnarstígi. Við þurfum að eigum miklu frekar að skoða þetta heildrænt. Og en auðvitað það eins og Drífa segir mjög mikilvægt fyrir þá sem að minnstar hafa tekjurnar að það sé byggt ódýrt húsnæði og það náttúrulega vita allir að ódýrt húsnæði held ég hvergi í veröldinni í miðborgunum. Þar auðvitað verið að þétta, þar verið að byggja íbúðir sem að til dæmis mjög margt ungt fólk vill miklu frekar. Það þarf ekkit endilega bíl og hefur annan lífstíl heldur en við hérna sem eldri erum en það aldrei nein lausn fyrir þá sem að minnst hafa. Það það hvergi. Nákvæmlega. Þessna þarf að taka nýtt svæði ef þú ætlar að byggja fyrir þennan hóp og það þarf Reykjavík að gera eins og önnur sveitafélag. Ég heyri nú hins vegar í þessum nýja kryddpíuklúb að hérna það bara keppist hverum mannan þveran að lýsa því yfir að þeir vilji brjóta nýtt land til byggðar. Þannig að hafi þetta verið vandamál þá bara viðist það vera að leysast. Og tíminn okkar liðinn. Já. Þetta búið að vera bara... Hvað? Voru þetta ekki 5 tímar? Við erum bara rétt að byrja. Nei, við erum bara pissupása. Nei, ég þakka ykkur, Ólafur, Arnar og Drífa. Þakka ykkur mikið vel fyrir komuna og ykkur fyrir að vera með okkur. Sæla sinni. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Nú, það væri engin samstöð, það væri ekkert rautt borð, það væri engin útsending, þið værið ekki að horfa á þetta ef Gunnar Smári Egilsson hefði ekki ásamt mörgu öðru góðu fólki svo sem en hérna, hér væri ekkert ef Gunnar Smári Egilsson hefði ekki blásið lífi í þetta allt saman.
það margir sem að halda það, María Lilja, að allt sem að Gunnar Smári snertir á hér sé pólitískt og eitthvað svoleiðis, en það svo sem ekki síst menningar þættirnir og umræða menningu og svona alls konar dægurmál og þjóðfélagsmál sem að hann hefur gríðarlega áhuga á. Og eitt af því sem hann hefur verið að gera er að hann hefur verið að færa umfjöllun tónlist, hann hefur verið að brúa bil á milli barna og fullorðina, hann er með 2 barnungar einmitt, nema í tónlist, klassískri tónlist. Já, nema í klassískri tónlist og svo fær hann kannski listamenn til sín sem að voru að performera á einhverjum tónleikum sem að þau öll 3 hafa séð. Þetta er svolítið skemmtilegt, við erum ekki vön þessu. Nei, þetta er nefnilega, já, þetta er spennandi og alveg frábært og þær stúlkurnar, Sóley og Sól, standa sig bara eins og sólir. Þær eru alveg frábærar. Þetta er nýsköpun. Já, þetta er einhvern veginn, það fyrir óþjálfuðu eyrun okkar almennu borgarana sem eru kannski ekki mikið inn í klassíkinni, þá kannski hljómar klukkutíma spjallum klassíska tónlist ekkert ofboðslega spennandi og ekki einasti tónleikin. Akkurat, þetta er bara tal þetta er svona, maður svona en ég þurfti alveg að geta það ofan í mig því að þetta er alveg frábært einslag. Þær eru einhvern veginn, þær eru svo forvitnar og þær spyrja svo skemmtilega og það er svo gaman einhvern veginn að sjá hvernig hinn er eldri við borðið, svona einhvern veginn svona miðla og þær meðtaka og svo eru þær ekki alltaf sammála og þær eru einmitt svona standa í því kannski að vera að æfa einhver verk sem að hinnir hafa flutt eða og já, þetta er bara alveg virkilega skemmtilegt. Börn undir 18 ára aldri að ræða við miðaldra fólk músík og svo sér maður kannski einhvern öldung. Ég sá konu sem ég þekki á Facebook 80 eitthvað ára segja að þetta er frábært dagskrárgerð, þá erum við búin að ná að tengja. Já, ég myndi segja það. Já, þetta er alveg virkilega skemmtilegt. Já, við ætlum að kíkja á næst sem sagt tónlistarnemana Sól Björnsdóttur og Sóleyju og Smáradóttur sem taka á samt Gunnari Smára á móti Hildi Gunni Halldórsdóttur fiðluleikara og Helga Jónssoni slagverkskennara þar sem tónlist og tónlistarkennsla verður með annars til umræðu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það komið að klassíkinni sem við erum með hérna við Rauðaborðið og þá koma hingað tónlistarnemannir Sól Björnsdóttir sem er að læra píanó. Já. Og Sóley Nóa Smáradóttir sem er að læra fiðlu og dreymir að vera hljómsveitarstjóri. Já. Heyrðu, mikið hérna, við fórum saman á Mahler tónleika og symfóníunni. Já. Fórstu á það, Sól? Nei, því mér. En þú tókst þarna kammer tónleikana? Já, á sunnudeginum. Já, svo fór ég með þessi í óperu, þannig að við hérna búið að vera mikið að gera hjá okkur. Já. Við ætluðum að hérna fjalla svolítið þessa tónleika, svo Mahler og hérna kammer tónleikana og þess vegna vorum við búin að fá hana Hildi Gunni Hafsteinsdóttur sem að spilaði á báðum tónleikunum. Hildi Gunni Halldórs sem að hérna spilaði á báðum tónleikunum en það mistókst okkur hérna í síðustu viku að því að koma óveður og svo frestuðust æfingar. Jú, loka æfingin hjá okkur í symfóníunni. Sem er bara gaman að því maður veit aldrei hvernig maður á að fjalla tónleika á maður að fjalla það áður þeir eru eða eftir þeir eru því að þeir eru mjög sjaldan endurteknir það er miklu auðvitað að fjalla bækur eða leikus af því að þá geta þeir sem hafa áhuga á samtölun okkar bara pröfað listina en við erum annarkvort að fjalla þetta áður en það er og vitum þá ekki tónleikana erum með svo kallaða fordóma erum að dæma það fyrirfram eða eftir á en þá eru þið bara farnir. Já. En Helgi Jónsson, hann ætlaði að koma hérna í síðustu viku, en forfallaðist líka, það forfallist allir í síðustu viku. Þannig að ég mitt ætti í huga því að þetta var svo skemmtilegt prógram og hérna hlustar á Mahler á útvarpinu? Nei, því mér.
Veit ekki hvort það var spilað í útvarpinu? Jú, það var beinusending. Það er óbyggilega Varst þú á tónleikunum? Nei, ég lá í smá... Já, þú varst með flensu? Já, þannig að ég hlustaði á bæði í tónleikasal og svo útsendinguna. Já. Það er alltaf verk sem að þekki vel. Já. Og nautist bara mjög. Já. Hvað fannst þér? Mér fannst þetta rosalega flott. Já. Það er nú svolítið galdur í þessu verki einhvern veginn, þessi síðasti kapli þarna sem er eins og maður er bara alveg að fara að grenja einhvern veginn yfir honum, ekki? Rosalegur endir, svona, endar mjög viðkvæmt. Þetta er tilfinningarík symfónía, það ekki? Já, mjög svo. Það er eiginlega bara svona, kemur bara allur heimurinn fyrir í þessu verki, sko. Það er bara ótrúlega stór skali, sko. Þannig að þetta er svona mjög, bæði dramatíst og viðkvæmt og svo stekkur hann, svo fljótur að stökka á milli stíla, maður er alveg, sko, mjög. Og mótífa, maður er fullt í fangi með bara að vera með hann ótum, sko. Já, mér fannst alveg syndum hann hann stekkur mjög mikið til einhvern veginn, ég var aldrei týnd á sumum stöðum, sko. Ég var einhvern veginn að reyna að fylgja eins og væri sko söguþráður, en stundum fannst mér eins og það hefði verið flett 30 blaðsum áfram og stokkið 50 aftur og það tók mér alltaf tíma, sko, en þetta var mér fannst þetta allt fallegt. Já, hún gæti lesið aðeins þetta áður og verið stilt inn á það að þetta fjalli svona svolítið söknuð og svona jafnvel dauða og eitthvað fleira. En svo bara svo miklu meira í þessu, sko. Eiginlega kapli 2 og 3 eru það er eiginlega það sem heldur utanum þetta, en svo er svo mikið í þessu annað, sko. Já, Mahler sagði sjálfur að symfónían, að hans áliti þyrfti að innihalda allan heiminn. Allar tilfinningar, allt frá gleði og sorg, dauða og ég held að síðan nánast í hverja einustu symfóníu er eitthvað svona jarðarfarar tenging. Það var gýðingamúsík, klettsmumúsík, alls konar. Dans og margar útgáfur af sama dansinum og mikill dansanna er það annar kaplinn sem að byrja rosalega hressilega sem að ég sá allir tóku undir bara í sætunum. Mér finnst það rosalega skemmtilegt að horfa. Að hreyfa sig. Já. Já. Því að symfóníu, þú ert svo klassísk, þú situr í stólnum bara með þínum á púltuninn og ert bara að í öðrum kapla og horfa á því, þið fannst það gaman. Það var svo skemmtilegt að horfa. Við sittum yfirleitt þarna á fyrstu sölum til að sjá svona svolítið ofan í og erum svolítið að horfa á hljóðfærleikarana. Hún hann hreyfði sig mjög mikið, hún var nú ekki í þessu verki, ég heldur að sé ítölsk á fagottinu. Já, nei, hún var ekki nú. Hún alveg dansa rosalega með verkunum. Já, þetta er nefnilega, sko, að því ég spila svo mikið með, þá bara fer þetta fram hjá mér. Já, akkurat. Við erum að horfa á þetta. Já, og svo á æfingu, sko, þá er eiginlega bannað að horfa svona tilbaka. Akkurat, já. Maður heyrir eitthvað, sko, annarkort mjög fallegt eða eitthvað svona sem klikkar, sko, það er ekki gott að bara byrja hver þetta. Nei, þá er það ekki í boði, sko. Nei. Það er ekki í boði. Við getum gert þetta og horfa á svona einstaka. Ég man að þegar hljómsveitin var í Háskólabíó, þá var einn leikur, það var að vera nógu fljótur út í bíl, þannig að maður sé undan kleina, sem var alltaf fyrstur, unnum hann aldrei. Þannig að hann virðist bara leið á tónleikarnir búnir, plakka sig á fjölunni og út. Já. Þannig að, en talandi það svona einstakar hljóðfæraleikara, í þessu verki eru ansi margir með svona kapla. Já. Flautuleikarinn var alveg frábær. Já, það er stórt flautusóló. Það er ekki lokin á... Já, það er bara mjög stórt hlutverk, klarinett. En það er svo áhvert, því að Mahler skrifar í raunveru þráttur að stærðina og þungan og massan, þá er hann oft sko kammermusikalískur í skrifum. Mjög. Það er nefnilega sko ekki bara hljóðfæra hópar, heldur einstaklingar sem fá að skína og túlka virkilega, leggja líf og sál í það sem á nótnablaðinu er og þannig að það er það sem gerir hann svo heillandi og kreifandi og fallegan. Já, og mjög svo einmitt í þessari symfóníu þá eru einmitt sko, það eru allir þessi hljóðfæra hópar sem fá að skína og svo er líka svo gaman alltaf,
það magnað að vera í svona stórri hljómsveit, þetta er alveg toppurinn sko. Já. Sko. Það var svo glæsilegt sko, þú getur farið alveg niður í ekki neitt sko, með einu hljóðfæri og svo bara alveg öll deildin og Já, ég glemdi því alveg stundum að þetta var þetta bara allir kallaðir til þess núna þannig ég mala nýju og svo heyrirðu sko 4 hljóðfæri skilur þá ertu bara með hann kammerabút eins og talum og svo horfir á heildina og fattar ég að þetta þetta þú ert með 8 kontrabassistæðin fyrir skilur 6 eins og vanlega. Þá þarf náttúrulega að vera komin búið að þroskast sterk hljómsveit bæði með því að það sé hægt að hafa svona 90 manns eða hvað þetta er. Já. Og því að það ekki alveg sjálfgefið sko, hann kannski getur með 60 manna hljómsveit og hún orðið svolítið góð en að bæta við þessum auka 30, við þekkjum þetta bara úr leikhúsinu, að kannski svona 1980, þá gætu verið 2 sem að léku ótrúlega vel en svo var hitt svona eins og var ekki orðið full atvinnumennska, það var svona ójafnvægi í leikhópnum, þetta ekki í leikhúsinu lengur, einu ráði. En þetta hefur ábyggilega verið vandamál sinfóníunar. Að bæði hvort hann ætti sko kjarnan til þess að eiga við alla þessa einlegskafla ekki sagt þegar Bartók skrifaði konsert fyrir hljómsveit að það hefði verið svona var ekki búin að fara til Bandaríkjanna þá Samt í Bandaríkjanna Já, það sem að allt í einu eru konar sko miklu öflugri hljómsveitir sko, það sem að fólk kemur alls staðar að og eru bara miklu öflugri hljómsveitir heldur en hann hafi kynst sko. Það geti verið einsagan í þessu. En svo þarf það líka að vera að þú getur kallað til auka lagið utan á. Og það ekki svo víst að Sinfóníuhljómsveit Íslands hafi verið klárið þessa sinfóníu sko 1980, 1990 eða 2000. Kannski ekki bara fyrir en svona síðustu 20-25 ári sem að vera komið á það. Ráða við þetta? Já, þetta áhugaverð pæling og við vorum að ræða hérna frammi að það sinfóníulist æskuna sem frumflýtur í Íslandi þessa sinfóníu, númer 9 sem og 7. og 7. Það eiginlega stórmerkilegt út af fyrir sig en var þetta stærðina þá hún svo sem ekki kannski fasti ef að þú horfir á Berlínar Filharmoníuna spila þetta þá eru þau jafnvel með sko 12, jafnvel 14 bassa og ennþá massífri strengjasveit og það kannski svo sem stærri brunnur að sækja í en ég sammála það ákveðið þroskamerki af geta spilað svona stórverk og mikil en ég held að heilt yfir það náttúrulega frægt allrændast í frumflutningu tónlistarsonar Vorblótið í París 1913 og mér minnir að það þurfti ríflega 100 æfingar atvinnumanna hljómsveit til að æfa þetta verk og þetta eitthvað sem að fólk skildi ekki og þetta var fingra- og tungubrjótur allar þeirra sem tókust á við það í áratugi eftir en í dag spila nemendahljómsveitir þetta stykki þannig að þú seitlað inn í svona tilfinningu okkar fyrir tónlist þetta svo bara með hvert tónskáld fyrir sig hvort sem það Bach eða Stravinsky Mahler þú þarft að læra tungumálið sko bæði með því að hlusta og spila og þetta einmitt og eins og með alla nútíma tónlistina og öll þessi hljóð bara líka eins og bara þegar við erum að spila Önnu Þorvalds og þá erum við komið með alveg orðaforða, getum kallaða það, í það, í þá tækni sem þarf í það sko. Þannig að það líka búið að fara í gegnum tilraunastarfsemi og pröfa okkur áfram og það þú veist, við erum að diskutera, þú veist, hvernig þetta hljómi best sko, þú veist, þetta svona áferðin á tónlistinni. Þannig að það einmitt eins og með þessa músík að læra að lesa úr þessu, bara framkvæma þetta sko. Já, þannig að hugmyndafræðin og tungumálið verður ykkur tann, smátt. Þannig að maður stendur á herðunum á fyrirkynnslu, þó sem maður hefði ekki gert þetta sjálfur, en þá það að einhverju hafi farið í gegnum þetta, það hjálpar. Algjörlega. En þú varst í Sinfóníuhljómsveit Æskunnar þegar þið fluttu þetta verk. Jú, það passar. Hvernig þetta var? Það var, ég man það sko 86 að því að þá var ég 20 og á afmælinu mínu þá var ég náttúrulega á æfingu. Hjá Sinfóníuhljómsveit Æskunnar að spila Mahlers og vorum að æfa lokakaflan einmitt sko. Og það var ekki séns að fá frí það var ekki séns að fá frí sko. Það maður bara það var sko járnægi sko. Algjörlega sko að mánu segja. Hann kom hérna til tals síðan þegar við hittust hún að vísa í Sjúkovskí sem var með kom held ég 77 var með svona námskeið sem að þróust einhvern veginn yfir því að hafa stofnuð Sinfóníuhljómsveit Æskunnar
sem að tók verk sem að symfónían hafði ekki trissir í sem svolítið flippað. Ekki bara svo sem, jú, vissulega, en ég held að markmið í sjálfur hafi ekki verið að flytja bara stykki sem ekki hefur flutt. Hann ákvað bara að setja í raun og áður óþáttur áskorunir á unga íslenska tónlistanema og hann sannlega kerði það. Jú, hann má segja það, sko. Þetta eiginlega, maður hugsar, tilbaka eins og þegar vorum að æfa Mahler núna daginn, sko, maður svo bara hvernig ég óskólum fór bara að þessu. Veist, ég hafði ekki eins og hlustað á þetta, sko, fyrirfram, sko. Maður var ekkert með neitt svona aðgengi endilega af einhverjum upptökum og við lærðum þetta þarna á einhverjum hálfu mánuði, sko. Já, þetta voru oft alltaf við 3 vikna námskeið, sko. Já, og það var eftir allan daginn. Það var eftir allan daginn, sko, en ekki þetta var bara meðan vetur, sko. Þegar við gerum þetta. Ég held að svona hálfu mánuði 3 vikur. Það er alveg ótrúlega mikið af, sko, það er Schönberg, það er Pelleas og Melisande, þú veist, það er ekki Messiaen, þú veist, það er alls konar músík sem hann í raun og veru færir landanum í fyrsta skipti. Og ég náði ekki í Mahler 9 en ég var til dæmis í frumflutningum á Mahler 7 og svona, þegar maður hugsaði tilbaka, ég held að þetta hafi breytt svolítið lífum hans bara. Og þessi svona tilfinning að vera partur á einhverju þar sem að summan er mun stærri heldur en sko summa einstaklingana. Til er á hópi. Já, og í raun og veru að framkvæma eitthvað sem við eigum ekki að geta gert. Þetta er í raun og veru áskorun fyrir Sinfóníulist Íslandsið. Þetta krefst mikils af þeim að flytja Mahler 9 í dag vel. Þetta er áskorun. Þetta er bara stórt og mikið og þetta krefst mikils. En þarna, þetta er náttúrulega hálfgerð, þetta er eiginlega óðsmannsæði að láta nemendur flytja þetta. En og eflaust hefur þetta ekki verið fullkomið. En sigurarnir sem að hver og einn einstaklingur í þessu samhengi vann og þessi tilfinning að standa á sviði og klára þetta verkefni, klífa þennan tind. Vinna sigur með öðrum. Já, ég sé að hópurinn gekk á þennan tind allur og komst allur tilbaka einhvern veginn. Og það er eitthvað sem að ég held að ekki sé að setja neitt vermið á. Ég held að þetta breyti öllum þeim sem að taki þátt í þessu. Það við lyft upp 1,5 kynslóð íslenska hljóðfæraleikara upp svona eitt borð. Já, það náðist eða þú veist það náttúrulega var hóað saman þarna bara hljóðfæraleikurum af bara öllu landinu, sko, sem að voru komin á einhvern svona stiga að það geti tekið þátt í þessu og þetta var náttúrulega mjög stórt og maður eignað sína vini og kunningjarna bara fyrir lífstíð og maður að spila ennþá með bara þetta samstarfsfélagarnir í dag, sko. Heldur betur. Og svo þegar maður, sko, þegar við vorum komum öll úr okkar hljómsveitum í skólanum, það var alltaf hljómsveit hjá Sigursveini, það var hljómsveit í Tónó, sko, Martin Hungar var þar og Sigursveit Magnússon í Tónskólanum og svo kom krakkarinn orðan líka og Guðmundur Emilsson var að stjórna líka á tímabili, Mark Rítmann hann stjórnaði okkur líka í SI og svo kemur maður inn í þessa risastór hljómsveit og ég verð að segja það, fyrsta skipti sem ég spilaði þetta, sko, þá var það Bruckner 4, held ég. Sem að þeirra spila núna 20. Sem er svolítið hlussa líka, ekki? Þetta er algjör hlussa og ég fekk nóturnar, það var fyrsta sem ég var að spila þarna í þessu stólum, svona risastórt verk. Og flettir og það bara er ekkert að gerast. Ég hafði bara aldrei spilað í þessum tóntöndum með það neitt, sko. En svo þegar ég Sinfónían er að spila Bruckner 4 núna í febrúar. Ég bara, þetta er bara að skella á. Þegar maður hlustar á það fyrst, kemur inn í þann hljóðum, þá er svona svolítið eins og það bara, þú flettir og flettir, það bara er ekkert að gerast, sko, í músíkinni. En þetta er það sem er svo magna við. Það er ekki fyrir að þú sekkur inn í hana, þá. En það bara vera inn í þessum hljómi, svo sko þegar bara, sko, þú veist, þetta var bara svona, já, þetta, ég myndi segja að það hefði verið lífsbreytandi, bara, þú veist, að sitja inn í þessum hljóm, sko. Veist, þannig að ég bara, þú veist, þetta var bara umhverfið, ég sagði bara já, þú veist, ég bara vil vera hér, hérna vil ég vera, þú veist, bara í þessu umhverfið, það var bara þannig. Það var einhver sem sagði Mahler, já, þetta er allt, já, þetta er ágætt, sko, en þetta er allt saman lagið mér og minna. Það er svona, því að þú veit fyrir utan þetta og ég held að ég gæti aftur við Bruckner líka, ef þú veit ekki búin að fara hann inn, þá hljómar þetta svolítið eins og þetta sé ekkert að frétta, sko. En það er ekki fyrir en að
Ég held að sérstaklega Bruckner sé þar. Þegar hann svolítið getur verið svona endurtekningasamur og ég stundum allt því mínimalískur í stærðinni, sko. Þannig að ég þekki margar sem að kveiki ekki á Bruckner. En mér dettur oft í hug samlíkingin að þetta sé svolítið svo fljót og það er ákvörðun hvort maður ætla að stökka út í það ekki, en það þýðir ekkert að styrja sem móti. Þú verður bara að láta hluti taka þig. Þetta er kannski eins og að horfa á fljót, miðað við að horfa á sko, flúðir eða eitthvað, eða Mozart eða eitthvað. Já, getur verið. Það er að sitja og horfa á fljótið renna. Það er bara allt önnur upplifun. Hvernig finnst ykkur Mahler? Bara einn af uppáhalds tónskaldum mínum. Já, bara melodíuna sem hann semur. Þetta er bara one of a kind, sko. Ég bara, allt í hennar er komin í heimina ekki, bara þegar ég hlusta á hann. Ég bara... Svo er ekki eitthvað við hann að svona, maður fer einhvern veginn að pæla í honum sem mannesku, sko. Það er eitthvað, hann er rosalega persónulegur eitthvað svona skringilegan hátt. Jú, ég mjög sammála, já. Einmitt. Því að mann finnst þetta að vera, þetta er eitthvað eins og ljóðrænt og það er eitthvað, maður veltir Mahler fyrir sér, sko, frekar eftir kannski, ég veit ekki, Bruckner. Já, ég ætla að Bruckner kannski líka, sko, hann var katholiki og trúaður. Ég held að hans kannski nálgun hafi verið á öðru toga. En Mahler er mjög mennskur í verkunum, ég samla því. Það er einhver taug sem að snertir allar mjög marga og þessi veirusýking sem að Mahler er að, ég held að hún sé ólæknandi einu sinni þegar maður hefur smittstafan, sko. En Sóley, hvernig er Mahler? Mér finnst þetta bara mjög fallegt. Mahler 5 er minn uppáhalds. Ég var ekkert að fórst á námskeiði við að stjórna og ég var að segja, okkur tekur ekki Mahler, já. Og bara, no way. Nei, það bara kom ekki til greina. Það var taktbreytingar og flókið að stjórna. Eða hvað? Nei, þú veist að rugla við annað með taktbreytingar. En jú, Mahler. Hvað er erfitt við að stjórna Mahler? Þetta er svo ljóðrænt. Þetta var bara, þetta var þá Mahler Mætir þú ekki bara með hjartaðið? Minnum mig, þannig í hljómsveit, já, og 50. Mætir þú ekki bara með hjartaðið og byrjar að stjórna? Það er málið með hljómsveitastöðurakademíuna. Þú ert með svo lítinn tíma, skilur, og með þetta, þóttu þetta sé bara einhver stutt í kafli og fólk heyrir þetta og akkur ekki, skilur, þetta svo auðvelt og lítið að gerast, þá er þetta örugglega meira heldur en eitthvað, skilur, bara hvað annað. Allt hangur á bláþræði. Já, ég menn með Mozart, skilur, þá fólki finnst það að vera erfiðra því það er hraðara eða það er meira skilur svörtum nótum og þannig ertu með þessar heilinótur og með þessar lengu pásur og eitthvað svona og svona hvert einsta hljóðfæri einhvern veginn með bara sinn söguþrá en það held ég sé það er mjög miklu erfiðar að tólka heldur en sko ég meina að slá 4/4 í Mozart skilur sem hljómar eins og eitthvað trillt verk eða eitthvað og þá eins og sagðir, skilur, að koma með allt hjarta á æfingu, ég held að það væri eitthvað erfiðasta sem ég myndi gera, skilur. Ég gæti ekki, en ég hefði ég mikið tíma og reynslu, þá væri þetta eitthvað ógeðslega skemmtilegt. Þetta að fá að sekka svona inn í, skilur, af því þetta, skilur, Mahler hann tekur svo utanum einhvern veginn og maður flæðir inn í þetta, maður þarf að læra einhvern veginn ekki bara að sekka alveg onni, skilur, maður þarf líka að vera með. Ég held ég gæti það ekki, sko. Hvaða máli skiptir hljómsveitarstjórinn í Mahler? Ég man alveg bara öll máli, sko. Öll máli. Þannig að hann gefur eiginlega svona ramman utanum þetta. Já, hann er svona líka, þú veist, hann þarf að vera með okkur, það sem við erum, og líka, þú veist, að leiða áfram. Þannig að það getur, þú veist, einmitt verið bara, ég ímynda mér að það sé bara mjög, mikil áskorun og halda þessu upp og eins og svona hægum köflum til dæmis að þið streymi áfram, sko, og það getur ábyggilega verið mjög erfitt að sína það. Og svo eins og bara þegar við erum svona mörg, sko, þá eru líka bara fjarlæðunar á milli okkar, það eru líka svo mikil áskorun, sko, þannig að þú þarft að halda, eins og núna daginn í 9. sem var bara, þú veist, fólk var bara út í horni og svo einhver alveg nálægt hljómsveitarstjóranum, þannig að einhvern veginn og það er svona, senkun á hljóðinu, sko, þannig að þetta er einhvern veginn þetta er alveg ótrúlega. En gefur hljómsveitarstjórinn svona
einhvern veginn, hann náttúrulega eitthvað svona leiðsögn, hann líka gefur einhvern veginn svona sannfæringum að fara eitthvað. Stundum þegar maður horfir á uppsetningu á leikritum, að þá gengur rosalega vel framvið hlé og aðeins framvið, svo bara byrjar það að falla og maður hann var bara búinn, sko, leiksturinn. Hann náði ekki með hópin lengra, sko. Getur það gerst í stjórnanda? Að hann bara, eitthvað svona galdur þar sem að hann þarf að halda eitthvað saman. Já. Það bara dugar ekki alveg til enda, sko. Nei, sko, ég hef ekki upplifað það, sko. Ég held að það sé svo mikið, af því það er svo mikil kraftar einhvern veginn sem fara fram og tilbaka og eins það bara með áheyrenduna. Að það er alveg ótrúlegt að það getur verið einn út í sal og það fara allir einhvern veginn að, það hefur áhrif á bara þessi hlustandi eini, hann hefur áhrif á bara að við förum að performera, við erum á æfingu, og þetta hljómar rosalega svona hégómlegt einhvern veginn, að maður fari bara, að gera eitthvað því það kemur einhver einn út í sal, sko, en það er bara þessi eini, bara, það er bara, hann hefur þegar áhrif. Allir finnur fyrir aðteglinu. Já, og þá er maður farin að kommunikera við þennan þriðja, sko, sem að er þá líka salurinn og þannig að allt sem að hljóðfærararnir gefa, þeir að gefa af sér, sko, og hljómsveitarstjórinn, hann fær kraft frá hljóðfærarleikurum. Þannig að það eru svo margir þannig að það er með sagt ef allir eru, sko, ég myndi segja þetta getur náttúrulega fallið alveg flatt ef að hljóðfærarleikararnir ekki tilbúnir, sko. Þeir treyst ekki í stjórnandanum? Já, við náttúrulega verðum bara að gera það, annars gengur ekki neitt upp, sko, það er ekkert val, en við þurfum líka að kunna okkar, þannig að annars, því að hljómsveitarstjórinn getur ekkert gert ef við kunnum ekki okkar. Knattspyrnuþjálfarar sem fræktir geta mist búningsklefan, eins og sagt er. Getur stjórnandi mist hljómsveitina, þannig að allt í einu bara kemur svona bara alveg saman hvað hljómsveitarstjórinn segir, það bara Já, sko það, en ég held, sko, að við bara getum ekki leyft okkur það, sko, manni finnst, það finnst öllum allt og svo mjög mikið hvernig á að móta verkið og við erum alveg kannski með alveg hljómsveitarstjóri í hverju einasta sæti, sko, það er út í það. Það er allir bara. Til þess að galdri verði, þá þarf þú að vera, sko, 110, en ef það er svona smá í hausnum áður, þá ertu bara 95 og gerir þetta mjög faglega, en bara músíkin verður einhvern veginn ekki, fer ekki vangi einhvern veginn. Þetta er oft svo hárfínt. Já, þetta er hárfínt. Á milli, sko, sem er bara einhver stórkostleg upplifun og allt í lagi. Og ég meina að ég væri til í að borga 1000 fyrir stórkostleg uppgötvun en bara tíkall fyrir allt í lagi. Já, sko, ég verð að segja, sko, mér finnst einhvern veginn oft, það eru, fólk er, sko, ólíkir stjórnendur, ólíkir, en mér finnst einhvern veginn að ég bara, sko, ég verður bara að trúa að þetta sem við erum að fara að gera, sko, alveg til enda, það er bara, annars bara getum hægt ekki. Ég held að þetta geti orðið einhvers konar, ég segi ekki rof, en einhvers konar svona, hvað segja, ekki strengdur strengur, heldur slagur. Já. Og mér finnst áhugavert ef við horfum til dæmis á þessa ungu súperstjörnu, Klaus Makala, sem er ekki ánið 30 þegar hann verður orðinn aðal hljómsveitarstjóri í Chicago Sinfoníunnar og konsertgebá. Hann er algjör súperstjarna. Og ég á nú góðan vin, Stefán Ragnar Höskuldsson, sem er prinsipal flauta í Chicago og ég spurði hann, hvað er það? Hvað er það? Það er þessi samfæring, þessi orka, þessi dýnamík í mómentinu sem hann gefur af sér. Sama hvort að það er í mitt Mahler 5 því, eða hvort það er Vorblótið eða jafnvel Mozart. Það er þessi telepatía sem að ég held að hljómsveitarstjórinn þurfa að hafa samfæringun og orkuna og hann þarf að hafa hana kraft, þessa áru. Þannig hljómsveitarstjórinn er alltaf skýrinslaust næstu því. Ég held að... Það treyst honum bara. Já, en svo er náttúrulega til sagnir af því að þegar að svona stóru hljómsveitarstjórar, Berlín og Boston, fá eitthvað í fyrsta skipti sem þau ekki sátt við hann, þá bara setja það í kúplan út og konsertmeistari tekur yfir og þau spila þetta sem þau eru vön. Ég held að það sé nú sjálfgjáft, þetta er svona var. En þessi Klaus Makala, hann hefur einhverja áru yfir sér sem að samfæri fólk og það fær fólk bæði á stólbríkinu upp á tær
og það eru alltaf einhvern svona hálf rafmagniði kraftar sem fólk áheyrendur uppláfa. Þannig að það eitthvað galdur sem ég held að hljómsveitastjóri þurfa að hafa. Já. Hann líka bara leiðilegt á æfingu. Og sem manneska sem hefur líka, skilju, að mér svo skrítið, nú ég með bæði sjónarhornin að hafa setið í hljómsveit og síðan líka stjórna. Og ef þú tengir ekkert við hljómsveitastjórn þá svo leiðilegt á æfingu og þá gefur ekki þitt 100% og þá einhvern veginn endar bara svona í 50-50 og þá einhvern veginn, þetta verður eitthvað svo skilur. Þannig en ef hljómsveitastjóri, skilur, ef hann tekur eftir hljómsveitinni, skilur, mér stundum hljómsveitastjóri verður alltaf upp á palli, skilur, svona ég stjórnandinn og þeir eru alltaf mig, með þessu einhverja hírarkíu og það eitthvað sem ég bara þoli ekki. Það náttúrulega hans upp á palli, hann með stjórnandaprík. Já, en ég meina, hann liggur við hans í uppháum lögustíðum. Já, en þótt þú sért í þessari stöðu, þá getur samt ekki mist þetta mannúðlega dæmi sem skilur tónlistin sem allir eru að gera. Þannig ef þú ætlar að vera með einhverja stæla, skilur, og þú tekur ekki eftir, skilur, fólk er orðið þreytt, þau eru ekki lengur að gefa þau og byrjar æfingunum vel og sér að allir eru í toppstandi og svo ertu búin að vera að æfa og svo eftir smá tíma sér að fólk er orðið þreytt, þau vilja taka pásu, skilur, fólk sem bara drífur áfram og ætlar bara að klára þetta. Skilur, það virkar ekki, þá kemur svo leiðileg dímunum á milli. En við vorum að tala Sinfóníuhljómsveit Æskunnar, þar var stjórnandi Žukovský sem næstu því, hefur það orðað á sér að hafa verið, bara ekki til í að hlusta á neitt, bara my way or the highway. Það var þannig. Og við vorum að tala hann í síðasta þætti og þá voruð við að segja, kannski myndi þetta bara ekki líðast í dag. Þetta myndi aldrei líðast í dag. Aldrei. Svona maður myndi aldrei koma að vinna með ungu fólki. En samt þetta ævintýri lífs ykkar. Þetta var, já, ég meina þetta var það sem var í boði, Já. Og þetta áhugavert vegna þess að ég held að séu ótrúlega margir sem að geta sagt sömu sögu og við Hilda lýsum upplifunum af en óvæginn var hann, ósanngjarn og meinn gallaði maður á svo mörgu leyti og maður eftir því að hafa séð sem sagt fólk bara heila gráta undir honum en ég þekki dæmi þess að þarna fólk hafi ég raun og veru brugðist við ákveðin hátt að hann vildi fá svar. Hann vildi ekki að þú bognaðir. Hann vildi að þú heldir áfram. Ég var svona rekin, ég fekk skarlatsótt. Þannig að leiðbyrjandi minn þá, hann skildi hann ekki betur en svo ég hefði bara verið rekin. Þú veist ekki fyrir mikið sköp? Já, fyrir skarlatsótt. En svo hérna ég nú við og ég spilaði tónleikana. En hann einmitt horfði á mig. Hann beið eftir að ég við vorum að spila Stravinsky og Richard Strauss. Anna Guðný var sólist í píanókonsert fyrir blásara og en hann var svolítið að testa mig á kynarbrunni og fylgdi sig og ef þú spila vel þá fara að spila tónleikana ef ekki á tekur leiðbeinandi en hann var svona eitthvað en ég samla, hann myndi aldrei fá þessi tækjur að spila með ungu fólk í dag. Nei, hann stjórnaði bara mikli hörku og niðurlæði fólk og gerði upp á milli og svona var að koma ég upplifði að hann var svona koma upp á milli vina svona reyna, þetta var svona bara mjög skrítin og það eru margir sem eiga bara mjög sára sögu af honum en hann skammaði mig alveg eins og hann þegar ég var að spila Mahler þá bara hamaðist hann í mér bara alveg og ég svaraði honum aldrei sem ég hefði átt að gera ég náttúrulega var bara reyndi að harka þetta bara að mér og var bara með svona, hvað heitir þetta svona frosið andlit með hann raun En hann var frábæri músikant Já, hann lítur eiginlega að vera því að það var hlustað á hann ef hann hefði verið svona óhemja og því hafi ekki fengið neina leiðbeiningu frá honum. Nei, hann var mjög góður músikant og var yfirmaður strengjadeildar Juilliard á tímabili og var mjög framalega mjög fær fiðluleikari og var mjög framalega í síst frumflutningi í nýra verka og hérna í ágróf alfræði orðaröðina svona Dictionary of Music and Musicians og það Pína Súkumann á okkur svona bálki en Pól Žukovský 2-3 síður þannig að hann mjög mikil smitinn, það var hann dáinn en ég hef oft hugsað þetta verandi þessi skítall sem að var það hópur fólk sem að
ber hann ekki sjónu vel og jafnvel með eitthvað skonu öra sálinn eftir hann sem auðvitað aldrei gott og ekki fallegt en á sama tíma alveg ótrúlega stór hópur krakka á þinn tíma og starfandi tónlistarmenn í dag sem á honum alveg ótrúlega mikið að þakka þannig að þetta Já, þetta alveg flókið sko því að maður á honum sannarlega Ég þekki þetta ekki, en ég upplifir það því að þetta svona svipað, þetta svona mín kynslóð eiginlega. Mér finnst eins og að hann hafi svo bara lyft upp heila kynslóð. Allt í einu hafi bara orðið meiri professionalismi í... Bara svona fólk, bara tilbúið líka ráðast á og hvað sem er. Og kannski væri symfónían ekki að spila Mahler 9, nema þessi kynslóð hafi, þótt að það sé ekki hún sem að spila þetta kannski. Nei, það nú slætti af fólki í hljómsveitinni sem að spila þetta. Já. Einmitt og þetta er náttúrulega allt, það verður ekkert til af engu sko. Frekar en, ég menna, hann var náttúrulega líka með, svo ég segi, frábæra kennara með sér, blásarkennara, Bernharður Wilkinson og Joe. Frábæra leiðbeinendur, alveg frábæra leiðbeinendur, já, þannig að þeir tóku alveg sko deildar æfingar hjá blásarum og við vorum nú hjá Súka sko. Svo reyndar vorum við bara sjálf, bara okkar einn vegum á rataðingun bara hérna. En svo má kannski ekki gleyma því. Ég er nýlega búin að lesa bók Árna Heimis Ingólfssonar, Tóna útlöðana. Að Súkovski náttúrulega ekki svo fyrsti sem að kemur hérna og lyfti grettistæki. Vegna þess að og þeir kannski sem hafa komið voru kannski ekki alveg jafn umdildir og jafnvel skítalar ef maður getur tekið sér það orð. En það við höfum notið þess að fá ótrúlega hæfileikaríkt fólk og Árni Heimir gerir í þessari bóksinni örlögum 3 einstaklingaskíl sem Róbert Abraham Ottoson, Heinz Edelstein og hérna í Viktor Urbansits og hver á sinn hátt skildu ótrúlega mikið eftir og ég meina við erum með tónmenntaskólan í Reykjavík sem Heinz Edelstein hann gerir gangskur í menntun ungra krakka. Já, hann bara bjóð til tónlistarnámi í Íslandi. Já, og maður segja það. Þannig að við höfum svo sem fengið Já, þeir náttúrulega bara kendu og kendu og kórastarf landsins var ekkert það sem eða hljómsveitarstarf ef þessum mönnum við höfum ekki fengið vera notið sko. Við töluðum Súkovski líka og þá fengum við að heyra þetta sama. Þetta var bara eiginlega maður sem maður vill ekki vera í sama herbyggi. Þið hafa ekki lent í svona kennurum? Nei. Það ekki sem að hafið þið séð hérna fréttir af honum Brynjari Karli, körfuboltaþjálfara. Hafið þið séð myndina Hækkum Ránna? Já. Hann er Súkovski körfuboltars, hann gargar á fólk og stelpur vegna þess að hann telur að það er að þjálfa stelpur eins og stráka með því að espa upp í þeim baróttuna. Hann myndi aldrei þjálfa stráka með sama hætti, hann myndi vera mildari við þá. Hann hljómar svolítið skringilega. Þú varst nú í Hjallastjörnunni, það sem var nú eiginlega þessi lína svolítið að örva stelpurna meira og hvetja meira til samkeppni og svona. Já. En ég veit ekki okkur ég ég spurði bara Brynja Karla því að mér myndi það þegar þau voru að tala sko, að þetta var helst það sem að maður geti vísað í nútímanum. Það sem ykkur bara gargar á mann. Þú gerir ekki það sem að ætlast til. Þetta áhugaverður punktur, þannig að ég sá svo nafntógaða íþróttamenn stíga fram og í raun og veru tala smáli. Svolítið eins og þið sem að segja sko, ég fór til helvítis en ég hefði aldrei orðið það sem ég var nema að hafa farið til helvítis. Já, hreinsunareldur sem hreinsunareldur, já. Ég held að maður þurfa ekki að fara í gegnum andis að verða eitthvað. Nei, ég held ekki. Ég held að þeir einstaklingar sem fóru til Tanglewood og voru hjá Bernstein, þeir hafi alveg fengið nákvæmlega sama innblástur og jafnvel verið notið innblástur sem betur því að þetta var þróandi á köflum. Já, þetta var mjög erfitt. Þetta var mjög erfitt en ég held að stór partur af þessu sé Jósi Sigur sem að hlusta lókum að flytja verkið og svo var það þessi vináttutengsl. Maður kynntist ótrúlega góðum vinum sem eru vinum hans fyrir lífstíð af því að þetta var intensiv vinna þar sem að gleði og sorg einhvern veginn var deilt og það er 8 tíma vinnudagar. Já. Þetta var alvöru sko úthald sko. Þetta var mikil sviði en ég held að aðalmáli sé kannski samt sem aður ekki Súkovski heldur kröfunar. Hvað lagt að stað með? Og jú, hann hefði ekki dragt fram þessar kröfur á hans að vera skítall.
Það held ég. Það held ég sé alveg pottitt mál. Það verður ekki að kyngja skítalum til þess að geta stemt hátt. Og ég held að það megi ekki gleymast eins og Hilda segir að hann hafði frábært fólk í kringu sig. Bernharður Wilkinson, Joseph Onibenni og allir strengja og slagvers og allir þeir sem að þessu komið. Kannski líka hitt á góða kynnslóð. Það sem að, þú veist, það kannski ekki fyrr en svona þú ert komin á 8. áratuginn og þar. Það sem svona mikill hópur af krökkum sem eru komin svona langt í, þetta náttúrulega afrakstur af tónlistaskóla uppbyggingu Gylfa Þotn og félaga. Það nákvæmlega það. Hann hittir alveg á töfra augnablik. Já, ég til dæmis úr Garðabænum, ég hef ekkert farið í, eða jú kannski að því að foreldrar mínir tónlistamenn, en þetta var lykilatriði að það var búið að stofna tónlistaskóla þar og svo víðar náttúrulega, þannig að þetta kemur alveg. Þeir eru, það er ekki 1964 sem Gylfi Gíslason setur lögum tónlistaskóla. Þá sprettar upp þessu gorkúlur í öllum sveitafélögum, nefnir Reykjavík. Því að þar er það tónlistafélagi Reykjavík sem var búin að stofna sinn 1930 og síðan þá hefur verið að mínum að hálfgett ólag á tónlistaskólamálum í Reykjavík, alla kvöldu síðan. Það eru 19 skólar og þetta er allt einhvern veginn hver að vinna í sínu horni. Meðan að þú ert með stærri einingar út í sveitafélögunum og oft markvissir og betur reknar. Þannig að Þið vitum nú alltaf þetta, þið eru í tónlistaskólum. Já. En þið myndu gera ef svona kennari kemur til ykkur á námskeiði sem að væri, myndu bara myndi ég örugglega. Já, nei, það er rétt að segja, ég veit ekki alveg. Það er kannski erfitt að lýsa þessu. Já. Þá er það kannski spurning sannfæringuna, trúir á hann. Já, einmitt ég. Það verður ekki að hann tekið, hann hafði sín á það sem hann var að gera. Og við trúðum held ég öll á hann. Hvað það var. Já, akkurat. Já, þú veist að hann var ekki lottari í tónlistarlegu tilliti þótt hann hafi verið gallaður sem karakter. Og það er heldur líkilatriði og kannski galdur hljómsveitarstjórans að ef hann geti selt ungum tónlistarnemum það og samfært að ef þau leggja upp í þetta ferðalag, bara svo leikstýri og gerir við leikhóp, að þá er það mögulega kannski þess virði að, eins og svo oft er talað í fótboltaheiminum, að söffera í smá stund. Það var náttúrulega stórkostlegur tónlistarmaður, hann var frábær fyrirleikari, hefði getað farið þessa 600 hringi kringum jörðina að spila þessi sömu verk, en nefndi því ekki og fór og einbeitti sér að nútíma tónlist og frumflutti, ef maður sér verk eftir hverja hann hefur frumflutt, það er náttúrulega ævintýralegu listi. Það er eiginlega bara öll tónskáldin svona frá, ég veit ekki, svona 50 til 80, þetta er bara alveg stórkostlegu listi. Mörg sem tileinkuðunum. Þannig að þetta var mikill kappi og mikill fengur að fá hann hingað. Það kannski svipað á Dieter Roth í myndlistinni og kannski erum við orðin nógu öflug menningaheild á Íslandi að við þurfum ekki á þessu halda að fá svona, en við sækjum nú samt svona hljómsveitarstjórana til útlanda og alla. Já, ég held að sé bara, það er bara og hljóðfæralekarana, hvað allir ekki þriðjungur innflytjendur í hljómsveitinni. Það geti, ég bara áttum ekki á því, það er allir orðnir strax Íslendingar, svona maður gleymir því, Já, en þetta er orðið, það er bara mjög, það er bara orðið mikil, síðan við komum í Hörpu, þá er líka, bara mjög vinsælt að koma hingað og spila með okkur. Það er svo gott útsýnið baksviðs. Mjög gott útsýnið baksviðs. Harpar snýr vitlu, það er útsýnið betra baksviðs en í andrinu. Já, við erum alveg vel sett með það, Þannig að það er bara, hefur verið bara vinsælt og líka hljómsveitarstjóri að vilja koma og þetta er svona, kannski hljómsveitin vaxið og þá fáum við fleiri gesti og getum valið kannski sterkari hljómsveitarstjóra og svona, þannig en allt þarf að spila saman, grassrótin og að fólk þarf að sjá leið að það komist til starfa með hljómsveitinni og þannig að það þurfum að vera í tengslum við Við höfum svolítið rætt það í tengslum við bæði leikhús
það sem að fækkar umverulega svona minnisviðum og listamannareknum rýmum líka í myndlistinni og þetta áraumverulega við tónlistina líka, við erum með þennan sal hérna Eldborg en svo kannski vantar sali fyrir kammer og minniverk og einhverja kannski bara 75 manna sali og eitthvað fleira, þannig að við svona, þetta svolítið ójafnvægi í þessu, við erum með svona stóru stykkin eða svo stöðna Þjóðleikhúsið og symfóníuna og svona en það, þú veist með þessi í poppinu talar að það er hverfa allir salir þar sem var hægt að spila sko. Við erum heppin að hafa náttúrulega kirkjurnar og salurinn í Kópavogi náttúrulega alveg frábær og hérna en það, sko, ég held að sé sko það náttúrulega verður sko það verða ekkert engir sko flottir tónleikar í Hörpu nema að það sé grassrótin og fólk sé að spila bara miklu meira út allt sko, fólk ekki að leigja dýran sal og prófa sig áfram með eitthvað sko, þetta svona spari hús í rauninni, þannig að rándýrt að fara þar inn. Þannig að það bara mjög mikilvægt að styðja við bara alla grassrót í þessu í öllum í raun og veru held ég að sko, mér var ljóst einhvern veginn oft sér maður hlutina þegar maður býr erlendis og ég bjó erlendis í 9 ár og ég var lektor við Háskólann í Freiburg og var að kenna íslensku og ég spyr oft krakkana, ég var mjög marga nemendur alltaf og íslenska var svolítið í tísku og Ísland af hverju var að koma og læra íslensku því þetta var nú ekkert voðalega skynsamlegt, þetta var lítið málsvæði og slít og það var ekki náttúran eða bókmenntir eða íslenski hestur, það var meirhlutin sem sagði það er íslensk tónlist sem hvetur myndir koma að læra. Björk og Sigurðs. Já, meðal annars og líka sólstafir, ég hafði aldrei hitt sólstafi fyrir en að ég fæ 7 manna vinahóp svo hugfangna af þeirri hljómsveit að þú kom inn og vildu læra íslensku og það skiptir máli að við þarna í leifum við ekki að gerast að Airbnb-væðing og fasteigna-mógulavæðingin gerir út af í grassrótina og það er eitthvað sem ég held að sé að gerast og harpa er kannski angi á því að því að arðsemiskrafan þar er alltaf mikil og þú kemur ekki þar inn nema að selja alveg upp rjáfur og það gerir það verkum að það er ekki rými til að gera mistök eða gera tilraunir. Áttu þá við að skipulagið á Hörpu sem að var að skella svona ráðstefnu höll ofan á það aukir álagið á tónlistarsalina þeir verða bara dýrari við þetta en ekki ódýrari eins og eitthvað geti haldið að þeirri. Já, sko, á þess að ég sé kannski alveg inn í rekstra módulunni þá hefur maður svona lesið það að það er ákveðin arðsemiskrafa frá eigendunum sem Ríki og Reykjavíkurborg og það kostar bara heilmikið að fara þarna inn. Og það er eitthvað skrítið við það að þú þurfur að selja nástu byrjáur og standa á nulli og það er ekkert tónlistarmaðurinn sem hefur lagt þetta á sig og er raunur að búa til hennar viðbör fyrir húsið hann ber ekkert við bítum en jú, salurinn í Kópavogi er virkilega góður salur. Já, hann er það en sko í sambandi við ég hef nú mikla ráðgjörður af þessu með ráðstefnuhaldið og tónlistina þetta við undum algjörlega vera víkjandi þarna í húsinu og eitthvað svona en það sem þetta hefur skapast það er svo mikil umferð í húsinu og það er svo margt ólíkt fólk, ólíkir hópar sem koma þarna með alls konar einhvern tíma var það einhver svona prentlista ráðstefna, það voru alls þú veist þetta og skákmenn og með mót og voru britsarar hann að daginn þegar við fórum á landet. Þetta skapar bara svo mikla stemningu þannig að ég er alveg mér finnst þetta að hafa hefnast vel sko. En ég held líka sko, við kannski getum ekki gert kröfur til þess að í þessum sölum eins og þeir eru svo Norðurljós og náttúrulega Eldborg og þetta eru náttúrulega svona stóri sali, greiðlega stóri þegar ef þú ætlar að vera með einhver tilhjómsstarfsemi þá þarftu kannski að vera í, þú munt ekki ná í allt þetta fólk, skilur við, þannig að bara þú veist að eins og það sem fólk er að gera bara starfandi tónlistakennarar, hljóðfæraleikarar út allan bæ, sko, það, þú veist, að bara halda áfram að styðja það, að því að, og í sambandi við nýju tónlistarmiðstöðina, þú veist, að við séum, og það er svona verið að setja upp umgjörð fyrir tónlistarlífið sem er mjög jákvætt, en við erum ekkert öll að fara
í útflutning á okkur sko, þú veist, þeir eru líka bara hér til að starfa hér og í auka okkar samfélag hér og að við sem þáttakendur við eigum möguleika á því að flytja tónlist þá sem okkur hugleikinn og fá okkar fólk til að hlusta. Þetta er mikilvæg punktur, ef þú hlúir ekki að grassótinni þá hefur það endunum ekki til að flytja út. Þú verður að hlúa grassótinni, alveg saman hvort að skiptir ekki máli hvað tegund tónlistar, hvað geirið það og í öllum listum, þú verður að hlúa grassótinni. Annars líka bara deyr stóri salurinn að það verður bara... Já, endanum þá verður enginn til að flytja þar. Það er 75 ára tónleikar ykkurs. Já. Herðu, en stannað það annar salur hann þú fórst á kammertónleika í Norðurljósasalum. Já. Svolítið margir sem að mæta. Komið óvart, hvað eru margir? Já, það var mjög góð aðsókn, ég tók eftir því. Kammerklúbburinn eitthvað kraftverk, sko. Já. Svolítið gamall hópur. Já, já, bara eins og heila alltaf. Ég fyrir nála því að vera yngstur. Já, Nei, ég sé það er ekki gamall. Já. Og flott prógram, svona franskt prógram. Og þú ert að spila? Já, mjög flott. Já, bara fyrsta verkið, bara geggja litríkt og annað bara ótrúlega fallegt og já, bara mér bara allt, hvað hétt áttur þessi franski, þú ekki að bera hann fram í dön fransi eitthvað. Já, fransi. Já, einmitt hann. Bara mér það svona hápunktur tónleikana eftir hann. Já. En já. Gaman að heyra. Já. Og efnisskráin bara glæsileg og mér það bara mjög flottir tónleikar. Já. Er þetta góðu salur Norðurljósum? Já, mér finnst það mjög gaman að spila þar sko. Það er alveg hann er stór sko og það er svona, maður þarf að svona fylla út í hann sko, en allt mjög skýrt og það er alveg veisla sko að vera að spila þarna sko. Fyrir einasta nóta heyrist inn í Norðurljósasal. Það er eitthvað sem ég tekið eftir þegar ég spila þarna. Bara hver einasta nóta. Það er mjög skringilegt. Þetta er ekki öðrum í sölum. Það er stundum, við vorum með hljóðspecialist, þann Björn pappiðinn, talaði við hann og hann var að segja að það væri bara ekki nógu gott hljóðið í Eldborginni. Það verður alltaf að vera að fikta í þessu. Það er svo óljóst hvernig stillingin ætti að vera og ég held að hann er að vera að leggja til þess að það væri bara eitthvað settur í það að reyna að ná hámarks hljóðgæðum út úr þessu sal. Sko í raun og veru þá er það þannig, ég mann þegar Berlínar Filharmonía kom með Sir Simon Rattle þá byrjaðu, ef ég mann rétt, Lontano eftir Ligeti og það feitar inn í Wagner-fráleik og þeir hreyfðu kanabjur og ómrýmin, þeir spiluðu bara húsið þessu hljóðfæri og þetta hús, þessara hljóðarkitekta, þau eru til nokkur að svipari gerð, til dæmis húsi í Luzern í Sviss, það sem eru miklu hátíðir, það er mjög áþekkt að hönnun og það er ekkert að því að leika sér með þetta, það fer svolítið eftir stærri hljómsveitur og umtímað þeirra verka sem að á. Ég saknaðist til dæmis þegar fyrir aðalstjórnandi Ílan Volkovar og þá var ég í verkefnavarsnefnd og við ræddi það inn á þeim fundum hvort að það ætti ekki að setja upp prógram þar sem myndi gefa hljómsveitinni rými og tíma til þess að þekka sig í húsinu, finna sitt sound og annað slíkt, en ég held að það hefði átt að gera meira af því. Já, ég held að þetta er nú alveg... Þetta er hljóðfæri, salurinn er hljóðfæri. Salurinn er hljóðfæri og þetta, við erum náttúrulega búin að, það er alveg ótrúlega ólíkar skoðanir af því hvernig þetta og allt besta hljóma og mér finnst alveg, þú veist, glæsilegt, mér finnst svona sérstaklega gaman að vera svona aftar, svona 22. bekk og svo upp á svölunum, æðist þetta að vera á efstu svölum og þá kemur svona góð blöndun, yfirleitt bara alltaf sko. Við lærðum þetta, við flúðum eiginlega aftar í salin, einmitt við aftan 20. eitthvað bekk og svo endum við upp á fyrstu svölum. Já. En sko það sem mér hefur þótt sko, það var komið spesialistar og þú veist, eru að búa til, við erum með stillingar sem heita hitt og þetta og Berlín og Evu stillingin og Evu Ólukænin og hún velur þá sínar áherslur og svo finnst mér, þú veist, mér finnst alltaf erfitt að vera sko í grunninn í hljómsveitinni og það er að koma, sko við erum alltaf með aðalhljómsveitastur sem kemur einhverjar 8 vikur á ári
og svo kom hinnur og þessir og það er eitthvað stillingar og þetta fyrir svona klassikina og eitthvað svona og það er pianosólisti, sólistastillingin hér og þar og kannski, þú veist, höfum við samt sko, mér finnst sko að við sem hljómsveitin ekki vera með kannski sömu hugmynduna hvernig við viljum hljóma sko og hvernig balansinn innbyrðs á að vera hann fallegastur og eins og húsið eins og líka Norðurljós sko bassinn og mjög þetta svona, hann hljómar mikið og miðjan druknar og miðjan og mjöguleikrar kvarta og ég sko mér finnst sko já þannig að mér finnst við þurfum bara gera betur og vinna meira með húsinu sko. Við erum með þetta hús og það er alveg bara það er bara stórkostlega fallegur salurinn og hvernig fólk vill heyra hljóminn, það er líka svo mikið smekksatriði eins og til dæmis Hallgrímskirkja sem að allt sum tónlist fer bara alveg á sund sko, þú veist, en samt er eitthvað svona ótrúlega heillandi og fallegt við hljóð heiminn þar sko, mikil birta og En sásalur er náttúrulega ótrúlegt vesinn á góðum hljómi. Já, en það er, sko, það er, þú veist, fólk sækist í að vera þarna og að gera að það sé ekki líka allt eins sko. En svo er líka kannski, þú veist, getur verið svo mikill munur, þú ert á æfingu upp í Hallgrímskirkju og það er verið að dempa allt og eitthvað en svo fyllist salurinn af fólki á tónleikati og þá gjörbreytir soundið. Það er teppalagt af fólki alveg inn úr 1000 manns og það alveg gjörbreytir öllu. Þetta er líka í Eldborg og maður finnur þetta alltaf að því maður spilar ásali, maður spilar öðru vísi sko, ef það er þurft, ef það er svona meiri hljómur sko, þá maður þannig að maður er alltaf svona aðlaga sér svona fyrstu mínúturnar eftir þegar fólk er komið í salinn sko. Ég held að við talaðum það áður að muni ekki þegar Víkingur var að spila held að það hefur verið tilbyrðin þá fikk hann eitthvað Já, einmitt það var svo mikið að maður sá það svona á Facebook og svona, það var allra kvartað að það verið svo mikið hóstað og svona og þá sagði hann sko að þetta væri sér að kenna sko að því að hann hefði stilt þetta upp þannig að bara á 23. bekk og bara búm sal, sko. Þetta var eitt af því við flutum í Eldborg sko, þú veist að bara setja blýantinn á statíði bara það var allir alveg skelfingur losni sko, að það heyrðist allt sko. Við lentum við því þegar ég og kona mín það fór sími að hringja og þetta var ekki símringing heldur eitthvað viðvörunarkerfi í sumarbústuð sem að var eiginlega svona bypassað af silent flugstillingunni það var eitthvað þjóðvarnarkerfi fyrir í gang og hann þurfti að stoppa í aðrinu og byrja upp á nýtt og það er svo óþægileg tilfinning og ég vorkenndi svo aðalinn sem að lendi í þessu Víkundur svona horfði svona til saman já, svona yldi sig þess en mér finnst, ég verð að segja það samt sko að Eldborg er vissulega ekki alveg fullkomið salur og mér finnst cirka fyrstu 15 hljóði fyrir svolítið yfirmann en ég er búin að fara sem er einhver hönnunargalli sko. Já sko það bara sviðið er og hátt það er mjög hátt mér finnst sko, ég er ekki ég held bara sviðið hátt að vera ábyggilega sko pallar eða eitthvað svona lyftusvið sko. Og hvort að það er hærra bara af því að svið að, þú veist að það var alltaf það er grifið þarna og ég held að það sé að örugglega rétt í mér að það átt að vera sem er aldrei notuð sjaldan svo til aldrei en svo sjaldan, það er eiginlega aldrei en ég veit ekki, sko, við erum alltaf í svolítið vesenni með pallan á sviðinu sko. Það er alltaf eitthvað svona reikistefna alltaf eins og núna í Maler sko, þú veist, bara koma fólkinu fyrir sko, þú veist, út af því að pallan er svona og ég svona já, maður getur svona ég held að það var sérst upphaflega eitthvað ákveðið svona mjög svona tæknilegt svið sem ég held að átt að vera áður en að þurfti náttúrulega að taka ýmsar ákvarðanir eins og ég heyrði þetta eins og ég heyrði þetta ég skal ekki fullur að segja rétt en að einhverjum tímapunkti hafi verið ákveð að setja grifju hvort að lyfturnar því var fórnað, ég veit það ekki en það er eins og sviði sér svona hálfu metri eða metri og hátt og
ekki það mér finnst Eldborg algjör á dásalunarsalur, en ég er búin að fara tónleika mjög víða og þetta einna betri tónleikasölun sem ég komið í, alveg klartmál, mér finnst það algjörlega frábær. Við vorum í París á tímabili, þegar Sóley var svona 7 ára. Það fórum við í 9 tónleikahöllina út í 20. hverfi sem arkitekti fóru í fílu af því að þeir áttu ekki peninga til að klára hana. En það var eitthvað ótrúlegur hljómburður í þeim. Það var alveg saman hvað maður satt í salnum. Maður upplýði svo eins og væri bara að spila þetta fyrir mig. Og ég man að einu sinni var svona söngur og ég hef bara aldrei upplifað svona aðraðins nálegð á og það, ég veit ekki muni hvernig salurinn, hann svona eiginlega eins og svona hörpudiskur einhvern veginn og í svona maður eiginlega endarlega svona hálfgerða stúkur sko, þú veist það sem eru kannski 25-30 seti í einu og svona lóar sem að snúa þessu eitthvað ótrúlega galdur fannst mér í þeim og líka þessi svona nálað við sjónrænt við sviðið sko, sem er náttúrulega ekki í hörpu sem er bara svona skókassi sko, sem eru við svolítið mikið upp á svölunum að svona mæna onni. Það er svo gaman að horfa á hljómsveitina. Óbóleikarna, þú veist, verða rauðir að blása og Já, en sko málið er að sko þetta eru bara svo dýr mistök að þú hannar sal og hann er ekki góður. Að þetta er svo óafturkræft og þetta er svo monumental og stund svo lengi. En það eru frábæri salir. Ég hef ekki komið í Elbphilharmoníuna, mér skilst hún svo alveg frábær. Í Hamburg. Í Hamburg eða ekki? Elborg er náttúrulega... Í Hamburg. Sem eftir hann persneska konuna sem býr til eiginlega segl, eitthvað með stórkostlega bygging. Alveg ótrúlega. Og gamalt hús. En svo var það svo fyndið. Svo finnst mér til dæmis bara eins og konsertgebá sem er gamalt hús, skókassa. Það er alveg ótrúlegur hljómburður. Alveg ótrúlegur. Það er alveg með ólíkindum sko. Svo láttu við uppáhaldstaði í Hörpu? Það er bara í Eldborg. Það sita? Já, örugglega á á hliðinni á sölunum, fyrstu sölum. Það er bara... Já, við verðum svolítið þar. Já, við erum alltaf það. Því að Sóley er alltaf, ég vel alltaf sætið þannig að setja fylgjast með stjórnandarnum svona almennilega. Og svo ekki bara svona... Áttir upp að hljómsveitir? Kannski ekki upp, já. Nei, örugglega ekki einn sko, en það eru margir sem ég finnst alveg frábærir. Það er líka hann Nathaniel sem hefur tekið ungsveitina. Já. Hann hefur bara unnið svo vel með krakkana sko. Hann gerir þetta svo vel og þeim finnst svo gaman og þá koma þau svo vel út. Samfæringin. Ég er að segja, þetta gekk svo vel, samstarfið, skilur öllum leið vel og þá kom þetta svo vel út. Ég fekk bara gæsa á síðustu tónleikum sko. Og svo er einn þarna sem stjórnaði sem okkur fannst báðum rosagóður. Það voru bara skemmtilega tónleikar yfir höfuð. Ég man ekki hvað hann heitir, var hann ekki Spánveri, svona tildulega ungur, bara svona fertut eitthvað. Ég held að það er Spánveri. Hann var alveg rosalega, ég held að symfóniljóstin henni leið bara vel. Alveg, var í svo miklu stuði hljóstin. Já, það voru bara frábæri tónleikar. Það er bara, hann þarf að gefa skilur á móti og þá gengur þetta svo vel. Þannig, ef þú ert með góðan hljómsveitarstjóra, þá er þetta bara gengur allt vel. Þannig ég er örugglega ekki með neitt sko uppáhalds eins og þetta. Eins og Helgi var að segja, þá er þetta svolítið svona náttúruböld sem að blómstra mjög snemma, við merkir þessu stóru. Oft, já. Þetta eru undraböld, Bernstein og svo Dúdamel, hvað var hann? Hann var svo rosalega stjarna hérna fyrir svona... Hann er ennþá bara stjórna. En svo reitt að vera frábær þegar maður er ungur og svo eldistu, að þá þarftu náttúrulega, þú getur ekki endurtekið það svona að gera. Þú þarft eitthvað einn að... Já, jú, þeir eru náttúrulega svo sem margir hverjir verða þekkti fyrir að flytja sömu stykkin, farum við að völd, sko. En að því nefnið Dúdamel, við gerðum það að kanni, við sendum svona fyrirspurn í verkefnavalsnefnd þegar við vorum að prógramera sko fyrir Hörpu, það var náttúrulega mjög safrík hérna síðust árin í Háskólabíó þegar við ætlum alltaf að vera komin í Hörpu svo frestaðist það. Var það ekki góðu tími á Sinfóníuhljómsveitinni síðust árin í Háskólabíó? Jú, það var margt rosalega gott. Því að svo komið hann inn í Hörpu þá komið svo var svona smá hól á eftir einhvern veginn bara. Já. Ræðum það seinna. Já, en jú, það var alls sem var skemmtilegt sem að var á dagskrá sem að var ætlað að vera á sviði í Hörpu sko. En á einhverjum tímpúnti þá var svona óformleg fyrirspurn send og spurt hvort að Dúdamel hefði áhuga og hvernig hefði tíma og hvort hann laus og það var held ég engin efnisniðurstaði því en svari var, minni mér að hann var laus, næsta termín var laust eftir 7 ár. Þannig að þessi menn eru bókar hans í stíftar hann við tíma sko.
menn og konur og sérstaklega konur, því konur í dag þær eru mjög vinsalar sko alveg ótrúlega þær eru alveg bara og líka ungt fólk það er svona rosalega þorsti eftir því að fá ykkur endurnýjun og yngra fólk gríðarleg tækifæri sem ungar konur sem eru píanóleikar að fá, Sól Já Áttu þér uppáhaldspíanóleikara? Já, Martha Argerich náttúrulega bara auðvitað. Geggjuð. Ég bara verið obsessed síðan ég var svona 8 ára eða eitthvað. Hún bara Beyoncé af píanistum. Ég bara, þú veist, hún í alvunni. Já. Ég myndi vilja snúa þessu við að Beyoncé var í Argerich. Já, ég meina einmitt. Einmitt. Herru, er þetta ekki bara árið skemmtilegt hjá okkur? Ég var að hugsa að fara aðeins út í svona tónlistarkennsluna. En við gerum það bara seinna. Já. Er það ekki? Sóli, er þetta ekki gott ykkur? Þú ætti að vera mætt í... Ég þarf að fara í fiðlutíma. Já. Þannig að ég þakka ykkur bara kærlega fyrir að hjálpa mér og Helgi og Hildigunnur. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir. Takk fyrir. En rauðaborðið heldur áfram og það er eitthvað allt annað á dagskrá hér eftir örskamma stund. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Og þá ætlum við að fara upp í Breiðholt. Marja Lilja, þú tókst sláandi viðtal við Þórhildri. Já, svolítið erfitt viðtal við föður, áhyggjufullan föður sem að hefur orðið fyrir því núna að þurfa að halda börnunum sínum heima eða dóttur sinni heima vegna ofbeldis á miðstigi í Breiðholtsskóla og þetta er auðvitað mál sem að fór svona svolítið á flug í upphafi viku. Mokkin, já, Mokkin greinir frá þessu og svo kom hann í viðtal hingað til okkar og svona aðeins gaf okkur svona dýpri innsýn í hvernig þetta væri nú allt saman en hann hefur árabil og það er það sem er svo sláandi í þessu kannski að þessi sömu börn voru farin að sýna merki áhættu og óeðlilega hegðun strax í kringum 7 ára aldurinn en þá fara foreldrarnir á fyrsta fundin vegna þessa hóps. Síðan bara liður og býður, nú eru krakkarnir orðnir 12 ára og ekkert hefur breyst. Ofbeldið það einhvern veginn bara verður ljótara og harðara og það verður bara erfiðar að ná til þeirra og eins og sagði við mig að hún þótti svo erfitt að ræða þetta líka því ég meina hann þekkir þessa drengi og þykir vænt það og óskar bara þess að við höfum ykkur úrræði fyrir börn með hegðunarvanda. Þetta er hann Hermann Austmar sem nú ræði við. Hermann Austmar. Já, við skulum ekki missa þessu. Gjörðu þessu vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og hjartalega velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er góður gestur sem endra nær Hermann Austmar, faðir barns í Breiðholtsskóla. Vertu velkomin. Takk fyrir. Nú, það hefur, það var sagt frá því á mánudag í Morgunblaðinu að upp var komin erfið staða innan skólans á miðstigi og þá sérstaklega vegna ofbeldis og það var kannski ekkert farið neitt nánar í sauman á því en það var sagt frá því að þetta væri kynferðisofbeldi og bara svolítið, það var svona í eða því að þetta væri nokkuð gróft ofbeldi, allavega nóg til þess að börn á miðstigi óttuðust að mæta í skóla vegna einhverja örfára aðila sem að virðist svona erfitt að ná svona, hvað ég var að segja, faðminum utanum bara, því að við erum nú að tala um börn. Þú átt barn í skólanum og komst fram á Bylgjunni í morgun og svona aðeins sagðir frá þenni sögu og samþykktir að koma til okkar líka og ræða þetta mál aðeins nánar. Geturðu kannski útskýrt fyrir okkur svona bara til að byrja með bara hversu gamli krakkar þetta eru, hversu lengi þetta hefur staðið yfir og þar fram eftir göndunum? Já, þetta er 7. bekkur og í raun og veru er þetta búið að vera í gangi síðan þau voru í öðrum bekk og eins og ég sagði í morgun þetta er búið að það er eiginlega búið að vera augljóst í hvað stemdi allan tíman eða
það er eiginlega rangt að segja í hvað stemdi, vegna þess að þetta búið að vera sko ég fór á fyrsta fund þannig þau voru öðrum með 3. bekk og það var vegna ofbeldis og þetta hefur bara verið sko stanslaust eiginlega síðan það er ekki búið að vera þau hafa eiginlega ekkert fengið frið sko það hefur aldrei verið tekið á sem er fullnægjandi hætti. Það er eiginlega bara hægt að segja það. Nei, hvað myndir þú segja var fullnægjandi háttur? Já, þessu tímabili. Þess að núna. Já, kannski bara, til að byrja með, bara svona þegar þetta kemur upp í hvað, 6-7 ára bekk? Já, þá er þau svo lítil, sko. Já. Og ég bara veit það ekki. Nei. Ég veit ekki hvað ætti að gera. Ég bara komin í þetta sem foreldri ég hef enga ég er ekki sérfræðingur í uppeldi, ég bara reyna að gera mitt besta sko og hvað þá ef að börn eiga við einhvern vanda að stríða og en mér finnst ég er rosalega vonsvikin yfir því að þetta sé komið á þetta stig vegna þess að sko ég er búinn að reyna að vera í samskiptum við alla sem koma, barnavernd Reykjavíkur og skóla frístundasvið og þetta er komin sko 6 ár það sem að ég er búinn að vera að reyna að segja bara það er stór slys í uppsiglingu og við sko það er mjög nálægt í ég fekk eiginlega símtöl í dag sem að þeir voru eiginlega hræðileg sko sem að lýsa það er ekki bara sko í bökkunum í Breiðholti það sem að sko þetta það eru bara allir svolítið smeykir held ég. Já, þetta ég einhvern veginn gaf mér það svona eftir að hafa lesið miðlana að þetta væru hópur drengja og og þetta eru jafnaldrar þá þeirna barna. Já, dóttur minnar. Já. Þau eru náttúrulega bara 12 ára. En það er sko ég meina fólk núna að hafa hrætt að fara á því sko eða svona hikandi við að fara á hvernig tíman í Mjódd og það við erum kannski ekki vönni að sko upplifa þannig að sé eitthvað svona við ættum að vanda okkur að fara ekki þangað þegar klukkan er nú margt eða eitthvað svoleiðis en ég upplifi það og er það út af þessum sama hóp? Kannski ekki bara út af þessum hóp það búið að koma til dæmis fréttir bara undanfarið sem verður að tala unga menn og ungmenni sem eru svona með ógnandi hegðun sko og ég fekk þess að símtöl í dag það sem þessi drengir sem eru í þessum árgangi skólanum séu út allt Breiðholt bara með ógnandi hegðun sko við fullorðið fólk sko Þetta lýsir miklu vanda þessara tilteknu barna. Þetta eru allt börn sem gerir þetta miklu erfiðara viðfangs. Ég þól ekki að ég skulle vera að tala um þetta sko. Nei, þú finnur til með þessu börn. Já, ég meina þú veist þetta eru börn á Íslandi og það er ekki eins og það hafi ekki komið fyrir áður. Þetta er ekki fyrsta sinn sem að einhver börn eða hópur börnum er í erfileikum og en við það sko skólinn við erum með sko skólinn er ekki þó svo ég fari fram á að börnin mín séu venduð í skólanum að þá er skólinn ekki sko upphaf og endir þess sko, þeir eru ekki sálfræðingar og þeir eru ekki félagsfræðingar sem starfa í skólunum. Nei.
og ég meina, ég hef átt í frábærum samskiptum við til dæmis kennara dóttur minnar, bara allir kennararnir hafi verið framúrskarandi þeir hafa bara aldrei enst mjög lengi. Nei, en það þetta út af þessu að það eins og það sé ekkert net sem grípi þá þessi börn sem beita ofbeldi og þaðan af síður þá kannski börnin sem verða fyrir ofbeldinu. Já, akkurat. Ég held eiginlega hvort og sér það núna til dæmis aðstoðarskólastjórinn að viðurkenna að sé ákveðin vandi þarna þó svo hann vilja ekki viðurkenna það sem menntunarlega vandamál en það alveg rétt það það sem ég hef verið að reyna að fá svör við hjá skóla- og frístundasviðum að til dæmis hvort þeir ætla að ég fór fram við að dóttir mín myndi bara fá sálfræðitíma 2 mánuði út skólagönguna vegna þess að það hefði bara ekki verið gripið nóg inni og það ekki ef að staðin svona þá það alveg augljóst að það hefur ekki verið og þá ég ekki meina bara skólanum heldur líka verið með barnamendi í Reykjavík og hvar hún? Fyrir þessi börn Já, einmitt, og bara fyrir allan hópin svona í heild sinni jafnvel. Já, ég meina kennararnir lýsa því og ég meina þetta allt lýsingar kennan að það sé ógnastjórn og núna til dæmis voru þau að tala á fundi sem ég satt með þeim í desember að það kannski það prófdaginn eftir og það verið að fara yfir allt námsefni og það gengur vel að fara yfir námsefni en síðan daginn eftir þá man engin neitt hvað gerist daginn á það Nei, það bara situr ekki eftir þau eru þú kennar að vilja þá meina að þetta sé bara þau séu bara traumatíseruð já, bara streitan sé svo hátt streitustig og ég vil bara meina að það sé ég held að þetta sé vanmetið hjá skólanum hversu alvarlegt þetta var það var nýr starfsmaður sem að bendi mér á þetta Já, bara svona á þetta vandamál og þetta hefði aldrei lagast en hefur þessi bekkur væntanlega svona haldist óslitið alla þessa skólagöngu eða svona, þetta tínist af og bætist í en já, það búið að vera það hann alveg stór hópur og ég meina það alveg þetta að tala um að ég myndi ekkit vilja vera að tala um þetta en þú veist að það verður að gerast eitthvað og en það til dæmis það hefur verið að ræða það hjá þessum teimum sem koma þessum hóp að það þurfa að fá einhvers konar samheldni í hennan hóp af því það hefur aldrei tekist það hefur búið að vera gríðarlegur svona gríðarlegt samskiptarleikar og það af því það það hefur aldrei verið einhver svona það hefur aldrei náðst einhver góð stemming í þann hóp Nei, og þetta foreldra vandamál? Eða þetta bara svona samfélagslegt? Nú fjöllum við svolítið við borðið líðan drengja og karla, ungra karla í samfélaginu og þetta svona hljómar fyrir mér eins og þetta geti tengst því en auðvitað eða ættu að vera forræði menn og pakki hvers barns þar þeirra réttur Já akkurat En ég vil ekki biðja þau að baktala eitthvað fólk sem að þú þekkir og alls ekki, ekki þannig en ég bara velta fyrir mér hvort að þetta séu börn sem að komi úr kannski við erfiðleika að stríða heima við fá lítið stuðning eða annað slíkt eða bara hvort að þeir finnir hreinlega að það virkar að vera með svona vesen í skólanum og í kring og það sé svona þetta sé ákveðin áhættu hegðun sem auðvitað fylgir einhverju vanlegan. Já.
Ég var rosalega með svara, sko. Já. Ég nefnilega, það felst bara í því að en ég þekki þessi börn, sko. Já. Ég þekki þessi börn, sko. Ég meina Hefur þú sast niður með þeim og svona Nei, það er ekki ég held að það sé ekki viðeigandi. Nei, það er líka bara ég held að sé ekkit þessi mál sé ekki á svoleiðis stað, sko. En sko þegar þú segir foreldravandamál Sigrún Ólöf í Hörðuvallaskóla skrifaði frábæra grein þarna daginn. Akkurat. Og ég tengdi svolítið við þetta og ég var mjög sammálanni í mörgu og ég hef upplifað þetta agaleysi líka á þessum börnum en það sem að sko svona því ég er foreldri og ég kem ekki úr skólasamfélaginu að þá og hún talaði til dæmis, og þetta er alls ekki gagnrýni á hana sko, en hún talaði svona að foreldrar þyrftu að treysta skólanum. Treysta honum að hann væri bara að standa sig. Og ég vildi að það væri tilfelli og ég gæti gert það. Það er bara því miður ekki staðan eins og er. Það er bara, þetta er bara komið allt og langt og það hafa bara verið gerð, mér finnst of mörg mistök innan skólans. Á sama tíma hef ég gríðarlegan skilning á því að sko úrræðileysi skólana í að sinna börnum með einhvers konar vanda það er rosalega svifaseint og langir biðlistar og sko mörg þúsund börn sem bíða eftir að fá sko þjónustu. Já, og bara greiningu svona til að byrja með til þess að komast inn í þjónustu. Ég er margt í ólestri í samfélaginu okkar. Sko álagi sem þetta veldur á skólana hlýtur að vera yfirgengilegt. Af því að það byggist alltaf því til dæmis að þegar þú komið greiningu þá getur nemandi fengið stuðning. Hann er ekki að fá stuðning bara upp úr þurru sko. Hann er í fjármagni, í starfsfólki, þetta er bara ekki nógu gott sko. Nei. Þetta er ekki nógu gott fyrir börnin okkar sko. Þetta er bara ekki gengur ekki. Það er ekki að þetta er ekki hægt. Nei. Ég kaupi það ekki sko. Nei. Það er ef við vildum þá gætu við leyst þessi mál sko. Með fyrir eitthvað skömmum hætti. Og finnur þið fyrir svona vilja allra foreldra til þess að einhvern veginn svona að koma hlutunum allavega í svona eðlilegt horf svo að öllum börnum líði vel í bekknum og árgangnum? Já, þá sem ég hef talað við. Já. Þá sem ég hef talað við að þá ég held sko að því að ég fór að hitta hann Sigrúnu Ólöfu bara nýlega út af greininni og hún er með geggjað prógram hjá sér sem heitir Tengslatorg sem er ætlað til þess að sko fá foreldra til að ná tengslum foreldrabarnaskólanum til að ná tengslum og bara vita að hvort öðru og já, mér fannst þetta bara svo frábær hugmynd vegna þess að líka sem voru að tala þessi krakkar í 7. bekk núna þau voru valla byrjuð í skóla þegar COVID kom og fyrir utan sko þessa svona lokun, ég man ekki alveg hvernig þetta var, ég segir alveg svo, en ég man eftir því að þetta var svona einmitt fjöldatakmarkanir og sitt og hvað eitthvað. Já, og síðan var hann líka sko, ég man ekki hvort að við fórum sko 25 sinnum í sóttkví eða eitthvað, ég man ekki hvað langur tími það var alltaf rosalega mikið og dóttir mín var að vera vitlaus á þessu en þú veist, það er náttúrulega
og kannski mikið af félagsfærni þess að barna fer fram sko á þessum árum. Já, þetta svona áður en að þau kannski fara í símana sína sem að ykkur lísti sem hinnum nýju sjoppum sem að mér fannst svolítið gott. Akkurat, já, það er svona hanga á netinu er eiginlega svona, já, það sama að hanga í sjoppunni hérna áður fyrr. Já, það er akkurat, en ég fannst þetta bara, ég hugsaði mér sko, ég held að við getum bara öll þurft að ég halda sko, þessu, ég veit ekki sko, en allavega svona fyrir, ég held að það er líka vandamál að við sem foreldrar þessara barna séum ekki í betri tengslum. Ég held að að sjálfsögðu myndi það hjálpa og ég meina skólinn er að kalla eftir því að við komum meira að þessum málum. Og þess vegna var haldinn foreldrafundur og Hvað kom fram á þessum fundi? Var þetta góður fundur? Já, ég held sko það kom alltaf fram að það kom mér á óvart hvaða voru margir sem lýstu yfir því að börni sín varu hrædd. Það er þetta bara mjög alvarlegt. Já, og ég er búin að fá skilaboð frá foreldrum barna sem eiga börn sko sem eru yngri og börnin þeirra eru hrædd. Nú man ég eftir því að þegar ég var lítil stelpa í Breiðholti og svo seinna í Grafarvoginum, þá var alltaf veit svona hverfiskelfir. Akkurat. Þetta var alltaf svona, er þetta bara eitthvað svona sem við höfum bara sætt okkur við svona menningarlega, að það sé þannig alltaf einhver svona einn krakki sem er með eitthvað vanda og enginn snertir á og hinn börnin læra bara einhvern veginn svona að lifa í kringum hann. Eða finnst þér vandinn að aukast eða breytast eitthvað? Já, þetta er svona dóttir mín sko segir oft svona heitir bara strákarnir. Já, einmitt. Mér finnst það bara ekki alveg nógu gott sko. Nei. Og ég held að hvað er að skella, ég held að þetta sé bara miklu alvarlegra en það sko. Miklu alvarlegra vegna þess að brotin sem hafa farið fram í skólanum þau eru sum bara mjög alvarleg og hefðu sko á svonleis mál og ætti að krefjast þess að lögregla væri kölluð til, það væri allt ræst út en ég held að það bara er ekki tilfelli sko. En suma af þessum málum, suma af þessum lýsingum Þú ert bara að heyra af mörgum þessum mála bara núna nýverið. Já, ég Finnst þér að upplýsingaflæði til dæmis mætti vera meira? Ég meina ef það kemur upp kynferðisbrot í árgangi væri eðlilegt að án þess að kannski benda á geranda eða þólanda í því máli að láta foreldra vita upp hafi komið slíkt mál? Já, ég held að það hefur gengið kannski aðeins og langt í að halda þessum trúnaði. Ég held að það hafi verið svolítið svona vegna þess að það er svo vont sko, það kom atvik daginn, smávægilegt atvik en það fór allt á stað og og börnin voru í áfalli pínu, nema hvað það var ekki eins alvarlegt og leit út fyrir að vera en síðan fengum við tölvupóst allt of seint hvað hefði í raunverulega gerst en þá var, þú veist, þá var búið að sagan var allt önnur heldur en það sem hefði raunverulega gerst en ég held að sko ég sé ekki hvað það ætti að skaða vegna þess að sko öll börni sem eru til dæmis að fylgjast með í frímínútum þau eru að vera að vitna þessu
sko þetta er bara allt og mikið ofbeldi sko. Já, hvernig líður manni svona sem foreldri þegar barnið manns kemur til manns og segir greinir manni frá því sem að bara það er að upplifa í skólanum og hefur verið að gera í gegnum árin og einhvern veginn sko lýsir því yfir að það sé bara hrætt og því það finnir fyrir vanlíðan og hvernig tilfinningar bærast eiginlega innra með manni þegar svona kemur upp? Sko, dóttir mín er sem betur fer svona búin að komast yfir þetta hluta. En það er svona minni máls kannski sem við erum að vinna með, það er svona ef það gengur illa þá þurfum við svona að stappa hérna stálinu sko. En eins og ég segi, hún er svolítið bara þetta eru strákarnir. En það er ekki allir þarna. Nei. Það er ekki allir sko og í raun og veru það verður að viðurkennast að núna þegar staðin svona vegna þess að mistökin mín sem foreldri að eru að ég var bara of barnalegur. Ég var bara of barnalegur að halda að skólakerfið og barnavernd myndi taka á þessum börnum og aðstoða þau. Og árið 2022 þá lagði ég ekki fram kæru í menntamálaráðuneytinu út af því að skólinn var ekki að þau voru ekki með nægt starfsfólk úti. Og við vissum að væri þannig vegna þess að við áttum eigum vin sem var að starfa í skólanum og sagði okkur bara hvernig þetta var. Þannig ég sendi bara yfirlýsingu á því að máli var að þar fengu þessi strákar, þessi börn bara frjálsar hendur til þess að hrella öll börn á þetta hefur það verið á yngsta stigi. Er þetta stór hópur af strákum? Nei, þetta er mjög lítill hópur. Það var mjög auðvelt að leysa þetta. Þetta er ekki eins og stórmál sko. Nei. En eftir á núna hindsight og allt þetta ég bara, auðvitað er ég búin að gera mistök. Þetta hefur verið mistök að taka barnið mitt upp í skólan. Það er stór mistök að treysta á skólastjóran þegar hún kom tilbaka og ég dró kæruna tilbaka, það voru bara stór mistök. Ég vissi bara ekki að ég vissi bara ekki að úrræðin væri svona ég vissi bara ekki að úrræðin væri ekki þetta staðar og þetta yrði aldrei. Þegar maður svona fer yfir þetta þá virkar þetta svona svolítið fyrir manni bara sem fullorðinni mannesku svolítið einfalt að leysa svona á blaði allavega. En það er einhvern veginn sko heldur þetta sé þá sko bara einhvern veginn vankunnátta, vanþekking á félagslegum vandamálum barna eða heldur þetta sé bara einhvern veginn svona of mikið álag innan skólans eða hvað að því að ég bara neita að trúa því að þetta sé af einhverju ílsku sko að það sé svona komið fyrir bara stofnunum og samfélaginu okkar að við getum ekki einhvern veginn lista þegar að einhver hópur barna gerir svona uppreist og ég sé uppreist því að þau þetta svona áhættu hegðun allavega. Þetta snýst sko með samtöl mín við starfsfólk skólans að þá snýst þetta bara úrræði og bara úrræðileysi. Þau hafa bara ekki valmöguleika. Já, það bara ekkert. Það bara ekki neitt. Sko þau hafa ekki einu svona rými til þess að sko ég get ekki sagt það. Þau hafa ekki skilur tækifæri til þess að þessi starfsmaður fer núna í þetta verkefni. Það verðist ekki vera hægt sko. Og bara sveigjanleikin eiginlega engin til þess að taka á svona málum og
Ég meina, ég trúi því að starfsfólk skólans vilji gera sitt allra besta þó að ég hafi verið mjög ósáttur við að aðstofskólan sem hún gerir eira lítið úr þessu líka svona menntanulega sé að þetta sé ekki að það hafi farið fram kennsla, það er bara ekki rétt sko. Það er mjög auðvelt að spurja börnin í þessum árgangi út í námsefni sem á að vera að fara í gegnum að já, prófin segja allt sem segja þarf eða niðurstöðurinn af prófunum sko. Og þetta er svona allstar að þú veist, það sem ég hef talað við þá sem ég hef talað við sem að koma að þessu það er bara hvað á að gera, hvert á að senda, það er allt saman fullt, það eru biðlistar við höfum eitthvað valmöguleika og ég meina að það er búið að kalla inn sko landsteymi, farteymi sendirteymi inn í þennan hóp þetta er bara það lítur út fyrir mér sko þetta er aðeins bara sko svona kennsluráðgjöf og eitthvað svona allavega það er ekki búið að standast neitt sem að þau voru að tala við sko við mig að það ætti að gera Og okkur strandar á það heldur? Bara hef ekki hugmyndum Nei, bara hef ekki hugmyndum eina sem ég veit er að ef að það var einn veikur eða eitthvað í farteiminu og þá fór þetta eitthvað á hliðina Já. Og þetta var eitthvað, skilur eitthvað smáæðilegt sko Og já Ertu reiður? Sár kannski? Nei, ég er bara vonsvikinn ég er vonsvikinn undir mig Já, hvað svona út í sjálfa þig? Bara fyrir þetta hafi ekki kveikt fyrir á perunni? Já, bara, þú veist, mér finnst ég hafa verið barnalegur. Mér finnst það bara barnalegt og mér finnst þetta óásættanlegt. Af því að núna í vetur þá er sko ég hefði alveg getað sleppt í að senda tóttum í skólan sko. Það er bara tilfellið. Og Hefur það eitthvað komið til tals á meðal foreldra að bara hreinlega mæta með börnunum í skólanum? Ég veit að nú hafa ekki allir tök á því en þetta verðist vera svona einhvern veginn komið á það stig að annarkvort að halda þeim heima og kenna þeim bara samkvæmt námskrá eða að mæta bara á svæðið og vakta fyrst að skólanum gengur ekki alveg nógu vel til. Sko, skólinn hefur farið í ákveðna skipulagsbreytingar sem að hafa verið til hagsbóta það eru hins vegar aðrir þættir sem að gera það að verkum að það verður pínlítið gagnslaust og ég bara get ekki sagt þér Já, og þess að fara kannski bara brjóta hérna trúna ég get ekki sagt þér af hverju það er en það er búið að gera breytingar í skólanum eins og þau geta en það er sko já, það þetta strandar eitthvað það sem við erum að gera, það er bara ekki það er ófullnægjandi Já, ég skil og það veldur því að ég trúi ekki í dag að barnið mitt sé örugt í skólanum Nei Það er þetta tilfinning sem að maður vill ekki finna fyrir þegar maður er foreldri. Já, ég meina sko, eftir að ég fór í bíti í morgun þetta er orðið svona. Við vorum ekki einu sinni viss hvort að senda dóttur okkar út að leika. Voru þið hrættum þá bara hefndaraðgerð eða eitthvað slíkt? Já. Það er ekki flóknar það sko. Já. Það er þetta mjög alvarlegt en Hvernig tekur lögregla á þessum málum þegar við kemur börnum? Hefur ekkert verið haft samband við lögreglu yfirvöld? Þú lýsir þetta eru alvarleg ofbeldismál? Jú, það er sko það er búið eins og til dæmis í haust það besta dæmið að þá veit ég að það var einn drengur sem var nýkomin í skólan held ég hann var laminn af hópa drengjum
og ég held ég að líst í bítinu í morgun sko, þetta var tekið upp á Snapchat og dreift. Já, þannig að ofbeldið heldur áfram. Já. Og ég held að þetta sé ekki til fyrsta sinn sko. Nei. Ég meina ég auðvitað að koma ég, veistu, mig langar, ég búin að segja. Hvað myndið þú gera ef þú myndið fá að ráða bara alveg öllu? Hvernig myndið þú taka þessu? Ég myndi setja sko, ég veit ekki hvernig þetta starfar hjá barnavernd og þeim. Við segjum bara í svona fullkomnum heimi, þar sem að allt myndi ganga upp. Akkurat. Hver var í svona óskastaðan? Ég held að ég veit ekki hvort ég get. Jú. Ég held sko við þurfum að nálgast þessi börn og við þurfum að nálgast þessa foreldra og ég held að sko ef það ekki vilji til samstarfs að þá þurfum að grípa til miklu til aðgerða sem að hafa einhver áhrif. Ertu þá að tala að fjarlægja og gerendur ofbeldis svona tímabundið eða bara yfir höfuð? Já, ég sem að lágmarki úr skólanum sko. Ég meina ég var að fundi með starfsmanni skóla sem daginn og ég sagði við hann sko þú veist að þetta mun hafa neikvæð áhrif á andleg líðan alls hópsins og hann sagði já, ég veit það það var ákvörðun sem hann var að taka og vegna þess að ef það er ekki tekið á þessu þá er engin ástæða fyrir öll hinn börnin til þess að trúa að það sé það hafa einhverja afleiðingar að beita ofbeldi þú verður að trúa að það hafa einhvers konar afleiðingar. Þetta sé bara svona kúltúrin eitthvað neginn. Það lítur ekki út fyrir það núna sko. Ég er ekki vissum að þau sko trúi því og það er annað í þessu sem hefur farið gríðarlega í taugarnar á mér í þessu máli og það er sameiginleg refsing fyrir þann hóp. Já, einmitt. Það er svona, við förum ekki í páskabingóið af því að Diddi Smith var óþekkur. Já. Það er búið að vera rosalega mikið af því með þennan hóp og síðan þegar átt að fara í hópefli fyrir áramót að þá kom eitthvað upp á og samskiptin urðu eitthvað stíf og þá sagði eitt barnið sko sjáu þið bara, það er ekki hægt að fara með okkur neitt. Þetta er svo erfitt að ræða þetta einhvern veginn að því að þetta er þetta börn og þetta sé svona upplifun þeirra og sjálfsmynd út á við. Þetta er með mjög brotna sjálfsmynd en eftir þessi ár og það mun þurfa það mun þurfa samheldni hjá skólanum, foreldrum og yfirvöldum til þess að í raun og veru aðstoða þessi börn til framtíðar. Þannig að þetta fagstjóri Suðurmiðstöðvar sagði við mig að fundi 20. desember þar sem við vorum bara 2. Þá sagði hann að það myndi taka mörg ár að leiðrétta þetta ástand sem væri. Og þá bara hjá hverjum og einum einstaklingi innan bekkerins. Já, bara þú veist vegna þess að ofbeldismenningin er búin að vera svo alvarleg og svo er náttúrulega óþolandi að heyra að skóla frístundasvið skuli segja við Morgunblaðið að það kannist ekki við neitt vanda sko. Það er náttúrulega sko það eitt og sér er sko gríðarlega alvarlegt sko. Ég er búin að vera í samskipti við skólafrístundasvið bara stanslust aðalega í gegnum Suðurmiðstöð en líka í tölvupóstum að því að ég fekk aldrei neinn svör sko hvenær þetta bregðast við og gera eitthvað almennilegt sko. Og
og í staðin fyrir að eiga einhvers konar samskipti við mig að þá var skóla og frístundasvið aðalegi því að svara aldrei í síman þegar ég hringdi og svara engum tölvupóstum sem ég sendi fyrr en ég lagði bara fram kröfu bara svona ég fór fram á ákveðna hluti og það var ekki samt fyrir en þau svöruðu ekki sko fyrir en ég var búin að herja á borgarlögmann ítrekkað. Já, þannig að það einhvern veginn, það ekki það að þau sé ekki meðvituð vandan, það bara einhvern veginn eitthvað viljalýsi þannig að til þess að takast á við hann eða bara horfast hreinlega í augu við. Já, það vildi enginn taka þetta. Það var augljóst, það vildi enginn taka þetta. Að því það hefur svo auðvelt sko að svara sko. En maður finnst það svona lágmark. Já. Allavega að fá eitt svona móttekið. Já, akkurat eitt móttekið. Ég sagði það akkurat sko þegar að skóla- og frístundasvið fékk spurningalista frá Morgunblaðinu að frá henni Hólmfríði að þá sko ég fekk símtal daginn eftir. Já, það er nefnilega svolítið merkilegt og það er vald fjölmiðla þetta og veita stjórnsýslunni og yfirvaldinu öllu bara svo litið aðhald og það er oft þegar að ofbeldismál sérstaklega að ræða í okkar samfélagi þá er einhver vangeta bæði sko innan stjórnsýslunar mitt og dómstólana og svo einhvern veginn samfélagsins í heild að takast á þetta og þá er þetta svolítið svona neyðarheimillin að fólk kemur og greinir frá vandanum bara með því að berskjalda sig sjálft og ég þakka þér bara kærlega fyrir Hermann að koma og bara segja okkur frá þessu vanda og ég vona að það fari nú eitthvað að leysast þetta mála gerist nú eitthvað eftir þessa viku ég ekki bara að segja það. Já, ég fer að fund með sviðstjóra skóla- og frístundasviðs í fyrramáli. Já, ok. Þannig að þetta er svona boltinn farin að rúlla vonandi. Já, sko það fer að hafa honum gríðilega gott orðspor. Það tala allir mjög vel um hann og það er ástæðan fyrir því ég bað aldrei til dæmis neitt fund við skóla- og frístundasvið og ég vel vissi að Helgi Grímsson var að fara og ég var bara að bíða eftir að hann myndi koma svo að ég geti talað við hann sko. Já. Við ættum að geta betur sem samfélag og við ættum að geta leyst vandamál barna sem að eru eitthvað neina ég bara eiga sér stað svona beint fyrir framan augun á okkur og ég tala nú ekki um barna á þessum vikum með aldri því að nú taka líka úlingsárin við og ef ekkert er aðgert þá eru þessir drengir í miklum áhættuhópi bara fyrir alvarlegri glæpi og neyslu og aðra svona háska hegðun og auðvitað hinn börnin líka sem að hafa orðið fyrir trámanu. Þannig að ég þakkaði bara enn og aftur Hermann Ösvar fyrir að koma til okkar og spjalla og gangið er vel. Takk hérlega fyrir. Tókið við þar meira hér handan við hlé. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Nú, sá þingmaður sem hefur verið kannski hvað mest á milli tannan á fólki undanfærið Sigurjón Þórðarsson, Flokki fólksins. Hann lét ummæli falla sem að mörgum sveið fjölmiðlastyrki og Morgunblaðið þegar blaðið var að skrifa fréttir sem að koma honum illa og ég fekk hann til þess að svara fyrir þessi ummæli hér í vikunni ásamt skipstjóra og við vorum öðru þræði að ræða líka Hafró, gagnrýni á Hafró. Skulum kíkja á það. Komiði sæl og blessuð, við viljum að ræða sjávarútvegsmál. Þannig ekki á hverjum degi sem maður biður fólk að koma hér og tylla sér við rauðaborðið gaggjart til þess að ræða eina grein á Vísi. En það má eiginlega segja að það sé þannig í dag, reyndar verður nú fleira rætt en þessi eina grein en það er sem sagt Björn Ólafsson, fyrrum sjómaður. Hann hefur skrifað mjög harða ádrepu gegn Hafró, við kannski fáum upp mynd þannig að þið tengið við þessa grein og þessi grein hefur vakið mjög mikla athygli. Nú
ef þú svo hérna á eftir Pétur tæknimaður skiptir hér rétt bráðum, ég sá sem, kannski bara núna, ég sá sem dæmi á Facebook að Þorlákur Axel Jónsson skólamaður segir vegna greinarinnar að tilraunir Hafró til þess að stjórna stofnstærðum nytjafiska við Ísland hafi gjörsamlega mistekist. Og hann segir, nú engin loðna annað árið í röð, líklega verið að leita upp í síðustu loðnu torfurnar þessa dagana. Loðnuveiðar drepa niður þorskstofnin og svo annað mál sem að Björn ræðir í sinni grein. Humar, sem auðvitað krabbadýr en ekki fiskur, veiddur í gildrum í siðmenntuðum samfélögum. Hér hann plægður upp úr hólunum sínum og búsvæðin eyðilögð. Hafró tekur ekki þátt í þjóðfélagsumræðu en situr í hásæti með boðvald eins og páfinn í Róm. Þetta gengur ekki upp í lýðræðisríki, Hafró verður að útskýra hvers vegna ættum að taka mark á stofnun sem á 40 árum hefur ekki tekist neitt ætlunarverka sinna. Ansi stór og þung orð. En þá aftur að þessu rauðaborði hér, í stuttumáli þá sem sagt sýnist manni sem öll verndunin og helsta réttlæting kvótakerfisins, hún sé ekki að skila öðru en minni veiði, minni fiskistofnum nú en á árum áður í langflestum tilvikum. Útgerðarmenn ná hins vegar eins miklum arði og mögulegt út úr þessu kerfi. Allir vita að lög eru brotin og brottkast stundað og sennilega á köflum í sturluðu mæli vegna þess að annars væri ekkert hægt að koma þessu kerfi heim og saman. Og við höfum líka heyrt margar sögur af því að Fiskistofa sé fyrst og fremst að elta upp í trillukarla en láti stór útgerðina eiga sig kemur að eftirliti. Nú, áður en ég kynni þá gesti dagsins, ætla ég að lesa örstutt úr grein Björns sem segir: Þjóðin hefur ákveðið að treysta stofnun fyrir sjávarauðlindu sínum, því ætti að fylgja mikil ábyrgð en stofnunin ábyrgðarlaus með öllu. Þetta líklega eina vísindastofnunin sem til sem alltaf kemst að réttri niðurstöðu í rannsóknum sínum, þar sem stofnunin lætur frá sér taka ráðamenn undantekningarlaust sem sannleikanum. Að gagnrýna þessa stofnun eins og að skvetta vatni á gæs ekki til neins. Hafró upp á stalli með þeim ósnertanlegu. Nú, ég vonast til þess að fá fulltrúa frá Hafró hér eftir helgi til þess að ræða þessa gagnrýni. En hér eru tveir gestir, Grétar Mar Jónsson, skipstjóri held ég til áratuga og kíkti nú við í pólitíkin og reyndar aftur kominn sem varaþingmaður. Og svo Sigurjón Þórðarsson, þú ert líffræðingur auk þess að vera náttúrulega þingmaður Flokksfólksins. Og þið hafa nú báðir látið að ykkur kveða í umræðu sjávarútvegsmál. Bara svona ef við byrjum á einu atriði eru þið sammála því eru þið sammála því sem Björn segir samband loðnunar og þorsksins? Það sem að Björn kemur fram með var þessi töflu hvað minkuveiði. Það eru staðreyndir. Og hvað var það skýringar hans og dóma almennt stofnunina, þá ætla ég nú ekki að taka alveg heilsugar undir það. En ég hef verið einn af gagnrýnendum stofnunar árabil. Ég hef meira segja verið einhvern tímann fenginn til Brussel hjá Fiskveiðinefnd Evrópusambandsins til þess að fara aðeins yfir það að þessi stefna sem hefur verið notuð hér og víðar í Evrópu, að hún ekki að ganga upp og hefur ekki gengið upp. Og það það sem við þurfum að ræða, hvernig við förum út úr þessu. Og ég á því að við höfum tækifæri og ef við lítum bara til 100 ára aftur í tíman, að þá gáfu Íslandsmið árið 1925 120.000 tonnum meira af þorskafla heldur en ráðlög veiði núna. Já, það mjög sláandi. Það mjög sláandi og það líka staðreind að það sem að hefur 100 ár. Síðan ef við horfum á það sem átt að gerast með þessu kerfi og það sem ég lærði þegar ég lærði fiskifræði í mínu líffræðinámi, og þá áttum við að losna við sveiflur og fá jafnstöðu afla upp á 400.000 tonna minnstakosti. Og ef við horfum líka til þeirra veiðireglu sem hefur verið í gildi þegar hún var tekin upp 2008 minnum mig, að þá 7 eða 8 þá var markmið að fá jafnstöðu afla að 3 árum liðnum upp í liðlega 300.000 tonn og það hefur aldrei náð að klukka
það sem átti að verða jafnstuðafli. Þannig að ég alveg á því að það þarf að endurskoða þetta, fá annað álit og ég líka sannfærður það að það sé ákveðið tækifæri. Hver geti veitt annað álit þannig að Hafró sé ekki einráð í sinni ráðgjöf? Það eru auðvitað margir, það eru færir fiskifræðingar meðal annars innan og hafa starfað innan stofnunarinnar og ég vil bara nefna hér Tuma Tómasson, Jón Kristjánsson. En eru fiskifræðingar einmitt ekki svolítið að deila innbyrðis þessi mál? Sáralítið. Já, sko, það kemur ein skoðun frá stofnunni. Það gallinn. En það þarf auðvitað að leyfa þessum sjónarmiðum að vegast á og takast á af því að vísindi eru ekki boðun á einhverju sannleika. Nei. Eins og við fáum síðan á sunnundum í kirkjunni. Heldur eru vísindir þau ganga út á gagnrýna hugsun og að það sé farið yfir rök og mótrök með og móti þegar kenningu sem verið að nota og ef við skoðum bara það sem að skipti miklu máli í vísindum að það það að kenningarnar hafi eitthvað fórsporgildi og það búið að spá fyrir það að með þessum aðferðum sem hefur verið í notkun áratugaskeið að þá myndum við ná jafnstuðafla uppi á fyrst 400, jável 500.000 tonn var nefnt í fyrstu á 8. áratugnum, síðan fórum en að lækka þess markið í 400.000 tonn og svo var það komið í leiðilega 300.000 tonn og núna erum við langt frá því markið sko, í 211.000 tonn og þetta skiptir verulega miklu máli fyrir þjóðarbúið. En aftur að spurningunni, hvað með þennan punkt með það að allt og mikil veiði á loðnu í vertíðunum á undan sem núna leiði til þess að engin loðna finnst lengur, að hún sem undirstaða fæðu þorsins að þarna sé samband. Þarna greinir mig svona örlítið á við Björn, hvað það varðar. Ég fyrir hins vegar þeirra skoðunar að meðan við veiðum ekki þorskinn drögum úr veiða honum og við sjáum það bara á síðustu skýrslu Hafró að það dró úr vexti fiska þá. Þannig að ef við erum ekki að veiða þorskinn að þá gengur hann auðvitað harðar á það sem hann að næra sig á, loðnu og annað. Þannig að það helst allt í hendur og það ekki bara þorskurinn, loðnan, það nánast allar tegundir sem ráðgjöfin hefur leitt til minni og minni veiði og þetta eitthvað sem við þurfum að ræða yfir það án þessu kannski að vera að leita að við þurfum allavega að fá umræðu þetta það mjög mikilvægt fyrir samfélagi. Já, Hafró þarf líka bara að taka þátt í þessar umræðu. Já, það mun örugglega gerast vonandi því að það sér það hver maður að ef að markmiðið 400.000 tonn þegar þetta var tekið upp og við erum síðan að veiða helmikið minna að þá þarf að ræða það. Það er ekki bara, ég er bara með loðnuna á síðustu 20 árum þá loðnuveiðin hefur maður rétt, 1/3 af því sem hún var 20 ár þar á undan. Þannig að þessi ráðgjöf of íhaldssöm og við getum náð miklu meiri verðmæti út úr þessari auðlind þjóðarinnar heldur við erum að gera. Já. Gretar Mar, ég fullir að Hafró komin í hóp af ríkisstofnunum þar sem hefur verið kastað ákveðinni rýrð á traust á milli almennings og þessara stofnun. Það engin spurning það og það bara tilfellið að starfandi sjómenn sem vinna og fólk sem vinnur við sjávarútveg hefur enga trú á því að Hafró sé að gera eitthvað rétt í sínum vinnubráðum. Af hverju fór það þannig? Já, það eru bara ábyggilega mörg atriði en númer 1 þegar við erum að tala lífríkið þá fiskurinn í sjónum sameign þjóðarinnar. Þjóðin á fiskinn og okkur og við eigum að gæta því í hverju sinni og hverjum tíma að reyna að fá sem mestan arf út úr hafinu og okkur ber skylda til þess og Hafrannsóknastofnun ætti auðvitað að vera svo var tíðin að Hafrannsóknaskip voru að leita að síld fyrir veiðflotan var til með Shetland og þegar ég var að byrja til sjós að þá voru þeir að leita og voru fyrir utan flotan þar sem flotin var að leita og til að stækka svæðin og finna nýja slóð. En hvað í dag? Hvað hefur breyst?
nú eru þeir bara við Bryggju í Hafnarfirði mest af árinu og sára lítið í rannsóknum. Sambandið aðeins og kósi á milli Hafró og útgerðaraflana, stór útgerðaraflana einmitt, ekki síst? Ég veit ekki hvort það hægt að segja það en manni finnst óæskilega mikil tengst á milli. Það var þannig fyrir 5-6 árum að þá var stjórn í Hafró. Þá var einn fulltrúi frá skipaður af ráðherra og það var alltaf Brynjólfur Bjarnason forstjóri Granda, Eiríkur Tómasson forstjóri Þorbirnum í Grindavík og núna síðast þegar Jón Bjarnason var, þá var Erla Jónsdóttir þetta góð kona af Snæfellsnesi en og svo var einn skipaður frá LÍU og einn skipaður frá Fiskifélagi. Það þýddi það að þeir áttu venjulegast 3 fulltrúa af 5 í stjórninni. Svo var einn starfsmaður stofnunarinnar, það er að segja frá Hafró og svo til skiptis fulltrúi sjómannasambands Íslands og farmann- og fiskimannasambandsins. Já. Og þetta var hinn stjórn, þeim leist ekki orðið á að kalla þetta lengur stjórn og skiptuðu þessu út og kalla þetta ráðgjafahóp í dag. Það sem ég fyrir segja sitt rofið hérna í almennri umræðu á Íslandi er að í þessari fyrrnefndu grein þá hann segir meðal hans ráðgjöf Hafró eins og gereyðingarvopn og það sem verst er að það gerist ekkert, það engin viðbrögð, það engin hávað, það verður ekki allt brjálað. Fyrir mörgum áratugum þá hefðu svona grein, hún hefði leitt til óskaplega mikilla viðbragða, fullyrði ég sem blaðamaður til 40 ára. Sko það eins og, svo ég komi aftur að þessu með trausti gagnvart stofnunum, það eins og að hver og ein ríkisstofnun lifi í einhverjum vakúmpökkuðum heimi, þurfi ekki endilega að vera svo miklu samtali við eigin þjóð og við vitum ekkert hvað satt og logið í svona gagnrýni þegar hún kemur fram. Sigurjón, ef þú stígur aðeins inn í þetta kannski? Ég held nú að það verði aðeins að fara svolítið langt aftur. Umræðan hefur verið hér á Samstöðinni og hefur verið bara mjög góð og hefur verið út í samfélaginu. Hefur verið skrifaðir hérna margir fermetrar að greinum einmitt veiðistjórnunina. En hún hefur til dæmis ekki náð inn í það sem kallaði meginströms fjölmiðlana. Það hefur ekki verið náð inn í RÚV til dæmis síðan að Jóhann Hauksson var þar og Auðlindin sá þáttur. Það var náttúrulega umhverfilegt að slá þann þátt af. Já, en ég held að við sjáum núna meiri þunga aftur í umræðinni og ég held að við verðum einhvern veginn að finna einhverja góða leið út úr þessu og vegna þess líka að sú ráðgjöf sem núna varðandi ákveðin að taka ákveðið hlut og allar reiknuðum veiðistofn að þessi tala kemur ekki uppaflega frá fiskifræðingum eða líffræðingum. Þessi veiðiregla búin til hér fyrir síðustu aldamót og var síðan endurskoðuð 2-3 og svona miklu frekar afsprengi hugmyndafræði sem á reiður í Hagfræðistofnun Háskólans og það eru ákveðnir svona veikleikar í þessari kenningu og það var sami góð skýrsla þegar að menn sáu það að þessi gríðarlegi niðurskurður sem var farið í á 10. áratug síðustu aldar 90 til 2000 það sem var bara nánast Vestfirðir og öll þessi sjávarþorp sem voru að nýta þorskinn voru nánast rjúkandi rúst. Ég var þá á Siglufirði og mikið að vinna og ég sá það bara að það var nánast unnin fiskur í öðru hverju húsi við bryggjuna en síðan bara fór þeim fækkandi og staðan núna að það engin fiskvinnsla eftir á þessum stöðum jafnvel. Þannig að þá var skorið gríðarlega niður síðan skilaði þetta ekki þeim árangri sem að ætlunin var og þá var haldið ákveðið fyrirspurnaþing
og núverandi utanríkisráðherra var þar fundastjóri. Það var skilað það var mjög góður í skýrslu að fara og skoða aðra þætti heldur en akkurat bara reiknaða stoppstærð til ákveða veiði álag næsta árs og líta þá frekar til líffræðilegra kennileita, svo sem til hvort að fiskurinn að vaksa, hvort það sé nýliðun og fleiri þætti sem að því það er mjög erfitt að telja fiskan í sjónum og þannig að það er líka rifust hver á þá. Jú, það nú kannski ekki, það er alveg að þjóðin á fiskin í sjónum. En það er auðlinda ákvæði stjórnarskrá myndin og styrkja. Já, við skynjum það er rétt og það þarf að komast á í eitt skipti fyrir öll, svo það sé ljóst. En svo þurfum við bara meira jafnræði með nýtingu á fiskimiðum. Við þurfum að tryggja fólki meira réttlæti að geta nýtt sér þeir sem búa í hringinn í kringum landið í sjávarbyggðum, að þeir eigi að geta nýtt sér auðlindirnar í auknum mæli. Já. Sko ég að velta fyrir mér þessu pólitíska landslagi sem að nýtt núna fyrir okkur, eins og ég orðaði held ég í gær hérna við Rauðaborðið, það nýtt að við erum með algjör stjórnarskiptin og alþingi án þess að allir séu brjálaðir. Það gerist síðast 2009, þá vorum við öll brjáluð. Það var mikil reiði og heiftin á alþingi og allt var snera á haus í samfélaginu og það var örugglega erfiðar að taka við og staldra við í 4 ár þá heldur en það núna. Sko við náttúrulega, við vitum alveg að það hefur verið mjög kært á milli Sjálfstæðisflokksins og útgerðarmanna og þessara stefnu sem hefur verið kært á Framsóknarmenn. Og ekki gleyma Framsóknarmenn. Nei, Framsóknarmenn náttúrulega bara verið þarna með inn í. Sko, það sem við vitum núna að þið ætlið aðeins að hækka veiðigjöldin en að öðru leyti þá ætlið nú eiginlega bara að leyfa öllum forréttindum. Þessar elítu okkar sem á landið og miðin og bráðum öll fyrirtæki í landinu bara að þrífast áfram, það ekki satt Sigurjón. Það eru þín orð en við ætlum auðvitað að stíga ákveðin skref í rétta átt fyrir utan þessi veiðigjöld fyrir utan þessi veiðigjöld að hækka þau aðeins. Við erum að fara að stíga hérna ákveðin skref og umræðan meðal annars þessa hluti og aðra. Ég held til hún verði opnari og jákvæðari og hluti af þessu svona vandamáli við það að opna þessu umræðu það, ég efast ekkit það að hvort sem það forstjórinn á fisk á Sauðárkróki eða hvað annar aðili innan SFS þeir ekkit ánægðir með þessa veiðiráðgjöf en það bara svolítið hrættir við að taka loki á pottinu vegna þess að með þessari veiðiráðgjöf þá eiga ákveðna sneið af kökunni sem hægt síðan að ráðskast með, gefur þeim ákveðin völd og við sjáum hér jafnvel að menn að setja stjórnvöldum stólinn fyrir dyrnar ef að á að fara í einhverja örlítlar aðgerðir eins og að opna fyrir handfæraveiðar og svona þannig að ég held að því leitinu til þá hangir þessi ráðgjöf við núverandi kvótakerfi saman að menn svo hrættur við að raska þessu mengi auðvitað þetta ekki þannig að þó svo við myndum hætta öllum fiskveiðum við Grímsey að það muni aukast aflinn við Vestmannaeyjar en það þannig í kerfinu þú getur framselt veiðiheimildir milli bara Grímseyjar og Vestmannaeyja þó að ég sem líffræðingur sjái það ég hendi mér að það ekki og þó svo að við myndum loka fyrir veiðarinn í Eyjafirði þá mun ekki aukast fiskurinn og halamiðum. En ein já og nei spurning, hefur ekki áhyggjur á þeirri auðsöfnun sem komin á fáar hendur og í rauninni hvað ítök útgerðarmanna í öðru atvinnulífi og viðskiptalífi á Íslandi en sjávarútveginum orðin mikil? Ég alveg á því að það eitthvað sem að þjóðin verði að spyrja sig að og líka hvernig þeir nota þessi völd sem auðurinn færir þeim og það auðvitað leiðin út í því tel ég vera að jafna meðal annars leikinn í sjávarútveginum það að fiskur fari í auknum mæli á markað. Já, hann ekki bara fara allur á markað. Jú, en þannig eða taki verð á frjálsum markaði
það geta verið ákveðin rök fyrir því að menn hafi aðganga ákveðin hluta að ráðuninu sínu þegar en þurfi ekki að sækja það allt á markaðin, þá þurfa þeir að gera það á jafnræðisgrunni við aðra. Færeyingar gera það þannig að þeir setja helmingin inn á fiskmarkað og það er dugar fyrir verðinu á öllum aflanum per kíló og þar að leiðandi hafa þeir ekki hag í því sjálfur að vera að taka fisk beint. Það er betra fyrir þá að 100 tonn seljist inn á markaðnum og þá verður verðið einhverjum krónum jafnvel lærra. Hér þetta þannig að útgerðarmenn þeir hafa stjórn á allir virðiskeðinni, þeir stýra verðinu allstaðar og það þýðir það að þeir hagnast en Ísland og auðlindir Íslands í raun gjalda fyrir, ekki satt? Já, það er alveg rétt. En auðvitað það ástand sem ríkir hér, það er engin önnur vestran þjóð sem sætti sig við það. En það sem mér langar aðeins að vekja athygli á. Það eru búin að vera 100 ár fiskmarkaðir í Grímsby og Hull, Bremerhaven og Fraklandi og víðar. 120-30 ár eða lengur. En þetta minnir mig á umræðu sem átti sér stað hér við Rauðaborðið ég man ekki hvort það var í gæri eða fyrir þetta. Ég var hérna að ræða spillingu við nokkra snillinga og þeir sögðu sko að íslensk stjórnvaldastefna, hún væri alveg einstök hvað varðaði að sérhagsmunir eru alltaf nátengdir íslensku stjórnvöldum og náttúrulega ekki síst útgerðarinnar en í hinum löndunum eins og Danmörku þar sem spilling er minnst, þar er bara langt á milli sérhagsmuna og stjórnarstefnu. Það eru almanna hagsmunir í öndvegi, sagði Jóhann Hauksson sem þú varst að nefna og við vitum hvernig það var ekkert fyrir alls löngu einhver sjávarútvegsráðherra hérna fær símtal frá einhverjum kótakongi eða þú veist einhverjum mógúli í fiskveiðistjórnun og gengið bara fellt 10% fyrir hádegi næsta dag af því að það hendaði í greininni. Það var ekkert verið að spá í lána almennings á þessum tíma eða þú veist það allt saman. Nei. Kannski eitt svona þetta er óþolandi ég alveg verið tala bursið frá sko Hafró sem ég veit að er svona sem áttu að vera helsta umræðefni þannig. Jú, en sko Hafró auðvitað og allar stofnanir það er auðvitað verða fyrir áhrifum af þeirri pólitík sem ríkir í landinu og það er bara pólitísku stuðningur við það að opna augun og skoða fleiri leiðir. Fjárveitingar til þessara stofnana eins og Hafróssonar stofnunar ræðst af því hvað pólitíkusarnir treysta sér til að setja í Hafró á hverju ári. Já, munið þið gefa nýjan tón, munið þið svona sína okkur almenningi í landinu að það eru komin öðruvísi stjórnvald? Ég er mjög bjartsýnn á núverandi sjávarútvegsráðherra og atvinnumálaráðherra. Við þurfum auðvitað að stíga okkar skref, hafa hérna góða samfæringu fyrir sem við erum að gera. Ég vil svona aðeins benda bara á það, þó það sé ekki endilega stórt skref, þá er það talsvert skref. Miðað við allavega núverandi ástand. Það er hvað var það strandveiðarnar? Að núna sýnist mér að stjórnarandstaðan vilji girða þá umræðu af hvaðan aflinn eigi að koma. Já, Morgunblaðið er allavega í miklu nam. Já, ég er nú kannski ekki dyggur lesandi Morgunblaðsins en þá er kannski ágætt að vekja athygli ritstjóra Morgunblaðsins að þegar hann var í kosningabaráttu og þá tilkynnti hann það bara á Sjallanum gott ef ekki hérna á þeim fallega bæ Akureyri að hann jók þar þorskvotanum 10.000 tonna í aðdraganda kosninga. Hann bara gerði það svona og þegar sömu menn sjá það hérna alveg allt svart við það að auka hér aðeins veiðiheimildir vegna handfæraveiða, það er svolítið sérstakt og síðasta haust að þá jók bara ráðherrann sem var í öllum verkum Bjarni Benediktsson áður en að ríkisstjórnin fór frá þá jók hún hér djúpkarfan 3.800 tonn þannig að Já, en það var að taka það fram Sigurjón að það var engu úthlutað á þessu fiskveiði ári í djúpkarfa það var ekki verið að bæta við 50% eða neitt, það var bara 100% þar sem var bætt við. Ég er allavega bjartsýnn á þessa hluti og ég tel að við eigum bara vona á betri tíð og treysti Hönnu Katrínu fullkomlega í það að stíga þó rétt skref og auðvitað þurfum við að fara yfir hlutina, ráðgjöfina og fleiri þætti og fá þá sérfræðinga sem eru á stofnuninni til að hérna, skoða hlutina út frá fleiri sjónarhóðnum. Já, sko, hérna
Tengsl Hafró við stórútgerðina væru víðatalin mjög óeðlileg í ljósi þess hversu miklir hagsmunir eru undir samband Hafró við skipstjóra, lánaskipum til stofnmælinga og fleira. Allt orkar þetta tvímælis, segir Björn, nafni minn. Og við getum örugglega haldið áfram að tala lengi dags það sem orkar tvímælis. En sko, upplifir þú það ekki að menn eru svolítið komnir með upp í kók núna og þeir eru að vonast eftir því að það verði hlustað á fólkið í landinu vegna þess að það þýðir ekkert að beita þeim rökum að þeir Íslendingar sem að sjá í óréttin í þessu fiskveiðistjórnarkerfi og það gæti alveg verið spillingsstofnana tengt því í ríkistofnana það gæti ekkert verið, það það bara. Þú segir það? Já, það er spilling í þessu kerfi öllu saman og menn eru að gera alls konar hluti í kvótakerfinu og kvóti, þegar þú ert með kvóta á einhverja tegund þá alltaf freistandi að reyna að auka kvótan. Þú reynir að landa honum framhjá, þú hendir ódýrasta kvótanum sem þú vilt ekki koma með í land, þú vilt frekar ná í dýrari fiska sem seljast á hærra verði og annað í þeim dúr. Já. Spilling getur verið að aðhafast ekki, spilling getur verið að loka augunum fyrir lögbrotum. Við erum reyndar helvítin góði núna eftir að við fengum þess að dróna hjá fiskistofu, þá hægt að elta trillukalla sem eru 1-2 mílur frá landi. Einmitt. Og sko, það ekki rétt skilið hjá mér að útgerðin hefur svo sterka stöðu að það bara, það þýðir ekkert að reyna að fara að fylgjast með þeim á lofti eða hvað, þeir eru ekki konum með einhvern Jú, þeir bara geta verið með skipin lokuð í ákveðina tíma sko, þannig að það sjáist ekkert hvað að vera í skipunum. Nei, ég upplifa þannig að það sé svolítið stríð í gangi og kannski við fáum aðeins að heyra í þér núna Sigurjón og hvernig þú hefur upplifað sko það að þú hefur talað það að Morgunblaðið þetta sé kannski ekki bara svona alveg hlutlaust fréttablaða, það sé ákveðnir hagsmunir, við vitum náttúrulega útgerðarmenn eiga mokan og þú lentir þarna í snerru daginn. Getur aðeins tjáðið það sko hvort þú sérð eftir að hafa rætt styrki til fjölmiðla sömu andra og mokkin var að skrifa fréttir þig og þína trillu og hvort þér hefði borið að greina frá þínum hagsmunum. Ertu til í að segja mér hvort þið fannst þetta ómakleg umræða eða hvort þú sérð eftir ummæliðinu? Sko ég náttúrulega núna eftir klukkutíma langt viðtal á útvarpi sögu þar sem að mögulega örlítill bútur þar sem ég fór út á jaðurinn og jafnvel aðeins út fyrir strikið og var hægt að túlka það þannig. Þá hef ég verið fordæmdasti blaðamaður stjórnmálamaður 21. aldarinnar á Íslandi. Meðal blaðamanna. Meðal blaðamanna. Og mér finnst það svona örlítið skondið. Ég bara vona að blaðamenn landsins fyrirgefi með það. Af hverju heldur að það sé? Ég ekkert að velta mér fyrir því. Velta því það skiptir ekki öllum máli en ég bara hvet þá sem að hafa gengið hvað lengst í þeirri umræðu að hlusta á viðtali í heild sinni og hlusta á mín sjónarmið gegnum tíðina. Það ekkert nýtt að ég hafi gagnrýnt ríkistyrki til fjölmiðla sem að reknir greinilega ekki að viðskiptasjónarmið að leiðarljósi. Heldur þá meðal annars við Morgunblaðið að vera að borga með blaðinu, greinilega einhverjum pólitískum tilgangi og síðan verða að veita þeir ríkistyrki. Ég held þessa ræðu á Alþingi sem varaþingmaður. Þannig að það ekkert nýtt og ég vil bara fá að hafa mínar skoðanir áfram og mun hafa þær. Og ef mann vilja leggja þetta út á versta veg að þá það bara eins og það en þetta var í rauninni hefur verið mín skoðun og hefur rökstutt hana út frá almanna hagsmunum en alls ekki til að koma í veg fyrir umræðu mína trillu útgerð sem ég bara mjög stoltur af og hún ekki stór og hún í ýktum mæli. Það sem var kannski verst í umræðu mokkans var það að það var verið að vitna til hagsmunaskráningar frá því hitti fyrra og það var alveg réttilega greint frá að ég ætti í þessari trillu og það var ekki gert alveg fyllilega grein fyrir því að ég hefði tekjur af þrillunni. Það var annar þarna liður í þessari hagsmunaskráningu en þegar eftir á séð þá var það alveg rétt vegna þess að trillan fór ekkert á flot það árið.
Þannig að það bara ákveðin vilji hjá greinilega. Upplifir það þannig að mogginn sé bara out there to get you? Já, ég meina það þannig. Það þannig? Já, og við verðum líka bara að segja það eins og að þeir sem sjá pólitíska fréttaskrif í Morgunblaðinu, það maður sem var orðað við formennsku í flokknum, það fyrirverandi formaður Hvatar sem hætti því bara fyrir örfáum vikum síðan að gæta þar formennsku. Það fyrirverandi aðstofamaður Jóns Gunnarssonar og síðan framkvæmdastjóri hjá Sambandi ungra sjálfstæðismanna. Þannig að þegar að við erum að ræða við Morgunblaðið pólitík, að þá gerum við alveg ráð fyrir því að þeir munu spegla þá mynd sem hentar því stjórnmálafli. Og ég alveg á því líka að lesendur blaðsins verði bara að lesa blaðið með þeim augum. Já. Þetta ekki. En heldur það harkan eins og þú upplifir þetta núna? Þú segist vera hataðastun meðal blaðamanna. Nei, ég verðendur að viðurkenna, mér fannst málið þitt flóknar en svo að það veri mjög einfalt að henda reiður á 1 og 3 og ég var svolítið hissaði hver margir kollega mínir blaðamenn tættuði í sig 1 og 3 og lögðu þetta þannig upp að þarna væri pólitískt vald að hóta fjölmiðli að missa ríkistyrkin sinna af því það var verið að skrifa fréttir þig en gagnrýnar sem komuður illa en bara svo ég hafi það á hreinu heldurðu að þessi fréttaflutningur sem að hafa verið talað herferð moggans gegn flokki fólksins heldur að hann spretti mikið til af því að það búið að kynna það að það verði auknar strandveiðar sem á eitthvað að ógna stórútgerðinni sem á moggan erum við að tala það samband? Við verðum náttúrulega bara að horfast í augu við það að Morgunblaðið í pólitík hvort það eru strandveiðarnar eða eitthvað annað mín skoðun svo að það að skoða hlutin upp á nýtt varðandi ráðgjöf og varðandi strandveiðarnar það bara til þess að gera Ísland réttlátara, skemmtilegra og örugglega bara betra fyrir stórútgerðina líka það auðvitað lítur að vera bara fyrir þess að þurft að koma í sína heimabæi sem eru bara skugginn af fortíðinni glæstri fortíð að það auðvitað það lítur að vera erfitt fyrir þá þó þau séu mögulega með fullt bankahólfa peningum þá auðvitað þess að sjávarbyggðir og hafa frelsi og jafnræði í helsta atvinnuvegi þjóðarinnar þá auðvitað ekkert að berjast á móti heiðalegur hægri flokkur hann ætti auðvitað að vera með okkur í baráttunni en það eru þarna einhver ákveðin sérhagsmunaöfl sem að einhverju leita miskilja til ég líka hlutina. Ég mjög velviljaður stórútgerðinni. Ég velviljaður að hlutinni gangi vel í atvinnuvegum þjóðarinnar. Og mér finnst það skipta verulega miklu máli og fyrir að túlka þessa örlitla frelsi til þess að veiða með handfærum á auðugustu fiskimiðum heims sem ykkur ógnum við sína hagsmuni. Það finnst mér bara skrítið. Já, frekjan botlaus. Já, en ég held hún sé að einhverju leiti á miskilningi byggð. Já, það náttúrulega ekkert gaman fyrir stórútgerðina að vera að borga fyrir þorsk upp úr sjó kannski 320-30 krónur þegar að trillukall að landa daglega óslægðum fiski og fær yfir 500 krónur fyrir kílóið. Þá það dálítið, það segir dálítið og þjóðin ætti að átta sig á því að það miklu betra að láta trilluna veiða heldur en stóra skipið. Það borgar hærri hafnagjöld í sveitafélagi, það borgar hærri útsvartekjur til sveitafélagsins, það borgar hærri tekjuskatti ríkisins með þessu opna svona gæjugatt inn í sjúkan heim og stóra atriðið forsendan fyrir veiðigjöldum fer eftir afkomu útgerðarinnar ekki öllu fyrirtækinu í heila. Það þýðir það að þegar þú tekur útgerðina og löndunna frá útgerðinni inn í dæmið þá það afkoman sem þau borga veiðigjald af. Já, og ekki stærri útgerði líklegri heldur en minni útgerðir til þess að ná því sem við getum kallað ofsagróða? Jú, og svo ekki nóg með það
að í mörgum tilfellum selja þessi fyrirtæki sjálfum sér fiskin úti á eitthvað X verð og endur selja hann svo úti. Þetta ættu allt saman meira og minna að vera lögreglumál en við erum bara dofin fyrir þessu og það er kannski tækifæri núna við þessi stjórnarskipti að menn geti allavega farið hérna þegar út að tala um mainstreamsmiðlana og þið að hérna ríkisútvarpið algjörlega búin að kolfalla á þessari vakt. Morgunblaðið sem er í eigu útgerðarmanna, við vitum náttúrulega hvaða rödd heyrast þar. Gerir ekkert. Sín er ekkert mikið að snerta á þessum málum og svo erum við einhver pínulitli miðlar. Og hérna, hvernig hefur að ná þessu aftur á stað? Ætlar að vera grimmur á þinginu í vetur? Ég er nú ekki alveg á því að samstöðun sé pínulítill miðill. Nei, við erum reyndar orðin helviti stór. Vegna þess að það er hérna... Við erum samt í jaðarmiðl, við erum ekki með. Ég er ekki alveg vissum af það. Það fer hérna fram ákveðin gagnrýnin umræða hlutina og það koma flest sjónarmið að. En ég held að bara almenn umræða hlutina og jákvæð nálgun og ég ber bara von í brjósti að hlutinni fara að snúast í rétta átt. Og síðan vonast ég líka til þess að fá stjórnaraðstöðuna allavega einhverju leyti til þess að hérna opna augun fyrir því að það sé hérna hægt að gera þetta betur. Gangi vel. Já, ég er bjassinn og líka ég er ekki viss það, til dæmis eins og við sjáum núna hvernig SFS gengur fram með hamarinn á lofti. Fyrirgefðu Sigurjón, Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur eru búin að styðja kvótakerfið og núverandi fiskveiðistjórnarkerfi komið á 1984 og hafa enn þann dag í dag variða og það breytir ekki hvort það heita Framsóknarflokkur eða miðflokkur. Þetta eru sömu menninir. Og sömur ónefndir þingmenn verða þingmenn í skjóli þess að gæta hagsmuna. Við vitum það. Jú, en þegar að ég segi nú bara fyrir heiðarlega hægrimenn að þá eru þetta hlutinir að vera að halda grímulust upp í vörnum fyrir sérhagsmunu. Það er bara sorglegt. Já, leið og umræðan verður opnari þessa hluti að tryggja til dæmis jafnræði að hráefninu og það er voðalega erfitt að standa í vegi fyrir því. Að atvinnuvegirnir og fyrirtækin séu til dæmis standi jafnt að því að geta nýtt hráefni sem kemur úr sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Það væri til dæmis sniðugt fyrir ykkur í ríkisstjórninni núna, Sigurjón, að verða við tilboði Landssamband smábátaeigenda 10.000 tonna þorski upp úr sjó á 100 krónur kílói. Það er 5 sinnum harra verð heldur en að er verið að borga í dag. Og þetta er þeir sem er að borga 26 eða 7 krónur fyrir kíló eða þorski getur snúið sér við leið og hann er búin að fá þetta inn á reikningin hjá sér og leitt hann frá sér innan ársins á 500 krónur. Herramenn, við höfum ekki meiri tíma. Ég þarf að gera grein fyrir því að þið eru báðir flokks fólksins menn. Þú ert varaþingmaður hjá flokki fólksins, Grétar Mar. Og sjálfur væri ég varaþingmaður ef ég hefði ekki sagt mig úr flokknum daginn til þess einmitt að geta tekið viðtal eins og þetta við ykkur og alla aðra pólitíkusa sem langar til þess að ræða með faglega hlutlægum hætti eins og ég get. En kæra þakki fyrir komuna. Ég vona að við fáum að heyra í fulltrúa Hafró á morgun eða eftir helgi vegna þess að það er ýmislegt sem að þau þurfa að svara fyrir þar líkt og á svo mörgum finnst mér stofnunum. Gangi þér vel. Takk að þið fyrir. Ég sé að þú ert ekkert alltaf bjassinn. Jú, ég er bjassinn á það. Já, þú ert það. Ljómandi. En kæra þakkir fyrir þetta áhorfendur góðir. Við vindum okkur þá yfir í allt aðra sálma, ekki fara langt. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Og aftur til menningar, skáldkonan Margrét Lóa, hún kom í eiginlega bara alveg dásamlegt bókarspjall við Vigdísi Grímsdóttur og Oddnýju Eir. Þetta er nú ansi skemmtileg dagskrárgerð hjá Vigdísi og Oddnýju bækur hér. Já, og þetta er auðvitað eins og þú talar dagskrárgerðina með klassíkina, þá hefur Oddnýju Eir fengið Vigdísi Grímsdóttur sem er
bara alveg reynd ótrúleg stjarna. Því líka auðileg. Já, og svo skemmtileg og svo fróð og svo gaman að hlusta og þær tala. Þær hittast í einu sinni viku, allavega í það minnsta, og ræða bókmenntir og það auðvitað, þetta verður svo lifandi og skemmtilegt spjall á milli þessara bókaorma. Og við tvö erum svo heppin að við hittum kannski Vigdísi bæði fyrir og eftir spjallið sem ég tekið upp. Já, akkurat. Græðum alltaf á því. Maður græðir alltaf á því að hitta Vigdísi. Já, og það er svo skemmtileg dýnamík á milli þeirra Oddnýjar og Vigdísar og þetta er alveg hreint unun og bara önnur svona, hvað maður segja, önnur svona negla. Við erum voðalega ánað með okkur samstöðinni, eins og kannski heyrist. Það er ekki ástæðið bara til þess? Jú, ég veistu það að það eru bara ekki, það er ekki til svo miðl held ég sem að sinnir menningarumfylluna sömu natni og er gert hér. Nei, og mætti bara segja ýmis önnur þjóðfélagsmál einnig. En þessi skáldkona Margrét Lóa sem að það ræddu við núna í vikunni, fyrirlennar þekkjur hana sjálf, Margrét Lóu? Sko, ég þekki hana ekki persónulega, en jú, kannast við verkinu, hún las nú upp í þættunum og las ljóð og fleira. Mikið skáld. Já, og einmitt, mörg orð sem hún á sínu ferli. Einmitt, gjörðu þið svo vel. Komiði sæl og verið velkomin í bókaspjall við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og með mér er engin önnur en Vigdís Grímsdóttir, skáldkona. Já, engin önnur, já. Og til okkar er komin góðu gestur. Það er skáldkona sem fagnar 40 ára útgáfu afmæli, eða 40 árum í ljóðaútgáfu, Margrét Lóa Jónsdóttir. Vertu velkomin og takk fyrir að koma til okkar. Takk sömuleiðis. Og við báðum þig að koma með svona eitthvað af bókunum þínum sem eru svona hver eins og bókverk, þannig að það verður dálítið gaman kannski að fá að sína áhorfendum allavega á eftir. Gaman að sína þetta, lyftir ég upp. Litla bókverkið. Þetta er ljóðaást. Þetta er ljóðaást, er svona eins og lítill kubbur. Það er kremkeks sem orðið svona. Já, kremkeks. Og gullfoss framan á. Mér langaði alltaf að gefa út litla bók. Já, það væri svona eins og sígarettupakki eða spýtustokkur. Eitthvað þar mitt á milli. Já. Þetta er 97 sem þú gefur þessa bók út. Já, ég hugsaðu ekki það að þú 40 ár ertu búin að vera að yrkja ljóð með hléum. Með hléum, já. Mér langar svolítið til að biðja þig og okkur báðar langar til að biðja þig að segja okkur svolítið frá sjálfri þér. Það sem þig langar að segja okkur og öðrum sem að horfa á samstöðina eða hlusta. Já, ég náttúrulega hef alltaf haldið tryggð við ljóði eins og maður sér á þessum ferli að þær koma alltaf af og til út og yfirleitt svona með 2-3 ára milli eitthvað svoleiðis eða hafa verið þagnir á þessum tíma helst þegar ég var í námi en ég held að ef að við höfum einhverju svona ástríðu að þá höldum við alltaf áfram og það skiptir ekki máli hversu anríkt við eigum ef það er eitthvað sem heldur okkur gangandi eins og ljóðagerð getur gert. Það er náttúrulega svo mikil huggun og svölun í þessu formi, í því að vera höfundur og skrifa. Og stundum þá hefur maður tilfinningunni að það gæti jafnvel verið huggun og svölun fyrir einhvern annan. Og þá sér maður eitthvað í því sem vísar út fyrir manns eigin katharsis, eins og Aristóteles talaði svona huggun. Þannig að ég hef starfað sem kennari líka alltaf með og unnið alls konar störf, verslunarstörf og verið safnvörður og mjög fjölbreytileg störf en mest verið í kennslu og svona töluvert kannski þýðingar líka sem er náttúrulega mjög skylt skriftunum og það er eiginlega bara sami hluturinn en
Mér langar að nefna það er svo margir sem að hugsa sko hvernig þetta hefur áhrif á mann sko þessi daglauna vinna og allt þetta en mér var svo skemmtilegt að því eitt af mínum uppáhalds ljóðskáldum Tómas Tranströmer hann var sálfræðingur og vann alltaf þessi sálfræðingur klíniskur og hann var svo oft spurður að því hann var að segja frá þessu í viðtali að hann var svo oft spurður að því hvaða áhrif það hefði á hann sem skáld að vera sálfræðingur, vera klíniskur sálfræðingur en hann var svo undrand á því að enginn skildi spyrja hvaða áhrif það hefði á hann sem sálfræðing að vera skáld þannig að mér finnst þetta að vera dálítið skemmtilegt ég hugsa oft til hans Og getur þú það svara því hvaða áhrif það hefur haft á þig til dæmis sem kennara að vera ljóðskáld? Ég náttúrulega íslensku kennari þannig að augljóslega þá er það jákvætt og krakkarnir semja ofta ljóð hjá mér og eru með ljóða þráð í safna og þannig að auðvitað hefur það áhrif að ég hef svona mikinn áhuga á ljóðagerð og ég hef líka mikinn áhuga á skapandi skrifum. Mér finnst skemmtilegt að kenna skapandi skrif þannig að sjálfsögðu finn ég að það er svona ákveðin styrkur. En þetta svona, lítur á það svona, eins og þú lýsir í þá það svona einhvern veginn eins og lífsstíl jafnvel að vera ljóðskáld eða svona það einhver lífsafstaða eða svoleiðis? Já. Já, mér skoðst að kemur lífsafstaða hennar fram í mjög mörgum ljóðuna. Já. Á öllum þessum bókum. Og það er svona svo grunnþráður, það er náttúrulega, svo skulum við fyrst að telja ástina. Já. Hún er grunnþráður og erotíkina því að ljóðabækurnar eru margar erotískar þó að sé engar lýsingar. Akkúrat. Það er bara hvernig fariði með tungumálið og hvernig sum ljóðin ef maður má vera svo væmin að segja faðma mann sérstaklega eftir þriðja lestur en og svo er það pólitík sem sumir vilja kalla aðrir vilja ekki endilega hafa þá tík með heldur afstæða til heimsins og manneskjunnar. Þetta er í bókunum og draumurinn. Já. Og draumurinn sem er nú ansi virkur við Oddnýsátun áður þú komst til að tala svolítið illum nei. Til að tala ljóðið inn í síðustu bókinni. Og þar var eitt ljóð sem að mér langar kannski bara að biðja þig Oddný til að lesa. Já, ég glemdi bókinu minni. Já, það máttu á mína. Já, það var bara einhvern veginn að því maður er ekki alltaf að veltaði fyrir sig hvort maður skilji ljóð þegar maður les ljóð, sko. Já, akkurat. En það Þetta var svolítið skemmtileg umræð þegar þetta endurtakana. Nei. En gaman að þú heyrir hana. Eða hvernig ljóðið þín virka. Já, og það er náttúrulega frábært. Það er besta. Það er líka gaman að heyra aðra að lesa. Ég elska það þegar einhverju aðrir er að lesa upp og einhvern veginn fær maður eins og maður upplifir svona ljóðið upp og nýtt eða textan. Þetta fannst mér svo falleg byrjun hérna, sko, hún er náttúrulega bara í einu lagi þessi bók, en svo eru hérna nokkra síður saman sem ég fannst eitthvað svo, þú ná svo að kjarna svo ótrúlega margar erfiðar og fingjarar tilfinningar bara á nokkrum síðum og ég ætla ekki að lesa það sem þetta allt heldur byrja þau að viljum lesa, en ég ætla að segja sko svo fór ég að spyrja Vigdísi að því að það er eitthvað hérna óskiljanlegt. Ok, frábært. við þetta sem að því ég bara, maður er ekki vanur að reyna að skilja ljóð sem þetta held ég, en þarna reyndi ég að skilja. Mamma mín hringir í mig í draumi 2 dögum eftir andlátið. Þegar þú deyrið þá bæði sérðu og heyrir allt sem gerist, segir hún. Mér verður ekki sel, því í draumnum veit ég að hún er farin. Mér finnst þetta eins og okkur svona japönsk eða svona asísk ráðgáta svona sem að maður bara ég skil ekki af hverju verður þér sel Já. Því, og Vigdís sem sagt reynda að útskýra fyrir mér að þér yrðu sel inn í draumnum. Já. Ég skal bara segja ykkur sögun af þessu. Hún er mjög einföld. 2 dögum eftir að mamma dó ég var náttúrulega hjá henni og ég var líka hjá henni á dánarbeðinu. En sem sagt 2 dögum eftir að hún dó, þá dreymir mig, það var svona undir morgun, þá dreymir mig, ég fyrir utan Laugaveg 18, ég er að ganga þar, ég maður mér alveg hvar ég var, það var svo skýr draumur, að farsíminn hringir og ég sé mamma á farsímanum og ég bara,
og tek upp tólið og það heyrðist mjög vel í henni og hún heyrði vel í mér sem ég fannst dálítið sérstakt af því að hún var með mjög slæma heyrn og ég segi við hennar, Guð minn almáttugur, þú ert bara að hringja í mig. Já, ég bara láta þið vita af mér. Ertu búin að hitta pappa? Pappin í dáin. Nei, ég nú ekki komin á þann stað. Ég hérna að bíða hérna eins og og þannig ég ekki búin að hitta pappa þinn. En ég ætlaði bara að láta þið vita að það allt gott að frétta af mér. Og ég bara, já, heyrðu, en skemmtilegt og var að reyna að ná einhverju meiri upplýsingum og bara hafa gott Margrét mín og gaman að heyri þér og ég segi bara, já, bless mamma mín og svo legg ég á og ég stend þarna í draumnum, bara, ok. Og þér verður ekki sel? Nei, veit þið hvað ég hugsaði? Nú fer ég bara inn á 32C eða inn á Klepp því ég er hérna farin að tala við látna móðu mína í síma og ég er bara orðin geðbiluð. Og þá vaknaði í draumnum og þá vaknaði ég upp og var svona alveg þvílíkt alsæl yfir þessum draumi af því að hérna, hann var svo ljúfur en hann var þetta skýr að ég var alveg sannfærð það þegar ég lagði á að ég væri farin yfir Ég skrítið að sá dómur þig sjálfa skilur að þú séð orðin sturluð einhvern veginn sem svona, ótti margra skáldkvenna sturlast í skrifunum og svo sturlast það en að sturlast í draumi að vera hrættum að sturlast í draumi það er frábært en hún segir í ljóðinu samt að hún lætur þið vita að hún heyri allt og sjáu allt þannig að þú túlkar það Já, ég fór náttúrulega eftir hennar drauma að lesa mjög mikið handan heima eins og ég hef oft dottið í það eins og fólk gerir þið vitið reynslu af því að deyja í smá tíma hvað fólk upplifir og ég sökti mér alveg í það í svona hálfan mánuð eftir þennan draum af því að mér fannst draumurinn vera þess eðlis að ef þetta væri bara mín undirvitund, ég hugsaði þannig kalt, þá hefði ég alveg, þú veist, svona, þið vitið, ritstýrt draumnum dálítið og ég hef sagt, já, það er allt gott að frétta pappa þínum, við fórum á sjóinn og eitthvað svona skiljiði, en af því að ég færi raunverulega ekki svona það sem að ég myndi hanna sjálf og er að fiska eftir í símtælinu, að þá fannst mér draumurinn vera dálítið merkilegur. Og jafnvel vísbending eitthvað sem við vitum ekki já. Þannig að ég játa það alveg og þess vegna verði mér ekki sel Oddný og þannig einhvern veginn í draumnum en þannig þið heyrið það er náttúrulega ekkert gaman að þurfa að segja svona langa sögu ef maður getur komið niður í fáein orð og það er það sem maður náttúrulega ljóði býta alltaf yfir að það getur sagt heil langa sögu í örfáum orðum og eins og Jim Morrison sagði einhvern tímann að ljóðið á eftir að lifa allt og textarnir hver mann heila skáldsögu eða heila ævisögu en þú getur munað ljóð þannig að mér varst það alltaf dálítið skemmtilegt Þegar þú ert að kenna lætur þú krakkana þá kannski að fólki lesa ljóð til að leggja á mennið Ég hef nú ekki gert mikið af því en það er ekkert svo galin hugmynd. Ég meina við vorum náttúrulega í skóla látin læra ljóð utan bókar og svo þótti það ekki lengur nógu fínt en ég meina fólk sem lærði þessi ljóð utan bókar það er mjög þakklátt því að það kann fullt af kvæðum og ljóðum þannig að ég veit ekki nema að það sé bara góð hugmynd. En þú gefur út fyrstu bókina 18 ára. Já. Var það svona eitthvað í tíðarandarum eða varst þú, hvenær ákvaðst þú að þið langaði til að hvenær byrjaði þú að skrifa ljóð? Og manstu eitthvað, af hverju lastu mikið af ljóðum sem ung kona? Já, ég gerði það nú. Var mikið lesa heimi eða líka? Já, pabbi var nú svona lagsnesmaður. Þau döluðum mjög gott mál og pabbi, hann hélt alltaf kvæðum að mér þegar ég var lítil. Las hann fyrir kannski kvæði? Já, hann lét mig læra utan bókar, talandi þetta vitist, þú lest þetta alveg. Málið er það, hann lét mig læra allar heilræðivísurnar áður en ég var læs. Og hann var alltaf að segja við mömmu, það er alveg merkilegt hvað hann var auðvelt með að læra vísurnar og kvæðin og hann var alltaf bara með Hallgrímsamt, hann
hann kendi mér Hallgrímskvæðin og allar heilræðavísurnar líka. Þannig að þetta var svo ljúf stund og auðvitað hefur þetta áhrif. Þarna finnur hann pabbi minn var bifvélavirki og ákvæmlega næmur og blíður og það var hann sem breytti yfir mig. Mamma var blíð og góð líka en hann hafði svona þessa tengingu við skáldskapinn og var næmur að finna að þetta var eitthvað sem höfðaði til mín. Síðan fann hann eitthvað annað hjá hinum systkinum mínum. Þannig að þetta er svolítið skemmtilegt að hann var ekkert að fara með ljóð og láta hina krakkana. Ég hef spurt þau út í þetta en það var þá eitthvað annað sem tengdist algjörlega þeirra áhugasviði. Það er svolítið skemmtilegt og ég held að þetta hafi áhrif og við megum ekki hætta að læra ljóð og halda ljóðum að krökkum því það er bara svo gott upp á tungumálið. Þannig að það lá bara einhvern veginn beint við eftir að pabbiðin fór með ljóðin. Það líða náttúrulega þarna ár og svo maður unglingur en ég tók þetta ekkert ofboðslega hátíðlega en ég kynntist ég var kærasta Einars Melags og við fórum saman að semja ljóð þegar ég var milli tektar og tvítugs eins og maður segir á góður íslensku og ég hugsaði orð ekki. Já, það er rosalegt. Heyrðu, það var nefnilega þannig að þeir bjuggu saman og það sem heiti Fagrihvammur í Hafnarfirði nokkrir og meðal hans Dag og Sigurðsson seinna en það er önnur saga nema hvað að þetta var náttúrulega Medúsuhópurinn og Ólafur Engilbertsson hann vildi endilega gefa út hann sá ljóðið mín og hann vildi endilega gefa þau út og ég sagði, vá, það er skemmtilegt og það var Sjón sem hann las yfir og ég var mjög þakklátt og mér fannst þetta mjög skemmtilegt en ég leit svona kannski meira á þetta sem svona fyrir mína vini og fjölskyldu. En þá hefur alltaf verið að skrifa hjá þér eitthvað sem þú kallaði ljóð. Já. Orð sem hljóma allavega. Alveg rétt. Þannig að viltu finna fyrstu bókinu og sína fólkina? Glerólfa, hún er hérna komin til þín. Já, hún er hjá mér. Já, þetta var og hún vakti líka athygli vegna þess að hún er svona boltu saman og hann hafði sérstakann áhuga lyftin aðeins svona í myndavélunni, já, er ekki hann hafði sérstakann áhuga á hönnuninni hann vann á auglýsingastofu þá, hann Ólafur og þannig að síðurnar eru úr plasti og myndirnar sem að ég gerði það er svona sem þú gerði, getur þú sýnt til dæmis þetta? Það eru myndir sem að hann hafði þá hugmynd að það myndu svona varpa skugga svolítið skemmtilega á síðurnar þegar þú flettir. Já, það gera það. Það gera það nefnilega. Og þegar ég gaf einmitt út hljómorð, þá nota ég hennan sama þessa sömu hugmynd. En svo sagði hann einmitt líka, sem ég var svolítið skemmtilegt, sem sést mjög vel að þessari bók, talandi um þessi 40 ár, að svo sagði hann, alveg dreymin á svip og ég skildi ekki alveg heimspeki niður í þá en hann sagði og síðan þegar tíminn líður þá munum myndirnar mást út og eyðast og það verður bara eftir svona einhverjar útlínur og það er alveg rétt það er mennskulti meira en að byrja ekki já þannig að það er og honum fannst það ekkert slæmt en þetta er skemmtileg hugmynd hjá honum og þetta er bara fáljóð og ég er ánægð með það og þetta er ekkert allslæmt. Hér hefur hann svona stimpil, Fagrihvammur, hann skýrði útgáfuna eftir húsinu sem þið bjuggu í þarna í Hafnarfirðinum og já. Og þetta er svona myndir sem hann tekur og trykkir á þetta. Já, sem þú ert ennþá að tekna, að gera myndir. Ég geri minna af því, en það er samt ekkert lengra síðan heldur en þegar ég gaf út Draumasafnara 21, þá myndskreitti ég bolla, sem sagt með ljóðum, af því ég hef líka alltaf verið að hanna púða með ljóðum, bolla og einhverja svona vörur í kring svona einhvern veginn, ég var með galleri og þá endanum var bara ljóðið einhvern veginn búið að taka yfir og ef ég kalla mig myndlistamann þá einhvern veginn nýtti ég ljóðagerð alltaf í myndlistina þannig að já, það er ekkert lengra síðan en það hefur komið svona svolítið með hléum
en skemmtilegt. Já, það gaman að hafa einhver svona og svo finnst mér líka gaman að dansa og syngja, þetta allt gott í bland og við megum ekki gleyma okkur í amstyrinu og við megum ekki gleyma því hvað listsköpun, sama hvað við ætlum að gera með hana, en hvað þetta mikil heilun fyrir okkur og bara hvað þetta gaman. Og þetta flæði náttúrulega milli listgreina eða svoleiðis svo þetta svolítið svona eins og dataískt með þessu kölluðu svona surrealista svona dataíst svolítið og þar var bara einmitt flætt á milli allra listgreina og einhvern veginn ekkert verið að skilgreina sig kannski of mikið sem annarkvort ljóðskáld eða danshöfundur eða svoleiðis en skilgreindir þú þig sem metúsuskáld? Nei, ég var ekkert í þeim hópi, ég var bara vinkona þeirra og bara svona heppin að kynnast þeim. En ef þú hefur verið strákur, myndur halda? Nei, það held ég ekki, en ég var tölvert mikið yngri og ég var ekkit úr Breiðholtinu eða úr svo hverfi, þannig að þeir voru svo sagt, bara, ég kynnist þeim þegar þeir voru orðin þessi hópur. Þannig en þeir voru alltaf bara mjög skemmtilegir og svo náttúrulega þetta voru bara ótrúlega gefandi tímar eða svona frjóir tímar tónlistin og rocktónleikarnir síkumólarnir og kuklið og allt þetta var náttúrulega bara ótrúlega skemmtileg tónlistarsena á þessum tíma og svo náttúrulega líka þetta náttúrulega þessi punk-kynnslóð en við erum náttúrulega líka disco-kynnslóði því að í Laumi hlýtur maður að hafa hlustað töluvert á það því að það sko maður kann öll þau lög líka eða svona. En í ljóðabókinni Pólstjörninni þá ertu að dansa í hermannaklossum. Já. Það var svona það akkurat þessi tími. Það einmitt endurminningum þann tíma sem ég man kaplarnir í Pólstjörninni. Já, þetta rétt, þetta alveg rétt. Þetta náttúrulega bara og ég raunverulega var með þennan bálk og ég fekk ekki svona lendingu, ég var mjög lengi að koma heim og saman. Ég þurfti að fá þá hugmynd að þetta væri einhvers konar ævisaga. Skiljiði mig. Til þess að þannig að þú í raunverulega þá ert þú ljóðmælandinn. Já. Þegar þarf ekki endilega alltaf að vera ég. Nei, en þú ert það þarna. Já, ég það þarna í þessu tilfelli og þannig náði ég einhvern veginn bara að sjá fyrir mér, ég valdi mér stað og það var svo skrítinn staður, það var kaffihús í Santiago. Ég fór í pílagrímsgöngu og ég fór ofta á þetta kaffihús og það var svo skrítið hvernig það var í brekku, borðum stóði í halla og þetta var á gatnamótum ofan allt annað, þannig að það var ótrúlega mikið læti en alltaf því ég komið þarna þá maður ekki svona stóra kaffikönnu bara, gjörðu svo vel bara verðið svo lengi að þú vilt heyrðu, en það sem gerist þegar ég var alltaf með einhverju svona bók með mér til að pára í og eitthvað og alltaf fekk ég svona ótrúlega innblástur á þessu stað og skrifa og síðan var nú ég vilt ekkert varð í þetta ég var þarna með hálfgerðu óráði en þegar að ég var að koma Pólstjörninni saman og finna svið þá var það að vera þessi staður og þannig byrja bókin krómlituð ekki kaffikanna úti kaffihús á gatnamótum þar sem borðin standa í halla og kaffið framreitt í krómlitri könnu. Ég hugsa söng, ég skal bara fara með þetta fyrir ykkur. Ég hugsa söng sem hjörtu okkar syngja þegar nýtt líf fæðist. Á meðan jörðin snýst eins og skopparakringla möndul sinn. Þannig að ég komin hérna með byrjunar erindið og þá var eftirleikurinn auðveldari. Fyrir þá sem eru að ekki að horfa á okkur, heldur hlusta á okkur í útvarpi, þá Margrét Lóa Jónsdóttir skáldkona ekki með bókina fyrir fram á sig þegar hún þetta ekki að lesa, heldur kannið utan að því pappinar þjálfaði hana svo vel. Rétt.
og það alltaf freistandi að biðja kennslukonuna á ströndum, norður á ströndum að sitja og vita hvað heldur þú kunnur utan að ljóða bálkinn alveg, alla bókina? Já, en ég ekki viss að... Nei, kannski ekkert fyndin leikur. Nei, það gaman samt og takis með nokkra stemmur, sko. Já, ég get tekið lokaerindið. Já, þú kann það. Ég kann það. Og það svo gott með þetta lokaerindi. Já. Að það allt sem í bókinni, sem þarna. Þetta svona ein besta endurtekning sem ég hef séð í skáldskap. Að hafa eftirmála, ekki hátíðlegan, ekki leiðilegan, ekki fræðilegan, heldur bara beint úr bókinni sjálfri. Það sem eru helstu atriði eru nefnd. Ekki rétt hjá mér? Jú, þetta aldeilis vilt. Ég ætla að aðtóka hvort þú ferð rétt með. Já. Þú gefur mínu smá skáldaleifi. Já, smá. Þetta ákveðin pressa. Þetta munnlegt próf. Þetta munnlegt próf. Ég hugsaði söng. Söng fyrir brjóstmylking. Söng sem heldur á lofti minningu þeirra sem fallið hafa í stríði. Ég hugsaði söng. Söng vonina, veraldar undrið sjálft. Bara rétt hjá henni. Þetta var sko hárrétt. Já, það brjóstmylkingur, hann kemur þarna aftur. Jú, hann kemur aftur. Og veraldar undir. Og veraldar undir, vonin. Þegar vonin ein eftir, það var öðru í þessu bók. Já. Að vísu. En má ég biðja að lesa tvær síður úr bókinni? Eða kannski kanntu það líka utan að, eða maski sem ég sýndi þér áðan þarna mömmuna, þarna í framhaldi af því sem ég las áðan. Já. Það var gaman að tala drauminn. Já. Mömmu draumurinn. Já, það var skemmtilegt að tala það. Og svo kemur þarna koma þarna hverja 4 síður. Svo kemur lýsingin að brostinu augu það byrjar þá og svo endar það á, það eitthvað 3 eða 4 síður endar á mótmæla hvað sem ást að ganga. Það nú ekki blaðsíðutal. Nei, það ágætt að hafa ekki blaðsíðutal. Fremst á meðal mótmælenda. Það endar þar fyrir... Það ekki bara að finna eitthvað erindi sem ég held að þú sért að þetta erindi sækjast eftir. Þarna vonin. Það ekki daginn eftir? Nei, það ekki eftir? Jú, það eftir. Þú getur líka að lesa þetta bara sem stemmu, sko. Af því þetta svona ljóðabálkur sem hefur ekkert sérstætt upp á nýjandi og endur tekur sig allavega. Ef þú lest til dæmis aftur þetta með mömmuna sem með drauma hringlið og kistan sem látin síga ofan í jörðina. Já, það kemur þar, sko. Og ég átti þau alltaf. Já. Það það sem ég held að þeir sem hafa átt góðan mæður þekki. Já. Að missa stærstan hlutana sjálfur sér. Já. Má ég lánaði mín að það? Já, ég að finna staðin sem á. Það var líka ágætur hluti þegar hjörtu okkar stöðvast, sloknar á öllum lífsmörkum. Við erum hreyfingarlaus en okkur finnst við vera örugg á meðan hjarta slær taktvist í brjóstinu. Blóð berst til heila, nýrna og lifrar og enn höfum við ekki mist samband við umheiminn. Þetta að gerast akkurat núna, sem sagt. En þú til í að fara með og flytja okkur þetta. Brostin augu. Kista sem látin síga ofan í jörðina. Ég átti þig að. Ég átti þig alltaf að. Dagarnir vöfðu sér hálsin á mér eins og festi gerða af 4 laufa smárum. Íklæðið skuggum á sólríkum degi, hoppa milli þúfna, renn saman við sandöldur með tígrismynstri. Af einsemd minni hunangsbragð. Þannig erum við kannski komnar að eitthvað svona kjarna að ef maður hefur eitthvað eins og ljóðið, hefur eitthvað svona sem að sko það oft talað að sig ekki eins og Páll Óskar syngur ekki sama að vera einn og einmanna þið vitið það
það er gott að vera einn og mann líður mjög vel einum en maður er líka einmann á maður er líka sorgmættur þannig að við höfum þá eitthvað til að rísla okkur við sem að sefar. Þegar að því þetta er nú þig að þetta er þínar upplifanir og okkar sem tökum við þeim sko og gerum kannski að okkar þá er þetta mikil sorg og þú ert þarna að missa mömmu þín og pappa þín á svipum tíma og bróður þín áður hann lést þarna í millitíðinni og þetta er átak að lýsa þessu þess vegna ertu að segja bók sem að virkar þannig þegar maður lesa hana að það er ekkert flókið nema eitt draumur og ekkert nema einfaldleiki að lesa hana af því hún tala beint til manns í gegnum þetta hjarta sem hún lýsir svo vel líka að þá er þetta svo djúp sorg og kannski að það hjálpa að fara þarna á kaffhúsið og að einfald þetta svona það sé fyrir alla en getur þú sagt okkur eitthvað frá þessu því þetta er svona á þinni vegferð eitt af þessu stóra sem gerist í lífinu að missa svo margt af fólkinu sínu og mömmu þína sem hún greinilega svona tengt þú skrifa líka pappa þig en ég veit ekki hvort að við kynntum til sögun okkar bókin heitir þessi sem við erum að tala kannski mest Pólstjarnan fylgir okkur heim og það er Salka sem gefur hann út og ljóðið var ekki verðlaun Tómasar Guðmundssonar það er rétt og var síðan gefin út það er gaman að skuli segja ljóðið af því þetta er náttúrulega ljóðabálkur og er í rauninu svolítið eins og eitt ljóð en það er einmitt ég hef líka mjög gaman af myndhverfingum nota það og að leika með orðin eins og ég segi hér talandi tíman að því maður hugsa líka að því ég næja einhvern veginn staðsetja þetta og komast áfram með bálkinn þegar ég hugsa hann smá eins og ævisögu og það er einmitt á hárrétt sem þú tala um þessi ljóðmælandi er ég og ég segi hérna fegur tíman sem býr innra með mér og löngunin til að skilja heiminn þetta kvöld tilla öldutoppar hafsins sér á tá snerta lífbein sólarinnar þarna er ég búin að vera að tala sjóin líka og pabbi var trillukall þannig að það var nú það sem að þegar hann var orðin mjög fullorðin þá var það sem að hún fannst sitja eftir Trillu bara sjórin og svo eru líka minningar þarna múrin og minningar unglingsárin og síðan sjúkrabeðin og hérna er erindi sem að ég hef samið handa pappa baujur og blöðruþang kvöldsigling og kaffi á brúsa veiðiskot í svartfugli úr haglabissu pappa míns með gagnsæjum fingrum snertir andartakið lokuð augu þín sjúkrarum vísar mér veginn í völundarhúsi gerðu úr minnismiðum og vonum á náttborði svefngríma og munnharpa sem saknar vara þinna. Nótur koma í stað orða, pensildrættir koma í stað hugsana, á meðan grátandi örverur bera margfalda þyngd sína af ríki. Þetta er svona svolítið kryptísk þetta er svolítið dullrúnir þetta ljóð því maður finnur að það er mikill missir og það er mikill svona, þú ert að líta aftur situr á einhverju kaffhúsi þarna og það er einhverju líka léttliki og svona tími sem hefur liðið þetta er svona eins og einhverja glefsur eða þannig sem koma og maður bara einhvern veginn maður treystir þér svona einhvern veginn maður fer bara með þér en þetta er bæði mjög svona skýrt og einfalt en einhvern veginn dularfullt svolítið sko á það ekki verið þannig Þú ert að tala að sé eitthvað milli línana Já ég hef með sami ljóð það Já, milli línana það sem er hérna ég man ekki alveg í hvaða bók það er kannski tilvistarhefni já, ég held að þú sért einfallega að hugsa að það náttúrulega er
eins og í leikursinu, það einhver undir texti. Getur það ekki stundu verið bara undir textin í sjálfum manni? Sko maður býr hann til, maður sko til þess að fylla ljóðið eða kemur ekki alveg til mann strax. Þá finnum maður undir textan sko. En ekki lesandarum sko treyst fyrir að lesa milli línana í ljóði miklu meira en oft í skáldsögum sko. Þá oft svo verið að útskýra og segja og lýsa og þannig. En í ljóðinu þá það eitthvað svona tröst á milli lesandari og skáldsögum svona bara þú skilur hvað ég á við einhvern veginn. Mér finnst að finna það mér finnst það svolítið gott að finna í þínum skrifum, þú treystir lesandanum svolítið fyrir, bæði fyrir einhverju mjög innilegu en líka treystir lesandanum til þess að bara skilja eða skynja kannski bara frekar. Já, og þetta einmitt það sem þú ert að tala það sem að, já það náttúrulega alltaf einhver svona túlkun, ég meina fólk getur túlkað, en ég meina eins og ljóðið sem við vorum að kafa í draumurinn, að þetta ofta sem að virka svona flókið, bara ofta einfaldasta, eitthvað sem gerðist í raun og veru. Og það samskonar draumur í byrjun draumasafnara, talandi drauma, að mér dreymdi í raun og sannleika jákvæða skrifa bálk vin minn sem var svo fyrstir sem lést, hann fekk alnæmi og hann var mjög ungur þegar hann lést og hann var svo skemmtilegur, hann var alveg stórkostlegur, hann hét Sigurgeir og var stundu kallaður Flissfríður, gaf sjálfum sér það gælunafn, hann tók sig nú ekki alvarlegar en það en hann lenti í því að það var farið illa með hann og svo flúði hann úr land og hann var barinn og hann var ákaflega fíngerður og alltaf flissandi og hlæjandi eins og ég segi, það var svona einn af þessu lífsglöðu, en þegar ég var búin að taka það ákvörðun og var að semja bálkinn hann, þá dreymdi mig hann einmitt og þá fannst mér eins og hann hefði lagt blessun sína yfir bókina og þetta ljóði svona: skýjasafnarar. Á sólríkum dögum lögðumst við í grasið og söfnuðum skýjamyndum. Í nótt heilsaður upp á mig í draumi. Ég man eftir siglingu og salarkinnum, við höfum blásið upp blöðrur og skipulagt veislu fyrir þig, en gestirnir létu bíða eftir sér. Við erum saman í þessu, man ég eftir að hafa sagt við þig í draumnum. Við erum saman í þessu. Allan tíman vissi ég samt að þú væri dáin. Já, þannig þú draumakvendi. Já. Sem dreymir svona. En þetta var svo skemmtilegt. Þið dreymir miklu meira en þetta. Já, en Eldurinn í bókunum, sko. Já, en það var svo skemmtilegt að í draumnum, þá var ég stödd í svona einhverju handan heima ríki. Við vorum ekki beint svona á jörðinni, af því að hann náttúrulega látin og ég vissi það allan tíman, en það var einhver veisla framöndal til að fagna honum, afmælisveisla eitthvað, ég man ekki alveg hvað það var. En svo kom enginn, eins og oft, þegar fólk kemur seint og maður var stressaður yfir því og hann sérstaklega, hann var farin af áhyggjur og engin mætti og þá var ég svona að láta hann vita að við værum nú saman í þessu. Þannig að það eiginlega bara út frá þessum draumum sem ég hef svona aðeins farið að kynna mér, þið vitið, eitthvað svona dullarfullt. En upplifir þú að þegar þú ert svona að skrifa, þú veist, þessum svona gjörningi að skrifa, kannski búin að skrifa eitthvað eins og kaffið sem þú segir að skrifa fullt og síðan eiginlega endur skrifaru eða hvað? Ertu þá einhvers staðar í svona, í einhvers konar svona draumaleiðslu eða, þú veist, einhver mystík þar eða? Nei, ég myndi ekki segja það. Ég myndi ekki segja að það væri neitt mystist. Þetta svona eiginlega, jú, þú veist, það að koma svona bálki saman og henda út, það er náttúrulega ægileg grimmd að þú bara hendir út og skilur eftir það sem að þér finnst geta gengið. Þannig að þú skrifar mikið svona í grunninn? Já, svolítið flæðir svona kannski, en svo reynir maður að vinna úr þeim fleka. En það er yfirleitt ekkert merkilegt, en svo stinga sér niður einhverjar flottar myndir og einhver flott hugsun kannski sem mann finnst grilla í og þá reynir ég að veiða það frá svona einhvern veginn
kjarnafræðismu, sjá skóin það er fyrir mjög trjánum og allt skemmtileg þetta. mynd af sólinni að hugsa lífbeinið á henni Já. það breytir manni, ég mun alltaf horfa á hana hér, já, þannig er lífbeinið Lífbein það er sólar. mjög sérstök mynd Já, og svo eru Mynd þeir að tegja sig á tá hérna öldutopparnir En sko, sumir kannski sem að yrkja sjaldan þeir svona lýsa einhverju svona ljóðrænu stuði eða þannig, sem kannski einmitt í missi eða ég veit ekki hvað það sem að ert þú eiginlega komin á, ertu svona eins og einhver búddisti eða þannig, sko, ertu komin bara út í ert þú alltaf í ljóðrænu stuði? Allan daginn? Nei. Ég held að þú sérst að tala með þetta sem mörg ljóðskáld hafa lýst, þeir hafa talað stundum við mig á svona einhverjum námskeiðum að það sé eins og eitthvað loftnet, allt í einu opnast rásinn og þá þú veist, og ég heyrði Andra Snæ tala að ljóði væri svona eins og köttur þú veist, kemur bara þegar honum hendar þú veist, Kísi er þannig, hann er bara sín eigin herra og hérna þetta er ekki svona vinna sem vinnur frá 9 til 5 eða 8 til 4 heldur kemur ljóðið þegar því hendar og það er kannski að sjá fyrir sér eins og þessi rússneski vinur minn sem ég á með okkur ljóðanámskeiði Boris, að hann sá fyrir sér svona eitthvað að hann tengdist einhverju loftneti og þá kæmi eitthvað og svo þess á milli bara flattneskja og ekkert að gerast En þegar hann er í því hann Boris að yrkja og ekkert kemur frá loftnetinu er hann samt að situr hann samt við sína flattnesku og yrkir Ég veit ekki, ég held sko að þá kemur þessi vinna, þessi eftirvinna og föndrið í kringum það já. Að þá er þetta að nýta tíman í það en það er vissulega öðruvísi að lýsa þessu heldur en ef þú ert að skrifa sögu og þá er frásögnin náttúrulega en frásögnin er líka skemmtileg í ljóðagerð að þú getur leyftir að segja sögu og verið með svona samfellda frásögn. Já, svona þetta er nú, ef maður hugsa svona rosalega flotta ljóðabálka svo þetta gerði Kristníu, það eru alveg heilu sögurnar og heilu aldirnar sem liggja undir sko. Og það tekst einmitt líka svo vel hér í Pólstjörnunni. Já. En hefur einhver bókmyndafræðingur núna þegar þú átt 40 ára útgáfu afmæli? Já. Til hamingju. Búin að vera ljóðskáld í 40 ár. Já, takk. Byrjaði alltaf mjög ung. Er einhver svona bókmyndafræðingur til dæmis búin að bara taka alla bækurnar og lesa þær og eitthvað svona pæla í samhenginu og þannig? Það er nú eiginlega bara þið sem hafið uppgötað mig. Já. Nei. Jú, það er bara alveg satt. Þetta er 40 ára mál og það með 10 ára hléi. Já, það er rétt. Og ég er alltaf, sko, ég fór í gamla dag í hlébíó. Svindlaði mér inn, sko. Vissi þá ekki byrjunina, fór inn í hléi. En mér langaði alltaf, myndi langa að vita, sko, hvað var í hléinu? Já. Þessi 10 ára hléð. Það kom á 3 ára, það kom á 5 ára og kom á milli bóka. En svo þetta er dálítið langt og kemur mikill styrkur eftir þetta hléð. Já, það er gaman að skuli tala þetta. Linda Viljáms á svona dvöl líka á sínu. Sko, það eru svona einhverjar kúvendingar á þessum tíma, þessum 10 árum, þá var ég dálítið að vinna úr því sem ég átti til. Mér var bara svolítið hugsað til tónlistafólks þannig að það var akkurat það sem þú sást á netinu gjörningurinn á Hjalteyri þetta var úrvennslu tíminn og þá var ég að nýta þessa bók hérna, tímasetningar sem fjallar hryðjuverk og er svona samin upp úr fréttum af hryðjuverkum og hérna Getur þú sýnt þetta? Já, svona. Hún er sem sagt bálkur líka eins og nýjasta ljóðbókin, Pólstjarnan, en þarna notaði ég bara hreint efni úr fréttunum og klippti inn í bálk sem ég átti. Og þannig að þegar að þessi dvöl sem að þú talar ég fann það bara að ég var einhvern veginn að leita nýra leiða og ákvað þá bara aðeins að vinna með það sem ég átti. Og fór að vinna með tónlistafólki og ég var með galleri líka þannig að var meira í myndlistinni svo flutti ég norður á þessum tíma og þar var ég að kenna í verkmenntaskólanum á
Akureyri og sem var bara frábært og fekk að kenna skapandi skrifi mitt og bara, þetta var alveg bara ótrúlega góð tími, bjó á Ólafsfirði. Þannig að fyrir veturinn sem ég var fyrir norðan og svo seinni veturinn bjó ég á Akureyri og þetta var bara dásemdartími og af því ég fann að ég var ekki með neitt svona á prjónunum þá ákvað ég á þessum tíma að vera samt þá að vinna með það sem ég átti til. Þannig að til dæmis þessi gjörningur sem var þarna Hjaltiri, hann var örugglega 3-4 árum eftir að til dæmis þessi bók kom út en þá ég að vinna bálkinn með tónlistamanni upp á nýtt í þennan flutning og hélt líka myndlistasýningu þannig að þú ert alveg skapandi það er bara skapandi í öllu sem þú gerir í rauninni þarna í þessu 10 ára hléi já, þá einhvern veginn þá fannst mér það betra heldur en ekkert að þá vera að vinna aðeins áfram á öðrum sviðum eins og í tengslu við myndlist og þróa þessa tengingu þarna sem við vilja byrja með fyrstu bókinni þarna með Ólafi Engilbert sinni þá rosalega falleg en segðu mér aðeins þá hvað hét aftur galleríið? Gallerí Marló og hvar var það? Á Laugaveginu og var þar textil eins og segir ljóðið hefur einhvern veginn náð að vera þar já og þá var ég líka að hanna púða með ljóðum á sem var bara mjög skemmtilegt og svo var teikning eftir mig aftan á þannig að maður getur svona hvílt sig á ljóðinu og haft það myndina og það var einmitt þessi bók hérna sem að hún mér mjög dýrmæt af því að hún kemur þarna í raun og veru eftir þögnina frostið inn í hauskúpunni já og mér þykir ákaflega vænt þessa bók og ég einmitt var þá ennþá dálítið virk í myndlistinni og teiknaði þessa myndir og var með frábæran umbrotsmann hann Aðalstein Svan sem að braut bókina á mjög skemmtilegan hátt en þarna sko var ég búin að vera að safna heil lengi í sarpinn Þetta er 2015 já. Þarna eiginlega lokast hringurinn og ég var svona heppin ég ætlaði nú fyrst að gefa hann út hjá Uppheimum hjá Kristjáni og hann var búin að lesa yfir hana og það var einmitt á sama tíma og hann var að setja saman safnið Tranströmmar Já, vinið þínum. Já, þannig að þetta einhvern veginn tengdist allt. En svo einmitt var ég svo heppin að Aðalsteinn Svanur, hann braut og hann braut líka núna síðast ljóðabókina Pólstjörnuna. Já. Ekki komið tíma að skora á útgefandaðinn hérna í þættinu að gefa út safn? Já, það Salka? Útgefandi núna Salka? Já. Það var eiginlega gaman fyrir þá sem að til dæmis alveg yndislegt að eiga alla bækurnar Lindu sem maður getur bara alltaf gripið í Lindu hvenær sem og það ekki bara að leita bókunum því það smegja sér svona ljóðabækurnar smegja sér oft svona inn á milli í hillunum svo yndislegt að eiga svona það stórkostlegt og þetta finnst mér frábært á skuli nefna af því að mér finnst langbest að vera með söfn og ég les hljóði í sundi og sólbaði á ströndinni og þá finnst mér bara frábært að vera með bara safn og það er uppáhaldið mitt en ég náttúrulega gefið út töluvert líka hjá Mál og menningu og í gamla daga líka hjá Sölku svo hef ég gefið oft út sjálf þá semur þú við sjálfa þig segi já við Sölku þetta er held ég ekki vandamál það er aldrei gaman að fá að því 40 ára afmæli að þessi hugmynd komist af fáum svona mér langar svolítið, ertu til í að lesa titlana upp ekkert í réttri tímaröð bara að því núna því miður tímin að hlaupa frá okkur hvort þú gætir kannski lesið bara svona titlana á bókunum það er auðvelt ég segi bara að þessi bók sem við talaðum náttúrulega svo mikið Glerúrarnir, þeir kom út 85 síðan kom Náttvirkið út sem Hrafn Jökulsson gaf út 1986 Orðafar kom út 89 þegar múrinn var opnaður og þá einmitt mynd af múrnum það var einum pínlítið skegg því ég hafði teiknað mynd af múrnum í bókinni síðan koma Ávextir hjá Mál og menningu 91 Tilvistarhefni 1996 Ljóðaást þessi hérna bók 1997 þegar yngri dóttir mín fæddist Háværastarótin í höfði mínu hún kom 2001 síðan komu Hljómorðin og þá var ég að vinna með Gísla Magnúsinni
Skímaldin, síðan gaf við út skáldsögu 2004, Laufskálafuglinn, Tímasetningar, hún kemur út 2005. Já. Og þá kemur þögnin sín í rauninni var engin. Jú, hún var eins og þetta þú sýnir hér á þessari. Já, þess vegna líka þykir mér svo vænt þessa bók. Frostið í hauskúpunni. Já, það var frostið í hauskúpunni. Frostið, það enda ljóð sem ég held upp á. Ég held upp á það ljóð. Og svo kemur þessi rytmi inn. Já, síðan held ég 2 ára bíli, svona yfirleitt. Síðan kemur biðröðin framundan, ljóð 2017 sem gerist í biðröðinni fyrir utan Costco og mjög létt og kátt ljóðabók, en það einhver undir texti náttúrulega alltaf. Svo eru draumasafnarar og síðan Pólstjarnan fylgir okkur heim. Draumasafnarar 21 eins og ég sagði áðan og síðan kom þessi bók út núna í nóvember. Og ertu byrjuð að vinna næstu bók? Já, ég að vinna nú þetta komið sko. Já, nú er þetta allt að gerast. Já, ég af mikill hógværð get ég sagt frá því að ég að vinna í handriti sem ég vona að nái góðri lendingu. En ég ætla ekki að vera með neina uppgera hógværð. Ég stefni á að gefa hana út á þessu ári. Ég finnst þetta aldrei mikilvægt út af tímamótunum. Já, það er það sko. Það væri gaman. Það væri þú segir einhvers staðar í ljóði sko að þú sjáur ekki eftir neinu. Já. Er það ekki rétt? Verðum við ekki að hugsa þannig? Ég veit ekki hvað verðum að gera. Ég bara spyrði bara beint. Þú sjáur ekki eftir neinu. Já. Nei, ég reyni alla daga að lifa þannig að ég sjá ekki eftir neinu. Og að óska mér ekki öðruvísi fortíðar. Og við sjáum það góða í öllu sem og öllu sem við getum lært af. Þannig að það er svo margt í fortíðinni sem að við erum alltaf að staldra við og hugsa hefði ég átt að gera þetta öðruvísi en hefði má bara ekki vera til það er nefnilega málið þannig að ég sá einhvern tíma mann í ból og það stóð aftan á honum ég óska mér ekki öðruvísi fortíðar þannig að ég var þetta alltaf gott alltaf gott og ég óska mér ekki að þess að hafa ekki verið hér sama segi ég, takk fyrir mig takk fyrir komuna og til hamingju með afmælið. Takk fyrir. Og við bara göldrum hérna að komi út bók og næsta bók. Margrét Lóa Jónsdóttir, skáldkona og myndlistakona og útgefandi og galleristi og allt, við segjum skáldkona, ljóðskáldi 40 ár. Takk fyrir að koma til okkar Vigdísar Grímsdóttur í bókaspjall við Rauðaborðið og hlustendum áhorfendum. Þakka ég fyrir að vera með okkur í ljóðinu og Pétur Fjellsteð þakka ég fyrir að vera að senda ljóðrænuna vonandi yfir til ykkar og tökum smá hlé og höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið. Takk. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Og svona til að binda endi á þetta þá við ætlum að halda áfram með listina og loka rúsinan í pilsuendanum er af menningarlegum toga. Það er hérna hún Elín Óskarsdóttir, óperusöngkona sem kom hér og ræddi við Gunnar Smára það hvernig hún veiktist, hvers vegna hún gat ekki sungið og hvernig hún fann röddina aftur. Þetta var nú heiðalegt og hreinskili spjall. Já, og það er svo hressandi að heyra konu á miðjum aldri koma og ræða bara hvernig að snúa tilbaka inn í ferilinn sinn aftur einhvern veginn og á breytingaskeiði og öllu því sem fylgir. Þetta er bara virkilega gott spjall. Breytingaskeiði var orð sem ekkert var oft sagt upphátt í fjölmiðlum bara fyrir nokkrum árum. Nei, þóttum ekki feminismál. Nú erum við bara farin að horfast í hug við veruleikann. Mjög gott. Þakka þér kærlega fyrir að kynna hér með mér þennan ágæta lið úrval vikunar. Ég heiti Björn Þorláksson eins og þið kannski vitið en þetta er síðasta efnið sem við bjóðum ykkur upp á í úrvalinu. Vona helgin verði áfram notaleg hjá okkur. Verið sæl. Já, heyrðu, fyrir rúmri viku þá var hérna hjá mér Ólöf Ingólfsdóttir sem er dansari og reyndarsöngvari líka sem var hafði verið virk í listalífinu hér á árum áður og farið svo í langt hlé en er síðan að brjótast fram aftur og
Við rættum náttúrulega dansverkið hennar, eitthvað skíin sem var nýr í Tjarnarbíó og önnur verk sem hún að sinna núna, en það var svolítið þráður í því að svona hvað listin þegar maður svona pakkar henni niður og svo brýst hún fram aftur og það var svo til að Elín Óskarsdóttir, óperusönguna, hún var í kannski svipari stöðu. Þú varst áberandi hér í syngja og svo hvarfstu, eins og sagt þú hvarfst náttúrulega ekki, en varst ekki eins áberandi. En ertu að fara að halda tónleika núna? Já, það stendur til. Ég hef svo sem ekki verið mjög áberandi í 10 ár. Já. Og vegna veikinda sem að tók dálítið langan tíma að komast að raunum hvað var að mér. Fékk töluvert vitlausa greiningu fyrstu árin. 2013 þá ég að byrja að finna fyrir einhverjum einkennum sem ég áttaði mig bara ekki á hvað var. Og 2015 var ég í rauninni orðin bara mjög slæm af alls konar verkum í líkamannum bara frá toppi til táar og sem að endaði með því að ég misti röddina, meira að segja. Og þetta tók mig 6-7 ár að brasa með þetta í fattaskinu og vita hvað væri að. Það var búið að greina mér rauninni, ég væri vefjagigtasjúklingur og ég yrði bara að læra að lifa með því. Sem að mér fannst ansi hart og það voru reynd á mér alls konar lyf og sem ekkert hafði að segja. Ég var ekkert betra af þeim. Ef eitthvað var þá var ég verri því mér leið ekki vel af þessum lyfjum og endanum þá bara hendi ég þessu drasli. Og eftir sem sagt 6-7 ár að þá hugsaði með mér, ég sætti mig bara ekki við það að vera ekki eldri en ég er og get ekki sungið meira og get ekki lifa lífinu almennilega því mér leiði svo illa. Mér leiði svo illa andlega orðið, ég gat ekki orðið hlustað á tónlist, því síðan náttúrulega syngja því að röddin var farin. Þegar þú segir röddin farin þá var það ekki svona eins og við hugsum það venjulega fólki heldur röddin til þess að geta sungið. Til þess að geta sungið. Þá hugsaði ég náttúrulega þannig. Það bara krafturinn farin úr henni. Já, krafturinn og bara ég komst ekki nema bara gat ekki sungið nema svona 1 áttund. Ég sem að hef aðalli jöfnu 4 áttundir. Þannig þetta var ekki Elín Ósk. Ég þekkti mikið orðið. Og þá leitaði ég á náðir heimilislæknisins míns og bað hann bara að hjálpa mér. Þetta bara væri ekki að ganga upp. En þegar ég var komið þangað, þá var ég bara því komin að gefast upp. Bara löngunin til allra hluta var engin. Og ekki nóg með það, heldur ég bara botna ekkert í því að hverju ég manneskja sem var alltaf grönn var búin að fitna 20 kílóa. Þetta var ekki eitthvað eðlilegt. Þetta var ekki vefjagigt, það kom ekki til greina. Þannig að það endaði nú með því að ég fór þarna til heimilislæknisins og ég segi við hann að nú sé bara 1 hálmstrá eftir. Þetta hálmstrá væri að fara til kvensjúkdómalæknis. Einhvern veginn skaut það upp í kollinn á mér eftir þessi ár og ég vissi ekkert af hverju ég var að fara til kvensjúkdómalæknis. Ég bara fann að það var síðasta hálmstráið mitt. Nú og það endaði með því að ég komst að hjá konu sem heitir Ósk Ingvarsdóttir en þegar ég fer frá lækninum að þá sagði hann mér að ég yrði bara að gera það upp á eigin spýtur því það væri alveg löngu hægt að vísa til lækna af þeim. Svo ég fór bara heim í tölvuna og prentaði bara inn kvensjúkdómalæknar, lokaði augunum og benti bara á eitthvað nafn. Sem góð leið til að velja. Já, svo leið bjargaði lífi mínu. Ósk Ingvarsdóttir bjargaði lífi mínu. Og hvernig þá? Þegar ég fer til hennar, að þá ég búin að spjalla við hana, stutta stund, þá segir hún við mig, veistu Elín, ég veit alveg hvað að þér. Það hugsaði með mér, já, ok. Fleiri læknar hafa haft hugmynd það líka hingað til. Þetta eitthvað öðruvísi, hugsaði með mér svona. En ákvað að gefa henni séns og hún fer að tala við mig
og segir það alveg greinilegt að estrogenið þitt farið úr líkamann. En það hlutur sem að konur verða að hafa til að allt gangi upp, allt kerfi gangi upp. Og ég náttúrulega spyr hana hvað það sé í rauninni, það eins og hún segir þetta og segir jafnframt sko að ég verði þá bara að fara á svo kalla estrogel, að pröfa það, vita hvort að það sé hormón, að þetta sé bara farið mínu líkama, prófa það að bera þetta á mig frekar en að taka töflur því það sé heilvanlega að nota þetta í gelformi. En ekki að mæla það hvort þú sett með? Jú, svo var það gert og þá kemur þetta ljós. Þið vantar það bara? Vantar. Og hvernig, akkur gerist það að allt í einu, ég veit ekki hvort það líka með framleiði þetta eða hvort þetta til staðar? Sko, þegar konur fara á breytingaskeiði, að þá gerast ýmsir hlutir í líkamannum. Við hættum að blæðingum og sumar konur finna fyrir alls konar ónotum og svitakófum og öllu mögulegu. Mínir verkir voru liðverkir og baki, öxlum, herðum, fótum, nefndu það. Röddin fór, heilaþoka. Ég mundi ekkert orðið sko lengur og þetta brasaði ég við þangað til 2019 þegar ég komst til hennar Óskar, nöfni minnar. Og þegar þetta gerist að þá fara efnaskiptin líka í rugl. Að því fitnaði ég svona. Og ég, eins og sé, ég botnaði ekki í því á hverju það gerðist. Því ég var ekki vön að fitna 10 kíló. En þetta breytti öllu. Er þetta dæmi, þú kannast við það oft sagt að sko að læknisfræðin sé smíðuð í kringum okkur kallana og að þegar að konur koma með sinn vanda þá bara ekki lausnir eða vísa frá eða gefið eitthvað rófandi bara. Þetta saga sem svona dæmi það að ég meina, þú ert ekki fyrsta konan sem fyrir á breytingaskeið. Þú ert líka ekki fyrsta konan sem fellur niður sko kvenhormónin. Já. En af hverju kveikir ekki bara heilsugæslan og læknarnir á þessu? Það nefnilega góð spurning. Ég búin að spyrja mig svo oft að þessu. Og að það skulle ekki vera meiri vitund þetta hjá almennum læknum. Að breytingaskeið geti farið svona illa með konur. Já, ég fekk mér að heyra það hjá einum lækni sem ég fór til að þetta væri bara orðið móðursýki. Ég yrði bara að læra að lifa með þessu og hætta þessari móðursýki. Þetta væri bara ellin að knýja dýra og þetta við það? Já, ekki nema rúmlega 50 manneskjan. Þetta var ekki eðlilegt. En ég get alveg sagt þér að ég kannski var svona óskaplega tóm í kollinu fyrir því að þetta gæti verið breytingaskeið, ég sjálf sem að ég hefði nú kannski bara átt að fatta en í þessum hörmungum mínum sem að voru hreinlega hörmungar þetta tímabil að þá einhvern veginn sko að því mér verkaði svo allstaðar ég hafði bara heyrt talað svitakóf og eitthvað svona einhverja vanlíðan en ekki svona eins og ég var bara að gefast upp að þá hvarflaði það ekki að mér að þetta geti verið breytingaskeið fyrir en að ég fann út úr því að þetta var bara hreinlega síðasta hálmstráið mitt að prófa þetta. En segðu mér á leiðinni niður, gerist þetta mjög snöggt að þú verður svona verkjuð og þú fer svona heilaþoku og þú missir svona þróttinn og hefur svo áhrif á því svona andlega að þú sér þig ekki út úr þessu og gerist þetta bara á örfáum mánuðum eða er það hægt og bítandi að grafa undan þér? Sko þetta eiginlega í rauninni var að grafa undan mér í 2 ár. Eins og ég sagði áðan 2013 þá var ég ennþá með Óperukór Hafnarfjarðar sem ég stofnaði árið 2000 og var búin að vera erlendis með hann og hingað og þangað og ég fann þá að ég átti orðið svo erfitt með að stjórna. Ég var hann svo þreytt. Halda höndunum uppi bara. Já, halda höndunum uppi. Það var bara ekki orðið möguleiki. Þannig að þetta fór svona smán saman og þá hætti ég. Kórinn dó, ég hætti og þá fór þetta smán saman að grafa undan mér og 2015 var ég bara orðin verulega lasin. En þegar þú byrjaði síðan að taka hormónin þá bara mjög hröð uppleið aftur? Möndur þú segja að þú værir meðan við út eldri að þú væri bara á sama stað og þegar þú byrjaðir að veikjast? Já,
Það er ekki flókið. Ég komin allan minn lífsþrótt aftur og röddina frá A til Ö, upp úr og niður úr eins og hún var. Allar þínar 4 áttundir. Allar mínar 4 áttundir. En sko þetta tók 2 ár að koma mér upp. Því að það þurfti að byggja upp rólega aftur estrógenið í líkamann þennan hormón og ég fór að finna fyrir því smán saman að þetta var að breytast og gera sig. Nú mikið til þess að hafa von á því að þetta sé leiðin út. Já, algjörlega. Ég fann bara eftir 2-3 mánuði strax mun að það var eitthvað að gerast og á endanum að eftir þannig 1,5 ár, rúmt 1,5 ár, að þá var ég orðin gjörsamlega verkalaus. Finn ekki til í baki, finn ekki til og veit ekki til þess að sé neinu ef ég gikt í mér. Og þá var náttúrulega góður á dýr því að ég hafði þyngst 20 kílóa. Hvað átti ég nú að gera? Þannig að þá voru góður á dýr og ég náttúrulega tók bara á því. Og ég leitaði mér aðstóðar hjá konunum í Lifðu til fulls. Það er svona heilsumark þjálfun og ég hafði samband þarna við þær og hún heiti Júlía sem að rekur þetta og þær prógrumuðu mig bara inn með algjörlega hollt og gott fæði og til þess að ná þessu niður, þessum kílóum sem að efnaskiptin ullu að þá varði ég að fara einhverja kröftuga leið og þá gerði þetta mjög skynsamlegan hátt og með þeirra hjálp og hún heitir Eyrún sem að hjálpaði mér, dásamleg manneskja og hún er svo dásamleg, hún er svo eftirfylgin og maður má alltaf hafa samband við hann og við vorum alltaf í hálfsmánaðar viðræðum bara á netinu. Hún prógramaði mig í hollu og algjörlega eiturefnalausu og engu unnufæði. Ekki kerunin matvæli. Ekkert nema hreint og gott, ekkert nammi, ekkert sigur, ekkert gos. Ekkert desert. Ekkert desert nema, jú, ég bý minn til desert. Ég bý hann bara til að hollanmáta sem er ofsalega gott. Og með þessu móti get ég sagt að hér og nú, frá því 8. apríl þar til í dag, er ég búin að losa mig við 32 kíló með þessu móti. Frá apríl í fyrra. Í fyrra? Já, það er ekki ár. Þannig að tölvusspáin segir að þú eru horfin eftir 2 ár. Það er svolítið mikið, 35 kíló 32 kíló. 32 kíló á hvað, 10 mánuðum? Já, það er ekki flókið. Það fóru bara jafnaði 2 kíló á mánuði, fyrstu mánuðina og svo svona 1,5 og 1. En er ekki gott fyrir söngvara að vera svolítið þéttur? Þeir voru allavega í gamla daga, voru þeir ansi bæði konur og kallar. Já, það er alveg rétt. Meðalþyngdin mun hærri en hjá almenningi. Já, en veistu það er ekkert betra. Það er ekki betra. Nei, þetta er bara... Það er ekki hljómbott sem fólk væri. Veistu það, ef það er eitthvað þá er það bara erfiðara að burðast með eitthvað ótal umfram kíló vegna þess að þú þarft að vera í góðu formi, þú þarft að geta hreyfti, þú þarft að hafa lungun í lagi, númer 1, 2, 3 og þú þarft að vera góður, þú þarft að vera í góðu formi að öllu leyti og það hjálpar ekki að vera of þungur, kannski 50-60 kílóum of þungur, það er bara erfitt. Er það enn að þú segir að það hefur mist röddina og þú þú ert listamaður. Já. Og býrðu það að þú þarft að vera í einhverju svona sköpun til þess að virka sem elínósk. Þegar röddin fer, heldur að það sé svona meira áfall fyrir þig heldur en að segja að þú væri bara pípulenningamaður og væri veik og getur ekki mætt í vinnuna? Er þetta því að stundum í listin er náttúrulega svona einkanleg og persónubundin, kannski umfram önnur störf eða hvað? Jú, alveg rétt, vegna þess að þetta er svo viðkvæmt. Þetta er svo viðkvæmt að vera söngvari. Þú ferð ekki út í búð og kaupi nýja streng í hljóðfærið þitt. Raddböndin eru það sem þú þarft að byggja á. Og ef hún hverfur og þú ert söngvari og hefur það sem atvinnu, þá er það bara skelfingin ein. Það segir sér sjálft. Og upplifur það svona eins og þú sért eiginlega ekki söm. Þetta er vont að missa heilsuna. Það ábyrðum alla. Jú, ég er bara að velta fyrir mig hvort að sé eitthvað að vera eiginlega klift frá því að geta stunda þá sköpun sem var þér lífsnauðsinn. Það var rosa mikilvægt fyrir mig að geta komið tilbaka
því að eins og ég sagði áðan, ég var hægt að geta hlustað á tónlist, en það sem að ég hef alltaf viljað alla mína ævi, frá því ég var 3 ára gömul þegar ég sagðist alltaf verða söngkona. Og það er svo mikilvægt fyrir mig að hafa getað komið tilbaka, því þetta var bara hreinlega lífsviðurværi mitt að vera söngkona og áhugamáli mitt í leiðinni. Og þetta er það besta sem að ég get hugsað mér, það er að fá að vera söngkona. Þess vegna var þetta alveg óskaplegt högg. Og ef einhver er með þrá eftir því að vera fagmaður í einhverju, það hlýtur að vera skelfilegt á hvaða handamáta sem það er að vera kippt svona út. Ef það er einhver iðnaðarmaður smiður með sér fingurna, það er skelfing. En hefur þið breyst sem söngkona? Það sagði nú við mig góð konu daginn. Ég held þú hafir aldrei verið betri. Á þá við að sé þarna svona eitthvað svona tónn og það er stundur sem gerist það að það kemur eitthvað út úr lífsreynslu. Það er alveg rétt, já. Ég held að það hafi líka skipt svolítið máli og kannski það líka í dag að ég hef trúna með mér á Jesú Krist. Ég er svo róleg. Ég er svo yfirveguð miðað við það sem ég var. Ég hef alltaf verið afskaplega... Þannig að þú fannst Jesú í þessum dal. Já, ég fann hann. Þessum myrka dal. Já, og það var... Og trúið því að hann hafi stjórnað þegar þú varst að benda blindandi á lækni, eða hvað? Ég vil gjarnan trúa því, já. Ég vil gjarnan trúa því að það hafi ekki verið verra að hafa hann með mér. En hann var ekki kominn svo mikið inn í líf mitt þá. Því að kringum það leyti að þá löpum við maðurinn minn, Kjartan, inn í Boðunarkirkjuna í Hafnarfirði. Og við höfðum aðeins kynnst þeirri kirkju áður 2000 til 2001 þar sem að maðurinn minn spilaði þá á samkomum og þá voru þau í Smáranum með kirkjuna. En þarna í Hafnarfirði, við búum stutt þarna frá kirkjunni og það leiddi okkur eitthvað þarna inn því okkur vantaði bara báðum eitthvað hald og traust. Við komum inn í Boðunarkirkjuna á samkomu og fundum það að þarna var mikill kærleikur í gangi og smá saman þá fórum við að venja komur okkar þangað og það var tekið svo fallega á móti mér og okkur að ég fann að þetta var eitthvað sem mér langaði að skoða betur. Trúin á Jesú Krist. Ég hef alltaf verið trúið og fyrir allar uppákomur, öll gigg og allar uppákomur, óperur og annað sem ég hefur flutt, þá hef ég alltaf beðið bænirna mínar rétt áður ég fer inn á svið. Að biðja Jesú að vernda mig og blessa í gegnum það sem ég er að gera. Og þarna fann ég að ég gat treyst þessu og þarna var ég fann að finna að ég var að fá lífslöngunin aftur. Líkamlega var ég að húrrast upp og þarna fann ég að lífslöngunin mín var komin og það var svo dásamlegt því ég er svo lífsglöð kona og alltaf verið. Boðunarkirkjan er svona, myndi ekki kallast vakningakirkja? Já, sko hérna, hún er fyrst og fremst að boða orð drottins. Já. En hún er svona þá sem ekki þekkja, þá er hún svona á þeim stofni safnaða sem eru líkir kannski Fíladelfíu söfnunum og þetta er vakningakirkja. Já, við skulum segja það. Við skulum segja það bara ef þú vilt hafa það orðið yfir það. En hún boðar orð drottins, hún fer eftir biblíunni og því sem að í henni stendur. Og það er mikil fræðsla í gangi og samkomurna byggjast upp afskaplega fallega þannig að allir eru svo glaðir og rólegir og hafa tíma til að skoða orð drottins með viðkomandi. Glaðir í Guði og tónin á hann. Já, og svo líka svo höldum við okkar hvíldardag á laugardögum samkvæmt boði Jesú Krist. Já, svo aðvendistöður. Þetta er aðventistakirkja. Þetta er aðventistakirkja. Já, þetta er aðventistakirkja. Þetta er systurkirkja aðventkirkjunar. En það er ekki svona, að því ég sagði, vakningakirkja, það er oft svona mikið gospel og mikið söngur. Já, það er ekki sérstaklega þarna. Sko, þannig að þú ert ekki byrjað að syngja í samkomum.
Sko ég listræðstjórnandi orðin í kirkjunni og maðurinn minn tónlistarstjóri og sér hljómsveitina og það oft afskaplega skemmtilegt og létt og flott hjá okkur sko. Og ég passa upp á það í sambandi við að það vera listræn stjórnandi að vera með eins og aðventu hátíð og fæ listafólk til að koma af öllu mögulegu tagi og páskahátíð er við með mikla og fallega og þetta náttúrulega bara allt hvað við kemur þá páskonum, jólunum og svo hefur við verið með country samkomur og allt mögulegt, skemmtilegt. Þannig það er vakning að þessu leiti skilur. En að því að lýsa þessu að svipa leiti og hormónin eru byrjað að hafa áhrif á þig og lyfta þér upp. Að þá kynnistu Jesú aftur eða svona endurnýjar heititt við hann og hann lyfti þér upp. Nú ætla ég að koma með aðstæðanlega spurningu. Í batanum, þá var þetta annars með hormónin og hins vegar með Jesú. Hvort skiptir meira máli í batanum? Þetta skiptir allt máli. Þetta skiptir allt máli. Það er leiðileg spurning að láta þér velja. Þetta skiptir allt máli. Náttúrulega Þú myndir ekki vilja að sleppa öðru? Nei, ég vil vera með hvort ekki, ég er svona kröfuhörð sko. En þú ert að fara að vera með tónleika ekki núna helgin heldur næstu og þú verður í Langholtskirkju sem er mikil söngkirkja. Já. Hvað ætlar að syngja? Ég ætla að syngja trúarlega tónlist og þessir tónleikar eru svona nánast tilengaðir Boðunarkirkjunni og öll innkoma af tónleikunum rennur til kirkjusjóðs Boðunarkirkjunnar í þakklæti skyni fyrir það hvernig þau vöfðu mig og komu mér í trú að ég gæti allt aftur. En þú kemur og þetta er endurkomu tónleikar? Já. Þannig að það munu ykkur koma og hlusta á þig sem að muni eftir þér. Það ætla ég að vona því að ég lofa góðum tónleikum. Þó þessu trúarlega tónleikar, þá má fólk ekki miskilja að þetta verði ykkur fyrirgjöðu helgislepja. Nei, en það er kannski stór hluti af söngbókmyndunum eru trúarleg. Það er bara heldur betur. Ég er að flytja þarna til dæmis stykki eftir hann Donald Fraser, bandarískan höfund sem heitir Amen fyrir kór, einsöngara og hljóðfæri og Sanctus það er eftir Gounod og það er afskaplega glæsilegt stykki og fleiri svoleiðis faði voru eftir Malotti í svolítið öðruvísi búningi og svona létt, jáfnvel svona gospellög suður-ameríska sálma sem að voru bara kallaðir hérna í gamla daga negra sálmar og það má kannski til gaman segja það þegar ég var í mínu tónlistanámi sem krakki að þá var það fyrsta sem ég söng einsöng í að ég var, skal ég segja þér, að syngja Kumbaya My Lord. Það er fyrsta lagi sem ég söng einsöng í. Þetta er svolítið skemmtilegt. Ég var 11 ára gömul í tónlistaskóla Kórangaenga hjá Sigríði Sigurðardóttur. Var þar í tónlistaskólanum og þetta var það fyrsta. Þannig að þetta tengi mig svolítið núna tilbaka að þessi fallegi sálmur Kumbaya My Lord skuli fylgja mér en þá svona í huganum að mér langaði að hafa þetta trúarlega tónleika og að því ég fann frelsið í trúnni. Og þú ert að þakka fyrir þig? Ég er að þakka fyrir mig. Herðu, þetta er áhugavert Elín Ósk. Takk fyrir að koma hingað og segja söguðina og gangið vel. Nú er endur komið tónleikar og þú baðst alltaf fyrir alla tónleika þannig að þú lítur að biðast mikið fyrir þessa. Þetta er svolítið stórir. Já, og margir biðja fyrir mér. Já. Og gleðileg stund að eins og þetta lýsa að snúa tilbaka. Já, takk fyrir. Gaman að fá þig aftur upp á svið. Takk fyrir kærlega. Þetta eru lokin á Rauðaborðinni í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa hingað komið og Birni Þorláks og Oddnýju Eir fyrir viðtölinn sem þau komið með, Pétri og Laufey fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafið verið að hlusta og horfa. Þið breytið þessu spjalli okkar í fjölmiðlun og það sem meira er að þið hafið byggt upp dreifikerfi samstöðuna bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem að ykkur líkar hér og þá kikið fólk á þetta og finnur efnið okkar á Facebook og YouTube og öllum hlaðvarpsveitum
bæði undir nafni Samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilaran, spilarin.is á netinu og svo spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Kannski ef þú vill, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinu líka upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunan, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðunnar. Það sem að drífur Samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifundur, fólk sem að veit að það er ekki hægt að byggja upp svona nema að margir leggji eitthvað til. Þú getur slegist í þann hóp með því að fara inn á samstöðun.is. Þar er hnappur sem ástandur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.500 krónum á mánuði sem er lágmarks áskriftin eða grunn áskriftin. Þú mátt borga meira ef þú vilt, það gera margir og þeir sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir. En þetta er orðið gott í bili. Við sjáumst hér á morgun að þá verður rauðaborðið klukkan 4 í eftirmiddaginn eins og er alltaf á föstudögum. Þá er það sem við köllum vikuskammtur, þar sem við förum yfir fréttir vikunar með góðum hópi fólks. En þetta er búið í bili og ég segi góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.